Курдук эр дьоҥҥо 57 киилэҕэ 65 75 киилэҕэ дылы кыайыылаахтары билиэхпит уоннаттан аҕам саастаах бэтэрээннэргэ 60 уонна 70 киилэлээх бөҕөстөр тахсан тустуохтара. Биһини бүтэр бу 75 киилэлээх уолаттар көрөбүт. Александр Неустроев Амматтан суруттарбыт уонна кини утары Дьулустан Николаев туста сылдьаллар. Бу ыйааһыҥҥа дьэ муҥутуур элбэх бөҕө суруттарбыт 77 кыттааччы баар. Доҕоттор 75 килоҕа, онтон дьэ 57 килоҕа 37-лэр, 65 килоҕа кыттааччы 61 доҕоттор. Онон дьэ бүгүн баар-суох уолаттарбыт бары тахсаннар туста сылдьаллар. Онон сүрдээх интэриэһинэй буолуо диэн сабаҕалыыбыт. Александр Неустроев бэйэтэ Чурапчы Чагырыттан төрүттээх, ол гынан баран манна Амматтан суруттарбыт эбит. Кини тура Кыһыл Муннуттан Дьулустан Николаев тахсан туста сылдьар. Бу иннинэ кимнээх киирсибиттэрий эбиттии буллаххытына, Василий Шалугин Антон Степановы кыайда бу 75 килоҕа. Егор Иванов дьэ 10 секунда хаалбытын кэннэ утарсааччытын Андриан Луковцевы кыайбыта. Ук манна дьэ атахтаата Александр Неустроев уонна томатан ыыппата уолу, ыыппата уолу. Ыыппата уолу. Дьэ, оннуттан кыйын этистэ. Бу кэмҥэ хапсыһыы кыайда Антоновлаах Степановтаах сырдык ыраас уулаах кыыс Амматтан Александр Нестовая. Дьэ, бу кэмҥэ күүстээх бөҕөстөрө кыллаллар. Хапсаҕайга Саха Республикатын спордун маастара Николай Захаров Чурапчы. Дөрө Егор Захаров уонна Николай Захаров тахсан эрэллэр. Биһинни битиэр бу эмиэттэн Егор Захаров былырыыҥҥы 2025 сыллааҕы Ньурбаҕа ыытыллыбыт Хапсаҕайга абсолютнай чөмпүйүөнэ Егор Захаров. Егор Захаров, Егор Захаров 75 килоҕа дылы былырыыҥҥы 2025 сыллааҕы республика Петр Алексеев чемпионатын аар дархана буолар. Дьэ, оттон биһи манна аттыбар комментаторскайга Юрий Юрьевич Никифоров кэллэ, Хаҥалас улууһун спорт управлениетын тойоно, онтон бу күрэхтэһиигэ биир сүрүн тэрийээччи диэн этиэххэ сөп. Үтүө сырданан Юрий. Үтүө сырданна. Дьэ, бүгүн оттон көрдөхпүтүнэ кыттааччы лаппа элбээбит курдук. Онтон бу маны бартын прогнозтаабыппыт, ол иһин иккис күҥҥэ туруорбуппут. Бу маннык элбэх участник буолуо диэн. Бастакы күҥҥэ открытиелаах ыйым буоламмыт бириэмэтигэр сөп түбэһээрибит. Бу тугун количествотын ааҕан баран открытиены бастакы күҥҥэ буолла. Ол иһин ыарахан ыйааһыннары бастакы күҥҥэ көһөрөн биэрбиппит, алта ыарахан ыйааһыны. Уонна иккис күҥҥэ бу холобура этэргэ дылы сэттэ сэттэ участниктаах, 61 участниктаах ыйааһыннары иккис күҥҥэ быраҕан биэрбиппит. Сөп, сөп. Өссө бу туох диэн интэриэһинэйэ диэн бу ограничение туруордахпыт үстүү участник диэн именно отборданан кырдыйтар. Ол ону таһынан бу биир ыйааһыҥҥа хетто хетте киһи диэн наһаа элбэх. Оннук дьэ кырдьык отто киһи сөҕүмэр күндүрү диэххэ наада. Республика да чемпионаттара маннык элбэх кыттааччынан хомуйааччылара суох. Онтон бу хаҥаластар уопсай хапсаҕай күрэхтэрин уопсай республиканскай турнирдары таһымын олох аһары таһааран истииттэ манна эмиэ дьоннор атын күрэхтэрин тэрийээччилэр эмиэ долгуйар буолуохтаахтар салгыы оттон кинилэргэ эмиэ планка таҕыста улахан бытта Оннук Онтон планка эрэ буолбакка эрэ уопсайынан тэрийии өттүн, бу участниктар кыттыыларын барытын анализтаан көрдөххүнэ, саамай сүрүнэ диэн бу кыттааччыларга туох диэн справедливость диэн буолар буоллаҕа дии. Бу омуктары кытта бээһээ көрсөппүппүт, холобура күрэхтэһэн бүппүттэрин кэннэ оо дьэ ким даҕаны оо Дөрө манна Егор Захарович сататам истэ. Аха. Үчүгэйдик өйдөм. Оннук эттэххинэ холобура судействота справедливай диэн бары бэйэлэрин мнениеларын эппиттэрэ. Күрэхтэһии кэнниттэн хас биирдиилэрин кытта олорунан кэпсэтэн хайдаҕый, тугуй, туох диэн ону бэйэлэрин дойдуларыгар эмиэ бу маннык диэн кэпсии олороллор эбит хайдах туох буоларын. Онтон иннигэр бу маннык бэйэ-бэйэбитигэр национальнай көрүҥнэрбитигэр, национальнай тустууларбытыгар кэпсэтиэхпит, дальше үлэлэһиэххэ диэн предложениелаах ыыталлар. Ол иһин оттон мантан эрэ бу Модун национальнай көрүҥнэр центрдарын кытта үлэлэһэммит, муоста быраҕаммыт, тэҥҥэ кинилэр да тустуктара, биһиги да тустуктарбыт бэйэ-бэйэбитигэр маннык тустан хайдан иһиэхпитин наада диэн. Быыбакка кэлэн барабыт. Оннук үөрэ манна Албан Абакумов быраҕан түһэрдэ утарсааччытын Албан оттон Таатта Чөркөөҕө буолар уонна Тит Васильевы Намтан кыайда 75 килилэр салгыы тустан иһэллэр бу барыта Б көбүргэ көрөлөрүбүт оттон А көбүргэ биэһин сэттилэр киирсэ сылдьаллар Албан бырыгытын көрөбүт. Эдэ халбарыйан түһүлдэ. Дьоро интэриэһинэй киирсии буолан Сунтаартан Дьулусхан Тотонов уонна Өймөкөөнтөн Рустам Машарипов тахсаллар. Рустам Машарипов дьэ улахан маастар буолар хапсаайга. Манна эмиэ биир хаамай опыттаах бөҕөс буолар диэтэхэ биһи улаханнык алҕаһаабаппыт. Оннук буолла. Бу аксакал буолла. Билигин холобура Рустам тустуута үксүн опыттаах киһи быһыытынан ошибкаларын тутуу уонна холобура момент баар буоллаҕына конкретно биир-икки действие буолар. Уопсайынан туохтарбыт ыалдьытабыт ханаалара бэһэ тон дьиҥэ хоттордохторо дебит да онно ханаалара үчүгэй да Ханаалара үчүгэй. Холобура, кинилэр тылларын тиэртэххинэ, мы проиграли по делу по борьбе проиграли. А так такого заслуживания нету диэн холобура этэллэр. Атын сиргэ артаахпытына то судействоны тэҥниибит дииллэр. Онно бу манна справедливое эбит диэн хайаатылар. Тоҕо диэтэххинэ аччаҕайдаахтык балыйаллар. Тон ханна баҕар тиийдэххинэ оннук баар диэн этэллэр. Ону кистээбэккэ эттэххинэ үчүгэй диэн хайҕаатылар. Юрий, онтон манна биир боппуруостаахпын сөп ыйытыы баар. Холобур ити улахан ааттаах-суоллаах дьону ыҥыраргытыгар кыратык сэрэхэчийэр этэ Холобур, кинилэр отон ыйааһын барытын алхас дьэ ылан ылар түгэннэригэр биһи хапсаабыппыт хайдах эрэ уопсайынан онтон маннык эттэххэ ыарахан балаһыанньа киирэбит буолла. Бутта. Ол ити ыарахан балаһыанньа итии туһунан киһи толкуйдаабат. Биһи сылбыт диэн билигин холобура бу ыҥыртаатыбыт дии омуктары игин. Көрдүн улуустаһыы диэн суох. Хаха иһэрин спортсменнара бары биир команданан кытталлар. Бу хайа ол аҥардас спортсменнар эрэ буолбакка норуот барыта сомоҕолоһор. Холобура маннык моменнар бу биһиги норуоппутун, саха норуотун сомоҕолуур диэн этэбин. Бээһэ бу интернети да көрдөхпүнэ билигин ол күрэхтэһии кэнниттэн оо дьоллорун маннык көрөр буллаам дии. Ол онно көрөбүн хайдаҕын, ким хайдах балейдиирин, ким хайдах хайыырын. Онно бу спортсменнар эмиэ бээлэрэ олор биир сомоҕо буолбуттар ини. Онно Холу ити бэһэ Дмитрий Шадрин кими Айдын Айдын Монлуһу дьэ умсатата кэмигэр дьэ олох трибунаны көрдөххө олох бары оннотон манна көрөөччүлэр суохтар барыта туохтар спортсменнар олороллор да но тыс тура лидерин көтөхпүттэрэ көрөргө үрдэ үчүгэй Үчүгэй Ити эмоция болар. Киһи инник эмоция иһин бу манныкка холобура кэлэн ити болельщиктар сөпкө этэллэрэ кэлэн бэйэн илэ хараххынан көрдөххүнэ инник эмоция бардаххына телевизор сатаан ити эмоцияны сатаан биэрбэт. Онтон бу манна бу бары хаһаатаатахтарына киһи иһинэн ааһар. Аны ити бириистэр туһунан этэ буолха эмиэ үрдээх туох диэххэ сөбүй эмиэ хаһан да буолбатах моменнар бааллар ол курдук бастаабыттарга убаһа сертификат уонна саа диэбиккит Саа уже сертификата атлаһаллан конкретный сертификат билигин даҕаны барда да ылар сертификаттар. Холобур атын күрэхтэһиигэ ити саа буолар ол ду баһа мыллыбыт да онтон и эбэтэр убаһа онтон манна саа уонна эбисе эбиитин убаһа бут онтон туохтар мин кыйылаахтар это бэһэ кэпсээдьибин онно эмиэ сөхтөр этэ мин саа эрэ буолуо дии санаабытым дииллэр или убаһа ветераннарга убаһа миэхэ саа диэби курдук дииллэр санаабытым онтон онтон баара ветераннарга эмиэ саа убаһа барытыгар олох Онтон ити туохтан хаҕаламмытай диэ. Бастакы бу тустуктар быстарар улааппыт бэйэм тустук буоларым быһыытынан хайдаҕын билэр буоллаҕым дии. Урут ветераннар диэн араараллар, эдэрдэр, оҕолор игин диэн. Ону бу ааспыт күрэхтэһиигэ бастакы саал бу ыйааһын аайы сааны туруоран баран ол онно кыайбыт ветераннар кэлэн миигинниин кэпсэппиттэр, эрдэ-татыар кэпсэтэллэр иниин бартын учуоттаан тураммын. Онтон открыт этэллэр, хаһан даҕаны маннык ветераннарга саа турбат этэ диэн. Уонна бу уровень олох үчүгэй, бу маннык дальше бардаххытына хайдыы барар диэн. Онтон барыларын кытта индивидуально кэпсэтэбин. Онно быыбаппытын оҥоробут. Ол ону мин бу федерациябар, аҕа баһылыкпар игин барыларыгар ол дьэ тиэрдэбин. Оччоҕо бары олорон баран мунньахтыыбыт, хайдах гынабытый игин диэн. Оннуттан инник решение ылынабыт. Онтон быйыл тоҕо саа уонна убаһа диэн. Онтон аҕа баһылыктарбытын нэһилиэктэри кытта кэпсэтэн баран бу бэйэбит аҕа баһылыкпыт онно федерация буолан олорон баран кэпсэттэхпит. Аҕа баһылыктар саа уонна убаһа уонна саа диэн буолбута. Онно решение ылан баран. Ол кэмҥэ Рустам Машарипов оттон малой крови диэхэ да нучулутяха хәритинэн кыйда Дьулусхан Тотоновы. Ну бу кэннэ тиринэ киси болар билин. Эттон бес килеҕа тахсыахтара. Евгений Габышев Мома уонна Сергей Шарин икки Шарин отон орто холомо икки хотугу хоһуун уолаттара тахсан эрэллэр. Габышев эмиэ оттон биллэр көстөр. Манна арай кыайар түгэнигэр дьэ манна сальто көрдөрүөн сөп. Онтон Сергей Шарин көҥүл тустар этэ вольнайдааччы уонна билигин кини ММА диэн ити билиҥҥи көрүҥнэргэ охсуһуу көрүҥэр эрчиллэһдэр Саха рестлинг диэн хамаандаҕа. Бу ичи шортик быраабыланнан күөх буолуохтаах, аны эти бырав оннук-маннык уруһуйа суох. Ол иһин ити конкретно конкретно ыттаххына Ити судьуйа таптарыыт. Клеткаҕа кистер шортинан таххаһыста буола. Бытта. Онтон бу үчүгэй уолаттар киирдилэр. Үчүгэй диэбэккэ бу Габышев маастар биһигини кытта тэҥҥэ туохха Бүрэтия бара сылдьыбыта Сохторго 2019 сыллаахха Сохтор диэн туох диэххэ заливка Байкал үрдүгэр баран күрэхтэһэн кэлбиппит бүрээттэргэ. Ону өйдүүллэр эбит ити кэлбит бүрээттэр. Ол иһин биһиги ыҥырыыбытыгар сразу кэллилэр. Ол онно сырыттахпытына Габышев чемпионнарын 75-кэ диэри түҥнэри көтөөспүт икки Онно сальтолаабытыгар кэнниттэн Бурят оҕолор үүрэ сылдьан, эккирэтэ сылдьан карточкаҕа түһэннэр фанаттаммыта. Ону олорор буллаа дии. Этэр, мин инстаграммар 200-тэн тахха подписчика билиннэ диир. Аны ол бары көрөллөр. Онтон ыксаан хас да күн буолан баран ынырык орбох бурят эбилиннэ тоҕо диэтэххинэ били бээлэригэр уста-усталар эмиэ ыыппыттар эбит. Ол кэнниттэн дьэ куотлаһа-куотлаһалар бары сальтолуур буолаабыттар ол күрэхтэһиигэ. Аны билин кэлэн этэллэр была где тот парень диэн. Ата сальто диэн киһиргэһин инньэ буотах микротохпуна хас биирдии спортсмен эмиэ спортсмен бэйэтэ эмиэ артист буолабыт оннотон эмоция таһаарар уонна бэйэтин маннык кырдык көрдөрүн наада оннотон баҕар визитная карточка медиа хаһыаппыт да холобур ити Клим Иванов бар диэн бүлүүттэн Клим Грегор диибит кини иккитэ охсор халгына ити оҥкута эмиэ бэйэтин брейна буолан хаалла бытта оннук курдук еще олоттор баалар эмиэ күрэхтэһиибитин сэргэхситэр спорду сена маннык инникке хайыыр диэхэ дуу интэриэһинэй оҥорор. Онон билин холобура Бээһээҥҥиттэн лаппа элбэх участник билигин. Онон бу эбиэтэ оһох буолуо. Онон көрөөччүлэр бээҕит көрөҥҥүт эбиэткитин игин хааччынан диэххэ остуолгут иннигэр уурунан баран чөмөөтүк тохтобула уһуктук көрөргө ыҥырабын. Билиҥҥи туругунан ахсаан 1-0-1-гэ күөх муҥутан тустар Сергей Шарин кыайан иһэр. Ата билин рискуйдатылыаҕа Женя Мианавар. Обычно ник бу Евгений тустуута хаһан даҕаны хэрэтиигэ интийээччи тоһо. Баһаарсан кэбиһээччи. Бырахсары кытта бырахсар. Тутуһары кытта тутуһар. Владимир Романов тустубатах эбит дуу диэн көрүөххэ бу кини судьялыы сылдьар. Судьялыы сылдьар бу Владимир Романов билигин биһиэхэ ДЮСШ-ҕа тренеринэн киирдэ. Нөмүгү филиалыгар тренердии сылдьар. Оннотон бэйэтин опытынан оҕолору кытта үллэстэр. Онно бу судействоҕа көмөлөһөр. Бээһээ Леонид Николаевич залын арыйыыта буолбут, онно матчевой встречаҕа баран эмиэ судьялаан кэлбитэ. Бу ыаллыы сытар Мэҥэ Хаҥалас улууһун кытта биэс киһилээх матчевой көрсүһүү оҥорбуппут. Оннуттан үчүгэй баайдык тэрээһиннээхтик барбыта. Онон хаҥаластар үөрүүбүт этэргэ муҥуруһу бэйэбитигэр икки маат сытар зааланныбыт. Онно киэһэ өттүгэр итинэн курдук норуот именно бу тустууну сөбүлээччилэр иин кэлэн дьарыктаналлар. Ону таһынан онтон сүүрүөн баҕалаахтар кэлэн сүүрэллэр. Үчүгэй базаҕа тутулунна. Барса атаакалаан эрэр. Дөрө, 12 күндэ хаалла Евгений Габышев. Кирен көрөр, ол гама Сергей Шарин манна биэрбэтэ буолуо диэн баар. Тоҕо диэн киниме кыахтаах тустууну хаамытын көрө сатыыр. Оо, дьэ. Өрө баһан таһааран бырахта Сергей Шарин уонна дьэ күрэхтэһиибит эмиэ биир фаворитын диэххэ дуу. Туоратта Сергей Шарин. Манаттан Евгений Габышев Эн мэдээлгэ олорордуу соппотен буолуохтаах диэххэ. Хэтто хэтте кейни. Анарык. Дьэ. Урукку биһи саҕалааҕыт. Көрөбүт аҕыйах секунда хаалбыта маннаттан Евгений Республикан көрдө даҕаны собаран түстэ. Дөрө болҕойохен доҕоттор бу биһи иннибитер бини 75 килоҕа салгы баран иһэбит. Кыһыл муннуктан Константин Капрунов диэн таҕыста быйыл көҥүл тустуугуттан Эмиэ Хахабыт сирин биир инникибит уонна билин тумус тутта сылдьар уолбут 76 килоҕа Чурапчы Болтоҥоттон төрүттээх буолар. Кини быйыл Тарскайга иккис буолбута, онтон Дальний Восток чемпионатыгар эмиэ иккис буолбута. Константин Капрунов утарсааччыта Владислав Чердунов Өлүөхүмэ. Дьэрэ бастакы баалы хурунна, оттон күүстээх дьарыкка сылдьар, күҥҥэ иккитэ эрчиллэр буолуохтаах диэн олох биһиэн саарбаҕалаабаппыт. Онон дьэ уопсай функциональнай уонна атын бэлэм өттүнэн көрдөххө, Константин киһиттэн дьэ киһитин баһыйар баһыйар буолуохтаах. Онтон манна ради справедливости эттэххинэ бу дьарыктаах буолла уоллуктар объемнаахтар онно киһини кытта күн аайы килиэтэ биирдиитэ дьарыктана сылдьар киһи харыс үрдүк буолар тоҕо диэтэххинэ мэлдьи үлэлэрин курдук буолар Профессиональный спортсмен курдук буолаллар. Дьоно Капарнова Аталякайын салгыы туһунна тоҕо диэтэр микини хапсаҕай мин харахтан бастакыбын көрөбүн. Интэриэһинэй киирсибит буолуохтаах. Тоҕо диэтэххинэ биһи вольниктарбыт элбэх вольник кэлбит. 65-кэ игин көрдөххүнэ Чөба Владимиров Сэмэммит игин холобура вольниктар элбэх баай вольник кэлэн бу манна туста сылдьаллар, бэйэлэрин көрдөрө сылдьаллар. Биһи турнирбытын киэргэтэ сылдьаллар. Онон кэлбиттэрэ наһаа үчүгэй диэххэ. Алексей Ефимов Эбээн Бытантай Кыһыл Муннуктан кини утары Виталий Василий Васильев Василий Васильев Томпо уол утары маастар үлэлии сылдьаллар. Бу протоколу көрдөхүнэ 65-ка маастар аҕыйах баайбытчы. Бартолог эдэрдэр турнирга кыттыбатахтар. Онтон Онто уже маастар балачча Онтон бэскэ. Сүрдээх түргэнник Алексей Ефимов киһитин дьэ тиэрэ көтөн бүстэ. Онно салгыы тустар бара буолла. Быйылгы сезон хапсаҕай сезонун бастакы күрэхтэһиитэ буолар буолла да. Юрий. Ол иһин дьэ хапсаҕайдьыттар күрэхтэһиини көбүөрү ахтыбыттара тута көстөр. Килиини хапсыы буолар эбит билин биһиэннибитигэр Петр Давыдов диэн Ньурбаттан төрүттээх Саха спортивно-студенческий союз бөҕөһө таҕыста. Кини утары Дмитрий Спек. Дмитрий Спек оттон эһи мааны күтүөккүт буолар. Хаҥаласка билигин МЧС-ка үлэлии сылдьар, бэйэтэ самостоятельно дьарыктанар, опыта баар, характера хладнокровнай. Кимниин баа киирсэр, до конца киирсэр. Бу трамбалана сылдьыбыта, онно бу трамба кэнниттэн саҥа өрүттэн бу көбүөргэ киирдэ. Онон бэйэтэ баҕатынан киирсэбин диэн этэн схваткалары ааһан бу киирдэ. Улахан маастар буолар Улахан маастар. Улахан Россия призера. Республика призера. Уонна турнирдарга дьэ абсолютно ялааччы дии. Эттон беске дылы. Петр Давыдов туһунан этэр буоллахха кини саха многоборьетер тустааччы, киирсээччи, онно дьэ хапсаҕай күрэхтэрин ылааччы тустуу оскуолатан ааспыта көстөр. Эдэр уол. Онтон бу Эспек Дима бэйэтэ Красноярскай сахаларыттан төрүттээх. Дьэһиэй сахата. Дьэһиэй сахата. Быраата эмиэ Виталий баар. Оннуттан манна олохсуйан дьиэлэнэн уоттанан Хаҥалас Дойду оҥостон диэн. Дойду оҥостон Хаҥаласпын дэнэн үчүгэй баатык командаҕа киирэн сылдьар. Онон тирэһинэй диэн дьэһиэй сахалар уонна биһи саха тыла биир эбит. Оннук. Мин эмиэ дьэһийтэн доҕоттордоохпун, табаарыстардаахпын, онтон кыра нюанстар бааллар это кэпсэтиигэ гынан баран сүнньүнэн биир була. Сүнньүнэн биир онно аҕыйах тылбыт атын эбит. Күллэрэн биэрээччилэр диэни. Дөрө манна Петр Давыдов тутуом оҕорор. Повторнайдаата дии. Онон да ахсаан икки нолга болоҕуста бастакытын активныйынан ылбыта аспект иккиһин дьэ көбүөр таһыгар утары көрсөн. Онтон бу НБК үлэһиттэригэр махтанабын баҕарабын хас сыл аайы кэлэннэр Хаҥалас хапсаҕайын сырдатаннар, көрдөрөннөр бу аттыбар олорор спорду сырдатар коллегалар Александр Посельскайга эмиэ махталбын тиэрдиэхпин баҕарабын. Үчүгэй кэлэн бу Хаҥалас хапсаҕайын сырдатарыгар, норуокка тиэрдэригэр бу эһиэхэ именно норуот, көрөөччүлэр бу Инстаграмҥа көрөҥҥүт, прямой эфиргэ Ютубка көрөҥҥүт дуоһуйаргытыгар инник үчүгэй көрдөрүүнү оҥороллоругар махтанабын баҕарабын. Оттон маннык Хаҥалас хапсаҕайын курдук улахан күрэхтэһиилэри киһи сыллата кэлэ туруон баҕарар. Биирдэ ыһырыттын даҕаны буолуо. Мин икки тыһыынча киһи ылтан сылдьабын. Хаҥалас хапсаҕайы студенты сылдьаммын сылдьыбытым онно дьэ абсолютнайга Сергей Окороков бастаабытын көрөммүн дьэ хапсаҕайы улаханнык таптаабытым. 70 киилэлээх буолума дьэ онно. Петр Ефимов кыайда дуо финалга. Онно дьэ сөҕүмэ этэ 70 киилэлээх уол кыайара. Оттола сылата кэлэбин. Дьэ салгыы баран иһэбит. Салгыы баран иһэбит. Алексей Уваровскай уонна Кэскил Савинов тахсан эрэр. Алексей Уваровскай бары билэҕит Кэбээйи Мастааҕыттан сылдьар тутум эргииргэ республика рекордсмена. Атын Кэскил Савина бэйэтэ Үөһээ Бүлүүттэн сылдьар дии. Бэйэтэ Үөһээ Бүлүү Хаҥалас күтүөтэ Нөмүгүгэ физкультура учууталынан үлэлээбитэ хастаһа. Оннортон билигин манна олохсуйан Нөмүгү олороллор. Онтон бу уол базата вольнай буолар. Үөһээ Бүлүү вольнай базатын ааһан баран кэлин Саха сирин сборнайыгар кэлэн туста сылдьыбыт уол. Онон этэргэ дылы тустуу школатын ааспыт уол. Онтон Уваровскайы таарыйдаххына Уваровскай чисто хапсаҕай тугунан барбыта бэйэтэ. Ол иһин оттон арыый атын ити резкэй хамсаныылар игин дии. Стойкалара да кыратык маннык уратылаахтар диэххэ сөп. Үөһэттэн тустуулар. Кэбээйилэри даарыйдаххына кэбээйилэрэ ураты тустуулаахтар. Ыраахтан ыстанан киирэн атахтааһын, тэбии. Атахтата туран үлэлээһин. Атахтатан туран үлэлээһин. Только били хантан сылдьаллара эмиэ тутулуктаах. Ол холобура ханнык дэриэбинэттэн, ханнык школа ылбыттарыттан ханна тустуулара атын-атын. Кэбээйилэр бэйэлэрэ туспа, мукучулар, мастаахтар арый атыттар, сангардарын атыттар буолу да өссө. Оннук аһа. Биһиэхэ Хаҥаласка эмиэ оннук. Холобура те иккис дьөппөн Леонид Николаевич дойдута. Олох атын тустуу. Билэргэннэр атын база. Улахан ааннар кэнними. Улахан ааннар олоҕо оһоҕо айылҕата. Айылҕалар бары. Дөрө манна. Хоно. Скораһынан киирэн. Бэккэ кэр харахтаатылар. Көҥүл зараженный. Хараҕа уоттаах диэн этибин. Уол оҕото. Битээх бэйэтэ фанат уол. Наһаа үчүгэй. Хараҕа уоттаах көстөр. Кимнээх таҕыстыларый? Уйгун Дьячков Өймөкөөн уонна Аян Петров Ньурба. Күөх хонууттан Аян Петров. Тымааҕыҥыга төҥнүөххэ, тэрий кэпсээн иһиэххэ. Били главалар түмсэн барантан уопсайынан решение ылбыттара. Онно бу юбилейный хүрбэ бэсиһин була. Хүрбэ биэс сыл тохтобула ыытар диэн эмиэ биир туох була. Оннук була. Онно хүрбэ биэстэн юбилейный дата диэн. Онно Главалар уларыйаллар. Спорт комитеттар уларыйаллар. Федерация уларыйар. Ол гынан бу сүрбэ биэс сыл Бары барын курдук. Онон ити биһиги улууспут аҕа баһылыктара тохтоппотохторо уонна ыыта тураллара түмүгэ бу билигин кэлэн биэрэ турар. Ол иһин оттон оннук решениенан аҕа баһылыктарбыт нэһилиэк аҕа баһылыктара уонна саа туруордулар. Онтон бу абсолютное первенствоны бу бириистэри бартын улуус уонна бу биһи федерациябыт туруорда диэн хаһыат. Сиэх хонуктар тустар Утарыан бөҕөһө Айаан Петров, 99 сыллаах бөрүөк, Саха Онтон Республикатын Петр Ильич Алексеев поэтапно хайаатаххына мин бэйэм 2 тыһыынча 99 сылтан 2 тыһыынча сылтан тустан саҕалаабытым Махаҕал сапсаайыгар. 2 тыһыынча 2 сыллаахха кэлэргэр сэттэ диэри отон икки оҕолорго бастаабытым бүтэһик сылым этэ. Нуру өссө оҕолордоох буолар этэ дии. Оҕолордоох буолар этэ. Дылы хапсаҕай марафона буолааччы манна. Дьэ манна адьардаах киисилэр буолаллар этэ. Онтон 2 тыһыынча 2-гэ оҕолорго киирсэм 2 тыһыынча 3-кэ субуруччу улахан дьоҥҥо таххан үһүс буолбутум. Онтон онно фавориттары кыайталаан баран опыттаах убайбытыгар Абый Бааскаҕа 15 секундэнэн албыннаан кэбиспитэ. Кыайан кэбиспитэ. Онно дьэр буллаам дии харса оҕо киирэ сырыттахпына. Онно дьэ Алексей Варламовы, Окуроков Сережкалааҕы барыларын кыайталаабыт. Тахпыт. Аны Юрий тустаргын эмиэ өйдүүбүн диэхэ. 18 18 тугу этте да хаастахпар ол кыайталаабыт. Хайдах эрэ бырахсан баан кэлээр диэби курдук. Моментар баар буолааччылар да. Ол кэнниттэн тустуубут уларыйан, количество ахсаана элбээн, улааттар улаатан испитэ. Ону оҕолордоох оҥордохпутуна хатаан баппат буолан киирэн барбыппыт. Онтон дьэ иһин эттэххинэ бу залбыт бу маннык улахан күрэхтэһиигэ кыччыгыйын бэйэтэ уже 2013 сыллаахха биллэрбитэ. Ол иһин бастакы оҕолордоох ыйын оҥороммут атын сиргэ өссө параллельно оҥоробут дуу, хас саалынан оҥоробут дуу диэн толкуй бөҕөтө киирбитэ. Тоҕо диэтэххинэ 2013-кэ 500-тэн тахха кыттааччы баарыгар түүнү быһа үлэлээбит. Ол онно уже толкуйга киирэр буоллахпыт дии. Онно ол инниттэн уже оҕолоро суох оҥорон саҕалаабыппыт. Конечно, дьиҥэр маннык эттэххинэ оҕолордоох улахан дьонноох маннык улахан күрэхтэһии буоллаҕына ахсаана даҕаны элбэх, бастатан туран, иккиһинэн оҕолор улахан дьоннор тусталларын көрөннөр онно тардыһаллар. Онтон инник буоллаҕына холобура аҕаларын иин көрөннөр аҕаларын кытта тэҥҥэ сылдьаннар бары бииргэ сырыттахтарына онтуката эффект улахан буолар. Спорка тардыһыылара. Оттон биир ыйытылаахпын манна дьон эмиэ эһигилэр этэ эһигиттэн холобур ити Покровскайтан хаҥа үчүгэй залланныгыт Денис Пиргонов кэннэ күрэхтэһии онно көһүө дуо диэн. Күрэхтэһии онно масштабын кыччаттахпытына уонна ахсаанын кыччаттахпытына көһүөн сөп. Тоҕо диэтэххинэ туга бэйэтин размера бу залтан кыра. Анарааҥҥы икки маатсытар уонна ытаны сытар гынан баран размерынан кыра бастатан туран бу күрэхтэһии оҥорор уонна бу холобура Дори спортабыт үс этээстээх ити туох онно заллардаах игин ол оннотон питанияны проживанияны игин бартан онно хааччыйабыт онтон аннараатах буоллаҕына аннараатах икки этээстээх онтон соответственно иэнэ кыра буоллаайы иэнэ кыра буоллаҕына батарабыт ыарахан. Онон бу бастакынан ыйааһыннары араарбыккыт ол эми диэн тренер сүүрэн буоларбыт да Бу сүүрээн пандемияттан хаалламмыта. Пандемияттан хаалламмыта, онтон спортсменнары кытта эмиэ кэпсэппиппит, холобура, ону туох дииллэр, кэлэр, барар, онно маннык өр сылдьар эмиэ ыарахаттардаах дииллэр. Ол иһин кэлэн баран биир күнүнэн бартан тустан баран барар эмиэ да үчүгэй дьылар. Оттон иһин биир хайдыһыы баар инньэ ким эрэ ону сөбүлүүр, ким эрэ сөбүлээбэт. Оттон билигин бу 2 сыл, бу 3 сыл олох пандемия сыллара буоллар. Ол иһин пандемияттан ханна да барбаппыт. Бары регламены бартын тутуһабыт. Онон наполняемый зал 75 5 бырыһыан дуу, ол онно бартыгар сөп түбэһиннэрэммит бу быраабылаҕа сөп түбэһиннэрэммит бартын бу маны тэрийэ олоробут. Ол кэмҥэ биһи иннибитигэр туста сылдьаллар Александр Васильев Уус Алдан уонна Иннокентий Никаноров Горнай. Бу иннинэ Аян Петров Ньурбаттан кыайбытын бары көрбүппүт. Бу кэмҥэ 75 киилэҕэ Уус Алдантан Александр Васильев уонна Иннокентий Никаноров дьаһаллар. Александр Васильев кыһыл муннуктан, оннуттан кини тарсааччыта Иннокентий Никаноров Горнай. Дьэ бу кэннэ интэриэһинэй хапсыһыы буолар эбит. Кимнээх кэлэллэрий? Онтон ким киирэр? Ньургун Андреев тахсара элбэх болҕомтолор буолуохтаах. Тоҕо диэн кини былырыыҥҥы 75 килоды абсолютнай кыайыылаах. Оннук Элбэх ата мини сэргэх эдэр киһиэхэ дьэ үчүгэй уол. Ата ити Ларионнаах манна үлэлии кэлбиттэрэ диэн эмиэ историялаах. Тоҕо диэтэххинэ, мин бэйэм Мииннэйгэ 3 сыл үлэлээбитим. Ол онно сылдьан ити элбэх Мииннэйдэри кытта билсэн, бэйэм дьарыктаабыт уолаттарым билигин тусталлар. Ол онно. Ол иһин онтон этэргэ дылы көрөн-истэн, туох хайдаҕын барытын билэн, Мииннэй уже бэйэм иккис дойдум курдук көрөбүн. Ол Мииннэй диэтэхтэринэ бэйэбэр чугастык ылынабын. Онтон этэргэ дылы билигин даҕаны сибээспитин тутабыт. Ол иһин туох диэххэ сөбүй, түлүлэһэр буоллахпыт дии тэҥҥэ бары бииргэ. Еще Вадик переводтаатыгынан атаҕынан хаампата илиитинэн эрэ үлэлээтэ. Александр Васильев манна дьэ ахсааммыт бии биигэ турар хапсыһыы бүтэр өссө да билигин бириэмэ баар. Мүнүүтэ курдук. Ол да буолуота хайдах эрэ баһарсыктарын баҕараллар. Оннук буолла. Билигин харса уһуктустуктарын наада эдэр уолаттар. Куттанар диэни билбэккэ, аттарбыт диэни билиммэккэ, оччоҕо биирдэ да тустуулара тахсар. Уонна бэйэлэрэ приемнарын, уонна туохтарын барта. Дөрө манна Александр Васильев хамсанан эрэр. Ол гынан дьэ төбөтүн кустара маһадьар. 30 секунда хаалла. Умса тардыахха сөптүү хайдахтуу. Дөрө көбүөр таһарын таһарын баҕарар. Үктэннэ биир атах үктэнэрэ ааҕыллыбат. Биир атаҕа полностью таҕыстаҕына уже туох буолар. Китэри тахпат дьэ. 9 секунда хаалбытын кэннэ дьэ Иннокентий Никаноров кыайыылаах баалын ылла дуу хайдах дуу 5 секунда хаалла. Дьэ манна Александр Васильев хадара болҕомтону мельницалы уонна кирен биэрдэ. Никаноров Иннокентий Горнайтан салгыы барар уонна биһиги билинде Ньургун Андреев уонна Хаҥаластан уонна Леонид Маслацов Дьокуускай куорат Да билигин тахсаҕа. Ньургуҥҥа туох буолар ханаатыгар этэргэ да кини билигин уже фаворит курдук көрөллөр. Ыарахан буолла билигин. Ыарахан буолар. Былырыын холобура ким да билбэт этэ ол иһин онно бэйэтэ харса суох тустан олох атыннык хайаата холобура. Билигин да этэргэ икки төгүл ыарахан буолар тустарыгар. Онон аны ол диэбэккэ үчүгэй баҕайытык киирэн тустан кэбистэҕин үчүгэй буолар бэйэттэн тутулуктаах эдэр уол буолар. Былырыын чордон тоҕус киһи сибит. Абсолютка. Быйыл хас буолар да? Быйыл элбиире буолу хаттара санаабатта. 65 да киирелere буолу. 65 Уксыттан хэтто хэттене кытта хаһы бу. 61. 130. Сүүсчэ да киһи киирдээх соһуйуом суоҕа. Ньургун Андреевы көрөбүт, кини кыһыл муннуктан тустар. Оттон кэтэспэккэ эрэ бэйэтэ үлэлиэн наада, эдэр уол буолла. Эдэр уолаттар оннук үлэлиэхтэрин наада. Эдэр олох эриллэҕэс быччытардаах иҥиир силии бу эбит. Хаҥалас хапсаҕайын биллэ быыбардаах 33 тыһыынча чөргүйэнэ, босоттаан бэрийин чөргүйэнэ, Аркадий Викторов абсолюта чөргүйэнэ, быраатын сакыллаҕына киирэн олорор. Леонид Москвовцов, Дьокуускай куорат, Оттон бу Ньургуну кыратык таарыйдаххына, Ньургун бэйэтэ Дьүкээтэн төрүттээх, ити убайын кытта манна кэлэннэр дьарыктанан, аҕалаан, билигин бэйэтэ СУФУ студена, институт физической культуры. Оннотон бу кэлин вольнайга көҥүл тустууга дьарыктана сылдьар, основном студеннар бириэмэтигэр бу именно хапсаҕайга бэйэтэ бириэмэ булан таххан тустар. А так сүрүннээн бу көҥүл тустууга бэлэмнэнэ сылдьар студеннар бириэмэтигэр студеннарга игин баран күрэхтэһэ сылдьыбыта Россия. Манна кэпсээтэххинэ бэйэм күүрээри гынным дии көрөлөрө. Бэһэ оттон бу Хаҥалас хапсаҕайар мииннэрдэр эмиэ бэһэ бааллар этэр бэхтэр этэ бытта эмиэ бааллар санан кэлин хайдаҕа хапсаҕай тустуу диэҥҥэ эмиэ үлэлэһэ дьаллар ол курдук командабыт капитана көҥүл тустууга капитан капитана Ньургун Сергин кини мииннэй таас урааттан төрүттээх буолар онно бу бу Андреевтар өттүмэһдээх сылдьыбытсылар доҕордоһоллор Миинэ барыта нууччалар эрэ куорат дойдулара дии буолуохха дьэ саха уолаттара да бааллар. Элбэхтэр онно саха уолаттара. Үлэлии дьэ буолан билэбин. А так бу күрэхтэһиигэ осенан республикаттан бартыттан кэлбиттэр. Даже дьаллайыхаттан самолетунан көтөн кэлбиттэр дии. Анаан минээн. Анаан минээн бу күрэхтэһиигэ кыттаарылар. Ону үөрдэр. Алдантан да кэлбиттэр. Алдантан күрэхтэһээччи буох буолааччы дии. Быйыл бааллар ээ. Аҕайга оһохтор. Өлүөхүмэ баар холобура. Инник киһи кэтэспэтэх улуустартан Эбээн, эбээн бытардайдар бааллар. Эбээн бытардайдар бааллар. Онон инник бэйэлэрин улуустарыттан тусталлара наһаа ата киһини үөрдэр. Тоҕо диэтэххинэ бу бэйэлэрин дойдуларын кытта иһин биир сибээстэрэ хаалар ол иһин. Онтон бу былырыын холобура техникумтан иин киллэрбит буоллахпытына быйыл ол ону хайааммыт хайаатыбыт. Оо, оно дьэ, өрө баран таһааран дьэ. Үчүгэй атахтаата. Инник инник атахтаатым. Ону учуоттаан туран булаттан итинник положениебытын оҥорбуппут. Бэйэлэрин улуустарыттан киириэхтээхтэр диэн. Оччоҕуна син биир сибээстэн аныгыскыга улуустары билэһэллэр буолла. Биир маннык спортсменнаахпын, Манчаарыга маннык кытынарыппын сөп, чемпионат республики маннык кытынарыппын сөп да. Биир управлениелар игин тис товарларын игэр учуоттуохтаахтар гынан баран атаан учуоттуур кыахтара суох. Оннук нюанстар баар буолааччылар. А так маннык кыртахтара харах далыгар мэлдьи сылдьаллар. Дьэ билигин киирдилэр Маякунов Валентин Ньурба, Догуев Петр АГАТУ. Бу оттон Ньурба ынырыктык күүһүрбүт, бу кэлин хапсаҕайга даҕаны көрдөххүнэ, көҥүл тустууга даҕаны көрдөххүнэ икки тыһыынча сүүрбэ сэттэ сыллаах спортивные игры бэлэмнэнии күүскэ барда. Этэргэ дылы 5 сыл баар гынан баран плановайдык этэргэ дылы былааннанан оҥостоннор бу кэлин квалификационнай да күрэхтэһиилэргэ буоллун, бу официальнай чемпионаттарга да буоллун киһи кэтэспэтэх өттүттэн командаларын оҥорон аҕалаллар. Эдэр специалистар үлэлииллэр быта Роберт Алексеев уонна Андрей Иннокентьев хаттары атын үлэлэрэ хамнастара көстөр биллэр уолаттар активныйдара эмиэ биллэр ону эмиэ бэлиэтиэххэ сөп. Отон бэҕэһээ открытиеҕа аҕа баһылыктарын солбуйааччыта кэлэ сылдьыбыта уонна бу управлениеттан Иннокентьев Андрей бэйэтинэн кэлэннэр күрэхтэһиини көрөннөр бүгүн эмиэ кэлиэм диэбитэ кэлэн көрүөхтэрэ. Элбэх коллегам кэлэ сытта. Бу манна кэлэннэр бэйэлэрэ илэ харахтарынан көрөннөр, хайдах күрэхтэһии барарый, хайдах кыалаҕыный диэн боппуруостардаахтар, көрөллөр-истэллэр. Уонна оттон любой күрэхтэһиини маннык уровень. тэтимнээхтик ыытарга гин хайдах туох наадатын билсэллэр. Оннук бэйэ-бэйэбитигэр оннук гынан көмөлөстөхпүтүнэ күрэхтэһии барыта маннык буолуо диэн бүк эрэллээхпит. Оннуттан бу командалары кытта бэйэлэрин представителлэрэ кэлбиттэр. Холобура, тустубакка тренердэр бааллар, ону таһынан ол представителлэрэ көрө-истэ эмиэ элбэх команда иккилии-үстүү представителлээх кэлбиттэр. Ол аата бу күрэхтэһиигэ уопсайа 307 участник буоллаҕына, онтон ону таһынан сорох улуустар иккилиигин представителлээх кэллэхтэринэ уонна организатордара аахтаххына 500 киһи хамсыы сылдьар бу күрэхтэһиигэ. Оннук. Аа көбүргэ 65-тэн саҕалаабыттар эбит. Оттон мин санаабар бу 75-тэри көтөрө миэхэ барытын бытта. Ол кэннэ дьэ икки сэргиирдэри 65-тэри бэйэн сэттэлэри хайаан да иһи инниитин көрдөрүөхпүт дии саныыбыт. Тоҕо диэтэххэ, биһини бүтэр өссө үчүгэй уолата тахсаллара күтүллэр. Ол курдук дьэ бу хапсыһыы кэнниттэн өссө биир хапсыһыы кэнниттэн Хулер Төлүш диэн уол тустууга тыва уола. Бэһэ ити уол дьэ абсолютныйга тустан көрбүтэ улахан ыйаһыннаахтары кытта. Онтон ити абсолютныйга хоруттарыы диэбиттэрэ хоруттаран баран хоруттаран макира албыт этэ. Биирдэ кыайбыта. Анда киигэр бээтин олор хотторбута. Быда, быда. Аха. Анараа көбөргө эмиэ үчүгэй интэриэһинэй киисиилэр буола тураллар. Яросамыт биир-бииргэ. Семен Мартынов уонна Алексей Данилов. Оннуттан Эти этэн аатым аһарбытын курдук бу Семен Мартынов Алдантан кэлэн тустар дөрөбүт кыһыл муннук буола. Ити эппитим де Алданнар бааллар диэн. Киһи үөрдэр инник холобура бу хатыстыыр уолаттара. Оо, дэн интэриэһинэй вопрос. Бырахта гынан бардары бастакынан бэйэтэ тустар буола утарсааччыта иннинэ эмиэ улаханнык өһөстө. утарыласта. Мөккүспэтилэр. Онон дьэтэн онон э бу бастыгыны бу Петр Догуев кыйын этистэ. Семен Мартынов алдан унна Алексей Данилов Агату дьэ билин тахсаллар. Лаппа бастакы түспүт. Ары урутаатыбыт. Петр Догуев. Түһүлгэҕэ полиция дьаабы уонна саҥа маастара Дьөгүөрэ Хаҥалас Ешкет Потапов, Валерий Антонов бэлэмнэнэллэр. Бу көбүөргэ Мартынов Семен уонна Данилов Алексей кэллилэр. Алексей Данилов аграрный технологическай университет бэлэмнэнэллэр. Приготовимся Анараа көбүөргэттэн Дегоров Ньургун туста сылдьар Хаҥаластан уонна Максимов Кэскил Бүлүү Аал көбүөргэ Валентин Борисов дьаабы уонна Хаҥаластан Саха Республикатын успуордун маастара Дьөппүн Дьөгүөрэп республика куоһурдаах Дьэ, биһини бүтэр оттон Семен Мартынов Кыһыл Муннуктан Алтан уонна Алексей Данилов Агату күөх муннуктан тута дьалар бу кэннэ дьэ утуу субу Тува уонна Бурят уолаттара тахсыахтара ол кэннэ ол кэннэ дьэ Уйбаан Семенов диэн дьэ тустууга Кэбээйи биир чаҕылхай уола маннаттан Захарова Икки икки сыллааҕыта икки сыллааҕыта кыайа сылдьыбыта абсолютно тоҕуҥҥа диэн олоһоно 75 75-ке кини утарсааччы Андрей Захаров Бүлүү буолуоҕа. Онон да интэриэһинэй киирсиилэр биһини күүтэллэр. Дьэ бу Дьэ олох интэриэһинэй киирсиибэ олох. Бу 75 килэҕэ олох Бастакы лаппа урукка. олорор өйүппүт бастакы урукка тоҕо диэн манна дьэ. Салгыы өссө бытай киисилэр бааллар эбит. Ол курдук Дмитрий Ушницкай, Ачыржап, Ачыржап уолуттан кииссиэҕэ. Ол кэннэ Айсен Келебеев уонна дьах Евгений Дорожкин эмиэ Хаҥалас уола була дии. Оннук ол кэннэ Рустам Прокопьев Хаҥалас хапсаҕайын биэс төгүллээх кыайыылааҕа дьоттон интэриэһинэй хапсыһыылар бүтэллэр. Данилов пока биир нолуна ахсаанан кыайда. Оо, ардьаҕатык түбэһэннэр көрдүн да. Тэбэр бириэмэтигэр. Уонна да хатылаан көрөбүт, хапсаҕай түмэй биир кэрэ көстүүтүн. Тэбээри арыллан кэллэйи. Өтө. Дьэ, иччи ыраахтан мээнэ уолаттар кэлбэттэр билигин. Бэһээ киирсибитэ. Улер Тулуш диэн Тува бөҕөһө уонна Эрчим Ефимов Эбэн Бытантай хайдах тусталарын көрөбүт дьэ. Бэһээ бу Түлүш Хулер диэн уол ыарахан иһанна абсолюткалар эрдэ суруттаран туста сылдьыбыта. Биир хапсыыны кыйбыта, иккиһигэр бэйэтин уола хоттобута. Харса оҕону ол онон көрдөрбүтэ диэххэ дуу. Манна дьэ кисен эрэр. Утарсааччыта Эбээн Бытантайтан Эрчим Ефимов эдэр уол. Холер Төлүүр дьэ хонноҕун анатан баһан дьэ хайдах эрэ быдан көхтөөхтүк саҕалаата хапсыһыыны. Бастакы баалыттан биэрдэ. 6-15-ке дьэми үчүгэй ааттаах суоллаах уолаттар бааллар эбит. Биһиги бу 7-15-тэр бастакы кири көтөрөппүт хайан даҕаны. Бу Колер Түлүстен туох эбит? Көҥүл тустууга Россия уонна мир оҕолорго чемпиона эбит. Бэйэтин бириэмэтигэр. Уонна Россия спордун маастара көҥүл тустууга. Бэйэтин оҕолорго национальнай борьбаҕа бэлэрин тустууларыгар эмиэ кыайыылааҕа эбит. Оччоҕуна дьэ кадеттар кэһин буолла да? Оҕолорго диэбит. Оҕолорго. Оҕолорго диэн бу бэйэтин представителэ ыыппыт этэ. Оҕолорго сылдьан чемпион мира эбит. Оччоҕо олох тустуу базалаах. Оннук. Ол иһин харса оһох киирсэр эбит. Оттон опыттаах уолаттарын далаабыттар, тувинецтар барта. Сана икки нолга, икки нолга орда. Икки нолга, үс нолга буолбут эбит. Көрүөх бэтэрээт түгэнде. Онон дьэ Куллер Түлүш кыйда. Мүнүүтэ иһигэр дьэ үс балы ыла оҕуста. Онон хаддара заявка оҕордо. Үсү уол эбит Ол кэннэ дьэ Артем Роднаевтен бүрээттэр эмиэ өрүллэрэ таҕыста. Бу уолуттан эмиэ бэйэлэрин бухы барыттан диэҥҥэ үчүгэй уол. Кини утары Егор Протопопов, Анаабыр Артем Роднаев уонна Егор Протопопов. Так, тамана худия хайыр. Кроссовкалаах тахсан тустаары гынна Артем Ратнаев анытан эбитэр атах анньах туһун эбитэр борцовкалаах диэн. Диэтэр, сөпкетер атах анньах тустубута ари ордук болара буолуо. Сааланна. Дьэ, буутун ин бучын курдук хадьа кытта хоосун буолах. Кураннаев ыйааһын түһэринэн кэллэ. Холобура. Түөн кэлин түһэрдэ быһыылаах. Оннугуттар. Ол иһин арый бөдөҥ курдук көстөр. Бу Роднаев диэн именно бэйэтин бурятскай тустууга тустар уол. Бу кэлбит уолаттартан көҥүл тустууга икки эрэ уоллара көҥүл тустуук бүрээттэр гиннэрэ оннааҕылара онно ити Аюр диэннэрэ бэһээ тустубута. Онтон бу кырайааһыннара барыта бэйэлэрин туохтарын тустууларын уолаттара. Дьэ, өйдө сүдэ тахтаан түһэрдэ уонна Контакка чуйбатык үлэлиир эбит хонноҕон анньыгы. Эдэ арый атыннык хайыр эбит. Оо, Романа. Так, Числовкоҕа ол иһинтэн Артем Ратаев кыайыыны иһитистэ. Уонна дьытын Тыва уонна Бурят бөҕөстөрө бастакы кыайыыларын суруннулар. Дэрэ. Дьэ билигин интэриэһинэй киһи буолуоҕа Саха Сирин спордун маастардара Семенов Баанньа уонна Захаров Андрей киириэхтэрэ бэйэ-бэйэлэрин кытта. Эти Канта сразу Ачир Ачыржапаптаах киирэллэр Ушинскай Дималыын. Дьэ аныгыс курукка Хулер уонна ити Родная Артем диэн бэйэлэрин кытта киирсэ буолбуттар. Дьэ көрүөххэ. Икки тыһыынча сүүрбэ абсолютный чемпион Семенов Баня Артем Бескерлов. Оттон бу Захаров Андрейы ардатар буоллахына, Захаров Андрей бэйэтэ 62 бастаан тустар этэ, хапсаҕайдыыр этэ. Оннуттан 65-кэ көспүтэ. Билигин бу модьураан бэйэтин тутан 75-кэ оойдотоххо иһэр. Онтон Семенов Баня Чурапчы институтун студена, Кэбээйиттэн төрүттээх. Бэйэтин билиммит тоҕусанан кини хапсаҕай хапсаҕайдьыт курдук киирбитэ. Оннуттан хороҕор вольнайдыыр игин тоҕусанан институт физической культуры уолаттарын барыларын аҥардас хапсаҕайынан эрэ буолбакка тустуунан эмиэ дьарыктарын киллэрэн эрэллэр. Тоҕо диэтэххинэ тустуу гиэнэ контакка үлэ уонна ордук энергозатраталаах киһи энергиятын элбэҕи барыыр оннукка. Ол иһин кэлин бу Ваня ынырыктык бэйэтин этин-хаанын билэр эбит. Холобура атахтаатахтарына иһин көмүскэнииттэн наһаа үчүгэй буолар. Мээнэ киһини атахтата сылдьан көмүскэммэт. Бу ааспыт абсолютныйыгар бастыырыгар алдьархай үчүгэй моменнарга кыайталаабыт атахтата сылдьан кыайталаабыт. Онтон дьэ Андрей Захаров туһунан өссө тугун хатылаата булаххана кини үс көрүҥҥэ спорт маастара буолар. Ол курдук көҥүл тустууга маастар, хапсаҕайга маастар уонна дьэ соһуйа истиэххитин сөп билбэт дьоннор кини хабылык хамыска диэн көрүҥҥэ дьэ сахалыы остуол оонньууларыгар маастар, ону таһынан республика абсолютнай абсолютнай кыайыылааҕа. Оннук Манчаарыга барарыгар фаворит курдук барбыта, хабылык хаамыскаҕа хапсаайга таба кыттыбаккын диэн ыйыппыппытыгар кыттыбыта да ол Оннотон Андрей Захаров бэйэтэ эмиэ оо дьоҥоно тэбэн түһэрдэ дьэ ити тэбэйэлэр тэбиилэрэ хатылааһыны көрүөхпүт дьэ кырыһыбай хамсаныы буолла. Ардах үчүгэй тэбии буолла. Дьэрэ. Дэ. Дьэрэ. Биһини битиэр 75 килэҕэ салгыы туста тахсаллар. Дмитрий Ушницкий уонна Ачыржап Ачыржапов Хаха Республикатын Абсолютно чемпионнара икки Хеттоҥҥа диэри. абсолютно кыайыылаахтара. Хеттоҥҥа он Хеттон 2018 сыллаахха уонна 2019 сыллаахха утуу-субуу буолбуттара. Бастакы Ачыржапов 2018 сыллаахха кыайбыта, онтон 2019 сыллаахха Ушницкай Дима кыайбыта. Ити ааҥҥарла. Онон интэриэһинэй киси буолуо. Кэм бэбэлэрин өлбөхтө көрсүбүттэрэ. Дэрэ Ушницкай тохтоото. Ачыржап балаһыта ыраата. Проблеманы көрүстэ улахан. Үчүгэй баатыгар тохтоото. Киирэн быһаарсан мистэлэрэ уолаттар. Дьэрэ, эмиэ интэриэһинэй хапсыһыы күүтэр биһигитини билигин. Ол курдук, ол курдук дьэ. Биһини бүтэр Айсен Келебеев Сунтар уонна Евгений Дорожкин Аллайыаха диэн хурдуһар Олгаматы. Бу Евгений Дорожкин кини бэйэтэ Хаҥалас буолар. Интэриэһинэй киси буолар билигин холобура. Женя туох Институт физической культуры билигин үөрэнэһэллэр, онон эрчиллэр тустар кэмэ. Айсен билигин Сунтаарга баар, Сунтаарга тренердыы сылдьар. Бу ааспыт нэдиэлэҕэ Сумуоҕа баран тустан кэллэ, Туваҕа Кызыл куоракка баран тустан кэллилэр. Онон хайдах буолар интэриэһинэй киси. Саха Республикатын үөрэнээччилэрин 10 сыллаах биэрбит үөрэттээх чулуу хапсаҕайдьыта буолан кэлбитэ. Ииттэн Мэхээлэ билигин биирдэһиттэн биирдэ чөмпүйүөнэ. Республика тэрилтэтин Сэттэ бэстэрбит бүтэллэрэ өссө да иһин ыраахтар. Санатабыт 77 кыттааччы баар бу ыйааһыҥҥа. Өссө даҕаны биир, икки, үс. Өссө даҕаны 14 хапсыһыы баар. Онон дьэ аҥаардар эрэ бүттэ диэххэ. Аа, көбүөргэ биэһин сэттэлэр бастакы эргиирдэрэ бүппүтэ. Онтон 65-тэр билиэн тустар. 65-тэр бүт элбэхтэрэ. 61 кыттааччы бар. Владимир Кирстайдык. Семен. Икки көбүөргэ кинилэр интэриэһинэй киси буола тураллар. Онтон бу Айсен опыт, опыта быдан элбэх Женятааҕар уонна хайатахына дьиҥэр саастара түөрт эрэ сыл разницалаах бу Женя армияҕа баран кэлбитэ уонна аһаҥа кэлэн баран бу күн кэлэн баран билигин үөрэнэ сылдьар это Манчаарыгын бириэмэтигэр армия сылдьыбыта. Айсены үксүгүт бары билэллэр. Саха аренаҕа тустар этэ. Саха аренаттан тэбинэн уже республикаҕа биллэр уол буолбута. Именно хапсаҕайынан. Бэйэтэ оттон кыра сылдьан тустуунан эмиэ дьарыктаммыт буолар. Тустуу школатын ааспыт Сунтаар, Сунтаар тустуутун школата. Мантан бары билэрбит курдук билигин Сунтаар тустуу школата Хаха иһигэр биир тарбахха баттанар школа буолар тустууга. Балтараа мүнтэ хаалла, онон Дорожкин тугу эрэ гыныан наада, кыайыан баҕарар буоллаҕына. Маннык аттахтартан Айсен баалынан кыайар. Онон эдэр киһи быһыытынан хамсанан Бырахсааччы, бырахсааччы бытта Дорожкин. Чө бадахтааһыннаах. Онтон икки манна биир икки сылы быһа дьартаммыт буоланнар бэйэ-бэйэлэрин үчүгэйдик билсэллэр. Айсен өссө элбэххэ үөрэттээ буолуо буолуо да. Тренер курдук үлэлээтэди. Оннук буолла. Ким бэйэ-бэйэлэрин билсэллэр буолуо тэҥҥэ дьарыктаннахтара дии. О, сина ол көмөлө. Семен Владимиров аа көбөргө кыйда. Маннатан бу күрэхтэһиини көрө олорон трибунаны эмиэ көрөбүн кимнээх буолар. Онно көрө олорон дьэ ааттаах суоллаах уоттар бөтө бааллар эбит дьэ. Бу испиэһи көрбөккө көрүклээтэххэ дьэ. Абытай киисидэ буолуһуктар доҕоттор. Дөрө Дьулустан Захаров биһиэхэ кыттыһар кэллэ. Дьэрэ, үтүө күнүнэн буолтун, күндү саха сирин олохтоохторо. Дьэрэ, оттон Абытай киси уолларар манна залга киирбитим. Оттон Айсен Килибеев уонна Евгений Дорожкин киисилэрэ сытыы. Ото бу Айсен Килибеев Евгений Дорожкин эрчиэр Тойота. Оо, хана! Евгений Дорожкин. хаалбытын кэннэ. Бу, оннук оттон манна Айсен Килибеев Хаҥаласка кэлэн үлэлии-хамсыы сылдьыбытын биһи бары өйдүүбүт, билэҕит. Оннуттан бу уол Евгений Дорожкины бэйэтэ эрчийдэҕэ. Иннин оттон Евгений Дорожкин барытын учууталын үчүгэйдик билэр, көрөр. Оннуттан көрөр курдук бүтэһик күннэ хабытын кэнниттэн көбүө таһар таһааран биир баалы ылла. Оннуттан үчүгэйдик үөрэппит эбит. Оннук, Евгений Дорожкин уол олох оһуобайдаах киһини көрдөрдө. Оннуттан бүтэһик күндэ бу кыайыыны ситиһэн уол дьэ. Халқы кисер болла онтон Айсен Килибаев хаан баҕара дуу Айсеҥҥэ бастакы эргиирэ наар ыараханнык барааччы дьэ. Бастакытын хотторон баран дьэ үһүс миэстэни олох киирсэн киирсэн ныһыйсан ныһыйсан дьэ кини таххан кэлбитэ элбэхтэ баар буолааччы. Дьэ эрэ билигин онтон күндү көрөөччүлэр эһиги иннигитигэр эмиэ биир интэриэһинэй үчүгэй киирсии буолуоҕа бу Юрий Васильев Таатта уола бу уол Томодуҥҥа эрчиллэр оннуттан эмиэ Так, бу Юрий Васильев диэн эмиэ олох чаҕылхай уол диэн этиэххэ наада. Бу Тааттаттан төрүттээх биир эмэ оттон Модуҥҥа өр кэмнэргэ эрчиллэ сылдьыбыта Петр Никитич Бурцев салалтатынан уонна бу уол хаһан баҕарар кимниин баҕарар көрөн турбат наар ото кини бастакынан үлэлээн наар кини кимиилэри оҥортулуур онно хаһан даҕаны баалынан кыайсыбытынан дэҕэппин онтон Рустам Прокопьев диэн Рустам Прокопьев Хаҥалас хапсаҕайын бэс төгүллээх бэс төгүллээх кыайыылаах онтон Үөһээ Бүлүүлэр биир хаамы чаҕылхай ыччаттара Үөһээ Бүлүү бу хаамы оттон айбаардыр кэмнэригэр бу Рустам Прокопьев олох щит курдук илдьэ сылдьыбыта кини оттон олох 75 килоҕа 70 килоҕа кими даҕаны кимиэхэ даҕаны халгын тыынын биэрбэккэ куоратын федерация кубогар наадалаах оскуолары биэтэлиэх дьүөт киһи олорон да Рустам Прокопьевы көрөн кэбиһин бу күөх муннуктан таххан туста сылдьар бэйэтэ Үөһээ Бүлүү Боотулууттан төрүттээх өр кэмнэргэ Боотулуу оскуолатын директорын үлэлиһи дьыбыта онтон билин тимир суолга ЖД техникумҥа тиийэн үлэлээн эмиэ олус үчүгэй көрдөрүүлэри кини үөрэнээччилэрэ көрдөрбүттэрэ улуус иһигэр республика таһымыгар элбэхтэ киирсэллэр этэ. Билигин оттон Руслан Прокопьев иһигин иитэр күөх муннуктан киирсэ сылдьар, оннуттан Юрий Васильев биир налахсаанынан хапсыһыыны баһыйа тутан иһэр. Оттон кылгастык кэпсээ эрэ, Александр. Туох киирсилэр буоллар? Дьулустан саҥа эн хаҥа кэлдин, оннуттан биһиэхэ эмиэ саҥа холбоммут көрөөччүлэр эмиэ бааллара буолуоҕуттан. Бүгүн иккис күн бэйэн сэттэ, 6-15, 7-15 килоҕа хапсыһыылар көрөбүт. 77 кыттааччы. 75 килоҕа. Онно. Бары бааллар. 65 килоҕа 61 кыттааччы. Онно. 57-ҕэ. Сүрбэҕастар, онтон Васалла бэтэрээннэр бааллар 67 килоҕа дылы. Онтон маннык дьэ көрдөххө бары бааллар Дьулус. Бары бааллар эбит, бары бааллар эбит дьэ. Ото мин кэлэн иһэммин эчэ массыынаҕа холбономмун Константин Кобрунов биин кисе дьөрү көрөм астынным онуттан бүгүн биһиги арбак саат киирсэ дарба. Арбак саат киирсэлик. Арбак саат кини киирсэр өссө да 4-5 хапсыһыы кэннэ тахсыаҕа. Ыалдьыта ханна киирсээдилэр бу? Иккен кайдылар ким Холер Түлүш утарсааччытын биир мүнүүтэ иһигэр үс очко үс очко Онтон Артем Роднаев дьэ эмиэ кырыһабай хамсаны көрдөрдө. Кузер Түлүш эче олох чалхай уол киниттон Хаманта киэһэ киисэ таҕыстаҕына биһи хайаан даҕаны эһиэхэ анааммыт кэпсиэхпит. Онтон көрөбүт бу Юрий Васильев кыайан иһэр. Бу Юрий Васильев оттон киһи быһыытынан, доҕор быһыытынан, табаарыс быһыытынан үчүгэй уол. Оо, Юрий Васильевич сан киирдэ. Сан киирбитигэр Рустам Прокопьев курдук таһымнаах киһи олох үчүгэйдик дьэ умса тардан түһэрэ олох үчүгэйдик кыайын туста ситистэ. Онтон Рустам Прокопьев диэн Рустам Прокопьев Хаҥалас хапсаҕайа киниэхэ олус дьэ көбүөрэ Тосхойооччу, онтон көрөбүт курдук Рустам билиҥҥи да туругунан маннайгы эргирин эрэллээхтик кыайан билигин били бу еще байтык посечкалаата онтон умса тардан кэбистэ. Рустам диэн Рустам онтон бэлэмнээбит курдук көһүннэ хайдаҕара. Билигин даҕаны мэхэнэҕэ хөттө месяцаҕа үөһээ бүлүү бастакы нөмер Рустам Дьэ билигин салгыы барабыт Николай Алексей Вензель, Өймөкөөн, Валерий Иванов. Студеннар хамаандалара. Дьэрэтон Алексей Вензель бу уол модун оҕото диэн этиэххэ наада олох оҕор даҕаттан модуҥҥа эрчиллэр онтон Вячеслав Данилов Болтын Саабынап саалкаларынан эрчиллэн көртиһиттэн көртиһи биллэн иһэр онтон биһи харахпыт далыгар улааппыт уол оҕор даҕаттан онтон бэһис алтыс класстан модуҥҥа курутун хас киһэ хас эбэттэн киһэ кэлэн эрчиллэр билин отто этэ хааны хайдыбыт уол көрбүт курдук бэлэм буолбут онтон билин эр дьоннорго күрэхтэһиини кыайыттан саҕалаата. Онон биһи Алексей Вензели кыайыытынан эҕэрдэлээн кэһиэххэйин. Уол дьэ улаатан эрэр, сайдан эрэр, кыаҕыран эрэр диэн этиэххэ наада. Дьэ билигин онтон салхыы барабыт. Салхыы Николай Таллаев Анаабыр уонна Валерий Новгородов Нам улуһа. Дьэ Николай Талаевы көрүөххэ. Бу уолуттан эмиэ Азия оҕолоругар киирсибитэ. Оҕо сылдьан эмиэ куруук үчүгэйдик тустааччы. Онтон оҕолор, ыччаттар ортолоругар Саха Республикатын лидердэрин ортолоругар сылдьыбыт уол буолар. Онон билигин бу эр дьоннорго атаххан баран арый даҕаны кини кыратык симэлийэн хаалла. Ото бу Ыччаттартан эр дьоннорго көһүүгэ куруук ыарахаттары көрсөллөр. Эдэр уолаттар сорохторуттан төптөрүтүн чэпчэки баадык киирэннэр эр дьоннору кытта тиниктэһэн биһэллэр, ардыгар кыайталаан да биһэллэр, соһуталлар. Бу ырыгаттан бу Николай Таллаевка арыы даҕаны устук оҕус буола сылдьар эр дьоннуга көһүүтэ. Билигин оттон кини этэҥҥэ сылдьан күүскэ эрчиллэн эр дьоннору чугасырдаатаҕына, этинэн-хаанынан биллэҕинэ эмиэ санаабар тобуо хайа баҕарар киһиэхэ утарсыы оҥорор киһи. Дьэрэ, анараа көбүр кытта Виталий Эспектакаут Аким Продякинов кытта хапсыһа. Ото бу билиҥҥи хапсаҕай бравота бу Хаҥалас хапсаҕайтан саҕалаан наар куруук маннык буолара буолуо яһаны тоҕо дөргөртөмү. Бастакы күҥҥэ ыарахан яһаннаах уолтар тусталлар. Иккис күҥҥэ бу кыракый яһаннаах уолтар оннуттан Тотатына бүгүн кыайыылааҕы биллэр быһаарсан биһэллэр оннуттан бүгүн ыйааһын эмэ бүгүн хасыарда буолбута аҕыстан уоҥҥа диэри Николай Талаев хайдах курдук атахха киирбитин бэҕэт экраҥҥытыгар көрө олороҕут билин кини олус үчүгэйдик да алхы киһитин хахылыы тэбиинэн бу аҥаар аҥаар таҕан тута сылдьан киһитин сулларан бастыы кыайыытын сурунна Николай Таллаев иннигинэн биһиги дьэ Николай Таллаевы кыайыытынан эҕэрдэлээн кэбиһиэхэй Николай Таллаев алхы А бөлөххө киирсэҕэ. Оо, дьэ билигин биир центральный хапсыһыы буолар. Ол курдук дьэ, Саха Республикатын Манчаары оонньууларын кыайыылааҕа, Саха Республикатын Аар Дархан хаһаайынын ыла сылдьыбыт Василий Стручков Кыһыл Муннук, Дьокуускай куорат Дьааҥы уонна кини утары таҕыста Хаҥаластан Мииннэтэн төрүттээх Хаҥалас улууһуттан сылдьар Манчаары оонньууларын буруолу сылдьар үрүҥ көмүс призера, республика буруолу сылдьар призера Ларион Андреев. Ларион Андреев уонна Василий Стручков оттон иккиэн икки тустуу маастардара буолаллар. Иккиэн оттон бу уолаттар куруук тустар, киссэр кэмнэригэр наар оттон пьедестал үрдүк үктэллэригэр таххан тайна сылдьыбыт уолаттар. Василий Стручков оттон үрдүк хаачыстыбата кини дьэ олус халан коронна ыксаан киирэн биэрбэт оннуттан атахха олус үчүгдүк ыстанар. Оттон Ларион Андреев харса хабара суох, онно кини күүһүнэн-уоҕунан 75 километрга Саха Республикатын тустуктарын ортолоругар хаамай биир оттон физикалаах уол диэн эттэхпитинэ сыыспаппыт буолуо. Онуттан Василий Стручков Василий Стручков диэн онтон бэйэтэ тустар сылларыгар сахалартан хаамай элбэхтэ эрэ көрсөн тустубут бесик кудуховы тустубут Василий Стручков буолуохтаах кини олох оҕордоҕуттан дьэ Россия чемпионатыгар иккитэ да үстэ да бастакы эргииргэ көрсөн турдаахтар. Онтон бу Василий Стручков Хаджи Алиевы кытта туста сылдьыбыта, Мандахнаран Ганзарейы кытта туста сылдьыбыта, улахан таһымнаах тустууктары кытта бу Василий Стручков уон хаанс тутуһан дьэ элбэхтэ Сахатын Республикатын үрдүк киһи буолар. Украина олимпийцтарын бирииһигэр бу Василий Стручков наһаа тустан иккис миэстэ буола сылдьыбыта. Онуттан бу уол өссө биирдэ санаатын хараҕын Манчаары оонньууларын хапсаайга чемпиона, оннуттан республика 70 килоҕа диэри, уонна 75 килоҕа диэри иккитэ ардахнаатын хаһаайына үрдүк аатын сүгэ сылдьыбыт киһи буолар. Онон дьэ Василий Стручков диэн биир хаамыы опыттаах, оннуттан кыахтаах киһи. Былырыын онтон манна Хаҥалас хапсаҕайыгар Василий Стручкову бу Ларион Андреев ини биитэ, бииргэ төрөөбүт быраата олус үчүгэйдик үөһээтэн үкүдээритэн кырыһыбай кыайын хитиспитин биһи бары өйдүүбүт. Александр эмиэ өйдүүр буолуохтааххын. Онон дьэ абытай киси. Ахсаан дебий бииргэ билиҥҥи туругунан Ларион Андреев хапсыһыыны кыайан иһэр. Ол аран дьэ Василий Стручков дьэ билигин кимиилэрэ оҥортулуохтаах. Онуота Василий Стручков бу оҕордаҕыттан Валерий Петрович Керемясов саалтатынан эрчиллэн оҕо спортивнай үһүс нүмердээх оскуолатыгар биир эмиэ хаамай киэн туттар выпускниктара буолар. Оннук. Бигэ үөрэммиттэртэн Владислав Андреев, Владислав Петров уонна да атыттар элбэхтэр. Егор Дмитриев. Оннук. Элбэх үчүгэй. Үчүгэй күсэх выпуск буолаллар. Ох, еще бандеже тардан көрөр. Туох Василий Стручков дьэ, оттон 61 кило туста сылдьар кэмнэригэр кини 70 килоҕа таххан, 60 кило тустар кэмнэрэ 70 кило таххан манна республикаҕа хапсаайдаан, хапсаайдаһан тустар да, онуттан кайталааччы. Биир кэмэтэ бу Верханскай уолтара орто яһаҥҥа, бу 60-70 килоҕа улуустарын чиһин элбэх Павел көмүскүөрүтэ. Бу Василий Стручков, Юрий Старостин, Петр Сивцев, Рожиннар, браты Рожиннар. Ким Алексей Эверестовый, Потаповтар, элбэхтэр этэ. Роберт Сидоров. Дьэ, ити Адьаҕа олох күүстээх уу састаап. Онно Кубок Федерации да улахан туох утарсы оҥороллор этэ. Үһүс миэстэ булаллар этэ дьэ. Ото Федерация Кубогар кинилэр эр дьоннорго барытыгар кыайаллар этэ олгомман оҕолор Бэтэрээннэргэ. оҕолорго уонна бэтэрээннэргэр Дьэ. дьэ хайан хааллар этэ. Куоттарыы бар буолааччы. Онуттан билигин бу уолтар этэҥҥэ сылдьаннар төрдүннэрин аастахтарына дьэ эмиэ күүстээх састаап буолара буолар буолтаатар. Хайаҕа хүрэн лааппыт уолтар айылҕалар арыйатын булла. Хайа хайа хахалара биһи атын биллэр ырыапыт Легентэй этэрини Дэрэ Василий О, қада, тоқто. Мүнүүтэ арын кыйба хаалла. Ә, билигин араха үлелері ола Василий. Атаха киирэн көрүө. Көмүскэнигэ барда Ларион. Оннукту бу уолаттарга олох хами удобнай хоккей Иван Семенов буолааччы. Динна капсаажыт көҥүл тустунан иниэрчиллибэтэх киһи Маарын Иван Семенов мен кыйбыт диэтилэр Андрей Захаров дьэ. Дара үлээн көрөр бириэмэттэн бүтэр буолла. 5 секунда 4 3 2 1 бириэмэ. Онон дьэ көрөбү курдук олох шөйдүк кыайны ситиһэн Ларион Андреев бэйэтин дьиэтигэр уотугар кыайан дьэ уол билин көрөбү курдук оттон икки сэргигэ тахсыаҕа. Дьэ билигин салхыы барабыт. Салхыы оттон Юлиан Сильвестров уонна Мэҥэ Хаҥалас бу Юлиан Сильвестров төрөппүт аҕата бэһээ бэтэрээн ортолоругар Иван Сильвестров эмиэ улахан утарсы оҥортолообута Афанасий Борисов дьэ Юлиан Сильвестров көбөр тута тарда Манчаары оҕолор оҕолоругар былырыыҥҥы былырыҥҥы чемпиона. Онон дьэ Юлиан Сильвестров эр дьоҥҥо тахсан хайдах хапсаҕайдарын көрүөхпүт. Утарсааччылар АГАТУ спортсмена Максим Попов. Аркадий Уларов салтатын эрчиллэ буохтаах АГАТУга бу Максим Попов. Саһанан ари аҕа буолуохтаах Юлиантан. Юлиан дьэ бу уон аҕыстаах уон тоҕустаах уол диэтэх этэ иһин үчүгэй бытта. Бу Дальний Востокка баран тустан кэллэ. Бастаабытын өйдөбүт уолтарга кыл мүччү хотурда. Оннуттан Юлиан Сильвестров этэҥҥэ сыртаҕына бу Хэттон Бэй, Саҕо, Онаҕо Олту кииллэргэ Сахатын Республикаты бээтин төрөөбүт улууһу элбэхтэ көмүскүөҕэ ыйаһына. Дьэрэ Юлианыгар бу киирсиигэнниттэн оттон Силин Власов уонна Егор Герасимов киирсэхтэрэ. Оттон бу күннэргэ кырдьык даҕаны спортивнай событиелар олус элбэх дьэ күрэхтиилэр буола тураллар. Бүгүн оттон аан дойду чемпиона Евгений Удины Дмитрий Савин Томпоттон мастардыһыыга кыайда диэн дьэ манна эмиэ оттон дьоннор кэпсэтин аһардылар. Оннуттан соторутааҕыта икки күн аннаа өттүтүгэр ММА көрүҥҥэ республика чемпионата буолан ааста. Бороҕоҥҥо гиирэҕэ гиирэнэн анньыга республика чемпионата буола турар. Тааттаҕа волейбол буола турар үһү. Онон дьэ бу күннэргэ дьэ спортивнай күннэр. Спорт да күннэрин бэлэдэтэх Онно оттон бу кулун тутар ый дьэ ити бу суол баарынан сибээстээн дьэ оннуттан сылаас арый халааммыт дьэ саас кэлэн хаамай спортивнай ый буолар. Сильвестров Юлиан өссө төгүл көбөр таһар Сашин таһарда, онуттан ахсааны икки нолга бэйэтин туһатыгар оҥордо. Онон дьэ билигин салгыы хайдах киирсии буоларын көрөбүт. Попов оттон билигин Максим Попов хотторон иһэр киһи буоларын быһыытынан санаабар. Үллэтте хапсыһыны сытырҕата укка да, шөп баты хамсанын ити. Сечлан көрдө, киһитин переводтаан иһэн. Шөп баты батыһыннаран Пасечлан көрдө оҕолорун оттон бу Юлиан Сильвестров олохсуйду. Блин, умса тарды өссө Юлиан манна. Кырдык орон ньамар. Өссө көбөр таһар буолла. Манна таһардананы быһылыгайар. Оо, ходу. Тоже хайдало. Үһәттен күдәритен Кырыһыбай кыайын ситистэ. Онуттан салхыы тустар быраабы ылла. Аныски эргииргэ Лорион Андреев кытта киирсэр буолла. Юлиан Сильвестров. Юлиан Сильвестров дьэ Кырыһыбай барыганы көрдөрдө. Бүгүҥҥү туругунан бүгүн күҥҥү бүгүҥҥү күннээх кэмиһанаабар хаамай тыкылбар барыганы көрдөрдө буола. Юлиан бу. Абытай. Улахан эчэппэккэ баратта хата. То бу ким эмиэ еще бадык чувствудатай Попов. Көтөн иһэ төбөтүн оройунан баран түспэтэ. Дьэрэ билигин интэриэһинэй киси. Бээ, эннибитер Егор Герасимов күөх мунуктан уонна Селин Власов. Селин Власов эмээ халас болар, Константин Власов бииргэ төрөөбүт убайа буолар. Вот да, Онно. Тараттар, тарат. Егор Герасимов иллэрээ күн ММА чемпионатыгар кыттыбыта, иккис миэстэ буолбута, финалга киирсибэтэҕэ. Тоҕо диэн оттон кэпсээччибитин Кыратык онтон бутугум заднийым анньар диэбитэ. Ол иһин, ол иһин харыстанабын. Уонна оттон Хаҕалас хапсаҕайга баран бэйэм холонуохпун баҕарабын диэн эппитэ Егор Герасимов. Сунтаар буолар бэйэтэ Сунтаар уола. Сунтаар көҥүл тустуук оскуолатын иитиллээччитэ буолла. Маннаттан СУФУ хамаандатын көмүскүү сылдьар. Эмиэттэн бу Егор Герасимов курутун тустар, наар улахан хапсааччытарга утарсы оҥорор. Буттан Селин Власов кинини оҕордаатын эрчийбит Николай Сивцев иннэ туораттан көрөн олорор иитиллээччитин. Это бу тумуллар кырдьык кэнники кэмнэргэ олох күүскэ тустаах дьыллар бу бары орто яһыннаах уолаттар те бырааттыы Сивцевтэр Василий Птицын, Ариан Свинобоев, Станислав Свинобоев, Станислав Свинобоев. Биир хаамайтан чаҕылхай уоллара. Онно. Онон дьэ элбэх спорт маастара үүнэн таҕыста. Константин Власовы. Дьэ, ити баар дии. Молодой уолта. Владислав Кирбашапки. Онно. Бары Россия маастардара буола үүннүлэр. Дьэрэ хапсыһыы салҕанар, ахсаан билиҥҥи туругунан биир нолга. Селин Власов туһатыгар. Константин Власов ото билин мин билэрбинэн Польшаҕа сылдьар. Польшаҕа оттон Эдуард Григорьевка күүс-көмө буола сылдьар. Эдуард Григорьевкаттан Илья Атах спарринг партнер, онтон тренер да быһыытынан сылдьар буолаах. Туораттан көрдөххө Дэмээх Хамас представителя оттон Селин Власов үлэлиир да үлэлиир. Билиҥҥи туругунан ахсаан биһиэхэ эһиэхэ тобулуга көстөр. Биир нолга. Оттон сунтаардар бу ыйааһыҥҥа эмиэ куһаҕаны оһохтор ол курдук оттон өр кэмнэргэ Петр Павлов Павел Павлов Павел Павлов көмүскүү сылдьыбыта бу орто ыйааһыҥҥа онтон дьэ уолтара ити Сандал Горохов ити Айсен Килибеев Владимир Данилов эмэттэн элбэхтэр бу ыйааһыҥҥа онно билигин туста сылдьар уолтара 6-15-ке Кирилл Кирилл Павловтара баар эбит манна. Оо, баар эбит дьэ. Эмэттэн абытайдаах уол була. Кирилл. Сунтаар оскуолатыттан биһигиники кэмҥэ бу спортивный журналистар өрүү тоһоҕолоон этэбит. Биир өттүн көҥүл тустууга хаам күүстээх оскуола буолла хаһыыры. Кэлиҥҥи сылга олох лаппа оннук буолла. Оҕолорго да буоллун, улахан дьоҥҥо да буоллун. Ити Тумул тустуук оскуолатын санатан аастыбыт онно да бу Николай Сивцев уола эмиэ туста сылдьар манна хетто миэскэ бастакы эргииргэ тустубута уонна сүрдээх кыраһыабайдык кыайбыта иккис эргиир иккис хапсыһыыта уонна билин ол көрө барар Хайдах кыайда? Кими кыайда? Кими кыайбыта эдьи бохран биһи этэбит Николай Сивцев бастакы эргииргэ Архан Титов диэн Амма уолун кыайбыта. Түргэнник кыайбыта. Оо, хонамана Егор Герасимов дьэ киһитин төлө көтөн бистэ. Уонна Егор Герасимовтан олох үчүгдүк кыйда. Онтон Селим Власова баһыйа тутан Егор Герасимов салхыы дьэ тустар браво ылар. Дьэ хатлаһаны көрөбүт бу. Көрөр бу. Шо бады түргэннэн. Түргэннэн түөрдэ. Хонно хоннуттан окко дьэһэн дьэ. Ыраах атаҕан илиитинэн көйө. Чө көйө түстэ. Дьэрэ, көбүөргэ киирдэр инитигэр Дьулус Тарасов бу Хапсаага Саха Республикатын спордун маастара Бүлүү Дмитрий Акимов, Эльдар Алексеев иин буоланнар бары бииргэ эрчиллибиттэрэ. Онтон бу уол Куһаҕаны хапсаадьыт, онтон утарсааччыта. Утарсааччыта Григорий Барашков Чурапчы кенеттен эмиэ ММА көрүҥҥэ дьэ Саха сирин диир эмиэ киэн туттар Уолбут буолар. Оннук тумус туттар киһибит. Эмиэттэн матч боец элбэхтик көстүбүт уол. Кини киисилэрин Саха Республиката барда манааччы. Оннуттан кини төрөппүт оҕото Григорий Барашков эмиэттэн Саха Республикатын биир бэйэтин сылларыгар күүстээх мадьыта. Республика абсолютно кыайла. Республика абсолютно чемпиона. Онтон аннаа көбүргөттөн Вильям Иванов тахсыбыт. Кини билигин Вильям Иванов Станислав Филиппов тахсыбыт. То биһи бу эргииргэ хэттон бэстэр көтөрөбүт. Аныскы эргииргэ алтой бэстэр көтөрөбүт. Оннук диэн быһаарыы ылыммыппыт. Александр Тонов хотя быһаарыы ылыммыт. Дэрэ, ото бу Дьулус Тарасов уонна Григорий Барашков киирсилэрэ дьэ салҕанар. Онтон Дьулус Тарасов хапсаанньык кыайыыта элбэх буолла. Ол эрэн бу кэнники сылларга кини эрчиллиитэ суох. Онтон дьэ бу Григорий Барашковын буоллар куруутун эрчиллэ сылдьар, куруутун наар кини этин хаанын сайыннара сылдьар киһи. Онтон хапсаҕай көрсүһүүлэрин көҥүл тустуу буоллун. Тарскайга Тарскайга мен тустубута. Биир да көрсүһүүнү көтүппэт. Оттон Николай Тарскай бириһигэр Константин Власов түөттүү балга түһэттээбит. Соһута сылдьыбыта. Отто билигин Дьулус Тарасов Сунтаарга үлэлии-хамныы сылдьар. Бэйэтэ төр кэмнэргэ Бүлүү чиэһин, Үөһээ Бүлүү чиэһин идиэлээхтик көмүскэ сылдьыбыт киһи. Кырдык отто биир кыл түгэнэ көһүннэ даҕаны тып гыннара буохтаах. Ана, да Григорий Барашков өссө төгүл үлэлээн икки баалын сурунна. Онно. Икки нолга. Дэрэ көрүөх бэдэрээт түөр ахсааммын икки нолга бола оҕуста. Улус Тарасовоттан биир сыл Сунтаарта кэлэн федерация кубогар эмиэ бакы тустуута, бакы тустуута, оттон бес килэ Бу, Шабазы хапсанан эрэр. Ол кэмҥэ дьэ, оо, кады бу. Өссө да өлкөбөр таһар таһарым истэ. Григорий Барашкович посечканын Укара хатаата даҕаны Григорий Барашков киирэн биэрбэтэ. Ини гынан дьэ, көрөрбүт курдук Григорий Барашков үс тумахсаанна кыайан дьэ, кини халкы тустуоҕа. Дьэ, халкы Барабут Владимир Афанасьев. О, когда Владимир Андросов бириһин Ардар ханаатын хаһаайына, квадроцикл, мотоцикл, улахан сокол квадроцикл хаһаайына. Оннуттан бу Владимир Афанасьев Чепкиска чочуллан, шо бадык бээтин кэмнэригэр эмэттэн Чурапчы сборнайыгар күшкө тостаһа дьыл киһи буолар. Билин кини бээтэ Чурапчыттан кэлэн тустууга Чурапчыга олорор, онно үлэлиир. Оттон Афанасьев атахха кииритэ олох сытыы буолааччы. Ото утарсааччыта буллар Вадим Чердонов, Өлүөхүмэ. Вадим Чердонов эмиэ куруук хапсаак көрсүүлэри кыттар уол. Олорон тобу хапсыһыыга Владимир Афанасьев кыайары буолуйан элбэх киһи сэрээр буолтаах коэффициена чэ где-то маннык быһа холоон эттэхпитинэ Чердонов кыайар диэн бэсин коэффициент буолуо Сөлбөҕө да буолуо. Маҕанната хапсаайга ханна өтө буолла. Ото билигин ММА UFC буола турар. Отура көмнө Хорхе Масвидаль уонна Колби Ковингтон тахханнар. ММА злодейдера, главный злодейдера да. Онно. А көбүөргэ 6-15-тер, Б көбүөргэ 7-15-тер тустаһдьаллар. Бэйэтлэр туһунлар Бэйэтлэр бастакы эргидер бүппүтэ. Сүрбэ аҕыстар этэ яһаннарыгар. О, хонамана Владимир Афанасьев. Үчүгэй гитте. Бу ким Владимир Афанасьев Игирэлээх ытта. Ровно маннык же уол мотору тахсан тустуоҕа. Дьэ көрөххө эрэ Владимир Афанасьев. Тардыды. Солнышко отоду. Онно. Чертунов игирэлээх. Оннук, оннук. Дьэрэ, билигин онтон Салхыы барабыт. Дьэ, интэриэһинэй хапсыһыы. Христофор Потапов Үөһээ Дьааҥы уонна Дьулустан Пахомов Горнай. Дьэ көрүөххэ, ото бу Горнай уола Тэҥ Дьулустан Пахомов. байлаах уолаттар диэххэ дуу. Кэлин наар хитилээтик тустара буо. Били маннаттан Дьулустаанныын бэйэбит эмиэ маннык хапсыһыыны барытын укса олоробут. Биир-биир тахсан хардары-таары талабыт. Ким кыайы сөбүй диэҥҥэ дьэ манна мин уочаратым буолан дьэ кыратын мунаахсыйдым. Ону та Христофору таллым диэххэ. Христофор Потапов Грекримскийгэ тренердир. Сыыспаппылахпына, онтон туста да сылдьыбыт кэмнэрдээх. Онно бу аҕыйах кэлин сылларга. Григорьевскай тустугайа. Григорьевскай, да, классик, классик. Ото оҕор даҕаттан буола атах олох атахха киирбэт диэн кэпсииллэр этэ. Онуттан наар үөһэттэн тустар, онуттан бэйэтин тустуутун булан билин чө баадык ити Матвей Матвеев салтатына Кирилл Павлов салт. Оу! Көрөн кэбиһиннэ Дьулустаан Пахомов буолтан хас күрэхтэһэ эбиллэн иһэр, үүнэн иһэр киһи. Онуттан наһаа үчүгдүк умсаттардан түһэрдэ. Көрдүм мутта бэ. Дьэ, көрө бу курдук оттон Христофор Потапов маннык барыайан аҕыйах киһи Сэрэйбитэ буолуо, онтон олус үчүгэйдик курса тарда. Бу көрөр. Олох кырыһыла кыын истэ. Олох образцово показательный умса тардын оҥорон Дьулустаан Пахомов дьэ мэтэхэ кыын хитиһэн кини Яныскырга таққа. Дьэр, билин доҕоттоор, интриэне хапсы буолан эрэр. Арбак Сад эһиги инитер Россия үрүҥ көмүс призера оттон Магомед Курманалиевы туһуппут киһиэххэ. Полуфинал, полуфиналга. Полуфиналга. Россия чемпионата полуфинала дэлбэх баллаах бырахсыга. Хотторон иһэн хитэн ылар. Оннуттан Арбак Сады көрөн кэбиһин бу оттон Сад Алпан брата им буолбатах, просто бир фамилиялаахтар. Оннуттан Арбак Саат улахан тустуктулар дии. Улахан класстаах. Улахан класстаах. Нар өр кэмнэргэ эдэ ыччаттар ортолоругар Россия призера буолар, өр кэмнэргэ Россия Иван Ярыгин бириһигэр нар 5 төрдүс нөмеріне жууту ол, оннуттан биирдэ дьэ көбөр таҥарата биэрэн Россияга финаллаан турда, олус күстээх составка. Оннуттан Тимур Николаев кыйбыты полуфиналга. Дьэ. Тэн киссиге. Оннук. Дмитрий Петрович Коркин бириһин призера. Онтон улахан класстаах тустуктары Сергей Косумову да кыайа сылдьыбыта, Магомед Курманалиевы да кыайа сылдьыбыта. Бэйэтэ Красноярскайга чиллэр Миндешвили академиятыгар. Онтон быйыл Иван Еригин бириһигэ бара сылдьыбытыгар наһаа үчүгэй көрсүбүтэ биһитини. Арбак саат куораты Красноярскай көрдөрөр. Онтон бэйэтэ олус сэмэй уол. Кэргэнин оҕон суох тиийэппэр миэхэ наато билигин мин билин тустуунар олоробун диэн. Онтон уол көрбүт курдук бастакы баалы ылла. Онтон биһи уолбут. Биһи уолбут Михаил Сидоров Горнай уола. Бу Михаил Сидоров оттон эмиэ оттон аҕыйах хыллаҕата тэҥҥэ тустуон иһэн хүтэн хаалла. Онтон дьэ бу тиийэн кэлбит эмиэ Хаҥалас хамсаайа. Хаҥаласка. Бардын хостоон с чистого листа хаҕалаары. Оны билин кини хаһаамы үчүгэй Уу карбаат саас эдэ атахтаан эмиэ иккис баалын сорунна күбөтө тааран. Аты маны күүстээх дьарыкка сылдьар бөҕөйөгүтэ утарылаһар ыарахан буолуохтаах. Бэһэттон 15 кило бастаабыт Тимур Николаев бу ыйан аҕыйах ыйан нааттөр Миндешвили чемпионатыгар бастакы миэстэни киирсиигэ бу Арбак саат 10-0 кыйбытай Тимур Николаев. Дьэ, хэтто миэскэ бүгүн бу киһини тохтотор. Устук оос буолар оолу, бөхаттара чувствуйдаатаҕына мотор хоботтонно даҕаны бара турар оолу. Айсен Килибиевка иһдибита. Гынан баран Айсен Килибиев туран хаалла. Айсен Килибиев отта чистай хапсаҕай албастарынан кыйдалла. Дьонно олох күүскэ атахтанан туран олох тиэрэн төбүдэ бутта. Оннотон бу ким Арбак саат Сахарина кэлэн тустаах дьон бастакы эргиргэ кимнин кисүтэй? Петр Старостины кисүтэй. Онно онно туох диэбитэ? Тот тох күүстээх киһини диэбитэ. Ол аабыта күстээх киһи халлан барбыта. Дәрі өссө чаҕылхай уолаттар би-би тахсатылаан иһэллэр. Билигин биһиэхэ ким тахсар? Үчүгэй киһи болар. Биһиэхэ Владислав Левчиков таҕыста. Уонна кыһыл мунуттан булунтан Арвидас Никифоров диэн үрдээх эрекке синтириэнэй Арвидас Сабонис диэн аттан улуу Латвия. Латвияттан төрүттээх баскетболист баарыта, аттан баҕата, баҕар аҕата кини фаната буолуо, сүгүрээччитэ буолуо. Билбит суох грамматан. Арвидас Никифоров бэйэтэ модуҥҥа чүллэр эмиэ эче Вячеслав Данилов Болтан Саунап салтатынан бу бастакы ласточкалара буолаллар уолаттар Монголия бириһин чемпиона буолар оҕолорго. Оннуттан бу уол бу уол куруук эбиллэн иһэр. Оннуттан Платон Егорович Савинап ким Вячеслав Данилов уолтара ласточкалар дьэ хатылаан эрэллэр, эр дьоннорго киирсэн эрэллэр. Бу хапсаҕай оскуолаах уолтар. Бүгүн түстүн олоҕо чиллибэтэх дьоннор. Оттон Владислав Левчиков эмиэ хапсаҕай буолар. Владислав Левчиковтан кэпсиэххэ, уолу рекламалыахха. Хэтто бескеле арый даҕаны билин даҕаны кыра эбит. Отта төһө даҕаны тимирдиир буоллар, төһө тугунан дьарыктанар буолла. Хаамай отто биир түргэн скоростаах, түргэн тарҕан уонна тииҥ мэйиилээх уол бу сылдьар иһи инитиэр мокучу кэбээйим мокучуттан төрүттээх дьиннээх дьэ бэдэр киһи кинини көрөн маан бу бэдэр кыылы ханыыр оннуттан Саха арена чемпиона буолар республика призера хастан төгүллээх оннуттан республика хастан төгүллээх республиканскай күрэхтэһиилэр абсолютно чемпионнара. Тустаран көбүтэ ыраатта кырдьык. Амачарыга тустубута. Икки куртаҕый. Онно хин тустубута граммантан бэйэтин биир дойдулааҕар Иван Семенович хотото балаҕата. Оннук. Токуһаанын тустубута. Бэйэтин тугар бэйэтин аатыгар суолугар эппиэттэспэт хапсыыны көрдүбүт. Отто армияттан кэлэн маан улаханнык куратыспакка да сылдьар дьыл. Оттон армияҕа сылдьан рукопашнай бойга бэйэтин орототун барытын кыайбыт этэ. Онон дьэ Үчүгэй эриэккэс быччынардаах кыахтаах. Биир кыайбыттара арбаах саккара кырылды. Оннук буолан сөп олох чугас сылдьаллар эбит. Дьэ көрөн иһиэхпит. Арвидаһы дьэ бэлиэтии көрүн бу ол эмиэ ыччаттарга, оҕолорго республика наар лидеринэн сылдьыбыт уол буолар. Хаһан кып-кыракый буолта. Билигин дьэ бу эр киһи буолан улаатан дьэ эр дьоннору кытта тэбис-тэҥҥэ туста сылдьар. Онон кини манна гиргиригэр Владислав Левчиков. Оокка Хау. Хадары. Владислав Левчиков хапсаҕай биир сулуһа улаа диэбитта. Хапсаҕай оттон өлбөх киһи бу хапсаҕайы көрдө даҕаны Владислав Левчиковы көрүөн баҕарар буолуохтаах. Ол гынан баран Владислав эмиэ биир дьикти уратылаах бэйэтин ыйааһыныгар эмиэ хардара табыллан хоро тустааччыта буолбута. Уонна дьэ абсолютно ең күрэхтэргэ дьэ кини күнэ уота онно тыгааччы. Саха арена күрэхтиитигэр олох күүстээх составтан Алтон үскиллээх дьон хэтто бестэргэ бастаан турарда. Манна киргиргэ Тимур Николаевы, Салхы Игнатий Андросовы, Евгений Габышевы барыларын кэтлау. Финалга Габышевы кыйдыта. Данах кисиге. Онотон Игнат Андросовы үс кедлы үс кыйыгыдлы кисиге дьэ икки нол кыйын испите юсе. Оннуга. Оннуттан Ол гынан баран Арвидас Никифоров хапсыһыны кыйан иһэр. Оннук. Jordan 5 секунда хаалла дьэрэ. Арвидас бу утары атахтааччы чуобаатык. Билигин хаддара Левчиков утары Үлэлээн эрэр дьэ хамсанан эрэр. Үлэлээн эрэр ол гынан Арвидас олох эрэллээхтик турар. Арвидас да турар да турар. О, баланылла. Ахсаан бииргэ болла. Аны билигин Никифоров үлэлиирин көрөбүт. Ахсааммыт бииргэ болла. Бу дигэрэ түргэннэн көрөр. Да манна бу балаһанньаҕа Левчиковка ордуга буолуо, тоҕо диэн кинитэ контраҕа хүдэ сүллээччи. Бытта. Оннуга. Онно киһитэ аһылларын кэтэһэр. Хаһан баҕарар күндү көрөөччүлэр бастыы хапсы ыарахан буолар. Манна буолла. Ыарахан хос киислэ буолар. Судуха нада, хайыха нада. Арыллыахха нада. О, када бу. Манна тан төбөт Владислав Левчиков. Көрөн кэбиһин дьэ, олох үчүгдүк Владислав Левчиков хапсыһыныс. Баһай тутта. Контрол уһу дьүбүтэбиттэ. Барытын. Дere өссө биирдэ көрүөхпүт. Ол кэннэ эмиэ интэриэһинэй уолаттар тахсан эрэллэр. Константин Левчиков Хабаровский Семен Слепцов Петр Павлов бэлэмнэнэллэр. Дьэ, Артур Сердюк Алдан, дьэ бу олох Алдантан дьиҥнээх Алдан буолаахпыта. Бу уол бу, бу уолу этэр булахана кини ааспыт нэдиэлэҕэ ким диэн Арым рестлинга республика чемпиона буолбута Артур Сердюк мас татардааччы хапсаайдыр даҕаны миэхэ бу инстаграма суруйааччы туох күрэхтэһиилэр баалларый балаһыанньатын баласы ыытын дуо диэн бэйэтэ осанан бу эккирэтэ сылдьан хайыыр диэххэ дуу. Кэрийэ азартаах уол Азартаах уол осанан бэйэтин кыахтаах уол буолан онкотон туһаныан баҕарар буолла дии. Артур Сердюк уонна Константин Лепчиков. Лепчиков аймаҕа буолуо дии. Бииргэ төрөөбүтэ буолбатах. Бииргэ төрөөбүтэ двоюродной убайа бу. Бу Константин Левчиков оҕо сылдьан олох күүскэ тустар этэ. Онно блин бу мастерын толорбокко сылдьар. Документ ох мастер диэн. Мин холобура туохха көрөн бараммын проект наследие көрөн бараммын соһуйбутум аай бу холобура Константин Левчиков тустар дьарык көрөн бараммын. Мастер буолбатах эбит ханаабытым, онтуйум кырдьык мастер мастер Только Бог мне судья диэбит. Ох ты буолото. Олох Медина туохтахан тос киһи дебута персонажа. Манна бу Артур манна патрулута кэлэн кэргэнэ эбитэ дуу патрулута эбитэ дуу кэлэн манна эмиэ ыалдьа олорор. Маннаттан биирдэ режиссер баҕар оператор булуон сөп буолуо утары трибунаҕа олорор. Ото кырдьык бу маннык дэриэбинэҕэ кыахтаахпын диэн уолаттар бар кэлэн боруулаан көрүөххүн сөп буолла. Шөбайа маннык уолаттар кэлэн сэргэситэн бараллара. Алдан улууһуттан онтон хапсаадьыттар эмиэ таккатылы этилэр була. Уолаттар дьэ бэттэлэһэн эрэллэр. Дэр бастакы баалы Константин Левчиков бэтээр сурунна. Константин Левчиков оттон бу Сердюгу Модуҥҥа ыҥыран Модуҥҥа эрчиллэн наада эбит бу Сердюк. Оо, кода. Өссө биир баар. Икки нолга төһө да отоманнык бу омос көрдөххө да ким айда бу подругата болорор, видеонан уста олорор. Артур Сердюк хадары быһыта таһата быччыга көстө төһө даҕаны ордук курдук буолар Константин Личков дьэ бу хадары кистэрин күүстээх быһалаах онно кини хонноҕун антан ылала дьэ иккитэ күбэртэҕэ таһаарда. О, хана шүдү перевод. Шүдү перевод тата, онда Хана! Соһуччу буолла. Оннук көрөн кэбин Алдан уола дьэ олох үчүгэйдик. Артур Сердюк кырыһыой кыайын итистэ. Оннотон интеллигент киисини көтөрдө. Онон дьэбиһэ Артур Сердюгу кыайтын ардылаан кэбиэхэ. Бу олтон кыдьык хапсаҕайдыан баҕарар баҕарар булан кэлэн эрчилинэҕинэ эти хиинэ үчүгэй скороһа баар. Оннотон школата даҕаны баар буола. Хонно хоннуттар бэккэ хайда. Оннук. Көрүнэр бу хонно хоннуттар хаайан олох. Еще баады катаҕынан чи көйө тардан. Туора хааман. Оны те уңа литен барта контролу жады. Шүндүк шүндүк кыйды. Школалаах буола эбит. Туруору күһэ баас бар була. Арм рестлинга республика чемпиона. О, түбүтүнде киси олар. Семен Слепцов СБФУ таласта онна кene турыжа Петр Павлов көңүл тустууга спорт мастера Петр Павлов Петр Павлов жа хапсаҕай Шүнде хапсаҕайдааччы эбитта. Шүнде хапсаҕайдааччы. Хапсаҕайдааччы. Бу Петр Павлов ааска Дальний Востокка көҥүл тустууга тоҕо киирсибит Кыра чэйлээх диэн баар этэ. Мари оспута буолуо. Уонна бу бу кэннэ хеттон бес килилер түмүктэниэхтэрэ. Бу бу хапсыһыы кэнниттэн өссө биир хапсыһыы бар. Ол кэннэ дьэ хеттон бестер бастакы эргиирдэрэ бүтүөҕэ. Онно. Дьэрэ Слепцов потом манна механавар. Семен Слепцов. Биир сиргэ турбакка наарыга сылдьан наада. Петр Павлов диэн улахан класстаах тустуук Россия бэһис миэстэлээх буола сылдьыбыта. Оннуттан кини Абакаровка, Зелимхан Абакаровка кыл мүччү хотторо бэһис миэстэлээх. 61 килоҕа дии. Монголия Open призера. Ана мана жа Семен Павлов. Маннык тустуон надо. Семен Слепцов жа ыгаджар, ыгаджар. Көбөт таһара мен надо биле. Бу. Таha кыл мүчү таһарбата. Тонахак саавакка биремет элбэх эбили. Нар маннык ыган контроллу сылдьан надо. Оны тутуспакка ыган надо. Хапсаҕай ыгытынан. Киһитин күүрдэн. Слепцов оттон уоҕунаан, тугунаан быдан үрдүк. Этинэн хаанан даҕаны баһыйтарбат буолуохтаах. Петр Павлов отто быйыл аны хайын ыытыллар Саха сирин спортивнай Саха норуоттарын спортивнай оонньууларыгар бэйэтин дьиэтигэр уотугар талту мескилээх курдук оҥостоо дьэ буолуохтаах. Петр Сидорович онно дьэ. Атаха киирэн сулларын Бырагы ордо. Түһүлгэҕэ аан элбэх Антон Бэстиин баарынан киирэллэр Айаал Петр Павлович кыайтын аатылыаххайыҥ. Бere 75 килиатерге түмүктүүр хапсыһыы буолар билигин. Аял Волков уонна Константин Ефимов. Аял Волков дьэ студеннар хамаандаларыттан киисээдэр уонна кини утарсааччыта Амма бөҕөһө Константин Ефимов. Константин Ефимов дьэ Онтон Амматтан тустаах эбит. Амматтан тустаах эбит. Киниттэн туох Россия чемпионата иһин былырыын Улан-Удэга көҥүл тустууга тустаах дьыбыта. Онтон Дальний Востокка да тустар Татарскайга. Егор Терентьевич Пономарев салтан эрчилер оһне. Чурапчыга чошулла сылдьыбыта. Бэйэтэ оскуолата оһохтир Егор оларын наһаа баҕалаах. Онуттан кисиэн баҕарара улахан. Онуттан дьарыттан иһин саллыбат. Үчүгэй уол диир. Такайхыыр аҕай бу уолу. Тэтэҥҥэ сыттаҕына Ефимов. Оттон Россия маастарын нуоматын толордо. О, билигин хапсаадаан тустууга көрө курдук бастакы кыайдын бүгүн күннээххэ иһитистэ уонна таахсааны биир нолга кыайан тахсааччыны сулларан кылбар кыайын иһитистэ Константин Ефимов. Дөрө доҕоттор бастакы эргиир бүттэ. 75 килиатыга 75 кыттааччы бары. Манна тон өссө дете бока 77 кыттааччыны Афанасий Афанасьев Ньурбаттан кини сынньанна бастакы эргиге оннотон иккис эргиире саалыырыгар кини Василий Шалугины тустуга. Дебилин аҕам хастаах тыллаах ветераннар көбөргө киирэллэр. Кудуоттан. Алтон киллэх уолтар Иван Дружанов, Александр Корякин киирдилэр. Алтон бесеби билин да туста жалар эбит. Санатар буоллахха. Онно. Советский Союз, Украина уонна Саха Республикатын спордун маастара, педагогическай наука кандидата Иван Дьэрэ, оттон уолаттар аҕам хасаада тутуллаан ветераннар көбөргө киирдилэр. Оннуттан Иван Дружанов, Россия уонна Украина тустууга спордун маастара. Украинаҕа тиийэн оттон бу уол олорон Александр Захарову кытта элбэхтэ тустубут уол буолар. Уонна кини утары Александр Корякин. Александр Корякин оттон Дьокуускай куорат Огумантан Үөһээ Бүлүү Оннук. Туун тустуу оскуолатын иитиллээччитэ. Эдэр ветеран буолар. Вот Иван Друзьянов эмиэ олох эдэр ветеран буолар. Онно билин көрөппү ханна киирсии буолар. Манчаарыга хайата тэй ветеренерге. Бастаата да. Бэдьигистээхэ. Миэстэлэстэ этэ. Илья Иккис буолбута. Илья Тимофеев. Иккис буолбута. Бүтэһик Манчаарыга. Оннуттан бэйэтэ Чурапчы Халаныттан төрүттээх буолар. Оно дьэ şu бата атака киирдэн оо ону кырыһыба дьэ умса мыраан төттө. Уонна дьэ Үчүгэй кыайыы этистэ. Дьэрэ билигин онтон көбүөргэ киирэр хапсаҕай биир сулуһа. Хаҥаластар биир хаамыыттан тумус туттар буоллара. Манчааран дурун хас да төгүллээх чемпиона Илья Тимофеев уонна кини утары таҕыста Афанасий Поскачин. Хаҥалас хапсаҕайын 5 Баҕар алта уола сыссы биэс этэ дуу, алта эбитэ дуу төгүллээх чемпиона Илья Тимофеев бу ыйааһыныттан кини фаворита буолар диэтэхпинэ сыыспатым буолуо. Оннук күүстээх тустуук, күүстээх хапсаҕайдьыт. Онтон бу Илья Тимофеев хапсаҕайынан эрэ буолбатах, волейболга оонньуур. Футболлуур даҕаны үчүгэй үчүгэй үчүгэй. Уопсай мээчигэ олох маннык доҕордуу доҕордуу сыһыаннаах. Дьэ, үчүгэй эмиэ туох майонездаах булчут диэххэ. Майонездаах хапсаҕадьыт. Оо, ходьо утара утара тахтан төйдө. Киитэ киирэн истэн онно. Үчүгэй бааты уурда дии хадара да. Сарына бигээн. Онда. Ылдьаа Тимофеева. Ардылан кэбиэххэйиҥ. Ылдьаа Тимофеев дьэ. Кыраһыай көнөтүстэ. Дьэ билигин көбүөргэ тахсыахтара Афанасий Тимофеев дьэ доҕорбут ветеран буолбут Афанасий Афанасий Уол олох эдэр уол курдук Оо хүбүрэ оҕуду. Мин соһуйдум эти. Аа көбүөргэ хүрэн иһэр хайдах диэмин. Бу уолтан олус үчүгэй уол. Афанасий Тимофеев оттон Оҕолу баары хирэйдээхтэ ханна барыбыта. Спорт мастерыгар олохчулаһан баран сылдьар буолтаах. Онон кини турар Чурапчыттан Дмитрий Монастырев. Дмитрий Монастырев өр көмнөргө баскы нөмөрдөрө. Оннук Чурапчы чэйин элбэхтэ. Көмүскүү хүдэр. Чеппара болот, Чеппара. Сылан, Сылан. Дмитрий Монастырев Сылан. Сылан, Сылан, бырастыы. Бэрэ диэтэхэ диэххэ өссө олох иһирдьэ киирэ булаха. Оттон кимин көрөн кэбиһин Афанасий Тимофеевы хада курдук эдэр битирээттахха тустаадыр. Еще еще сохранись буолбута. Бу уолу кытта быйыл оттон үчүгэй баадак массыынабын оҥотторор тахпына баран хапчаас ылар бар. Ровно киниме массыынатын оҥотторо сылдьарыта. Онтон кэсэппиппит. Тоҕо хапсайдаах буолун диэппэр, это быйылгыттан хапсайдаахпын бүтэрээннэгэ таххабын диэбитэ. Кадыр ору туркаттан наар биһиниҥитэ биир эмиэ туохха сылдьар. Ото кэти онну буолааччы ити уолаттар 37, 36, 38, 9 саастары кыртык пауза алалар бытта. Тоҕо диэн сүрбэлэ уолаттары тэҥҥэ тустар, 30 уолаттары тустар ыарахан буолуо. Онон дьэтэн битэлээҥҥэ тахсаларын кэтэһэллэр. Ол гынан баран кэспэттэр. Баран кэспэттэр эттин. Нар дьаратыналлар, көбүргэ сылдьаллар. Киэһэттэн киэһэ кэлэн кыратык отун нэдилэҕэ иккитэ кэлэн көстөн ааһаллар. Тэйэн хаалбаккалар. Онно ветераннарга таххаллары кэтэһэллэр. Билигин дэ. Дмитрий Монастырев. Эдэр эдэр ветераннарда Дмитрий Монастырев баһайа тутта. Онтон ветераннарга таххан баран элбэх маннык күштээх спортсменнар ожидание реальность буолла. Оннук буолла. Онноор Аял Павлов бастаан таххан буолла. Бит куратыга меслеспекке жүзө бай. Ыччаттар эдэрдэр ортолоругар ортолук Аманчаарны кыйаһдьан ветераннарга таххар, оннуттан бит дааны куратыга торбаҕай меслеспекке жүзө. Дебун тэринэ киси. Дөрөкке хаҥалас уолаттара тахсаллар. Уолаттара диэххайын тоҕо дьонтон көрүннэринэ олох эмиэ ки битирэн диэн баҕарбат дьоно. Петр Соломонов икки сыллааҕыта утуу субу хаҥалас хапсаҕайын уонна Эҥсиэли хапсаҕайын ыла сылдьыбыта. Онтон республика масадыһыга эмиэ призера Петр Соломонов. Ветераннар ортолоругар. Уол оҕото адьахардаах киһи. Наар көрүстэхпинэ чой баата кэлэккэй баата кэлэн кэпсэтэр, ипсэтэр. Онтон оттон кини бу 60 килоҕа биир хаамай туох була. Этинэн хаанынан хайдылаах спортсмен. Манчаарыга эн осы хамаандаҕа киирэргиттэн киниэхэ сис ким Илья Тимофеев бар буолла дии. Онно оттон ол иннилэр Алексей Дорожкин баар буолла. Ол кэнниттэн онно кини көрүгэр сылдьыбыта Соломонов, онто билигин онно Илья Тимофеев тахан кэллэ. Ол да мадьаһанаатын төбөкө киисэдэр. Ойбут уол оҕото Кузьмин то билиҥҥи туругунан 0-1 ахсаанын кыайан иһэр. Оо, ханнара көбөкө дьэ айхаан тутур тоххобуча. Улахан маастар. Аркадий Григорьев тоххобут. Дьара хапсыһыыбыт салҕанар. Бүгүн оттон олус үчүгэй интэриэһинэй киһилэр күтэллэр. Биһиннэ 75 килоҕа диэри дьэ аар дахаатын быдьаһыга элбэх киһигэ уһуртарар ола. Оннук. Омунааман кытта хоттолу. 75 килелер дьэ аҥардарай явно киреллер. Бытта. Онна 65 даҕаны Отум битэрэнэ бүттаҕына иче Николай Иванов, Александр Птицын да кириттер сөп буолла. Дьэрэ киирсиибит ахсаан биирбигэ уола Соломонов баалын ылла. Тобу ветераннарга таххан баран убайдар маннык эрчиллэллэрэ, киирсэллэрэ бу биһиэхэ эдэр дьоҥҥо холобур буолаллар. Оннуттан кинилэргэ бэйэлэригэр эмиэ эдэхэрдэрэ эдэрдэрэ түһэллэр дии. Уолтар маннык сылдьаннар, эдэр уолтары кытта сылдьаннар бииргэ эрчиллэннэр, бииргэ дьээбэлэһэн, сүбэ-ама Ок, умсатар тардан көрөр, тоох-тоох. Сүбадык. Куттала баланитан куотта. Петр Соломонов Кыайан Онно кыайан иһэрдэ. Мүнүүтэни кыайбат, мүнүүтэ хаһан кыайбат хаалла. Томанна билин тактически хөппүт тостуон наада Соломонов. Ыксаамын наада сүүрүмүн хадара хайан халаар, күүрэн халаар. Во. Во, во, во. Спокойно туран надо. Кузьмин кыайан иһэм дьаһаныр баһаатта. Аа, аты аты бириэмэтин бириэмэтин хадара чувствуй хаалла, көбөккө хаалла. Таблону көрөн баран дьэ. Түһүнэн көрдөрөн Соломонов Петр оттон Оксана бибиги оҥорон кыбар кыайан этистэ. Дьэрэ билигин халхыы барабыт. Салхыыттан Хайтол киллэх аҕам хаастаатык тыллаа битирээннэр. Василий Кнешков, Николай Иванов. Оо, ханыма. Киси болар эбит. Манныттан Николай Стрельдин бар эбит, Александр Птицын бар. Аял Павлов хыннанар эбит манна гиргирге. Дәрә Василий Кнешкап Усалдан Саха Республикатын спордун маастара. Уоннаттан Кинилэр кириэҕэ Николай Иванов. Николай Иванов 2019 сыл түмүгүнэн Саха Республикатын саамай чулуу хапсаҕайдьыта үрдүк аатын сүкпүтэ. Оннуттан лучший спортсмен года буолбута. Дьэ, оннук саха национальнай спордун көрүнэригэр сыл бастыҥ спортсмена буола сылдьыбыта. Онно. Василий Конечников мин учууталым буолар, физкультура учуутала. Төс тургу учуутал этэ. Үчүгэй, үчүгэй, үчүгэй учуутал этэ. Наҕас этэ. Наҕас, аа. Хапсаҕай төһө дьарыктар этэ? Үөрэтэр этэ да. Оо, это биһиэхэ осы мячик, мячик хайыһар, футбол, баскетбол диир курдук сүүрүү эстафеталар. Чурапчыга да ати. Оо, туохха. Второй школаҕа Дьокуускай куоракка. Василий конечно, оттон Усалданнар эмиэ биир күүстээх уоллара буолар. Кэнники кэмнэргэ Усалданнар хапсаага арый даҕаны мөлтөх дьыллар чээнэ эттэххэ астык сыппы сылдьаллар. Евгений Алексеев үтэнник звездалар бааллар бидилер олор онто команданан быйыл федерация кубогар кабелахтара Команда турбатахтара ол улахан минус буола диэн мен улахан тустууга хапсаайга оскуолалаах оройуон диэтэххэ инник биир-икки киһиттэн иннэннэр бытта Онно оннуктан аҕыйах ыйааһыҥҥа бүтэрээми суох этэ диэбиттэрэ. Нэрэ хапсыһыттан салҕанар баран иһэр. Николай Иванов Хаҥалас хапсаҕайыгар эмиэ ортолоохтук тустуллаабыта. Ол курдук 19 сыллаахха Ахсаан нул билгэ Николай Иванов кыайан иһэр. Николай Иванов Хаҥалас хапсаҕайыгар олор дьиэтигэр уотугар кэлэр курдук кэлэр буолтаах дьэ. Күрэхтэһии барыта донно сылдьар баһылаахпыт. Аны бэйэтим ахсаанынан кыттааччы бэйэтин тиийэн тиийэр. Бытта микроавтобустаах Истана. Онон дьэ. Онно биһи уойбут киһи быһыытынан элбэх оҕо аҕата олус эйэҕэс. Сиэннээх өссө. Сиэннээх. Онон таран бу сиэннэммитэ. Николай Иванов сүббэх ыстаһатан иин эрэ хапсардаахаҥалаах киһи. Ол иннигэр орто кини базата сүүрүү, спринтер. Буолар кылгас дистанцияҕа республика биир бэйэн кэмигэр табакка батына сүүрүүгэ буолла. Онуттан бэһэ манна Юрий Никифоров эмиэттэн тоһоҕолоон эппитэ атах оонньууга бу сүүрүү ыстынык уолтар хапсаарга сүдүк чувствуйдулар диэн. Николай Хэмэнэп, Егор Филиппов даҕаны сүдүк хапсаардыыр. Павел Николаев. Павел Николаев баар. Элбэхтэр, элбэхтэр. Уолаттар. Дьэ, 30 секунда хаалла. Василий Конечников билин хотторон иһэр биирин олохсаанынан. Дьэ, мантан билин дьэ Николай Иванов утары атахтыан сөп дьэ. Аһыллыбыт кэннэ. Ана хонноҕун биэрдэ, манна дьэ балаһыата уустугут да буолаах. Оттон манна Иван Конечников, Василий Конечников билин Төбөтөгөр анньан эрэ таһаарар. Кыахтаах буолла. О, хата дьэ барсыы болар буолла. Тохтоо. Дьэ. Матан ылбатын билэр, бэйэтэ да өйдөөтө баһылаах. Онно сэрэтинэн бастакы кыайыытын Ньукулай Уйбанып 70 киилэлээх бэтэрээннэр бу 11-дэр яһаннарыгар. Таатта баайаҕыттан төрүттээх Николай Иванов дьэ дохсун тыстаһынаадылаан кэбиэххэйин кыайыыны ситистэ. Дьэ билигин хапсыһа киирэттэрэ. Иван Осипов Нам улууһа Спартак Шараборин. Таатта. Дьэ киирдилэр. Мин Иван Осипову хайаатым таллым манна Александрдын хайы олоробут, Давид Дементо укса олоробут. Бу Иван Осипов проект наследтан өрө көрөн таххыбыт Проект наслед бэйэтин командатыгар бил даҕаны бэйэтин командатын киирсэн бил даҕаны хотторуна хотторботоҕо онтон дьэ хадары эр ылан тустуохха хабы туйан бу квартиралары кэрийэн эрэр. Спартак шараборын Таатта уола Бу Тааттаҕа хапсаҕай олох тыын ыла сылдьар дии. Билиҥҥи туругунан Таатта күүстээх үлэ ыытыллара хапсаҕай федерациятын президенэ Прокопий Дмитриевич Архипаев күүскэ үлэлиир, олус үчүгэйдик пропагандалыыр хапсаҕайы. Онтон звездалара да элбэхтэр эбит. Тааттаттан. Онтон бу ааспыт сыл федерация кубога Тааттаҕа ыытылынна. Иннинэн диалог. Кыл кыл мүччү кубога алаһаспыттар олох. Дьиэлэригэр. Дьиэлэригэр. Иван Осипов бастакы баалы Иван Осиповка биэрдэ. Судья арбитр. О, хода. Кытаанах паты кисэн эрэллэр Спартак таҕана олох Подсечкалара ары подсечкалара ары үөһэ барар да хайдах тудьиэхады. Тобук аннынан тэбэллэр. Уондар на характере кисэн эрэллэр да. Спартак эмиэ хандарыттан эдэр битэрэ малааты. Киһи хараҕар хатанар битэрээдэ. Тахан тустаадьа. Мантан ньонто биһи буолу көрө хопула. Спартак Шараборина. О, када Спартак Шараборин капканнан ылла. Туа. Када. О, дьэрэ, көрөн битэрээдэ хата куду тусталлар. Ол ошо дигде Спартак Шараборин кесинәскә өрөт баран таабытын. Вот Петр Осипов, Иван Осипов. Быһал гистер. Спартак Шараборин де. Бәді дааны сойды ола. Күстәк Павлов Спартак те. Бәккә тахтата динете. Тебитин кети дебит. Онна хабан алан де. Өргүн дигенен бу онда лох сүз бырыһына кыйылла деп отта. Эти төһөрө тата онна. Де Петр Осипов тирәхтәх болын берді. Онна. Үчүгэй интэриэһинэй киһи буолла. Дьэрэ билигин көбүргэ киирэлэр Николай Астрелден, Саха Республикатын спортун маастара уонна Александр Мартынов, Хаҥалас. Дөрө икки Хаҥалас хахайдара тахсан туста сылдьаллар. Дьэ, ичи саҕаланна. Хандах тахсыыларын көрөбүт. Николай Стрельдин оннуттан Александр Мартынов хасыһалар. Николай Стрельдинтон хапсаҕайга маастарын уонна Хаҥалас хапсаҕайыгар толорбут киһи буолар. Киниттэн Наар баар буолар бытта. Наар баар буолар. Дьитер отур хайан да кыттынна да. Кыттар даҕаны. Манна. Эме эдэр битирэ. Ветеранныга такка маратон тутатына олох элбэхтэ кииристэ онуттан улахан кыайыылары кыайа илик тиэрэлди. Ахсаан биир нолга. Мартынов Александр. Яһанга хапсыыла кэнниттэн бүгүн киэһэ дьэ эмиэ абсолютно аар дархан аатын быдьаһыы үрдээн тэрини булуга 75 киһилэрдэ бу бөҕөстөр кытаанах барсылары көрдөрөллөрө буолуо. О, атаха киирин көрө. Дьэ, умсадан мистахана дьэ. Тоҕастырдын. Кыайыы диһэт. Дьэ, салхы киирсэр буолла. Онон кини халқы Александр Птицын Алексей Кириллин кыайбытарын кытта киирсэр. Ол кона Александр Птицын дьэ Тэннэҕин буолбатаҕар аатта. Диэхэ да, кэлин биир-икки сылга дьэ Манчаарыгар арача кэлэн өрүн көмүс буолбута. Онно дьэ Василий Угоров кытаанах киси этэ финалга. Элбэх киһи көрбүтэ буолуо. Ярын ороттар икки ардыларына гластаах спорт маастара Александр Птицын тахханна. Кисе хаджар ханда хапсыһарын оттон манаан көрүн улахан тустуук улахан маастар хаалас хорообуттан төрүттээх хара спортивный лицейга оттон о түбүн суолтахан күлүүдэ аа күлүүдэ аа күлүүдэ Александр Птицынтан Россия чемпионатыгар хаам үчүгэй көрдөрүүтэ улахан дьоҥҥо бэһис миэстэ буола сылдьыбыта. Үс миэстэн киирсигэ Александр Кунтуевка хоттобута 60 кило. Онтон хире көрсөн Алан Дудаев кыайа түһү. Норуоттар Арлана Глаза спорт маастара Александр Птицын да билин бастакы баалы сурунна. Билин кинеттон бэт опытын үллэстэр курутун оттон дьарыктыыр. Нэрэ хапсыһы салгынар. Александр Птицын бу яхан самый күстээх тустуга була билиҥҥи туругунан. Ону тоқ чаһанын Мен оны сөбүлэһэбин, тоҕо диэн сирэй көрсөн Николай Иванов элбэхтэ кэлин кэйдэ. Бэстэ далтага хыбырчыгайда дии. Тоққа Противоядие дии, булмарында Николай Иванов кытта. Онно. Оу! Мана та судья өпкө свистогу бербете. Онно. Нашу диканье таққан. Кыргый бырагын оҥорон бар кэннистэ уонна оттон салгыы тустар буолла Александр Птицын. Егор Дружанов кыдынан так. Түгүнү суолу Егор Дружанов дәшө бады. Кыайын көстү. Дәрі Александр Птицын қамсануларын көрін кебін. Наһа чөйдүк хамсана. Үөһэттэн күдээритэ. Күөрдэ. Шөкү. Дәрі. Бейні бітер кыл мұнуттан намтан Евгений Дешевский тастан. О, қана манна дәрі. Көрөбүт. Кыһылы берді. Челлендж манна көтен түһэр буолуохтаах. Яков Яковлев меттон урут рукутан битирәнне көтүс. Дэ. Билин даҕаны тобу эдэр уолтарга, эдэр ветераннарга утарсыы оҥорор. Евгений Дьячковскай өттө аппааттаста. Оны билин көрүппү хайда буолар. Ол бэйэтэ баран иһэн хайдара. Көрөххөн эрэ дьэ. Самбист буолар Евгений Дьячковскай. Оу, Оо, хана манна мен көрдөххө Яков Яков Яковлев кыйда. Көрдөхпүн эмиэ. Яков Яковлева эҕэрдэлиибит. Аял Павлов бу эргииргэ сынньанар. Оны та билин икки көбүөрүнэн дьэ туохтар бараллар буолуохтаах. Б, Б группалар бэйэн сэттэ килэлэр, уонна 75 килэҕэ эмиэ Б группалар. Биирдии хоторулаах олоттор олота. Блин, тон А көбүр көрөккөйүн да. А көбүр көрөккөйүн. А көбүрдөрү көрдөрө иликпит. Инигилан дьэ. А көбүрдөрү көһө. Көрдөрөмүт оттон бэйэн сэттэлэри, алты местере көрдөрөппүт. Маан оттон манна гиргиге хаттон месте көрдөрүппүт. Онно хаттон местерге центральный хапсыгы тагыстагана онно хайан дааны көһөн көрдөрөппүт. Билигин болар оттон билет бэйэн сэттэлэри көрөккөйүн. Бу бу бөлөх буолтар, кыйтырылаах буолтар. Дэрэ хапсыһы саҕаланна. Ол курдук көбүгө тахам тустан эрэллэр Алексей Канаев. Уонна кини утары Аял Эверестов. Иван Тимофеев, Денис Васильев бэлэмнэнэллэр. Тоболо хадер уолтар буолуохтаах хорохторо осколоҕо да үөрэнэллэрэ уолу оскуоланы даҕаны бүтэрбит оо бу атахха олох чаҕылҕанны киирэн түннэри көтөн кыайан ситистэ кыһыл мунтан тустубут Алексей Канаев. Алексей Канаевы кыайтын аадылаан кэбиэххэй. Ити даҕаны чаҕылханны киирдэ. Тубу ыйааһын хоруола Олег Федотов тоҕоро көстүбэт. Олег Федотов баары уолларыттан киниттэн биир хаамый чаҕылхай күүстээх тустуук буолар хапсаҕа дьыппыт. Дьэ Олег Федотов суоҕуна манна киһи Айаал Лыткины бэлиэтии көрөр. Захар Винокуров баар. Онтон тустуук уолтар кэлэн манна киирсэр буолтаахтар бүгүн. Дьэрэ хапсыһыы саҕаланар. Иван Тимофеев, Иван Тимофеев Алдан, Уус Алдан уонна Денис Васильев Бүлүү. Денис Васильев оттон хайдах хапсыһары көрүөххэйиҥ. Арааһаттан бу уолтар манна гиргигэ хоттору хомолтону билэннэр билин хоттобуттара күрэхтэһии көрөөччүтэ буолуоҕа. Нэрэ Иван, Тим, Иван Тимофеев көрбүт курдук бастакы баалы сурунна. Онто билигин хапсыһыны кыайан Дьэрэ Саамын оттон биир нолга Тимофеев билиҥҥи туругунан Иван Тимофеев хосуһуна. Оо, када атахтаан. Чө бадык күөх мунуттан Денис Васильев атаха кир. Оо, дьэ манна тэҥ тэҥ түһүү буолла. Көрөххө эрэ дьэ манна киһи атаан көрбөт үлүгэрэ өйдөөн көрбөккө хааллым. Хада манна челлендж быраҕыллыбата кыһыл мунуттан. Көрөххө эрэ билин хатылаһаҥҥа. Денис Васильев оттон ол эбэтэр эрлээтик кыайбыт буоллаҕа. Челлендж барҕалыбатах плана барҕалыбатах. Ох, тэбис тэҥэ түспүт курдуктара. Ол Иван Тимофеев. Оттурух малтатын биллэ. Оттон ити Иван Тимофеев куннугуттан челлендж барҕалабата даҕаны Денис Васильев хотор боолду. Денис Васильев бүгүн күннэхэ манныгы кыайын ситистэ. Владимир Андросов иһин чөмпүйүөнэ призера, Хаандыга Юрий Васильев иһин кыайыылааҕа Петр Жогусов. Утарсааччыта Алексей Андреев. Дэрэ. Ол кэмҥэ Хапсаһыы саҕаланар. Это бу Петр Жогусов Чурапчы уола, утарсааччыта Алексей Андреев. Маа Хаҥалас. Петр Жогусов Сочокоһой опыттаах киһи манна эргииргэ кимиэхэ хотторбут эбитэ буоллар. Бэйэ аата өр кэмнэргэ бу оннук күштээх хапсааччытар ортолоругар сылдьар киһи буолар. Өрүү тон кини киристэҕинэ наар сидиилээхтик киисээччи. Оттон стабильнай оһох. Бу Петр Жогусов ардыгар кэлэн ханнык эрэ квартирга Чаҕылхай хапсыһыылары көрдөрөн биһиэн сөп, онтон кэлэн дьэ кимиэхэ баҕарар хотторон кэбиһиэн сөп. Онтон Федор дьарыктанара анаан-минээн эрчиллэрэ буоллар. Бэйэһэттэ килээкиниттэн этэ-иһинэ олох ылы чаппыла, ровно. Бүөтүр Сиипсэп Таастаах дьаамыттан төрүттээх Амма спорт маастара, республика призера, ис дьыала министиэристибэтин чемпиона призера. Дьэ, хапсыһыы салҕанар. Манна кыратык протоколлары көннөрдүм. Хэттэ 15 кило эмиэ хотторуулаах уолтар хапсыһыыны саҕалаатылар. Туох да диир кыах суох. Манна оттон иккис эргииргэ Иван Семенов Дмитрий Ушницкай киирсэллэр эбит. Олох үчүгэй интэриэһинэй киирсии буолуоҕа. Алексей Ефимов Дмитрий Эспек, Никентий Никаноров Никун Андреев бааллар эбит. Онуттан Арбак Саат Владислав Левчика фоук тибучуй хаамыйтан көртүүбүт биир тыҥаһынаах хапсыһыта буолаар турар эбит. БКВ-га 75 килоҕа онуттан уолтар таҕыстахтарына хайанаан көрдөрүөҕүм. Владислав Левчиков Арбак Саат хапсыһыылара дьэ интэриэһинэй буолара буола. Табаарыстар. Дьэ, киирэр. Күөх муҥуттан Андреев. Оо, те онно бырахсыы. Олох көбүөр ортотуттан оҥорон таһаарда. Оннуттан тиһэҕэр диэри тирэрдэн кылбар кыайан итистэ. Эги иннитигэр Алексей Андреев. Тижимаарын Петр Жогусов эмэ аһарбытым. Стабильнай оһохтен. Быһырыгаттан эме бу стабильнай оһохтусуну көрдөрдө. Оннуттан көртейтен киргиркентен туоран хаалла. Бу. Петр Жогусов дигинен Кылаастаах хапсаҕайдьыт олорор тобук кооператива табыллыбата. Көбөр туруттан олох күрдьэн таһаара. Арсен Андреев утарсааччытын быраҕан кыайыыны ситистэ. Дьэрэ алхы Айхал Анатолий Лугинов Уус Алдан Иван Николаев Сунтар бэлэмнеттэрэ Айхал Слепцов Данил Аввакумов Бэйэһэн тигиллээх уолтар эдэр уолтар бары даҕаны манна хаҥа лидер таххара улу. Оттон Олег Федотов аныскы Манчаары оонньууларыгар диэри мэһэнэҕэр сүбит цикл лидердэр быстарыгар сылдьыаҕа. Тая Лыткин баар, Иван Лопатырев кинигэмнэгэ тоҕо эрэ көстүбэт буолла. Бэйэһэтэ киилэ дьиҥинэн олох хас сезон аайы уларыйар биир сыл оттон Айаал Бүлүүскэ кэлэн республикаҕа бастаабыта. Ол да буоллар Олег Федотов кэнники сылларга оттон олох аҥардастыы кыайталыыр. Оннуттан Манчаары оонньууларын икки төгүллээх чемпионун үрдүк аатын сүгэн бараһан дьэркэй. Олег Федотов. Ок, шыбадык. Тороккор. Николаев. Иван. Дьэрэ. Хасыһыы оттон билиҥҥи туругунан 0-1-гэ Иван Николаев хапсыһыыны кыайан иһэр. Дьэрэ. Ото уолтар арый даҕаны чуумпу хапсыыны көрдөрө сылдьаллар. Уолтарга кинилэр олох кыайыы тыга сылдьыбат курдук, харахтара умайбат курдук ортотугар тураллар. Анатолий Лугинов, Иван Николаев арыы хорсуннук киирсиэххэ наада ыйаһыныгын манна биохотуруулаах уолаттар манна ким урутаабыт, ким сөпкө тустубут ол кыайыылаах тахсыаҕа. Ол катаха киирэр Николаев уонна Саджан сулларан кыайан Сунтаартан Иван Николаев. Дэрэ, хапсыһыы салҕанар, оттон хатылаһаны көрөбүт. Иван Николаев хада курдук кыайбытын көрөн аһардыбыт. Онтон билигин кэпсэтиигэ кыттыһар курактиһи организатора Юрий Никифоров. Дьэрэ, Айхал Слепцов, Данил Авакумов. Көбөргө киирдилэр. Айхал Слепцов уонна Данил Авакумов. Ханна хапсыһыы буоларын, ханна хапсыһыы оҥороллорун көрөбүт. Ок, иккинди киирээт уолаттар тутуһан эрэллэр. Төбөйөн тикилэҕэ. Өссө билэ сааннаһарабын. Олох ыйааһын лидера сылтан сыл уларыйа турар. Онтон баҕар бу уолаттар аҕыйах сылынан, аҕыйах кэминэн лидер да буолан хаалар. Оннооттон бу биэһэн сэттэҕэ особенно наар эдэрдэр киирэллэр. Ол иһин бу сыл холобура биэһэн сэттэҕэ тустан баран эһиилигэр 65-кэ көһөллөр. Ол иһин ити Дьулус эппитин курдук уларыйыы буола турар бу ыйааһыҥҥа. Постоянно лидер диэн олох аҕыйах. Ити маннык киһи сатаан бу кини кыайар диэн этэр кыаҕа суох бу ыйааһыҥҥа. Манна Лыткин Айаала диэбиппин баҕарабын. Ата маннык кырдьык Айаал баар эбитэ. Ото маны дьик гынан көрдөххө хаамайдара. Айаал курдукка марын эмэ дьоҥҥо кэпсээн аһарбытым. Оннуттан Да, киһи иирэн ылар уола суох курдук диэбит да. Тустуук, эдэр тустуук уолтар. Олор, Вольник олор. уолтара дьыаланы оҥорбут. Оннук аха. Ол кэмҥэ бу көбүөргэ Дьулусхан Тотов Кыйтырлаах уоттарга Дьулусхан Тотонов уонна Евгений Габышев тахханна тустан эрэллэр. Бэттэн бу көбүөргэ көһөбүт да аарый даҕаны ааттаах уоллаах тустууктары көрдөрө холлаа дьоҥҥо сэргэҕэ. Көһөбүт Радик бу көбүөргэ. Маннаттан бу көбүөргэ Дьулусхан Тотонов уонна Евгений Габышев хапсыһыылара Онтон хэттэн беске саҕаланна. абсолютныйдаах буолан дьон оҥостон кэлбит. Ото состав буолан Состав наһаа үчүгэй. Бу Дьулусхан Тотонов манна киргилгэ Рустам Машриповка хотобута да? Баһыйтар буолуохтаах. Көрбөккө хаалбытым. Хомойуох иһин Евгений Габышев Сергей Шаринга ол ыараханнык көттө диэбиттэрэ. Ата бүтэһигэр ламан бырахса ааспыта. Икки да үс төһө күннэ хаалбытыгар. Кыайтаран иһэн дии. Аха, биир эритинэн кыайан иһэн. Оннук этэ. Так, хаамай сахалар ыйааһыннара 75 оҕо. Ото билиҥҥи билиҥҥи туругунан саха оҕото улаатан иһэр. Комплектацията даҕаны, бэйэтэ даҕаны ол иһин улахан ыйааһыннаахтарга элбээтилэр. Онтон кыра 75-кэ диэри диэн онно участник мэлдьи элбэх этэ. Урут 70 диэн этэ. 70-ҥа сүүстүү, хаама муҥутаабыта сүүс 5 түү 123 участник этэ. Ол биир ыйааһыҥҥа. Олох элбэҕэ. Республиканскай турнирга эттэххинэ сүүстүү күн киһилээх турнир буллаҕына бу биир ыйааһыҥҥа 121 диэн анары көрбөх. 70 иин. 77-ттэн киһи бастыыра алдьархай ыарахан. Оннук була. Бүгүн өссө биир күннээх киирсиигэ уолаттар бүгүн бастаабыт уол уонча киһини оҥорор була. Бүгүн ол кэнниттэн өссө арда хаадым бу дьаһай. Уонтан элбэх уола. Уонтан элбэх хасыһын оҥорор уоллара. Бэһээ ыалдьыттар бу дарый даҕаны бөтө бэрдэрэ мислэ буолаахпыта субу субу тахханна. Бастаан күлэ-күлэ таххаллар этэ. Кэлин хандар олох. Хайы-хайы таххаллар. Кырдьык хэттэ, хэттэ аҕыс схватканы оҥороллор эбит бастыылларыгар. Бу хэттэ хэттэ киһитэ. Айсен, Айсен Килибэев холобура билигин быга дьаһаала дии. Онно билигин олох уонча хапсыыны явно оҥорор була. Кырата. Үс место буолуон баҕара булаан. Быга ордук өлбөх схватканы оҥороллор ааттааҕар. Холобура бастакы иккис буолбуттар муҥутаатаҕына хэттэ аҕыс схватканы оҥороллор. Онтон быга түспүттэр уонтан лаппатаххар. Тоҕо диэтэххинэ бу быга түһүүгэ биир арый элбэх схватканы оҥороллор. Иккиннэн үһүнэн ол аата тоҕус аҕыс тоҕус уон схватканы оҥороллор биир күҥҥэ. Онтон абсолютнайга бу былырыыҥҥы дааннайынан көрдөххүнэ биэһэн киһи баар буоллаҕына суруттардаҕына ол кэнниттэн дьэ алта алта схватканы кыайдахтарына биирдэрэ бастыыллар. Ол аата наар кыайа сылдьар киһи кыччаабыта 12 схватканы оҥорор. Дьулусхан Тотонов оттон блин икки нуосанан кыайан иһэр. Евгений Гаушев оттон үлэлээн көрөр. Евгений Гаушев хантан туста дэр? Хаҥастан туста дэр да? Маматтан туста. Маматтан туста. Өр кэмнэ кэмэ хаҥастан туста дэр. Хаҥаластан туста сылдьыбыта, ата бэйэтэ манна төрөөбүт сиригин Хаҥалас буолар. Онтон аҕатын аҕатын дойдутугар Муомаҕа баран олорор. А так ийэтэ бу Хаҥаластан төрүттээх аатырбыт хапсаҕайдьыт Курко Бииктэр бииргэ төрөөбүт эдьиийин оҕото буолар. Онон дааннайдаах то семьяҕа били ген диэни көрөллөр дии. Онон генетически расположенный диэн буолар. Дьулусхан Тотонов хадда падыкайда улаханнык мөхсүбэтэ. Качарга оҥорон көрдө. Евгений Гаушев ыксаан. Хайдыкыга хоқпула. Рискуйдаата. Һэритинэн да хотторор, бырахсан да хотторор иһин биирдэ. Онно. Дэрэ билигин көбүрүгү киирдилэр иһин Владислав Чердонов уонна Василий Васильев Томпо. Киһи эмискэ көрдөҕүнэ аалар тустаһыллалар дуу диэхпэр диэри дии. Онтон өйдөөн көрбүтүн булар эбит дии. Оннук аа. Дэ линкиси ханна буоларын маныыбыт көрөбүт. Дьэ бүгүн складкалар киэһээҥҥэ диэри буолуохтара. Онон Эбэтэ оһох барабыт. Эбиэтэ оһох барабыт. Көрөөччүлэри тулуйан бары складканы бартын көрөн көрүөхпүт диэн эрэнэбин. Онно онтон дьэ интэриэһинэй киирсилэр. Бүгүн дьэ ардахнаатын бу дьаһыга үчүгэй уһун сындалыйбат санаалаах, быстыбат былчыннаах ол ол тыркайалара уолаттар. Онуттан холоднокровный ол. Сылайбат эдэр киһи кыайар возможно улахан дьарыктаах киһи. Дьэрэ биир балл кыһыл мултан тустар Владислав Чердоновка. Бото Владислав Чердонов бигэ төрөөбүт игэритин аҥара манна эмэ туста туста сылдьар. Өлөхмөттөн кэлбит уолаттар эти. Оттон маны Юрий туох диэххэ сөптө бу? 75 килэни. Хаҥалас уолтарын ыйаһыннара диэххэ сөптө. Хангаласский вес холобуруттан өлбөхтөрө манна иһи уолтарга. Антон Ларион Андре, бырааттын Андреевтары, ити СПГ, Владислав Ефимов тикисенче, Ньугун Ньугурэп, Дорожкин. Урут уруккаттан Хеттон ыйааһыҥҥа республика чемпионнарын ааҕан көрдөххүнэ, биһиэхэ уларыйа сылдьан сылтан сыл республикабыт чемпиона Хаҥаластан буолааччы үксэ. Онно барыта атын-атын киһи. Ефимов Владик, мен, Ефремов Саша, Иванов Саша, Петров Проня. Ити бары 70 киилэҕэ бастаабыт уолаттар республикаҕа. Хаҥалас уолтарыйа. Аа, Хаҥалас уолаттар. Барыта Хаҥалас уолаттар, Хаҥаластар. Оу, еще быраганы көрдөрдө. Владислав Чердонов. Ачаржапа Пачир. Ити анардас хеттон эрэ яһаҥҥа атаакалыыр курдук. Хеттон яһаҥҥа толох Денис Сивцев эмиэ хеттон толла. Денис Сивцев эмиэ хеттон. Онор көрбөхтөр. Бары хеттоннор курдук. Улахан яһаҥҥа зато оха дедилер. Мустаалан баран. Ол конкуренция бар буолан киһи таххар баһалаах. Дэриккел бах буллаан дии. Бары биир яһаннаахтарга. Бу СП эмиэ холобура хеттоҥҥа киирсибитэ Миэстэлэспитэ иккис буолбута. Савин эмиэ Кэскил Савин. Оттон бес. Кэскил Савинов. Дьара Петр Давыдов уонна Кэскил Савинов. Кэскил Савинов отто хапсаайга Саха Республикатын спордун маастара. Эмиэттэн биллэ көстөр хапсаадьыт Үөһээ Бүлүү хапсаайга уонна көҥүл тустуу оскуолатын иитиллээччитэ. Өттө бу уол уон сэттэ саастаах дьон эр дьоннорго бэйэн бэс килэҕэ хапсаайдаһан тустууга республика чемпионун дүгаатын сүкпүт киһи буолар. Онно Кэскил Савиновы көрөн кэбиһин, хайдах хамсанарын, хайдах киирсэрин. Онтон улахан көҥүл тустуук оскуолалаах буолан, ханнык баҕарар түгэҥҥэ буол бэркэ шөбаат хапсыһар киһи. Оо, күтүчү баатык эриллии. Балаһанньата буолан ылла. Команде. Дьэрэ киирсии салҕанар. Кэскил Савина оттон ыйааһына арый даҕаны улааппыт курдук дии. Урут 6, 6-15, 5 килэ кисэртэ. Ол ыйааһыҥҥа тустар этэ. 75 килэ сүрэхтэниитэ буолар аһа Эрдик исэ дьүбүтэ 75-ке хаста даҕаны. Отон хаха дьоно сааһыран истин этин тутан иһэллэр дии. Оннук буолар. Үксүлэр оннук тимиин кытта тустубут уолаттар бары алта уоҥҥа биэһин биэскэ тустубут уолаттар бары аҕыс тоҕуһун киилэлээхтэр. Сэттэ уонтан саҕалаан тоҕуһуҥҥа диэри. Сүүрбэлии отуттуу киилэ эбэллэр тустан бүтэн баран. Ок, дьэ хонно хоннон үллэстии. Кэскил Савинов утарсааччыны хонноонон ылла. Оу! Бошо баатыр Милиция киирбитин киһитин түннэри анньан түһэрэн кылбар кыайын ситистэ. Дьиэтигэр уотугар туста сылдьар олохтоох дьиэ хаһаайына Кэскил Савинов. Дьэ Кэскил Савиновы кыайытын Андреевка уол салгыы тустар. Дьэ били көмөгө тахсастара Леонид Маслацов, Дьокуускай куорат Уус Алдан. Петр Давыдов, Уйгун Дьячков уонна Александр Васильев тахалар эбит. Уйгун Дьячков уонна Александр Васильев тахханнар дьэ. Хапсыһан эрэллэр, киирсэн эрэллэр. 15 киллэр, наһарау. Бу, бу, бу бөлөхтөр, билин даҕаны булар элбэхтэр. Иккиэн была, бу икки көбүөрүнэн иккиэннэринэн бу бөлөхтөр туста сылдьаллар. Кэллилэр. Уйгун Дьячков, Александр Васильев. Александр Васильев оттон Алдан Уус Алдан уола. Оттон Уйгун Дьячков МК. Бу арба бу былырын манна хаалас хапсаҕай элбэккэ тустуутай бу Уйгун Дьячков. Олох үчүгэй хапсаҕай көрдөртөөбүт. Хаска тустуутай? 75 ме. Игнат Андросов ойын кайтылаабыта былырын манна. Абсолютно ме олох үчүгэй кисибит. Уопсайынан уонтан таха хапсаҕайын оҥорбута. Эмекан топторутан төрүттээх. Бу арба өйдөөн кэллим. Онтон эмиэ тугу даҕаны билиммэт. Олох мас хайытар курдук дьыалатын киирэн ортолоон биспитэ былырыын. Олох аралаатык тустубута. Онтон Оннотон сунгулаһа сунгулаһа убайдара ыга хатаабыттарын төттөрүтүн онно кини бэйэтин олох ынырыктык чувствуйдур этэ. Кини стихията этэ ол. Онто быһырыга манныгы эргииргэ хотторон хаалбыт эбит. Та эдэр уолаттарга эмиэ инниктэн сүбэлиэм этэ. Тоқтон да куттаммакка тустан иһиэххин наада. Чоо биирдэ эрэ кыайыы кэлэр. Бэйэм психологическай психологическай настройгун кыайдаххына, ол тустууга биэһэн бырыһыан буолар кыайыыга. Онно. Ол иһин киһи бэйэтин хайдах туругун турукка киирэриттэн онтон тутулуктаах. Кыайабын дуу, суох дуу диэн. Онно былырын Таатта уола бэккэ тустуута, эдэр уол. Эдэр уол тустуута. Кимнээҕэ Семен Тимофеевтаан кайталаабытай. Сэрэн эрэ көрөн билэбин ол олу аатын буйан умнан бүппүн көбөкө таҕыстаҕыныттан ахта ханаан ааһаппыт былырыыҥҥы кини под тугу Оннук буолара буолуо. Подвига. Дьэрэ, сотору кэминэн биһи А көбөргө көһөхпүт, оннуттан ыйааһын лидера Хотурутоох уолтарга Айаал Лытин Александр Егоров тахан киирсиэхтэрэ. Айаал Лытин оттон хапсаҕай эмэ биир сулуһа була. Уйгун Дьячкову Александр Васильев олох сүрдүк сахалыы тэбиинэ оҥордо. Онон Уйгун Дьячков арыйдаҕына эрчилиитэ хоох эбит диэбит да. Онтон Тиийбэккэ адьаба. Бу манна туох була момент түгэн түгэн биир түгэн биир түгэн бу Үчү олох сүйтеппе дьиннээх хапсаҕай приема кэмигэр түбэһиннэрэн. Дьэрэ Леонид Масляков тахсар, Дьокуускай куорат уонна Валентин Маякунов. О, Валентин Маякунов хоттобут эбит бастакы эргииргэмэ. Бу уола көрөн кэбиһин Валентин Маякуновы күөх мунтан турар күөх ньурба чата. Чөлүк кырыһыаны тустар ол бу. Зафарбек Одинаев бэйэһэттэн хотторбут эбит. Россия спордун маастара. Кыһыл муннукка. Кыһыл муннуктан киирдэ билигин. Бу киисэгэнтэн то биһиги А көбүргө көһөппүт. Оннуттан айааллык көрсөдө. Бу Валентин Майкуновы көрөн, бу оттон араһынан жахайлайтарга сөбүлээн киирэр о. Күөх муннуктан олус күүстээх бырахсын оҥорооччу онуттан республиканскай күрэхтэһиилэргэ абсолютнай аар дахалаатын быдьыһыга наар оттон сүдүк тустааччы, ыйааһыныгар даҕаны сүдүк киисээччи. Оттон быһырыга кини манна киргигэ хотторбут эбит. Кимиэхэ хотторбут эбит олор? Лидер да элбэҕэ бата да. 75-ке. 75-ке бары тэҥ доҕостор. Бу. Киһи көйөрден. Кыл кыл мүччү. Охтубата. Көрөбүт курдук. Олох сыллара Кылбар пианистэ Валентин Маякунов. Аня Валентин Маякунова кыйытынан ардылаан киһи. О, самурай курдук буолбута. А? Охто хаспыта битте. Охто хаста. Тирэхтээх буолар. Бу, чө бадгатахтаата. Сулла, сулла сыста оннуттан бу. Тиһэҕэр дэрэ тирэрдэн. Леонид Маслецову квартираттан туоратта Валентин Маякунов. Дэрэ билиһин биһиги А көбүргө көһөбүт. Манна тобу Зафарбек Одинаев сылдьар. Ааска Дальний Восток чемпионатыгар тобу Российскай Федерация спордун маастарын толорбут туоһутун корочкатын ылбыта. Онон дьэ көрөн кэбиһин, эдэр уолу кини утары Михаил Степанов. Зафарбек Одинаев эмиэ харсаҕа барыһох. Чө баатык киссер уол. Бу. Кыахтаах барылын бар. Показатель оҥорууну көрдөттө. Андар бу уол оҕо сылдьан тустарын кимиэхэ магнитар этэ? Виктор Садига магнитар этэ. Эмиэ шо баатык киирэн эриллэр эриллэ тустар этэ. Онон блин Зафарбек Одинаев хадда кыайбытын көрүппүт. Бу. Онно ханталла онно бу. Кыраһабайдык барта. Кыраһабай барыга оҥорда. Дьэрэ, көбүөргэ киирдилэр эһиги иннитигэр Кыһыл муннуктан Саха Республикатын күүстээх маастара Манчаары оонньууларын призера, республика кыайыылааҕа Федерация кубогар биир да хотторуну хотторботох Айаал Лыткин, оттон бэйэһэнтэ килэ биир хаамыы стабильнай тустуга. Стабильный. Уонна кини утары Александр Егоров. Александр Егоров эмиэ куһаҕан тустуук, кини Бүлүү, Үөһээ Бүлүү Хостайга оскуолатын иитиллээччитэ. Онтон Александр Егоров маастар буоларыгар эмиэ чугаһаан маһа буохта. Онтон бу кэнники кэмнэргэ Юрий бу бэйэһэттикилэҕэ маастар нормата таххара ыарахан буолла дии. Куртааччы аҕыйах буолар эбэтэр маастар бааллаах маастар аҕыйах буолаалар инни гынан олох бары 65-ке 75-ке кыһай уоттар аҕыйаатар аҕыйаан иһэллэр. Ата улаатан иһэллэр, эдэрдэр эппитим курдук тустан, ону стабильнай маастардар аҕыйах буолаллар. Бу биэһин сэттээх постоянно тустар маастардар. Ол иһин нуорматын толорорго ыарахан буолла биэһин сэттээх. Ол оннугар 65, 75, 85 ити диэки маастардар ахсааннара элбээн иһэр. Элбээн иһэр. Айааллыыкны көрөбүт. Айааллыыкны оттон стихията атахтатан маан тустар. Атахтатан баран дьэ ыстаан устар курдук уолтарын илиитин устан бэһээччи үчүгэй баат. Онно утара тахтыр. Онно утара тахтыр. Тонна бырахсаар. Онно айааллыыккын быйыл Николай Тарский бириһин хады курдук тус өйдүү буолта. Үчүгэйдик кисибитэ. Элбэх киһи соһуйбута. Бу хапсаҕай маастара Линнаны действующий уолта будун кытта тебистен кутусту. Элбэх киһини кыйбыта. Кыл мүччү дьэ үчүгэй киирбэтэ. Онон дьэ Аял Лыткин хаддах киисэрин көрөн кэбиһин. Онтон Александр Посельскай бу Аял Лыткин биир хаамый хөбүлүүр хапсааччыта буолар. Дьэрэ киси Алҕанар Александр Егоров Аял Лыткин хапсыһыылара барар. Бу киисигэ фаворит Аял булла. Онтон мин көрөрбүнэн Айал Биир сыл манна Кэбээйи Мастааҕыттан Прокопий Григорьев диэн оскуола оҕото кэлэ күннээн бааттабыт. Үстээх уол тыргайтала. Оннук буолар ыһыл аайы биирдиилээн иккилиилээн таххан иһэллэр. Дьоруоттар онно ыарахан ыйааһыҥҥа тахсан баран тусталлара ыарахан буолар. Онно стабильнай уолаттар ыарахан ыйааһыҥҥа элбээн иһэллэр. 75 65 оннук элбэхтэр стабильнайдар. Сенсация олох сылтан сыл Хаҥалас хапсаһыгар биир-икки уол күлүм гынан ааһар бытта. Олора биир сыл Арсен Неустроев олох үчүгэй туста бастаабытын өйдүүбүн. Оннук аһа. Онно ол кэнниттэн эмиэ олох атын көрө телеге тиэ. Синэ хаалбыта. Биир сыл били олох үчүгэй Хаҥалас уол кисэлчиккэй тоҕо килэҕэ. Республикаҕа финаллаабыт этэ. Э Хаҥалас хапсаайата. Дорогой Мордоской диэн уота. Кини Мордоской Хэмэн диэн оскуолаҕа сылдьан 2012 сыллаахха Үөһээ Бүлүүгэ баран Петр Сепка финалга таххыбыта. Ол онно кини онус кылаас үөрэнээччитэ этэ. Барыларын кыайталаан таххыбыта онно. Онно элбэх киһи соһуппута. Рожин Колялаах ыйын абсолютный чемпион, Саха сирин абсолютный чемпион буола сылдьар уолаттары түҥнэри көтөтүлээн кэбиспитэ. Оннуттан эмискэ таххан баран уже оннук же тустуутун тохтоппута. Это доруобуйатын доруобуйатынан тохтообута. А так бэйэтэ үчүгэй баҕа тустуулаах үчүгэй баҕа Кини Нөмүгү интернатыгар олорон тустуу школатын Каженкин Петр Михайловичка барбыта. Ол иһин билэбин ол Мордовской сэмэни. Дьэ, киси сытыр хайар гынна. Айаал олох бу төһө да кыайан иһэр буоларыга дили. Көрө түһү. Инник буолуохтаах дьиҥэр опыта. Анараа киһиэхэ возможность атаакаларга биэримиэхтээх, биэриэхтээх. Онно захватын батын алдьатан иһиэхтээх, эрийдээн иһиэхтээх. Онно бу. Көрүнэр бу аялы. Олох тохтообот. А? Бу өссө биир күндэ бар олох кыайыы. Арылах кыайыы маа хаалас билиҥҥи туругунан биир хаамы тарбахха батынар ыччата хапсаҕа Республика Республика билиҥҥи туругунан бастакы икки нүмерэ Айаал Лыткин. Федерация кубогартан Олег Федотовы кыайан титулун буддуһута буолуо диэн Айаал. Онно онно кимэхэ да хотубата. Бу. Айаал Лыткин дьэ күнтэн күн мастерствота истэр манерата эбиллэн иһэр. Ол кэмҥэ дьэ 75 килээхтэргэ Егор Протопопов уонна Андрей Захаров тахсыбыттар. Сотору кэминэн Очиржап Очиржапов уонна Айсен Килибеев киирсэллэр эбит. Бэйэтэ блин Майзик Артем Аллаиха уонна Канаев Андрей диэн студенческий союзтун тустаах дьаллар бу киэн кыттарыта оһуохтар. Бастакы эргиргэ Тимофеев Иван уонна Васильев Денис диэн уолаттар кайталаабыттар. Уус Алдан уонна Үөһээ Бүлүү. Опа! Дьэ үчүгэй. Бу эдэр уолаттар инник киирэ-киирэ кимэн, кимэн киирэннэр бырахсан иһиэхтээхтэр. Гаврильев Алексей. Кэбээйиттэн Гаврильев Алексей уонна Мэҥэ Хаҥаластан Григорьев Анатолий киирдилэр. Онтон икки тустуу державата диэххэ дуу, икки тустуу улахан улуустара киирдилэр Кэбээйи уонна Мэҥэ Хаҥаластан. Онтон бу кыһыла Кэбээйи буолар, күөҕэ Мэҥэ Хаҥалас. Мэҥэ Хаҥалас тустуу школата, именно көҥүл тустуу школата күүскэ хайдыбыт сирэ буолар. Билигин Свиновоев Стас, Скрябин Ньургун курдук күүстээх тустууктары таһаара турар. Кэбээйи тустууктара атыннара диэн билигин бу көҥүл тустуу буолбакка эрэ хапсаҕайдаһан тустан киһини соһутар тустуулаах улуус буолар. Онон бу интэриэһинэй киси буолуон сөп. Онон бу складкаҕа интэриэһинэй кисини көрүөхпүт. Онно өтөр бу иннинэ Мэхаластарга бу Айал Лыткин иннинэ Вячеслав Федоров республика чемпиона буола сылдьыбытай. Хаҥалас хапсаҕайын кыайбыта, бэйэһэн республикаҕа бастаабыта, икки атахха кииртилэр ол. Дьүрүм буола үөрү. Аха. Онтон инник буолар бile күлүм гынан баран оннук же өтөр уоттара наһаа элбэхтэр маннык эттэххинэ. Онно. Онтон дьэ Стабильный уолтар инти. Аял Лыткин уже стабильный дьэ хаапыла. Аял Лыткин ынырык стабильный буллаа дии. Дьэрэ киси салҕанар оннуттан наһаа үчүгэй хапсыылар буола тураллар. Онтон күндү көрөөччүлэр эһиги билигин ютубка киириҥҥит көрүөххүтүн сөп боччу күрэхтэһиини оннуттан ссылкатын бэйэм сториспар угуоҕум. Иһиттэн манна үллээн үллии-хамныы олоробут диэн этиэххэ наада. Онуттан аныга ютубуга подпискаланын. Мантан инньэ что улахан квартиралары барытын эһиэхэ нааммыт көрдөрө сатыахпыт. Декиси саҕалоо. Дьэ бу уолтары көрүөххэйиҥ. Бу уолтары көрөн бараммыт аннара көбүргэ көһө оккуппут. Тоҕо Онно республика, Саха республикатын 2017 сыллаах 75 километр ар дахынаатын хаһаайына Ачиржапов Ачиржапов уонна Саха Республикатын дьэби күүстээх хасаадьыта Айсен Килибеев. Уолтар бу икки уолтартан бидестара икки гиринен туораан хаалар да. Оннук буолар. Соччо хос баар аны. Манна кэлэлэри икки куруук тохпут диэн санаабатахтар буллаа. Ох буллаа дьэ уолаттар. Манна кэлэллэригэр үһүс миэстэни көрбөккө кыл көмүс эрэ медаль кисэр уолтар булаабыт. Жеребье бургу кимиэхэ бар түбэһиннэрин сөп, онон маннык буолааччы. Айсен Келебеев оттон Ачира Чижапова кытта бакты тостултара. Онтон Айсен манна Эрчи хартаай хапсаайга уолтара. Онон еще бары хидилаатык эрчийбитэ уолтар мастерстволара улааппыта. Онон бүгүн бээтин үчүнигэр Евгений Дорошин хотурдай. Баалынан биирбигэ. Ну, Айсен отто билигин Сунтаарга тиэн үлэлии хамныы сылдьар. Кытыгынча сүбэ. Кытыгынча 19 сыллаахха биһи Туваҕа Кызылга бара сылдьыппыт сумо күрэхтэһиитигэр. Онно Айсен Килибеев Хахалатта хаам үчүдү тустубута. Европа, аан дойду уонна Россия чемпионнарын кыайталаабыта оту субу сумоҕа. Ахсаан 1-0-га Килибеев кыайан иһэр. Килибеевка баал биэрдилэр. Оннук. Тоболоҕо Ачыржап диэн сурулунна. Килибеев кыайан иһэр 0-1-гэ. Онто бу Айсен Килибеев туга стилэ аныгы хапсаайга олох бастар дии. Кини угулуйбат, атахтата сылдьан тустар, онуттан ханнык баҕарар түгэҥҥэ тугу баҕарар оҥоруон сөптөөх киһи. Бырастан даҕаны атахтата да сылдьан тустар. Бырааттыы Ноговицыннар Верхоянскай улууһун биир чаҕылхай бырааттыылар Ноговицыны биристэрин ардахынаатын хаһаайына буолбута. Онон кини финалга Дьулустаан Булатовы Андрей Бекреневтааҕы барыларын кыайталаабыта. Үчүгэй ставкаланды. Дьулус Булатов ханна үтаалларба хаҥалас биир чаҕылхай чаппыт. Дьулус Булатов билигин оҕуруу сылдьар, оҕуруу олорор, көһөн барбыта. Кини билигин Сочи куоракка бэйэтэ индивидуальный предприниматель нууччалыы эттэххинэ буолан үлэлии сылдьар. Бэйэтэ онно дьарыктана сылдьар. Онон хаһан баҕар манна ити квалификационнай турнирга Хаҥалас улууһуттан туста сылдьар буоллаҕына соһуйа айаххытын баҕар ыҥыран ылыахпыт. Онтон бу схватка көстөххүнэ Айсен Килибеев Анна Хаҥаласка икки сыл кэлэн үлэлээбитэ. Онтон Ачир Ачижапов биһиэхэ күтүөппүт буолар. Мааны күтүөт буолар. Мааны күтүөт бастакы дьоппоҥҥо үөрэнэ бииргэ үөрэммит кыыһын кэргэн ылан Бу манна күтүөт буолан үчүгэй баатык таһаарыылаахтык үлэлии сылдьар. Сонно хапсаайгары уотаха дьөппөннөрү футболга игровой көрүннэргэ бартыгар көмүскүүр буолта. Онтон Дирги Поло Оксана этиллэр дии. Үчүгэй физкультура учуутала ол дэриэбинэҕэ дьол диэн. Ол дэриэбинэ дьонун бартан аҥардас бу биир көрүҥҥэ буолбакка эрэ бары көрүҥнэригэр бартыгар тардан спартакиада дьоннорун хомуйан Бу Ачыр-Ачыр Жапов билигин бастакы дьоппоҥҥо эмиэ оннук баар-суох уоллара буолар. Волейбол диэтэххэ волейбол, футбол диэтэххэ футбол күрэхтэһиилэрин оҥорор спартакиадаҕа командаларын сүүмэрдээн илдьэр уол буола сылдьар. Оннуттан били кэлэн баран именно Елбаскин Михаил бирииһигэр Бухай Баралдаҥҥа көрүҥэ бу Монгол братскай тустууга Ачыр Жапов маннык күрэхтэһии баар диэн этэн 2019 сыллаахха бары баран күрэхтэһэн кэлбиппит. Онно. Онно ити билсэн ити Балдааннааҕы Богомоевтаах ыйын бары тусталлар эбит. Онно бүрээттэр бары бараннар хаайан перерыв оҥорбот курдук гына баран тустан кэлэллэр эбит. Онтон элбэх баа киһи ыйытар бу Ачары Чижапов сахалыы хаҥарар да олох хаҕылыы уу хахылыы хаҥарар ол ди. Аа сахалыы Хахылыы хаҥарар, бүрээттии бүрээттии, нууччалыы. хаҥарар, нууччалыы. Барытынан инньэкэ хаҥарар. Айсен тутан баан турар, көрүнэр его. Билимин ылар. Грамотный его. Онтон көрөбү курдук, нол бирге Айсен Килибеев утарсааччытын Аргатын баһыйан, дьэ, Хаҥалас хапсаҕайын күрэхтэһиититтэн доҕорун атаһын күүстээх хапсаҕайдьыта Чирилэ Чижапов күрэхтэһииттэн туората кэбистэ. Туораата. Онтон абсолютный чемпион икки куруктуу диэн эрэтиннэ. Аа, ону хоох буллаа дии. Онтон ону ол диэбиккэлэр уолаттар олох эрдээхтик баһыйа туттулар. Онтон любой өннүк күрэхтэһиигэ инник буолуон сөп. Кимниин баҕар хапсаҕай диэн хапсаҕай. Оннук буолар. Дьэ билин көбөргө Юрий Васильев Таатта, Валерий Иванов Саха спортивнай студенческай союзтан киирдэ. Оттон Юрий Васильев ханна тустарын көрүн. Бу куһаҕан оттук хапсыһар Наарыттан кимээн, бэйэтэ атаакалаан, биһиги турбат, тигинэччи үлэлиир уол. Бу маннык эдэрдэр маннык тустуулара наһаа үчүгэй. Бу Кинолга кыаньа. Васильев курдук кимэн киириилээх, действиелаах. Осунун хапсаҕайга инник действиелаах киһи биир бастыыр. Оттон наар инник этэргэ тэҥ-тэҥҥэ тустаһартаххына уонна наар инник баалынан кыайар буоллаххына киһи наһаа элбэх энергиятын барыыр. Төһөннөн түргэнник кыайаҕын, төһөннөн үчүгэй хамсаныылааххын, оччонон аҕыйах энергияны барыгын. Онто кураж да хабаама. Кураж хабаҕын онно били өлбөх схваткалаах буоллаххына оннука киһи тиийбэт приемагын соххолоохун. Онно. Дьэ, Валерий Новгородов, Василий Стручков. Василий Стручков Мэтэ республика абсолютнай чемпиона Манчаары оонньууларын чемпиона манна гиргигэ хотторобун дьэ билигин эмиэ балаһыта арый уустук оҕус. Ини билигин хоттордоҕуна эмиэ икки эргий кэлдэ туоран халыышы. Оннук аа. Онтон Сартаҥ үрэх уола дьэ Василий Стручков Дьааҥы Сартаҥыттан төрүттээх кыахтаах уол. Мааны онто кини эн киирсиигэ Ларион Андреевка хоттору хомолтотун билбитэх буо. Бүгүн уһаппата киһити. Сасын суллара Долбар кэннитистэ Василий Стручков. Билин көмүл директора Максим Попов уонна Силин Власов. Тэбиһи бэйэтлэргэ көһөр бүттэ. Бэйэтлэри көтөрө иликтиби. Монгол туста дэребит. Монгол уол туста дэребит. Бэйэтлэргэ монгол уола киирсэ дэребит. Монголиятын төрүттээх биһиги ыалдьыппыт. Кыайбыт эбит. Кыайда да? Аа, кыайда. Захар Винокуру билин таптыыга, оттон манна Монголия уола Алексей Максимовы кыайда. Мет Амгалан Анхбаттено. Аннара А көбөргө билигин Захар Винокуров уонна Тимур Васильев тахсаллар. Радик Дьэрэ, Захар Винокуров, Тимур Васильев киэсэлэрин көрөбүт. Бохотуруту уолаттар, А бөлөх уолаттара. Хайдах хапсыһыы буоларын оттон көрүөххэ, маныахха, сэргиэххэ. Захар Винокуров оттон тустуута балай да буолла. Кини баатанамтан төрүттээх спорт маастарыгар олох чугаһан баран дьыбахтаах. Мин өйдүүбүн онтон баҕарылбыта да буолуо. Ол гыммат олох чугас сылдьар киһи. Онтон мин этэрим курдук бу Алдантан кэлэн туста сылдьаллара кэрэхсэбиллээх. Онно. Кэрэхсэбиллээх. Захар Винокуров үлэлиир. Хамсанар. Киссиибит ото салҕанар. Көрөр курдук Захар Винокуров билигин быстык баалын ылла. Табаарыспыт, доҕорбут адар отот манна билэр уолтарым таҕыстахтарына кинилэргэ Алдьархай баҕарабын олор онтон ону эһиэхэ көрдөрө сатаабаппын. Утарсааччыта оттон Тимур Васильев Алдан уола. Дьэ Алхыха. Оо, Захар Винокуров дьэ, уол. Олох шүдүг атаха киирэн утарсааччыны суллара. Дьэ, наһаа үчүгэй кыайыны сурунна. Онтон биһи Захар Винокуровы кыайытынан Ардылехайын уол оттон этэҥҥэ турнир сетка устун бара турдун. Онтон хотуруу хомототун бүгүннээх билбэккэ күрэтиин түмүктээтин диэн этиэхпин баҕарабын. Дьэрэ, Захар Винокуров кыайыытын көрдүбүт. Билигин Владимир Николаев уонна Егор Находкин тахсыттара. Аҕырыллаллар Айсен Никифоров Бүлүү, Сандал Савинов университет. Дьэрэ, блин. Бэйэн сэттигилээх. Отурутун уолтар тахсаллар. Ол курдук оттон тахсыахтара. Владимир Николаев Ньурба, Егор Находкин Дьааҥы тахханнан диэки эрэллэр. Тобу Егор Находкин мин билэрбинэн үөһэ Бүлүү уохтаах, олорон билин Дьааҥыттан туста сылдьар. Сыспап буоллахпына, эмиэ бэккэ тустар уол бу, хапсайдаан тустууга. Араана бастары бартан оҥорооччуну илиитэ атаҕа уһуна бэрт буолан кини Атахтата да дьоһулларааччы, ыраахтан атахха киирээччи. Бэйэтин уруһун чөл бада туһанар. Дьара хапсыһыы салҕанар ахсааммыт биир-бииргэ. Онтон Владимир Николаев уонна Егор Находкин киирсилэрэ. Тэбис тэҥҥэ баран иһэр. Ким мүтэ хаалла хапсыһыы түмүктэрэ. Төбөйүн сэттэ киһилэр түргэн үөрдүк киирсээччилэр улаханнык кэтэһэ-манаһа турааччылара суох. Быһырыга уолтар бэйэбэлэр нары хардара салла быһытыйаллар. Ол эрэн онтон ол эрэн билигин хамсаныы кытаанаҕа буолара буола. Оттон быйылгы Хаҥалас хапсаҕайа уруккулартан туох уратылаах? Оо, хада! Манна дьэ хайда балаһыанньа буолбутун көрүөхпүт билигин арыы спорный соҕус буолла быһыылаах. Иккиэн даҕаны уолаттар олох Тэҥ хостуу түстүлэр. Ото билигин хатылааһыны көрүөхпүт. Хатылааһын диэн ото бу аныгы олох ирдэбилинэн камера барытын уста турар. Хатылааһын буолуоҕа, хатылааһын көрүөхпүт. Тобуктаата иир Егор Находкин бу атахха шөбат киирдэ. О, тобуктаабатах курдуга. О, Тохтар мөккөрө оҕоттон кыһыл мунтан тустубут Владимир Николаев хапсыһыны баһа тутта. Владимир Николаев наадылыахха. Олох үрдүк киирсэрдэ уол. Билин хатлаһан көрөкпүт. Өссө биирдэ көрдөрүөххэйиҥ. Бу Атлаһаны көрөн кэбиһин. Киһи улаханнык мөккүһэр балаһыанньата буолбатах курдук. Анаҕа. Он дьэбиһиги. Егор Находкины Владимир Николаевич Адлан кэбиһин. Дэрэ көбөргө киирдилэр Айсен Никифоров, Бүлүү, Сандал Савинов, СВФУ. Тобу Айсен Никифоров өттүктэн осааты ылбыт уол. Федерация кубогар тобула Чурапчытан тустуута. Бэйэтэ Бүлүү уола эбит. Элбэх киһини өттүктээн күдээриппитэ. Бу онтон тирэһинэй анньылаах хапсыһыылары көрдөртөөбүтэ. Бырахсылаах баҕайы уол бу. Хада! Савинов Сандал Шөбат тэтимэ көмүскэннэ. Атаҕын ылан биэрэн хотторон кэбистэ. Онтон билигин халхыы уолта тустуларын көрөбүт. Тэһинэ киси буола турар. Никифоров оттон Айсен олохтох биһиги тохтоон турбат тигинэччи үлэлиир туманы күллээн иһиэххэ наада яһаныбын. Өссө Бу утарсааччыта кириэмэдэ даҕаны өттүктэн албаһы оҥорор буолуохтаах. Ок. Тохтоо. Утарсааччыта оттон билигин Сандал Савинов хардаҕар Шабады көмүскэнэ сылдьан Бэрэ бу Сергей Егоров эбитте кыһыла. Ол иһин хардара атыҥыр ылар маанаттан. Сергей Егоров тахан тустаандар. Мааныҥ ол тиреме сыһа дэмис буолукпун сөп. Барыстыгынан көчүнэн кэбисиппит. Манна Ким эрэ туста тахпатах буолаа. Николай Сергей Егоров уонна Михаил Симонов тустааччылар. Анаабыр уола Сергей Егоров төбөтө Чурапчыттан федерация кубогар тустубута. Мантан Анаабыртан тустаар сылдьар буолуохтаах. Билигин манна Хамас хапсаайар Анаабыртан тустубут буоллаҕына төрөөбүт улууһун көмүскүү сылдьар. Хоту дойду хоһууна. Онтон утарсааччыта Михаил Степанов. Бу кэмҥэ элбэх миэстэлээх кыайыы түстэ уонна боруонса мэтээлин алгы тустан быраабылла университет бөҕөһө Сэмэн Слепцев. Дьэрэ, хос түмүктэрэ биир мүнүүтэ төрдүн сүгүн хаалла. Ахсаан билиҥҥи туругунан биир нулга Сергей Егоров туһатыгар. 75 килэҕэ А бөлөх уолаттара хапсыһыыны саҕалаан эрэллэр. Афанасий Афанасьев уонна Василий Шалугин кирислэ таххан эрэллэр. Онтон Егор Иванов, Николай Сивцев тахсыахтара. О, чабытай киисилэр буолан эрэллэр 75 килэҕэ. Биһи билигин бу. О, Сергей Егоров кылбар хамсыытын көрдүбүт. Олох шөйдө кумста тардан, эрийэ тардан утарсааччытын сууларда. Онута Сергей Егоров кыайыны ситистэ. Билигин салгыы Ростислав Степанов, Николай Артемьев тахсаллар. Ростислав Степанов Горнайтан тустар буолбут. Бэйэтэ Дьааҥыттан төрүттээх. Мин билэрбинэн. Аныгы тусааччыта Николай Артемьев. Ростислав Степанов кыһыл таҕыста. Буттан бэйэн сэттикэлэҕэ А бөлөх уолтар, ол эбэтэр хотурута уолтар бүтэһик хапсыһыылара буолар. Бу киисигэнтэн дьэ 65-тэр бу бөлөхтөр аһаҕалыктара. Онута биһиги тутатына бу киисигэнтэн аннара бу кэбэргэ көһөммүт, бу кэбэр уолтарын көрдөрүөхпүт. Артемьев оттон Николай улахан баулабыт бэйэ тикилэҕэ элбэх ыйааһын түһэрбит буолуон сөп. Оттон Ростислав Степанов бэйэн тикилэҕэ оттон холкутук батар. Уруккуттан бу ыйааһыҥҥа киирсэр. Илин Горнайга олорор буолуон сөп, иннинэн Горнай аатын көмүскэ киирэр буолуон сөп. Бэйэһэн тигилэҕиттэн кыдьык састаав арыйа аһаҕас эбит манна аһаҕастык этэр эбит буоллахха айааллыыт кинэ эрэ төчөдүк бэлиэтээн көрүөххэ буолар онтон сенсация буолуон сөп ким баҕарар манна кыайан биһиэн сөп бары даҕаны түргэн-тарҕан туттулаах уолаттар ким баҕарар атахха икки атаххастанан ким баҕарар улларан биһиэн сөптөөх ыйааһына бэйэн сэттэ Онно көстөн иһэ Ростислав Степанов уонна Николай Артемьев киирсилэр салҕанар ахсаан 0-1-гэ Артемьев кыайан иһэр эбит оту барый даҕаны улахан буолан утарсааччытын арыга сылдьар Артемьев иккин оо хада кылбар кыайан этистэ эһиги иннитигэр Николай Артемьев Нам улуһа Оһуой кыайан этистэ Тэрэбэһиблин бу кэбиргэ көһөххайыҥ 75 киллээх уолтар А бөлөхтөрө хаҕаланна. Түннэрэн түһэбитин көрдүбүт намуола. Дьарабыттарына киси отырар Афанасий Афанасьев Ньурба, Василий Шалугин Уус Алдан. Билиҥҥи туругунан оттон Афанасий Афанасьев биир нуохсаанынан хапсыһытын кыайан иһэр. Мүнүүтэ уон күндэ хаалла. Василий Шалугин оттон Российскай Федерация спордун маастара көҥүл тустууга билигин күс кэпчиллэх дьоруол. Дальний Восток кэмэ тустубута. Атын күрэхтэһиигэ эмиэ киирсибитэ. Ол дьарына Пасечкалаан көрөр Афанасьев Афанасьев тохтоо. Тобу уолаттар саха спортивнай саха норуоттарын спортивнай оонньууларыгар анаһайын эмиэ киирсэр буолуохтаахтар. Ол гамаан киэн путевката сылдьаллар. Мин билэрбинэн онтон путевка туһуттан путевка былдьаһар буолтаатар отборочнай куорат Дьулустаан Федотов кэлэн көрөлөр эбит, куорат киһибитин. Бэйэтэ кытта баһылаах. Күн баатык дэ, сиһинэн баатык, азартаах баатык көрө олороллор. Дьэрэ онно көрбүт курдук Афанасий Афанасьев баҕалынан утарсааччытын баһыйа тута. Дьэ, үһүс эргииргэ хоттору тоҕо таҕыста. Дьэрэ, интэриэһинэй хапсыһыы буолла. 75 килэҕэ Егор Иванов дьэ ыйааһынан таххан 75 килэ таҕыста. Егор Иванов көрөн кэбиһин борсоккутатыга да тахсар атах-хыынньах тобуол улахан маастар буолар хапсаҕайдаһан тустууга Саха Республикатын кыайыылааҕа Манчаары оонньууларын призера республикаттан өр кэмнэргэ 60 килоҕа 60 65 кило лидеринэн сылдьыбыта. Онтон буоллар дьэ билигин көрөбүт курдук арый даҕаны ыйааһын улаатан 75 кило таххан туста сылдьар. Уонна кини утары таххан киирсэн эрэр Николай Сипсев. Николай Сипсев оттон Саха Республикатын биир эмиэ күүстээх тустууга, хапсаҕайдаһан тустууга эмиэ Федерация Кубогар Мэҥэ Хаҥалас хамаандата үс миэстэ буоларыгар дьэ олус үчүгэйдик киирсэн дьэ кини Николай Сивцев хамаандатыгар нааллаах очколары аҕалтылаабыт бөҕөс буолар. Да, Егор Иванов, Николай Сивцев. Егор Иванов утарсааччыттан былын лаппа биир төбө кыра буолуон сөп. Ороһунан киниттэн арый кыра уҥуохтаах хапсаҕадьыт буолар. Онтон Николай Сивцев төттөрүтүн уһун ырган Тыйаһынан даҕаны Николай арыы улахан булуохтаах. Биир баалы Егор Ивановка биэрдилэр. Ахсаан биир нолга Егор Иванов хасыһыны кыайан, иилээн-саҕалаан хотон иһэр. Егор Иванов ото кытаанах ньэбэлээх киһи хапсаҕай Виктор Лебедева диэн. Биһиги таптаан аатааччыбыт биир-икки күннэ хабытын кына дьэ элбэхтэ сулларбыта утарсааччыларын. Онтон илиитинэн атаҕынан таарыйбакка эрэ дьоннорун суллартыырын сөбүлүүр киһи. Николай Сивцев онтон олус соргулаахтык хапсыһар кэнники сылларга былырыын Дальний Восток. Чемпионун дукатын сүкпүтэ. Онно та кини курун тустууга Виктор Арсадины кыайбыта финалга. Бу ол кэнниттэн ШВСМ күрэхтэһиитэ кэлэн эмиэ Виктор Арсадин кытта финалга тустууларыгар олус тэбистэн киирсиигэ хотторуу хомолтотун билбитэ. Алтан уол саанан кыайан испитэ Виктор Арсадин ол күрэхтэһиигэ. Онно иһиттэрэн ылбыта. Хаҥалас Хайа Гран-при республикатааҕы үбүлүөйдээх республика биэс ыйааһыҥҥа Дьэрэ, онтон манна Егор Иванов бүтэһик күннэргэ диэри оттон бириэмэтин тардар, кини кыайан иһэр билигин. Николай Сивцев манна сыстан, тутуһан киирсиэхтээх хапсаҕадьыты кытта. Егор Иванов оттон тустар сылларын Уус Алдан көҥүл тустуук оскуолатын иитиллээччитэ буолар. Мындабаҕа олорон онно эрчиллибит киһи. Оттон хапсаайдаан тустууга кини кыайбыта-хоппута бэйэтин утарсааччытааҕар быдан элбэх. Үөһээ Бүлүүттэн алтан киэҥ килэҕэ биһаамай чаҕылхай күстээх хапсаайдьыттан бэйэтин кэннигэр өр баҕайы Күстээх уолтара хаалар тыһыдьыы киһи. Бэйэн сүгүн хаалла. Егор Иванов биир нуох саанан кыайан иһэр. Дера киси салгын ортут сүгүн хаалла. Николай Сивцев дьэ билин хайдах тугу гынар эбитэ. Көбөр таһар таһарар буолла. Ахсаан дьэ биир Егор Иванов тоҕо баалын чэпчэки баатык биэрдэ. Тугу туккуйдаабыта мала. Билин декине атакалыыр Егор. Дьэ хамсаны тукуталла Егор кэннэ. Николай билин кэннин диэки баран күүрэн хаалыма наада. Дьэ, Егор атахха киирэн киһитин көбөр таһыгар күдьэ Таһар, оо, дьэ, Егор Иванов умса тардыларын оҥорор, маннык тардыларын кини Ариан Чүүтэринин сулар хулларын турардаах. Время. Онно биир-биир ахсаанынан кыайан иһитистэ. Оннуттан халқы А бөлөх тустар буолла. Николай Сивцев, Егор Иванов күрэхтэһииттэн бу бөлөххө түһэн бэрэр. Ол гомонда Егор Иванов бүтэһик күндүлэргэ куттаан ардара ыарахан балаһанньа бээтин утарсааччытын киллэрэ сырытта. Быдан кыра уонунан яһаанынан олор Егор Иванов мастерствотунан олох үчүгдүк тустар. Биир түгэҥҥэ уһуллар хастаамынна. Дьэрэ, бу ментэрэнэ хапсыһыы Сандал Горохоп иһини инитигэр Эбээн Бытантай бэйэтэ оттон Сунтаарга өр кэмнэргэ олорон Сунтаар хамаандатын чэһин олус ситиһилээтик көмүскүүр киһи утарсааччыта Руслан Новгородов хада Руслан көстүү диэбиппэтэ Руслан Новгородов көбөдө кыратта биир буолтааххыт китыһынча хас сыл китыһынча уон китыһынча уон биир дохлаахха дыгын оонньууларыгар кыргый уол тиийэн киирсибитэ хасайдаһан тустууга хас да киһини холлорбута таас хаддак курдук көтөҕөрүн эмиэ көрбүккүт бу дьэ ол Руслан Новгородов ханна эрэ баран дьэ бүтэн кэлэр уол уоннаттан түөрт сылга биирдэ хапсаҕайдыы онтон Сандал Горохов утарсааччытын Шөббаты сулларан дьэ Сандал Горохов халқы А бөлөххө тустуоҕа. Тэкини ханаска эргиргэ Сандал Горохов Николай Сивцевы кытта киирсэр буолла. Эмиэ да интэриэһинэй хапсыһыы. Дьэр Александр Неустроев Амма уонна Егор Захаров Таатта. Егор Захаров дьэ республика абсолютнай чемпиона буолар. Күөх мантан тустар уол. Онтон Егор Захаров саха норуоттарын спортивнай оонньууларын ардахлаатын хаһаайына буолар. Ону таһынан дьэ бу уол билиҥҥи туругунан Россияҕа путевкалан бара сылдьар көҥүл тустууга отаһыттан килэҕэ биир эмиэ табахха батынар буолбут таатталар биир эмиэ эрэллэрэ буолар. Александр Захаров дьэ Чурапчыттан киирсээччи Чурапчыттан бу аҕыйах күн аннаа түөр хапса аҕыйах ыйаннаа түөр киирсэр этэ. Онтон Николай Тарскай бириһигэр Кэбээйиттэн тустубута. Онно билигин манна Амма хоруллубут. Амматтан тустаары гыммыт. Амма хоруллааччар. Дьэ, хас да дойдулаах ол Александр Нестеров. Бэйэтэ өр кэмнэргэ Москваҕа тиийэн дьарыктанна. Николай Тарскай бирииһэ буоллу, Дальний Восток бирииһэ буоллу. Александр Неустроев кыл мүччү үчүгэр дьэ киирэччи киирбэккэ сылдьар. Дьэ Александр Неустроевы көрүөххэ. Егор Захаровка утарсыы оҥорор эбит туһуга эбит. Быгын Албан Абакумов, Рустам Машарипов, ол дьабытай киирсии буолар эбит эмиэ. Тэһинэ хапсыһыы буолуоҕа. Александр Неустроев Александр Неустроевна Егор Захаров хапсыһыылара салҕанар. Ахсаан биир нолга. Александр Неустроев хапсыһыыны кыайан иһэр. Олорон дьэ Егор Захаров бүтэһик кимиилэрин тулуйуо дайан бар. Билиҥҥи туругунан Таатта 75 кило бастакы нүөмэрэ. Бу Егор Захаров Ол эрэн кини кэннигэр тыына сылдьар уолтар элбэхтэр. Убайдара Игнатий Андросов эчэйиитин оһоруннаҕына Игнатий Андросов оо укка Александр Неустроев атахтаата ээ билигин доҕоттор. Онно мантык куоттарбата ол эмэхна. Бу Александр Неустроев дьэ улахан күүстээх маастары улахан хосаадьыты дьэ бу бөлөххө түһэрдэ. Онон дьэ биһиги Александр Неустроевы Амма уолу оттон манна Амма хурлаһа дьэр. Амма Амматтан тустар Александр Неустроевы эҕэрдэлиэххэ. Олох кырыһыабай, интэриэһинэй, үчүгэй сытыы хапсыһыыны көрдөрдө. Оннуттан көрөбүт курдук бу Егор Захарова сулларан кыайыыны ситиһэр Александр Неустроев. О, дьубунтэһинэ биир центральнай уонна принципиальнай хапсыһыы буолар эбит. Ааспыт көлүөнэ улахан хосаадьыта Рустам Машрипов киирдэ күөх муннуктан. Онуттан билиҥҥээҥҥэ диэри кини туста сылдьар, күүскэ тустар, республика буруолу сылдьар чемпиона. Дүүбүнэн 15 килоҕа. Онуттан билигин даҕаны эдэр уолаттар экзаменнарын Рустамҥа үксүлэрэ туттарбат. Онуттан кини утары таҕыста Саха Республикатын сүүмэрдэммит хамаандатын көҥүл тустууга сборнайын чилиэнэ 74 килоҕа путевканы север уктан баран сылдьар, аны сайын Россияҕа тиийэн тустаары сылдьар Тааттаттан төрүттээх Албан Абакумов. Албан Абакумов оттон дьэ хайдах хапсыһарын эмиэ өйдөөн көрүн. Хаджимурат Гацалов мана Саха Республикатын тренера кэлэн бу Албан Абакумовы хаамай да даанайдаах угут быһдара үттиэбит этэ. Иннигинэн гынан бу уолу күүскэ билигин эрчийэ сылдьар. Дьэ, Албаны көрүөххэ, истиэххэ, ааспыт Дальний Востокка Албан Абакумов ааш тустан иккис миэстэ тахсыбыта Станислав Сивнобоев кэнниттэн. Онон дьэ үчүгэй интэриэһинэй хапсыһыылары көрдөрбүт онно. Оннуттан буряттар биир күчтээх уолларын улахан улахан тустууктарын дьэ аҕыс үскэ хотторон иһэн ыраастык ууран сахатын сирин дьонун үөрдүбүтэ. Албан Албан Аввакумов аҕатыттан улахан мадьыны буолар мастардыһык сыл түмүгүнэн бастыҥ мастардыһыы ветераннар ортолоругар бастыҥ мастардыһык аатын сүгэ сылдьыбыт киһи. Иннигинэн дьэ Вячеслав Аввакумов билигин уолун Албаны көрө олорор эбитэ дуо? Мастардыһыгар республика чемпионатын көрө олорор эбитэ дуо? Эбэтэр баҕар убай икки экраны холбоон иккиннэрин көрө олорор Дьэрэ, киси салгынар бу эһиги иннитигэр тохотурутуох уолтар, а бөлөх уолаттар, о, хада манна бырахсыы буолаар гынна. Албанова кума олох Рустам Аширов курдук ааттаах суоллаах бөҕөһө боростуой баатык атаҕынан күөйэ тардаан аппааттан диэн албаһы оҥорон көрдө. Онтон Рустам Аширов Инник барбата буолуо Рустамын улахан класстаах тустуук, Рустамын эмиэ Сахатын Республикатын биир күүстээх хапсаадьыта, күүстээх тустууга билигин даҕаны кини эрчиллэрэ буоллар. Кимниин баҕарар киирсэр киһи Өймөкөөн өрүлэ, онтон Краповай бирэттаах киһи. Краповик. Спецназ. Дьэрэкиси. О, када Рустам атаха киирэр. Албан Авакумов көмүскэнэр. Оу! Албан Авакумов. Када. Рустамга. Судья Рустамы көрдөрдө. Владимир Романов. Онтон дьэ Албанга көрдөрдө. Дьэ билигин көрөхпүт. Албан дьэ олус тирэхтээх уол эбит. Хатылааһыны көрөхпүт. Бу Албан Авакумов маннык наар биир да Үөрбэт даҕаны, көппөт даҕаны, кыайдаҕына даҕаны, хотордоҕуна даҕаны наарыны киэрин туттан мураһындьыр уол. Онто бу Рустам Машарипов атахы киирдэ. Игинэн олох Рустам курдук ааттаах уоллаах уол. Хатаан хулларбакка хаалыы. Оу, төбөтүнэн түһэрбит Албан Авакумов. Онтон ыраас кыайын иһитистэ, кыһыл мунтон тустар Таатта Таатта Талыыччата билиҥҥи туругунан Саха Республикатын сүүмэрдэммит команда чилиэнэ иккис нүөмэрэ Албан Авакумов. Онон дьэ Албаны биһи кыайыытынан эҕэрдэлээн кэбиһиэххэйин. Албан дьэ көрө-көрө бара турда. Албан Авакумов дьэ кырыһы кыайыы түстэ. Оо, билигин эмиэ икки үчүгэй фигуралаах икки дьэ мин диэбит уолтар таххан тустан эрэллэр. Сергей Шарин орто халыма. Саха Республиката бу уолтан күрэхтэһииттэн күрэхтэһии аайы биллэн иһэр. Манчаары оонньууларыгар бу уол хапсаҕайдаһан тустууга олус үчүгэйдик Герман Устинова быраҕан түһэрбитэ. Онон бу Сергей Шарин ММА көрүҥҥэ билигин Саха Республикатын биир лидера, күүскэ киирсэр уол. Олох айылҕалаах ыччат. Уонна кинини утары таҕыста Константин Капрунов, Саха Республикатын көҥүл тустууга лидера. 70 килоға тиийэн аны хайын Кызыл куоракка Россия чемпионатыгар көмүскэ ярыйдар оккада Сергей Шарынчой бадык көмүс киирэн иһэн дьэ куоттаран бистэ инигинэн Константин Капрунов дьэ көрсөн кэбиһэн үчүгэй кыайын иһитистэ. Онно биһи Константин Капрунову эмиэ кыайыытынан эҕэрдэлээн кэбиһэхэй. Константин Копырнов дьэ быһыы-таһаа мааны уола. Бу 70 кило оттон билиҥҥи туругунан. Оо, бу Сергей Шарина наһаа үчүгдүк дьигинэн түбэһиннэрдэ. Ол тэрчилиллээх киһи буолан Константин Копырнов билиҥҥи туругунан күүскэ эрчиллэ сылдьар киһи буолан бу балаһыанньаттан куотта. Онон дьэ биһи Константин Копырнову кыайыытынан эҕэрдэлиэбит. Дьэрэ билигин Алексей Ефимов, Эбээн Бытантай уонна Дмитрий Эспек. Хаҥалас Дмитрий Эспек оттон Саха Республикатын хапсаҕайга спордун маастара элбэх республиканскай күрэхтэһии ардах ханаатын хаһаайына буолар. Олус үчүгэйдик хапсаҕайдыыр уол. Дьэһиэй хахата, билигин Хаҥалас олохтооҕо Дмитрий Эспек. Дьэрэ уолтар. Оо! Свисток. Свистогу истиэххэ наада. Биир балл Дмитрий Эспеккэ биэрдилэр. Дмитрий Эспек оттон быраата Виталий Эспек бу күрэхтэһиигэ эмиэ кутта сылдьар. Киирсэр. Бу Ефимов эбээн Бытантай уола Многоборьеҕа эмиэ киирсээччи. Дьибин. Onun таас көтөҕүтүгэр олочу күүскэ барааччы. Дьэ киирсии салҕанар. Алексей Ефимов Эбээн Бытантай, Дмитрий Эспек, Хаҥалас улууһа. Оҕоттор киирэн эрдэ. Хапсыһы да хапсыһы. Алексей Иванович Дмитрий Эспер Хамас. Алексей Ивановскай айаҕа көтөр хапсыгы кыайда республика өрөспүүбүлүкэ спорт маастара Дмитрий Эспер Хамас. Аналары Кэбээйи бастаабыттан атаҕа Саха спорт маастара Алексей Ивановский уонна Ньурбаттан Саха Республикатын Дмитрий Чэһиҥҥэбин боронсу айаан Петров. Эдекерди дьонолор Ньургунан бирэйэн бэлэмнэнэллэр. Каһалгамыттан Алексей Ивановскай атаҕа Ньургун спорт маастара Кэбээйи бастаҕа Киэһэ бүгүн Манчаары атаҕа Ньургун Алексей Ивановскай эргиччи спортсмен. Ити спорт национальнай көрүҥнэри бары көрүҥэр тутунуолларыгар кыттар утум эргитигэ республика рекреация үллэбиэс атыга тыллаахаска. Ягынан илиигэр сиригэр атаҕа олох тоҕос. Айаан Петров Бұрбадырына тоҕула тоҕустаахтары Уустаахтаға Геннадий Попов республикатын туругар уонна Попов Уонна Үрдүнүккэ республикаҕа Донецкига Бүлбаҕастыыта улуустаах Садыкка улуустаах үһүс миэстэлээх. Иннокентий Николаев Куоһанай уонна Хаҥалас Хапсаҕайа республикатааҕы 2009 сылтан абсолютнай чөмпүйүөнэ Ньургун Андреев Хаҥалас сыгырыллаллара. Петр Тоголуев Алексей Калиев Хапсыырыгайда Хоппон Анатная Бурятия. Агрономдар уруста уа суруктар баатыр кытаба онта хеэтикчэкэбита аграрный техническай университет Александр Стребятников Аркадий Виктория бэлэмнэнэллэр. Ньургун Александров Хаҥалас Хапсаҕайын Кини үөһээ Бүлүүгэ уолаттар дойдутугар алмаастаах билиэгэ Аркадий Николаевич иккис миэстэ. Дьэрэ, киһилибитэ кирэбит, интэриэһинэй хамсалары көрдүбүт. Ньургун Андреев кыайда, Алексей Уваровскай баһыйа тутта, Дмитрий Спек хотто. Уонна билигин көрөр курдук Петр Догуев уонна Алексей Данилов киирдилэр МГИСИ кэнниттэн. Холиер Тулюш уонна Артем Роднаев хапсыһыахтара. Дьэ, көрүөхпүт ханна киси олорон Холиер Тулюш эмиэ куһаҕан уол кини Таастааны көрсүөхпүт туох идиһилээҕин. Оттон саҥатын аһарабын эттэ мескилэҕэ аа бөлөх уолаттара хотторутуох уолаттар тахханнар туста хапсаҕайдыы киирсэ сылдьаллар. Онон дьэ эйигин итиэр хоттору хомотон билбэккэ сылдьар уолаттар. Дэрэ Петр Дугуев уонна Алексей Данилов киирсиилэрэ салҕанар. Ахсаан билиҥҥи туругунан биир нолга Петр Дугуев туһатыгар. Тарсааччы да Алексей Данилов. Онно киирсэрин көрүөххэ. Билигин онно хан оо еще бадыгы дьэ төбөһүнэн пасишкалаан көрдө. Иннэ арыый даҕаны дириҥник тэбэн биэрбитэ буоллар олох киһитэ суллуо эбитэ буолуо. Онтон арыый чочуйбакка хаалла. Чочуйа хамсаныыны. Сон тэбиийэн алдьархай албас киһи өйдөөбөккө хаалааччы. Икки мүнүүтэ 15 секунда хаалла. Ахсаан билиҥҥи туругунан биир нолга Петр Дугуев туһатыгар. Дьэ хапсыһыы Бу киси кэнниттэн интэриэнэ киси буолуоҕа. Хулия Тулюш, Артем Роднаев, онтон Иван Семенов, Дмитрий Ушницкий, Евгений Дорожкин, Рустам Прокопьев, онтон Ларион Андреев, Юлиан Сильвестров киирсиэхтэрэ. Арбаксат, Владислав Левчиков. Оо дьэ, барыта даҕаны олох ааттаах-суоллаах уолаттар. Нэрэ икки нолга Петр Дугуев хапсыһыыныттан иилээн-саҕалаан кыайан хотон иһэр. Онтон мин көрөрбүнэн кини үчүгэй баатыр туста сылдьар. Дэрэ манныттан туохпут эмиэ саҕаланан эрэллэр. 65 киллээх А бөлөхтөрө сотору эмиэ хаалыныахтара. Онтон эмиэ икки көбүөрүнэн үчүгэй хапсыһыылары көрдөрө сатыахпыт. Дэрэ уол кимэр да кимэр Данилов Алексей Блин көбө таһараары гынна Алексей Данилов. О, где бырахсыы? Буолла. Хада. Интэриэһинэй баа хамсаныы буолла манна. Күөх мунтан тустар Даниловка кыйыны берди судья. Онто билин көрөхпүт хадда буолар. Интэриэһинэй кырдьык. Үчүгэй хамсаныы буолла. Көрөххөн эрэ күөх мунтан тустар уол хапсаһыыны саҕала оо кыһыл кырдьык таарыйан биспит эбит. Ол гынан баран дьэ Бэйэнэй бырахса буолла. Туох да диэбитин инньэ. Прогиб курдук оҥордо. Бу тоҥолоҕунан тайанан бистэ буол. Ньанан дьэ кыайын этистэ. Күөх мунтан тустубут Алексей Данилов. Дьэрэ билигин көмөлгө киирэллэр Хулер, Тулюш Республика Тыва Республиката уонна кини утары таҕыста Артем Роднаев Бурятия Холер Тулюш дьэ үҥкүүлүүр. Ото бу Холер Тулюш туһунан биһи аҕыйах информацияны ото билэбит. Бу оттон Россия уонна аан дойду чемпиона буолар эдэрдэр ортолоругар сумоҕа оннуттан көҥүл тустууга Российскай Федерация спордун маастара уон саастаахтарыгар диэри Надым республиканский улахан күрэхтэһии чемпионнара буолар. О, Када Роднаев! Көрөн биһи. Олош өйдүк дьэ Артем Роднаев республика Бурятия республиката киһитин тэбэн бистэ көрдөххөттөн бу форматын көрдөххө самбист курдук көстөр. Онуота олох кырыһыбай бырыгыны тэбиини көрдөрдө. Билин хатлаһан көрөхпүт. Обхват диэн абыһыдя оҥордо. Артем Роднаев. Онуота таһымнаах хаббарыгын көрдөрдө. Көрөн кэбиһин. Артем Роднаев диалог үһээттэн түһэрдэ. Кырыһабай да барыгын көрдөрдө. Дьэрэ билигин уолтар киирдилэр. Биһиги киэн, киэн туттулар, киэн туттар уолтарбыт ол курдугуттан Хаҥалас хапсаҕайын ардахнаатын кыайа сылдьыбыт Иван Семенов Кэбээйи Мастааҕыттан төрүттээх Мукучуга чочуллубут уол. Бу уолуттан Михаил Васильевич Иванов Мукучу тренерэ бэйэтин дьиэтигэр олордо сылдьан дьэ эрчийбит. Оннуттан онно кини дьарыктаабыт уола Ылмыттан тустар уол. Онтон эмиэ элбэх күрэхтэһиилэргэ кыайар-хотор республика призера, Манчаары оонньууларын призера буолар. Онно кини утары таҕыста Дмитрий Ушницкий, Ушан. Дмитрий Ушницкий оттон аттаах улаах хапсаадьыт эмиэ республика хардаханаатын хаһаанын дүкаатын сүгэ сылдьыбыта. Эттон килаа диэри онно кини финалга Виктор Асадины кыайбыта. Бу уолтары киэн оттон подсечкалара олох үчүгэй. Сахалыы тэбиилэри оҥорор уолаттар. Билиҥҥи туругунан биир нолга Иван Семенов хапсыһыны кыайан иһэр. Дьэрэ Иван Семенов хапсыһыны биир нолга кыайан иһэр. Дмитрий Ушницкай соторутааҕыта 62 киирсэр этэ. Это бу онтон уҥуоҕа уһуна киниэхэ бу хайа баҕар киниттэ киистэригэр позволяйдыы буолан 75 километр туста сылдьар. Онуттан ааттаах уоллаах элбэх спортсменнары кыайтылыы сылдьыбыт киһи. Дмитрий Ушницкай диэн Бүлүүлэр Бүлүү улууһун биир чаҕылхай хапсаадьыта, онуттан Сахабыт Республикатын аатырбыт хапсаадьыта буолла. Биир нолга Иван Семенов кыайан иһэр. Ол эрэн дьэ Дмитрий Рушницкай билигин күүскэ кииттэлиир буолта. Ок, бу Дмитрий Рушницкай еще бады утарсааччыта киирбитин умса тардан көрдө. Дьэ доҕор. Ол кэмҥэ дьэ 65 километр абырахтар хаҕаланан эрэр. Онтон көрдөрө сатыахпыт. Олус интэриэһинэй киирсии буола турар бу уонна Иван Семенов уонна Дмитрий Ушницкай киирсиилэрэ. Дмитрий Ушницкай олох Виктор Соловьев эмиэ биир чаҕылхай ыччата. Виктор Соловьев үөрэнээччитэ буолар. Бүлүүлэр хомуннахтарына эмиэ олус күүстээх састаабы хомуйуохтарын сөп хапсаҕайга. Дьэрэ 30 секунд хаалла. Дмитрий Рушницкай арааһа билигин баал ылбатаҕына бүтэһиккэ баал даҕаны ылбата буолуо, сулларбата да буолуо, тоҕо этэргэ Иван Семенов эмиэ Дмитрий Рушницкай курдук биир стиллээх уолаттар, хладнокровнай уолаттар иккиэн тэбиинин оҥоруохтарын сөп, атахха да киирин оҥоруохтарын сөп, бырахсыахтарын да сөп. Дмитрий Рушницкай да ыган эрэр. 17 өгүн хаалла, 15. Оо, күчө бады хамсатта Дмитрий. Бу атаҕын ылан биэрэр Иван Семенов. О, кадалы хаста даҕаны куотта. Дибир куот. О! Время, оны тукары бу курдук. Иван Семенов опсаһыны баһайа тутта. Иван Семенов Дмитрий Шишкайы бин оксанан кыайанды. Ахы. А бөлөхө киисэҕэ. О, дьон тренер кисеме. Хада Евгений Дорошкин Аллайыхыттан кисэрэ yapыт. Игна хаҥалас уола кисе Аллайыха Манчары кисэри, Спартакада кисэри, ара Аллайыхыттан кисэр буолуохтаах. Аллайых улууһуттан. Онтон Евгений Дорожкин, Рустам Прокопьев туста киирдилэр. Рустам Прокопьев толохон класстаах хапсаҕадьыт. Бу киирсиигэ Евгений Дорожкин манна киргиргэ Айсен Килибеевы кыайбыта. Гына бу хапсыһыыга даҕаны кини Айсен Килибеев сөптөөх чем сыаналыыбыт, анализтыыбыт, уол улааппыт, армияттан кэллэ. Оннуттан билигин көрөбүт курдук Хапсайдаһан тустууга олох анаан-минээн күүстээх нострокалаахтаххын туста сылдьар. Рустам Прокопьевтан хаалас хапсаҕайын биэс төгүллээх кыайыылааҕа булар. Ханаан көрүн биэстэ кыһыл көмүс медали түөһүгэр кэтэх дьыл киһи. Евгений Дорожкин Рустам Прокопьев киисэлэригэр бастакы баалы опыттаах убай-убай курдук Рустам ылла. Онтон Рустам Прокопьев бэйэтэ улахан ааспыт көлүөнэ хапсааччыттарын кытта киирсэ киирсибит киһи тутуспут киһи буолар. Онно билигин бу бырааттарын кытта уосун уһун үйэлээх хапсааччыт диэн этиэххэ наада. Рустамы онно туба 75 килэҕэ хаамый бу кэнники уоһалга арааһа стабильнай тустук буолуо. Ол гынан баран дьэ Манчаары оонньууларыгар кытта илик Рустам. Тоҕор олох табыллыбат Манчаары ыһыл. Эмиэ Али Алиев курдук киһи. Олимпиадаҕа Али Алиев оттон медали оһохпут. Ол нуора аан дойдуга дьэ кыайбыт киһи. Рустамын буолар эмиэ оннук биир оннук киһи. Таһымнаах хапсаҕадьыт бүтэһик уҥуоҕуттан кырдьык 75 киллээтэргэ хаамай стабильнай тустуук буола. Ол дьэрэ онно ханныгар уган Хорошка хапсадан көрөр хапсыы түмүктэнэ балтараа мүнүүтэ хаалла. Ахсаан 0-1-гэ Рустам Прокопьев туһатыгар. Ок. Дьэ, уоттартан Евгений Дорожкин бу эмиэ маарыҥҥы Айсен Килбэйи кытта Айсен Килибэйи кытта киирсибит стилин туһанаары гынна оһолаах, оннук киирсэ сатыыр. Олорон Рустам Прокопьев дьэ тоҕута хайытытыы тылара арый даҕаны физикатынан баһыйара көстөр, туораттан көрдөххө кини көбүөр тута турар. Евгений дьэ билигин тугу эрэ токуйдаан, тугу эрэ мындырдаан, Үскуйдаан Хандарыдьа бэйэтэ атын тустуон наада. Түбэ күн аҕалла. Хапсай түбүктэрэ. Ахсаан билиҥҥи туругунан дьэ 0-1-гэ Рустам Прокопьев тоһутугар. Ок дьэ Евгений кииртэлээн эрэр. Олорон хайдара сыппах хоустук кииртэлиир Рустам барытын кинини дьэ өтө көрө сылдьар, барытын урутуу сылдьар. Онтон алта күн хаалла, 5, 4, 3. Время. Рустам Прокопьев дьэ олох арылаатык. Евгений Дорошины кыайан. Рустам дьэ халкы Абеля хотустуоҕа. Терэбиһибилин 65 көйхайын түргэн үлгэрдик лидерде таққара иликтерине 65 механааны көдөрөкпүт наада яһану а көбөргө көһөбүт. Онно дьэ 65 километр интэриэһинэй абытай хапсыылар буола тураллар. Дьэ эрэ, Чэргэл Ноговицын тустаах дьэ Кэбээйиттэн, бу күөх муннуктан уонна кинини утары Семен Пермяков Мэҥэ Хаҥалас оо хада Чэргэл это бу эмиэ оҕордаҕыттан тустар уол Кэбээйи мукучута 65 кило буолбут оҕордаҕыттан тоннаар лидердэр ортолоро сылдьар уол Чэргэл Чөба эттээх-ииннээх тоҕус толору уол. Эрдэннэр татаххан эмэ. Тэбистэн туста дьарына тубугархан баай балаһанеттан атахтата сылдьан олус үчүгдүк тэбэн көрөрбүт курдук Семен Пермякову Мэҥэ Хаҥалас уолун көртүһүттэн дьэ бу бу бөлөххө түһэрдэ. А бөлөх уолаттара Көтүртөх уолаттар интенде билэн Кэскил Маисов Бүлүү уонна Рудольф Гоголев Бүлүү. Икки Бүлүү уолтара тахханнар бэйэлэрин кытта киирэн тустан киирсэн эрэллэр. Бу хапсыы кэнниттэн Ньургун Егоров, Валерий Антонов тахсартара. Онтон дьэ Дмитрий Никифоров, Семен Владимиров. Ол кэнниттэн Аркадий Николаев, Виталий Эспек. О, барыта даҕаны үчүгэй киирсилэр хаалбыттара эбит эмиэ. 65 киллэр эмиэ нааны көрдөрдөхпүн хатанар. Бэрт түргэн кыайын иһитистэ Кэскил Маисов, Бүлүү улууһа. Абилаах түргэн кыайын иһитистэ. Дьэ киирсии саҕаланна. Ньугун Дьөгүөрэп оттон бэйэтин кэмигэр Саха Республикатын биир бастыҥ хапсаҕайдьытынан аатыра сылдьыбыт киһи Ньугун Дьөгүөрэп оттон биир виртуоз хапсаҕайдьыппыт төрүт хапсаҕай диэн көрүҥҥэ оттон кини албастарын сыаналааннар элбэхтик кыайа сылдьыбыта. Оннуттан 1919 сыллаах төрүөх билигин даҕаны маннык элитаны кытта тэҥҥэ туста сылдьара биһитини барыбытын үөрдэр. Үөлэнэ үөлэннэхпит дьэ абытай киһи. Көрө курдук олох иҥии сидии барыта былчыҥа барыта тыга сылдьар. Утарсааччыта Валерий Антонов. Бу көбүөргэ Антон Бэстирияһынаахтарга иккис кыайыыны күөх муннуктан Николай Таллаев анаабыт. Дьэ, хапсыһыы салҕанар. Валерий Антонов оттон Ньурба уола Айхан Антонов баар аймаҕа да буолуон сөп. 65 киллэртэн бу ыйааһыҥҥа буруолу сылдьар чемпион Ньурба улууһун ыччата буолар. Инньэ гынан дьэ Айхан Антонов биир дойдулааҕа Валерий Антонов мэһэнэ эмиэ Сүдүктэнгэ киисэрэ ол. Хаҥаластар оттон Бэһээ Хаҥалас улууһа медаль ылбата эр дьоҥҥо Бүтээннэгэ даҕаны бүгүн дьэ кинилэр бэйэлэрин дьиэлэрин уоттарыгар чөй кыраһыабай киисини көрдөрүтаатар. Ньугун Дьүгүрэп дьэ Хаҥалас хапсаҕайга уон сыллаахха Эдгар Гитлер чөмпүйэннээбитэ. 14 сыллаахха 59 күнтэн иккис, 16 сыллаахха 57 иккис миэстэлэрдээх. 2019 сылга таас чохтоох Нерюнгри Кыылах Юная Якутия түһүлгэтин үрүҥ көмүс призера. Оу, где Ньугун Дьугуров олус үчүгүйдүк киһитин тэбэн түһэрдэ. Онтон бэйэтин дойдутугар Үчүгэй кыайыыны аҕалла. Дьэ, бүгүн Дьөгүөрэби эҕэрдэлиибит. Халкы кини А бөлөххө тустар. Бу хатлааһыны көрүн эрэ. Бу олус кыраһабай. Сахалыы тэбиини оҥордо. Ол кэмҥэ Ларион Андреев Юлиан Сильвестровы 75 килэ баһыйа тутта. Иннигинэн диэн Ларион Андреев кыайыыны ситиһэн салгыы тустар быраабы А көбө, А бөлөххө тустар быраабылан дьэ киирсэ манта киһи батта киирсиэҕэ. Онто Юлиан Сильвестров дьэ бу бөлөххө түһэр. Дьэрэ билигин онтон киирдилэр инитигэр Дмитрий Никифоров Өлүөхүмэ уонна кини утары таҕыста Семен Владимиров. Семен Владимиров оттон Манчаары оонньууларын үрүҥ көмүс призера буолар. Кини онтон Андрей Бегорневка хотторбута. Оннуттан бу уол быйыл Таатта улууһугар ыытыллыбыт федерация кубогар эмиэ олус үчүгэйдик тустубута, дохсуннук киирсэн хапсыһыыларын барытын кыайбыта. Семен, онно билигин бу Николай Тарскай бирииһигэр тустан Эдуард Григорьев иккис миэстэ буолла. Бу сылга Иван Ерыгин бирииһигэр тиийэн тустуһунна. Онуттан бастаабыт уолга хотторбута. Абазгаджи Магомедовка ону таһынан Халхыы тустууга Дагестан эдэр уолугар эмиэ хотторуу хомолтотун билэн Горотейтэн туораан хаалбыта. Билигин Семен Россияҕа кыттыахтаах, Россия киирсиэхтээх. Хаамай эмиэ биир тумус туттар буолбут. Оо, дьэ, атаха киирэн баран куоттаран кэбистэ. Бу умса тартар уоннаттан кыайыы Семен Владимиров дьэ үһүс эргиргэ хотторутоохтахха Майда Семена кыайыытынан аадалыыбыт. Дьэрэ билигин 65 километрга Аркадий Николаев Горнай, Виталий Эспек Усалдан хапсыһаллар. Аркадий Николаев тобу оҕо сылдьан күүскэ туста сылдьыбыт уол. Горнай уола олох улахан таһымҥа туста сылдьыбыт уол. Республикаҕа сыттыылаах кыайыылааҕа, чемпиона. Тобу уол улахан перспективалаах уолата оҕо сылдьан. Дальнай Востокка бастыыр. Уонна тобу тобугар улахан маайа эчиилээх ичи. Уҥуох таххан кэлэр уҥуох таххан кэлбитэ икки атаҕар кинилэри киһи хараҕар эмиэ быраҕыллар тобугун анныгар. Онон һылтаан онтон Аркадий тустуттан тохтоон билигин онон билигин үлэлии хамныы сылдьар. Онтон Виталий Эспек Уус Алдан тустууга оскуолатын иитиллээччитэ бэйэтэ Дьэһэй Хахата кини убайа манна эмиэ Хаҥаласка киирсэ сылдьар, 75 кило туста сылдьар. Виталий армияттан кэллэ, эмиэ оҕолорго, ыччат оҕолорго Россия призера буолар. Ыччаттар ортолоругар Россияҕа бэһис миэстэ буола сылдьыбыта. Кыл мүччү үчүгэй киирбэтэҕэ онно блин эр дьоннорго эмиэ киирсиэҕэ. Виталий мантан иннэ Эмиэ улахан даанайдаах уол айылҕатта олорон билиҥҥи туругунан көҥүл тустууга бээтин улаханнык була илик. Чувствуйдаатаҕына, кииристэҕинэ ити бу уол эмиэ хайа баҕарар таһымҥа киирсэн сөптөөх киһи. Олус бросковай, чувствуйдуур, онуттан хорсун киһи. Виталий Аспек. Вот Аркадий Антонов, Аркадий Николаев Горнай уола. Кыһыммыныттан тустууду Боотурдар оонньууларын хаста да кыайар. Республикаҕа элбэх төгүллээх оҕолорго призера кыайыылааҕа чемпиона буолар. Дэрэ, куттаан көрөр. Горнай көҥүл тустуу оскуолатын иитиллээччитэ бу тоҕуһунуттан бэттэх төрүөх уолтарга олус күүстээх бырааттыы Ефремовтар, Дьулус Васильев, ити Василий Яковлев, бу Аркадий Антонов. Все бары оҕо сылдьан олох күүскэ күүскэ киирсибит уолтар барыттан үс иһигэр республикаҕа хайдах баҕарар таһымҥа киирэр уолтар этэ. Онтон дьэ хаамы улахан көрдөрүүлээхтэр ол көлүөнэттэн Вячеслав Ефремов буолар Россия боруонса медаль хаһаайына. Оттон Дмитрий Петрович Коркин билигин хас да төгүллээх призера буолар. Онон дьэ Горнай уолаттара мантан дьэттэн бу тустаах дьиэт уолаттар хапсаҕайдаһан тустуохтара, хапсаҕайдаһан киирсиэхтэрэ ийэммититтэн эрэнэбит. Онон былырыын Манчаары оонньуулара Горнайга аастаҕай. Ол көҥүлэ Григорий Барашков Чурапчы уола Егор Герасимов оҥосуллара. Иккис кыайыытын ситистэ. Блин, аннара көбүргэ Владимир Афанасьев уонна Дьулустаан Пахомов тахсахтара. Хада Аркадий Антонова Виталий Аспек олус сүрдүк умса тардан түһэрдэ. Онон кыайыыны ситиһэн Виталий Аспек хотторутоох дьэ үһүс эркингэ таххар. Көрөххөйүн эрэ. Сырбаатык умса тардан түһэрдэ. Дьэрэ Арсен Федоров уонна Навар улууһуттан Кирилл Павлов тахханнар 65 киирсэн эрэллэр. Онно биһи бу киирсии кэнниттэн тутатына бу кэбиргэ тахсыахпыт. Онно центральный хапсыһыы буоланар 75 киллэргэ Арбак Сад Владислав Левчиков оо дьэ интэриэһинэй хапсыһыы саҕаланаары турар. Ил дьыала миниистирэ генерал-майор Прокопенко республикаҕа турнирын үрүҥ көмүс призера. Дьулустаан оҕолорго 68 киһилэрин иккис миэстэни ылбыта. Ил дьыала миниистирин көмөлөрүгэр. Дьэрэ, көрбүт курдук оттон күөх муҥуттан киирсибит Кирилл Павлов. Дьэ, Анаабыр уола үчүгэй баатык кыайда. Биһиги дьэ мессери көһөбүт. Бу хапсыһыы кэнниттэн дьэ интэриэһинэй киирсии буолуоҕа. Онтон бу эһиги инниитигэр дьэ Чурапчыттан тустар Владимир Афанасьев киирсэ сылдьар. Кыһыл муннук улахан хапсаҕайдьыт уонна кинини утары таххан хапсаҕай сылдьар Дулустан Пахомов. Дулустан Пахомов Марын Христофор Потаповы кыайбыта. Билигин Владимир Афанасьев атта. Атахха киирэн. Олох сүрдүк. Кыайыы өрөгөйүн биллэ. Владимир Афанасьев кыйтын ардыле уонна дьэ центральный хапсыһы. Центральный киши олар ол курдук дьэ Арбаксат Владислав Левчиков. Дьэрэ да. Арбаксат оттон. Вот, үҥкүлү-үҥкүлү киирдэ. Уол үҥкүлүү-үҥкүлүү киирэн дьэ көбөр турунан бистэ. Уонна кини утары дьэ биһиги эмиэ биир виртуоз хапсаадьыппыт. Биһиги эмиэ биир легендабыт Владислав Левчиков. Арбак саадаттан эттэн аһарар буоллахпытына Россия үрүҥ көмүс призера буолар. Россия студеннары... О, Владислав Левчиков! Көрөм Владислав Левчиков дьэ оҕолох шүдүк сулларда. Онуттан Арбак сад курдук күстээх бөҕөһө Бу бөлөххө түһэрдэ. Онон Владислав Левчиков билигин даҕаны уола боймоҕо сылдьарын көрдөрдө. Ону бу киирсиигэ кураж ылбыт буолта. Марын манныгы эргииригэр ыарахан оҕустук кыайбыта плана билигин Арбак сааты олох үрдүк хакылы албаһынан. Дьэ, Мукучинская школа борьбы ийэн. Маны этэн эрдэхтэрэ Владислав Левчиков дьэ олох үрдүк утарсааччытын хамсатта. Бу. Владислав Левчиков дьэ кырыһылы кыайыны ситиһэн Арбак сааты сулларан дьэ үһүс эргииргэ таккыбытынан аҕыдлаан кэбиһэхэй. Дьэрэ маарыҥы оттон биир сенсация таҕыста кыһыл муннуктан Артур Сердюк Алдан улууһа уонна кини утары таҕыста. Көҥүл тустууга Российскай Федерация спордун маастара Уус Алдантан тустар Петр Павлов. Дэрэ Сердюк көрбү курдук олох Арм рестлиҥҥа республика буруолу сылдьар чемпиона Павел Петр Павлова көбөр таһыгар таһааран бастакы баалы сурунар. Оннуттан дьэ билин кини бин мохсаанан кыайан иһэр. Сердюк Артур дьэ уол оҕото эбит. Маарын эмэ куһаҕан уола кыайбыта. Севда санаатын харуун бу Сердюк республика Арм рестлинга олорутар Скандербекка хара баттаһытыгар бурулу худу чемпиона эһиэнитиэ. Алдантан төртөөх уол хада Петр Павловы кинолго кыайан иһэрдэ да. Көҥүл тустууга Российскай Федерация спордун маастарын. Улахан тустууга кыайан Саха Республикатын Сүмэдэмэн командатын членин республика чемпиона Артур Сердюк. Дьэ доҕор, кутталаах уол кэлбитэ Алдантан. Манныгы эргиригэр Константин Левчиковы кыайбыта. Кэбээйи Мукучуттан төрүттээх уолу. Но тугар татуировката только бог мне судья диэн. Татуировкалаах уол, дьэ. Туох уоски. Киһи хараҕар хатанар. Дэна, Артур Сердюк олох улахан хапсаадьытык тустууга кыанньаһарна. Петр Павлов оттон оҕордаҕыттан тустууга көлөһүн тоҕон улааппыт. Тустууга тугун барытын бэринэн туран киисэ дьэркэй. Оо дьэ. Онуттан чө баатык умстардан түһэрэн. Артур Сердюгу баһайа тутта. Онон дьэ Петр Павлов бу кыайыытынан А бөлөххө хапсыы тустууга үһүс эргииргэ Ардатик таҕыста. Артур Сердюк илиитинэн тайанан кэбистэ. Оонньуу биһиги Петр Павлов кыайыытын илэ харахпытынан көрдүбүт. Уонна то биһиги А көбөргө көһөххө Оннотон тэһинэ киши буолтурар окудугутун Семен Федоров Чурапчы Кирилл Павлов Сунтар хапсаһан эрэллэр. Биир хотторбут күрэхтэһииттэн буолуу. Ол кэмҥэ Семен Федоров Чурапчы уонна Намтааттан Саха Республикатын икки тыһыынча сыллаах чемпионатын 65 киилэҕэ Юрий киһиттэн буолан призера, Манчаары Алай уонталлаах сүүрбэһин ыччаттар алгоритмнэргэ чөмпүйүөнэ, 101 сылга Дьокуускайга Никита Халдыйа республика турнирын 75 киилэҕэ 61 киһиттэн призера Кирилл Павлов. Кыайыыны истэ республика боруонса призера Кирилл Павлов сунтаарылла. Аҕырыллаллара Саха Республикатын спортун маастардара Яков Семенов Туспа, Уйбай Андреев Үөһэбили, Дьулустаан Коробукин, Андрей Сивцев бэлэмнэнэллэр. Кыһыл муннуктан киирбит Ньурба Ньургуна Яков Семенов спорт маастара 18 сылга бырааттыы находиларга Егор Бескиттэн чөмпүйүөн, Ньурбаҕа Владимир Кривев билигин чөмпүйүөнэ. Бэрт Кайылыска Үөһээ Бүлүү бөҕөһө Хаҥалас хапсаҕайаны республикатааҕы уһуккатын абсолютнай чөмпүйүөнүн өттүк аатын ылаһынньыбыт Уйбаан Сергеев 19 сыллаах 35 киһиттэн абсолютнай киһини түргэн баатын түмлэргэ көмүскэбэтибит. Аҕырылана Дьулустаан Тарыгин Томпо, Андрей Сивцев Бүлүү, Айхан Антонов, Көстөкүүн Корнилов бэлэмнэнэллэр. Апсыарыскайга уонна боруонса мэдээлиһин салгыы тустар быраабылата Дьокуускай дьоһуннаах бөҕөһө Александр Корякин. Аҕырыллаллар Хаҥаластан Саха Республикатын спордун маастара Афанасий Тимофеев уонна Юрий Кузьмин Хаҥалас. Бэлэмнэнэллэр Саха Республикатын спордун маастара Михаил Макаров уонна үс дойду маастара Иван Друзьянов Абылов. Аа күбүөргэ кыһыл курдуктар тустарын Томпо опера Дьулустаантары Букин, Кэскил нэһилиэгин таһыгар Физкультура институт студена, Өрөспүүбүлүкэ эдэрдэрин Алексей Никифоров бирииһигэр түөрт киинтэтин исиэсэлээх, 19 сылга дойдутугар Юрий Васильев бирииһин 16 киинтэн чөмпүйүөнэ, Амма Николай Леонидов бирииһин 29 киинтэн өрүк көмүс призера Дьулустаантары Букин. Утарсааччыта Бүлүү улууһун сиэмэлэрин хамаандатын сүрүн тириэньэрэ Өймөкөөҥҥө Сарина Камесика бирииһин чөмпүйүөнэ, дойдутугар Быыбар Тукалара бирииһин икки төгүллээх призера уонна Николай Алексеевич Егоров Эстээх Николай Республикатааҕы турнирын чөмпүйүөнэ призера Андрей Сивцев. Кыайан истэ Саха Республикатын спордун маастара Афанасий Тимофеев Хаҥалас уонна боруонса мэтээлин салгыы тустар быраабы ылла. Ыҥырыллаллары Хаҥалас хапсаҕайа республикатааҕы турниры 2 тыһыынча 21 сыллаах түһүлгэтин Өрүл көмүс призера Саха Республикатын спордун маастара Өлүөхүмэ хотуттан төрүттээх Михаил Макаров уонна Советский Союз, Россия, Украина Саха спордун маастара Дьэрэ, киси салҕанар уонна тобу Дьулустаан Торобукин уонна Андрей Сивцев хапсаһан эрэллэр. Андрей Сивцев ото бу Бүлүү Бүлүүгэ олорор. Оното. Да Андрей Сисов бу Бүлүүгэ билигин оҕолору дьарыктыыр. Шубадык хапсаайдааччы кылмыччы меттон бу улахан квартираларга миэстэлэспит ол буолар. Онтон Дьулустаан Торобүгүн Томпо уола атахха олохчу киирэр. Үтүө күнүнэн буолтун күндү Саха сирин олохтоохторо, күндү биһиги Саха көрдөрөр үлэһиттэрэ компания көрө олорооччулар курдугуттан Хаҥалас улууһун кииниттэн Покровскай куораттан дьэ олох улахан таһымнаах куорат киһи Хаҥалас хапсаҕайыттан быһа биэригэ тахсабыт. Ол курдугуттан иһитиннэ бүгүн бииргэ үлэһиттэрэ спортивнай комитета Дьулустаан Захаров дьэ билигин оттон манна спортивнай дыбарыска олус үчүгэй интэриэһинэй киирсилэр бэйэн сэттэ 6-15 уонна 7-15 киилээх уолтарга уон хаҥас бырахсыы, абытай хапсыһыы Дьэ бу буола тураллар иннитигэр. Ол курдук оттон бу 6-15 килэҕэ хотуруту уолаттар, А бөлөх уолаттара Андрей Сивцев уонна Дьулустаан Торобукин киирсилэригэр Андрей Сивцев олус үчүгэйдик атака киирдэ. Уонна Дьулустаан Торобукин билин ыарахан балаһыанньа тута сылдьар. 17 өгүннэ хала. 17 өгүннэ хаалла. Билигин мантан көбө таһы таһары. Оо! Тибэт ыксаан хаалла. Ыксаан хаалбыта Дьулустаан Торобукин. Ооло үчүгдүк дьэ умса тардан түһэрэн ыарахан балаһыанньаттан ууттан кураанах тахсан дьэ иккис кыайыытын сорунна. Тобу иккис эрэ эргийбит бара турар табаарыстар иннигинэн гынан дьэ бүгүн биһи хойукка диэри эфирдир бу полоя сабаҕалыыбыт. Дэрэ көрөбүт курдук тобу Андрей олус үчүгдүк намыһахтык хардара аатырбыт Григорий Масаев курдук атахха киирбитин атахха киирэн мааны түсүк оттаран бистэ көбөтөһө таккары онуттан Дьулустаан Торобукин олус үчүгдүк умса тардан түһэрэн кылбар кыайын иһитиһэн үһүс эргиргэ хотуруту таҕыста. Уонна дьэ билигин бу 65 киллээхтэргэ А бөлөх уолаттара Айхан Антонов, Константин Корнилов. Айхан Антонов оттон билигин кини 65 килоға Сахабыт Республикатын саамай күүстээх хапсаһааччытын үрдүк аатын чуган бара сылдьар киһи кини бүтэһик республика Ньурбаҕа тылыбыт Петр Алексеев бириһин кыайыылааҕа буолар. 65 килоға барыларын уллартаан эрэллээхтик кыайталаабыта. Онтон билигин Айхан Антонов Дальнай Востокка көҥүл тустууга эмиэ олус эрэллээхтик бастаата. Иннигинэн гынан дьэ көрөн кэбиһин хадда тустарын Айхааны хадда эрэ иккис тыынылан бара сылдьар. Ол инниттэн танк Кулов бириһигэр тиийэн хотурух малтытын билбитэ. Көҥүл тустууга ол да буоллар. Онно тиийэн опытыран кэлэн дьэ билигин Дальнай Востокка бастаата. Онно билигин бу хапсаҕай түһүгэтигэр Хаҥалас хапсаҕайар киирсэ сылдьар. Онон дьэ уолу көрөбүт, уолу сэргиибит. Айхан Антонов диэн Айхан Антонов быйыл онтон Николай Тарскай бирииһигэр тахсан баран киирсэригэр Эдуард Григорьев кэнниттэн Эдуард Григорьевка сабыртара үһүс миэстэ буолбута. Үһүс миэстэ иһин киирсиигэ Александр Неустроевы хоппута. Иннигинэн дьэ кэнники сылларга үчүгдүк туста сылдьар Айхан Антонов. Онон Федерация Кубогар Айхан Антонов эмиэ кимиэхэ даҕаны хотторботоҕо, барыларын аҥардастыы кыайталаабыта. Көҥүл тустууга 65-кэ тустар, хапсаайга 65-кэ тустар, барытыгар да 65-кэ киирсэ сылдьар. Онно гына ыйааһына олох 66-65 эрэ киилэ буолуо. Биир икки киилини үүрэр буолта бу күрэхтэһиигэ. Айхан Антон бэйэтэ Ньурбаттан төрүттээх. Кунаев бириһин, Шевелин Усуев бириһин призердара буолар көҥүл тустууга. Бу уол үллүүр Чөббаты ыгар. Онтон Айхан Антонов кэнники ыһылларга арыйхардара тохтуу сылдьыбыта. Онтон дьэ бу быйылгыттан былырыҥҥыттан күүскэ эрчиллэн Төптөрү, төптөрү Саха Республикатын сүмэлдэ мухаммаанатыгар көҥүл тустууга киирдэ. Оо, бу миэнисэ. Айхан Антонова көрөн кэбиһин. Хадык курдук кырыһыйдык хапсаа диэр. Эһиги иннитигэр республика буруолу сылдьар чемпиона Айхан Антонов. Олох үчүгдүк дьэ миэлинсэйин албаһы оҥорон бу утарсааччытын баһыйа тутта. Онон дьэ Айхан Антоновы көрөн кэбиһин. Хамсатта, онно быраах баатта милиция киирэн салгыы бу. Олох 4-5 балга түһэрдэ. Онон дьэ Айхан Антоновы биһиги мантан киэһэ сэлбэхтик көрөбүт буолуо. Ону таһынан бу уолуттан аардар ханаатын бу дьаһыга эмиэ хайаан даҕаны киирсэн көрөр буолуохтаах. 75 килээ диэри. Бу. Дьэрэ, билигин оттон эһиги инники таххаллар. Николай Монастырев Чурапчы уонна Гаврил Илларионов Бүлүү. Бу Гаврил Илларионов олох эмиэ биир чаҕылхай уол буолар. Бу бырааттыы Илларионовтар ортолоро буолта. Мин билэрбинэн Үһээ Бүлүүттэн төрүттээх күөх мунтан тустаах дьоруол иннитигэр эмиэ оттон 75-гэ киистээччи быһырыгат 65-гэ ыйаһын түһэрими буолтаах аҕыйах киилэни анаан-минээн дьэ оҥостон кэлэн бэркэ хапсаһа сылдьар куорат Дьэрэ. Билигин оттон Гаврил Илларионов тугун эрэ үтүө. Тобу Дмитрий Монастырев эмиэ Николай Монастырев бырастыгынан эмиэ куһаҕан хапсаадьыт куурутун оттон эмиэ хапсаайы куратилары киирсэр оннуттан куратийтан куратиһайа эбиллэн иһэр сатыы кимиилэрдээх биир сиргэ тохтоон турбат наар үллээн иһэр уол онуттан аар да буоллун абсолютнай буоллун республика улахан кыра куратилары барытыгар кыттар иннигин онтон ким элбэхтэ кыттар ким элбэхтэ кураттэһэр ол киһи бир хаһан эмитэ кэлэн эбиллэр ол киһиэхэ иһин бир көбүөр таҥарата хаһан эмитэ биэрэр иннигин гынан дьэ эһиги иннитигэр билигин бу Николай Монастырев хапсаһыһа Онтон олус чэстээхтик дохсуннук киистэн биир охсаанынан билиҥҥи туругунан хапсаһыыны иилээн-саҕалаан кыайан-хотон иһэр. Онтон миэхэ кэпсэтиигэ кыттыһар эһиэхэ анаан билигин бэйэтин санаатын үллэстиэҕэ күрэхтэһии тэрийээччитэ Юрий Никифоров. Юрий өттө бэйэҥ хаҥас хапсаайыгар хаста киирсэ дьуукунай хаста хайдах тустубуккунай онно? Хаҥалас хапсаҕайа Элбэхтик кисибитим 2 9-ка диэри 2 2-тэн ылаатаҕа эттэтэ аҕыста эттэтэ кисибиппиттэн биирдэ бастыыбын уонна үс төһүс буоллаҕым дии маннааҕытыгар баттыахтардаан онон олох биэрэр диир эмиэ куһаҕан сыыһа буолара буолуо наар бастыыбын дии онон ыарахаттардаах этэ. Дьэ бу Кыһыл муннуктан киирсэр Дмитрий Монастырев, Николай Монастырев муннугар Дьулус Федотов олорор. Саха Республикатын биир күүстээх тустууга бэйэ эттигилэҕэ Саха Республикатын сүүмэрдэмэ хамаандатын чилиэнэ Иван Яринга баран кыттан кэлбит уол. Дьэ кини эмиэ сүбэлэри биэртэлиир буолуохтаах. Николай Монастырев биир нуохсаанынан кыайан иһэр. Ол эрэн билигин Гаврил Илларионов күүскэ үлэлиир буолуохтаах. Хамсаныахтаах, киирсиэхтээх. Хотторон иһэр киһи дьэ баҕа санаатын көрдөрүөхтээх, кыайыыга дьулуурун арыйыахтаах. Дьэ үлэлиир. Төрдүн сүгүн хаалла. Гаврил Илларионов атаакалаан үлэлээн оо хада Николай Монастырев бадатахы киирдэ. Ол эрэн куоттаран истэ. Бу Гаврил Илларионов биир түгэҥҥэ кэннигэр таҕыста. Онон иһитин Кулларан, дьэ кыайыыны ситиһэн Гаврил Илларионов 65 киллэхтэргэ үһүс эргииргэ хотторута суох олус арыгатык таҕыста. Дьэ биһиги Гаврил Илларионовы кыайыытына эҕэрдэлиэххэйиҥ. Билигин ытыктабыллаах ветераннарбыт тахаллар да. Билигин бу Тахан чисаа дьыл буолтахтар ветераннар. Эттон Килэҕэ били сотору тахсыахтаахтар, оттон биһиги улаана били манна бэйэ тигиллээх буолта. Биһи маарын бэйэ тигиллээтэри полностью көрдөрбүппүт. Инньэ гынаммыт бу бу көбүргү көһөххө онно билигин оттон киллээх эр дьоннор тахсыахтара. Аҕам хаастааты ытыктабыллаах бэтэрээннэр тахсыахтара. Онон тэһинэ хапсыылар буолуохтара яһынабын. Билигин оттон Уже половиналар аҕаланахтарай. Василий Конюшков Спартак шараборны баһыйа тоттоһола. Көрүөх бэтэрээ түгэр. Онон билигин Александр Мартынов, Алексей Кириллин киисиэхтэрэ. Быковерга. Онон бу киисигэнитэ бэлэмниэхтэрэ. Аял Павлов, Николай Иванов. Чүкисиэдэ. Мин арааһата баалынан көсөлөр ол Ивановтары. Антон оннук буолааччы һэп. Атын кырдьык оннук буол. Коля иһин биир бүтэһигэр атаакалыы диэн анаабын кисиэтиир. Онно тоһорох бу аҕам хаастаах ытыктабыллаах бэтэрээннэр ортолоругар дьэ туохтар сотору кэминэн полуфиналлар саҕаланыахтара. Онтон дьэ Бэйэм сэттэ, 65, 75 киллээх уотарга билигин даҕаны олоҕор элбэхтэр. Элбэх элбэх. Маан эпитим курдук алта күн курдук буолуоҕа. Алта иһитти курдук. Онно. Дьэрэ, шөбө прическалаах уолтахан киисэ дьабы. Онтон инник прическа обычно. Эһэбилин бу көбөргө көһөхпүт. Бу көбөргөтө Александр Мартынов, Алексей Кириллин киирсэ сылдьаллар. Ытыктабыллаах бэтэрээннэр. Аты ветераннарга алтауну кыраты кырдаттахына алтауҥҥа Илья Тимофеев уже финалга олорор. Оннуттан полуфиналга Иван Иванович Друзьянов СУФУ командатыттан Украина чемпиона, Аҕа Манчаары призера буолар. Мартынов Александр кыайда. Александр Мартынов утарсааччытын баһыйа тутта. Онуттан Алексей Кириллин куратыһы көрөөччүтэ буолла. Билигин Эттон килэҕэ адьырҕалар таххаллар, Эттон килэ бөрөлөр таххаллар. Ол курдук оттон ааттаах уоллаах хапсаадьыппыт Манчаары оонньууларын икки төгүллээх кыайыылааҕа эр дьоннорго Манчаары оонньууларын кыайталыы сылдьыбыт Айаал Павлов Чурапчы Үөһээ Бүлүү икки тустуу маастара Азия оҕолорун 1996 сыллаах кыайыылааҕа буолар. Уонна кини утары таҕыста Николай Иванов. Николай Иванов ото Саха Республикатын аатырбыт хапсаҕайдьыта. Онон дьэ уолаттар арааһа билигин бастакы баал ылбыт киһи ол кыайыыны ылара буолуо. Онтон бу иккиэннэрин кыратык характеристика курдук эттэххинэ Айаал Павлов көҥүл тустуунан урут-уруккаттан дьарыктаммыт бөҕөс буолар оҕо эрдэҕиттэн уонна онтон хапсаҕайга көһөн аатырбыт хапсаҕайдьыт буолбут аатырбыт хапсаҕайдьыт онтон күөхтэн тустар Николай Иванов тустубакка гынан кыра сылдьан тустубатах онтон кэлин уже 2005 2006 сыллартан хапсаҕайга киирэн дьарыктанан бу билиҥҥи туругар диэри сайдан үүнэн таҕыста. Бу Николай Иванов бэйэтэ спеһэ сүүрүү буолла. Кылгас дистанцияҕа бэйэтин кэмигэр республика биир табахха батынар спринтера буолар. Таатта Баайаҕатыттан төрүттээх элбэх оҕо амарах аҕата, онно 2019 сыл түмүгүнэн Саха Республикатын саамай бастыҥ хапсаҕайдьытын үрдүк аатын сүкпүтэ, оннуттан саха саха көрүннэрин бастыҥ спортсменын үрдүк аатын ылбыт киһи буолар Николай Иванов. Онтон Айаал Павлов диэн Айаал Павлов, Айаал Павлов урутуттан 5 килэҕэ матча оонньууларын кыайыылааҕа буолар. Онтон 62 килэҕэ 55 килэҕэ эһиилигэр 4 сыл буолан баран ыйааһын түһэрэ сылдьар хатаан түһэрбэккэ 62 таххан тустубут киирсибитэ Петр Алексеев бириһигэр онно тутатына бастыыр уонна ол жаһыл Манчаары оонньууларын ылар. Иннинэн дьэ уол ыйааһынын тала сылдьан бастыыр. Ата бу уолаттар олох бэйэлэрин элбэхтик киирсибиттэрэ, ол иһин үчүгэйдик үөрэтэн сылдьаллар. Онон тустуу барыта эһэринсиигэ тиийэн эрэр бу көрөргө курдук. Николай Иванов аҕа уһуҥҥа тустааччы сэттэ уоҥҥа бу түһэрэр. Онон аҕа уоннар диэн билигин маннык адьырҕалар буоллулар. Онон сэттэ уоҥҥа туһуннаа тэҥ соҕус. Айаал Романович Павлов оттон билигин Чепкиска уолтары эдэр ыччаттары студеннары хапсаайга дьарыктыыр. Онтон кини уолтара тажы Арсен Килибеевтан саҕалаан билиҥҥи диэри şu уолтара иһин биир ылта турар. Онон дьэ хапсаҕай биир профессор олла. Чепки студеннара те Иван Семенов Лепчикаптаах ыйын баран да бааллар булла дии Чепкиски үөрэнэ сылдьар уолаттар Айал Романович барларын дьарыктыы сылдьар. Хада кинога Николай Иванов. Билин Николай Иванов көмүскэниигэ барда кыттарыаҕа көмүскэммэтэҕинэ онтон кыайын кыайар вероятно олох улахан буллаай. Тубаял холобура бэтэрээннэргэ тахсан олох эр дьоннору кытта 6-12-гэ хэттоон олох тэбис-тэҥ тустар этэ. Үксүлэрин кыайтылар этэ. Ото бэтэрээннэргэ тахама арыйда уустуктары көстөр. Ветераннар нөк опыттаах дьоннор эбит бэйэтэ көлө-көлө кэпсиэр этэ. Оннук буоллай. Айаал Павлова көрүөххэ. Оттон тустар сылларыгар кини Россия таһымыгар эмиэ күүскэ күүскэ тустар киһи буолар. Билигин оттон кини 0-2 ахсаанынан хотторон иһэр. Николай Иванов дьэ билигин холоннугар онно туруон наада. Ыгылыйымын нарынан. О, атака киирэр. Николай олох кэннин диэки хаамыан баҕарбат, куотуон баҕарбат. 15 күн хаалла. Айаал умса тардыытын көрдүүр. Ол биллэр дьыала, Айаал умса тардыытыгар улахан күүстээх бөстөрү кайтылаабыта. Хонно ханна урган көбө таһаарар, ахсаан дьэ биир иккигэ түөрт күннэ хаалла. Алта күннэ хаалан турар эбит. Манна анара дьиннээх табылуга, манна биһиэхэ үс күннэ хаалан турар. Када тохто. Бүттүгэҥҥэ таһаары сыста. Ол эрэн Николай Иванов грамотно хөккө тустан, биир санын кыайан, дьэ, алты кини тустар быраабылар А бөлөххө, онтон Аял Павлов хаамыы үчүгэй дьэ, бүгүн күннэххэ боруонса медаль түһүөр кити. Дьэ, Николай Ивановы кыайытынан эҕэрдэлиибит. Тобол көбө таһыгар таһара күүһүн сөпкө туһанан. Онон дьэ кыайан ситистэ. Дьэрэ билигин Иван Осипов уонна Николай Острельдин. Биир кыайбыттара Николай Иванову кытта полуфиналга тахсан киирсиэҕэ. Антон бу Астрельдин Николай диэн Оо, хода. Хаҥалас бөҕөһө 2 3-кэ Хакайрин чемпиона буола сылдьыбыта. Петр Алексеевка 55 киилэҕэ кыайбыта. Эрдэ тустунан иин хаһан да дьарыктамматаҕа. Егосхаа үөрэнэ сылдьан Гаврил Дмитриевич Дмитриевка дьарыктанан баран устунан Хакайрин чемпиона буолбута. Онтон Николай Стрельдин бээтин нөмүгүттэ сылдьарды. Тоҕоттум. Өттөм да. Өттөм. Өттөм ол. Дәрэтон хапсыһы салганар. Это протоколга көрдөххүнэ Осипов Иван диэн эдэр ветеран быһылаах нам. Нам ол. Это бу бу проект наследтентен көрөн тахыбыт проект наслед көтө бээтин иһилегин көмүскүр этэ. Онно то бидде дон бидде хотторун хоттобатах киһи. Онно бу кэннигэ хылларга эме тустан эрэр. Күртелери кэрителэн эрэр. Онто те проект наследтен куртии бара эме олус үчүгэй бу. Кычкална хажар уолтар кэлэн бээлэрин бэлэркэлинэн бараннар. Биһиги кишэппин сөптөөх өтөһүнэн Аны правилай. Онтон хапсаҕай үчүгэйэ диэн бу уһун үйэлээх, бээһэппитин курдук уһун үйэлээх уонна ким баҕар киисэр көрүҥэ. Мааны. Дьэрэ хапсыһы салгынар Иван Осипов, Николай Астрельдин. Оттон билиҥҥи туругунан Астрельдиҥҥэ биир баллы биэрдилэр. Иван Осипов билигин үлэлиэхтээх, атаакалыахтаах, кииттэлиэхтээх. Онтон хеттон килэҕэ бу манна Намтан хаамыы оттон өркөннөргө аҕам хастаат лидерынан Якутский Миочич Николай Парников. Убайбыт Постоянно кенете. Онно. Онон дьэ кини кэнниттэн билим иккис нүөмэрдэрэ Иван Осипов тустаах этэ. Дьара Астрельдин оттон 0-1 ахсаанынан кыайан иһэр. Артему Хасадита Иван Осипов билигин күһүнүн күһүнүн уонна баһытарба палаах Иван олоҕа. Нар кими хаджар, атаакалы хаджар. Биир кыайбыттара Николай Иванову кытта полуфиналга тахан киирсиэҕэ. Ок, тэбэн көрөр туохтоо. Муса тардар. Ок! Табыктанаһа киирбитин Николай Стрельдин дьэ. Хамсанытын өтө көрөн, достаточно чө бады кумсары баттаан, тэн киирсиигэ кыайыны сурунан, дьэ, Николай Стрельдин полуфиналга таххан киирсэр чэскэ тигистэ. Иванов Николай диэн. Онно. Иккиэн Хахайрын спордун маастардара. Билигин хаттон килэҕэ то Хаҥаласка ветераннар туралы бастакы нүмер буолда Николай Стрельдин. Антон бастакы нүмер. Онон дьиҥэр эдэр ветераннар таҕыстылар аҕай. Эти бэйэтин бириэмэтигэр Олег Дмитриевич Лебедев, Каженкин Петр Михайлович, ити курдук тренердэр үлэлээннэр 82, 83, 81 ити Леонид Николаевичтаах, Петро Прошкалаах, Петя Спиридоновтаах, Худогизов Ньургуннаах ииндигэр таҕыстылар. Онон аҕыс иккилэргэ элбэх ветераннаахпыт. Соломонов Саша игин диэн Россия маастара баар. Кинилэр тустууктарын сөп. Билигин хомойуох иһин ыалдьан хааллылар. Онон сэттэ уоҥҥа конкуренция баар. Александр Птицын эһиги инитигэр норуоттар икки ардыларынан класстаах спорт маастара, аатырбыт хапсаҕайдьыт, улуу тустуук, улахан киһи тахан туста сылдьар кыһыл муннуктан ото бу уол туох була тусту Россияҕа бэһис миэстэ буола сылдьыбыта оннуттан бу киһи Александр Птицын өр баҕайы хас тоҕонтон таха киһиттэн бастаан республика рекордсменин турбута отта оннук Оһоннук ааннык рекордсменин Онтон Павел Чемезев буолуохтаах билигин действующий хаамы элбэх киһиттэн бастаабыт Оннук кыалаат. О, бу Александр Птицын наша үрдүк оточу утарсааччы Яков Яковлев уларда. Александр Федеральный университет танкиста Яковлевы кыайан Александр Птицын финалга таҕыста. Бу Саша бэйэтэ туспа стиллээх тустук. Хаһан баар контактан инник охтортуур барыларын тутуһа сылдьан ыраахтан иннэ атахтаан бутах. Кини курдук ким даҕаны киирсибэччи бэйэтэ улаҕатын атын стилэ. Айкидо курдук. Айкидо. Оннук курдук Оттон Александр Птицын кыайыыларын дьэ элбэхтэ кэпсээн истибитим. Александр маннык кыайда, маннык балаһынтан ууттан кураанах таҕыста. Маннык ханныгар сүгүллэ сүгүллэ сылдьан ара олус үчүгэйдик кыайда иэннэр эмиэтин элбэхтэ кэпсээччилэр Александр Птицын. Дьэ, билин 75 киллээх эр дьоннор таххаллар. Хотурута, би хотурулаах уоттар бу бөлөхтөр окурдук Антон Степанов, Үөһээ Бүлүү уонна Сергей Каратаев Бүлүү улууһа. Бэлэмнэнэхтэрэ Петр Сивцев, Николай Захаров. Бу группаларда бу. Степанов Антон, Каратаев Сергей иккиэн Бүлүүлэр. Биирэ Үөһээ Бүлүүбүт. Степанов Антон диэн Үөһээ Бүлүүттэн, Каратаев Сергей диэн Бүлүү. Онно. Дьэ биир баалы Каратаев Сергей Бәтиев сурунар Бүлүү уола. Онтон Антон Степанов Степановтар аатырбыт бырааттыылар эмиэ аймахтара буолар. Кырыкый. Кырыкыйдар. Кырдьар уол Кырыкыйдар баһылыктарыттан эмиэ улахан хапсаҕайдьыкка хапсаҕайга улахан фанат киһи Сергей Николаев оттон Кыргый нэһилиэгэ туохха кыайа дьуутай Кыайан аха. Проект наслек УАЗик массыына хаһаайына буола сылдьыбыта. Онтон биир сыл хаамай хапсаҕайдьыт элбэх хапсаҕайдьыт олоро иһэрэ диэн отто буола сыртаҕай. Онтон нөмөгүлэр эмиэ кыайа дьууттарый Хаҥаластан. Ити осынан Лев Новгородов тэрийэн ыытар күрэхтэһиитэ наһаа үчүгэй. Проект наследие диэн нэһилиэктэргэ бу хапсаҕай тула эр дьону мунньар. Бу бэйэм нэһилиэкпиттэн баар пример оҥоруохпун сөп. Проект наследие буолаары турдаҕына эдэр ыччат, астаах дьон мунньустан, дьарыктанан киирэн бараллар залга түмсэллэр хапсаҕай тула. Онно Ону холобура мин нэһилиэкпэр инник буоллаҕына, ол аата атын нэһилиэктэргэ эмиэ оннук буолар буоллаҕа. Ада биир баалы Каратаев өссө биирдэ сурунна. Ахсаан икки нолга буолла. Онно Сергей Каратаев Бүлүү уола Антон Степановы эрдээхтик кыайан иһэр. Оо, билин даҕаны олох 75 бэстэр. Ынырга бахтар эбит Элбэхтэр ээ. Элбэх, дьэ. Үчүгэй уолаттар бааллар эбит. Маннаттан Иван Семенов, Рустам Прокопьев киирсэллэр эбит. Сотору кэминэн ону таһынан Владислав Левчиков, Петр Павлов киирсэллэр. Константин Копырнов, Дмитрий Эспек, ой, дьэ, барыта даҕаны Александр Неустроев, Албан Аввакумов. Оттон биһи полностью көрөр эбиппит. Онно. А группада. Осынан А группалары икки өттүттэн көрүөхпүт. Биэһэнчэттэҕэ уонна 75-кэ. Онно. То барытын эһиэхэ нааммытыттан сытыы киисилэри таламмыт көрдөрө сатыахпыт. Ачыыр Ачыржапова оттоманна иккирги кэнниттэн көртүүттэн туораабыта. Күндү көрөөччүлэр 75 килоҕа республика ардахнаатын хаһаайына Олга Туол шортигын олорутуокка сылдьар, борсуоккутун устубакка сылдьар, киэһэ ардахнаатын киирсиигэ онно дьэ бэлэмнэнэ сылдьар буолта. Онон инник буолааччы бэйэн ыйааһыҥҥар биир, икки, үс куруктаан баран бэлэмнэнэн баран абсолютка кыайааччылар оннуктар эмиэ бааллар. Бэһэ холобура ыраата барбакка бэһэҥҥэ холобуралан көрдөххө Евгений Сеев ыйааһыныгар үс түтөттөрү куруук тустутай. Онно бэһэ. Абсолютно киирэн кэлбитэ. Бэһээн күн түмүгүн оттон Герой дня Дмитрий Шадрин деп хатта. Ол ошо киристе. Үчүгэй аһыллан Дмитрий Шадрин тоҕоһон килеҕэ бэһэ оттон аҕам хаастаатык тыллаах ветераннар ортолоругар сүрэхтэниитэ буолбута. Тототуна олох эрэлээхтик бастаабыта. Онуттан абсолютнай киирсиигэ бээтинээр улахан уолаттары Увар Тимофеевы, Айдын Монгуһу кыайтала финалга дэ Евгений Алексеевка баалынан биир нуохтаанынан хоттору хомолтотун билбитэ. Оо, Каратаев Сергей олох баһыйа тутта Антон Степановы гынан Сергей Каратаев Бу кыайыытынан үһүс эргииргэ, төрдүс эргииргэ тахсыаҕа. Билигин дьэ Петр Сивцев уонна Николай Захаров хапсыһыахтара. Ол кэнниттэн Дьулусхан Тотунов, Владислав Чердонов. Билигин икки саха сирин спордун маастардара таххаллар. Анна. Онтон Петр Сивцев улахан маастар Буоллаҕына Николай Захаров маастарын биир күрэхтэһиинэн ылбыта. Кини Чакыр таас хапсаайыгар абсолютнай түһүлгэ кыайыылааҕа буолбута. Бэйэтин дойдутугар иннинэн кини биир күрэхтэһиинэн маастарын ылбыт уол. Өтө мантан ылан көрдөххө кылааһынан Петр Сивцев ордук буолла. Петр Сипсеп эрдэ 62 тустар этэ. Онтон бу кэлин этэ-сиинэ хайдан 75-кэ көспүт. Эттон көһөр, онто 75-кэ көһөр булайы. Бэйэтэ дьаҥытын төрүттээх. Оттон олох араһаны албастары бартын оҥорор. Миэлиссэни үөһэттэн күдээрдиилэри дьэ үчүгдүк хатыыр киһи. Онно биһиги Петр Сивцеви көрүөхпүт. Бүгүн хайдах тустарын, хайдах киирсэрин сүннүн манаан көрөн табаарыстар. Петр Сивцев көбүргэ таҕыста даҕаны, дьэ, киһи барыта. Петр Сивцеви көрө сатааччы. Бэйэтин кэмигэр оттон Россия чемпионатын кэнниттэн 2013 сыллаахха ыытыллыбыт 2011 сыллаахха бырастыгынан ыытыллыбыт түһүлгэҕэ онно кини бастаан турардаах туох баар аатырбыт тустуктар бары киирбиттэрэ. Финалга оттон Александр Богомоеву аҥаар таҕар саҥалыы сылдьан олус сүдү сулларан турардаах Петр Сивцев. Онно хаха дьонун дэлби үөрдүүтэ. Онно Николай Захаров дьэ үчүгэй баадык кэннигэ тахха сыста үчүгэй баадык үлэлии сылдьар уһун иллээх уһун атахтаах инициатива бу Петр Сивцев көрөн кэбиһ. Барда контроллу ырытта хадара. Инта дьэ. Кылаанан кайда диэн. Николай Захаров үүт түгэҥҥэ, ыксыы түгэнигэр чө баадык илиититтэн тардан кыайан этистэ. Петр Сивцев. Онтон бу күрэхтэһии организациятыгар таарыйыахха. Күрэхтэһии организациятын көрдөххүнэ, бу көрөргө курдук тэрийиигэ баннердартан уонна тугун диэки дизайнын көрүҥ. Дизайна сыл аайы уларыйа турар, хаҥаттан хаҥа. Онно бу судьяларбыт бары единэй футболкалаахтар уонна ити күөҕү, кыһылы көрдөрөр запястьелар эмиэ специально бу күрэхтэһиигэ тигиллибиттэр. Ону таһынан свистоктар эмиэ именно бу күрэхтэһиигэ индивидуальный заказ диэн буолар барытыгар. Ону итинник мелоһы көрөммүт бартын улахан уровеньга таһаарардыы туох баар ымпыгын-чымпыгын бартын көрүөхпүтүн наада. Онон ити дизайнердарга ылаайы хаҥатта хаҥан толкуйдаан оҥорор дизайнердарга эмиэ бэйэбит көрөөччүлэр ааттарыттан махталбытын тиэрдиэхпин баҕарабын. Көрөргө үчүгэй баай хаҥаттан хаҥа киирии буолан иһэр. Онно дьэрэ билигин оттон эһиги Индия тахан кисадьалар Дьулусхан Тотунов бу оттон Сунтаартан төрүттээх 4-5 сыланнаах түөр көҥүл түстүк олох күүскэ эбиллэн испитэ. Онто хардара тохтоон хаалла. Эбиллиитэ Саха Республикатын Сүмэндэмэ хамаандатыгар киирэ сылдьар олорон путевката суох билин Россия чемпионатыгар бу олтон Каспийскай тылы Россия тостубута. Онуттан Азияҕа Центр Азии улахан күрэхтэһиигэ Кызылгы тылы күрэхтэһиигэ бу үрүҥ көмүс призер буолан турардаах. Дьулхан Тотунов Николай Данилов оттон биир чаҕылхай ыччата буолар. Торсааччы оттон Владислав Чердонов Өлүөхүмэ. Онтон Нара көбүөрү кыратык кырдаттахына Лайыха уола Майзик Артем киирдэ уонна Григорьев Анатолий Мэхаҥалас киирдилэр. Тоһотору кэмнэн а бөлөхтөр таҕыстахтарына биһи эһэхэ аннара көбүөртэн быһа тардан көрдөрүөхпүт табаарыстар. Лера киси салҕанар Дьулусхан Тотунов, Владислав Чердунов, Гисигантен Кэскил Савинов, Александр Васильев киириэхтэрэ. Дьэ, Анатолий Григорьев бэрт түргэнник кыайда. Ол, чобалымсы тардан көрөр. Ото бу Владислав Чердонов даҕаны эмиэ кортиһиттэн кортиһигэ наар киирсэр, хапсаҕайдыыр, Өлүөхүмэлэр оттон бу уолта гэринэллэр. Игэр оокка да! Шу бадыгар архтаман кутурам истээти. Атаҕын до конца хампата. Инэн хааман киирэхтээтэ, илиитэ тиийдэ ийэ. Тохтоохтааҕыта. Эми иҥиир ситиги олох буги Владислав Чердонов. Осенын хапсаҕайга атах наһаа элбэх оруолу оонньуур. Атаҕын мэлдьи хаамыктаах, ити атахха киирэллэригэр тохтоон хаалаллар, туран эрэ атахтыыллар. Кинилэр атаҕын тэҥҥэ илиин кытта бардаҕына киһи кыайар возможноһа улаатар. Ок, дьэ баттаата. Блин, умсатар. Руслан Тотонов, блин, томанта. Россия маастара куттарбата буолуо. Икки нолга Дьулусхан Тотонов хапсыыны кыайан Тоҕом сатаппатаҕа буоллар. Инньэ дьиҥэр умсатардыга үлэлиэхтээтэ буолла. Бу көбүөргэ үһүс киинэн суттуу салайа сылдьар Владимир Романов Хаҥалас уола эмиэ бэйэтин кэмигэр күүскэ хапсайдаабыт уол 5 килэ биир лидер этэ. Манчаары оонньууларын призера. Манчаары оонньууларын призера манна 62 киилэҕэ элбэх киһиттэн иккис буолбута. 55 кэнтэ 62 тахан эмиэ үчүгдүк тустубута. Оннук Манчаарыга онно Тимофеев Ильялыын иккиэн финаллаабыттара. Онно дьэ Львов Львову, Кирилл Павловы барыларын кыйталаабыттара Чурапчыга. Ок дьэ, Чордуна болох улаханна баһайтабат эбит Дьулусхан Дьулусхаҥҥа Мото Дьулусхан икки күннээх биир күҥҥэ икки дьарыкка сылдьар киһиэхэ улаханнык баһайтабакка Чордуна Төптөрүтүн хапсыгын сытыырхатар, киирэр, кимэтэлиир, ол эрэн онтон Дьулусхан Татунов барытын хонтуруоллаан өтө көрө сылдьар. Көмүскэнии барааллар Татунов. Оннук аа. Ото бу уолтар билигин действующий воликтан быданы көрбөхтөр манна. Объем вот булаа булай. Нарык булла. Соревновательный опыт по ылаллар бу. Күҥҥэ кирдите дьаркаһан дьаллар була. Время. Барыбы курдук икки охсаанна кыайан Дьулусхан Тотонов. Дьэрэ, блин. Көбөргө тахсыахтара Кэскил Савинов, Александр Васильев. Алта. Табиһи А көбөргө кыһылтыда били. Сотору кэминэн А көбөргө то тохто тахалар. Аалар кыайыылаахтар. Аалар кыайыылаахтар тахаллар. Те бу хапсыны көрөккө, онтон аага кыһаппыт. Дәрэ Кэскил Савинов кыһыл муннук эһиги иннитигэр уонна тон кини утары таҕыста. Александр Васильев. Кыһалҕалыттан үөһээ Егор күөх хомуттан үөһээ Бүлүүттэн төрүттээх Хотугу нэһилиэк уола Сандал Савина Сандал Савина Алина Маастатовна толорбот сылдьан кини бырааттын абылыттарга уол тоҕус сылга Алтон иитиитэн иккистээх Халдьайа күнүгэр үлэбит тылга хоту таҕыс түүнтэн чүргүйэн, дойдутугар үөһээ күнүгэ Никита Кэскил үлэбит суохтара, Кызыктаах тобоҕун иһинэ боруонса призера. Дьэрэ хапсыһыы тот. Бэйин сүгүндэ аһа оҕуста, билиҥҥи туругунан биир нолга Кэскил Савинов кыайан иһэр. Кэскил Савинов ото бу уон астаах дьон Петр Алексеев бириһигэр Үөһээ Бүлүүгэ ыытыллыбыт улахан түһүлгэҕэ республика чемпионатыгар олус үчүгэйдик киирсэн дьэ медаль түөһүгэр кэппитэ. Кэскил Савинов оттон ол кэнниттэн биһигини аатын элбэхтэ истэбит. Кини билигин оттон Саха Республикатын спордун маастара буолар хапсаайга. Онтон көҥүл тустууга эмиэ куһаҕан тустубута. Еще баатык дети ламмарын куоттаран кэбистэ. Кэскил Савинов билигин томанна Хаҥаласка күтүөттүү сылдьар. Мааны күтүөт буолар. Хаҥалас чиэһин кэнники сылларга элбэхтик көмүскүүр, итиилээхтик көмүскүүр. Утарсааччыта оттон Александр Васильев Алтан Алдан уола, онон Алданнар эмиэ аҕыйах уол кэлэн туста сылдьар. Оттон мидиэстэрэ бу эһиги иннитигэр Александр Васильев Уус Алдан. Оу, Кэскил Савинов хада курдук кырыһабайдык. Зацеп албаһын оҥордой, онон Ол үчүгэй хамсанан оҥорор. Түмүгү өттө билигин Кассиль Савинов физкультура учууталын үлэлии сылдьар бу. Түбэһиннэрэн зацеп диэн баһан оҥорор. Тутааччытын олус кыраһабайдык кыайда. Дьэрэ билигин Валентин Маюкунов уонна Эрчим Ефимов киирдилэр. Ол кэмҥэ дьэ бэйэ тигилэҕэ манна мэнтэлэһинэ хапсыһыы саҕаланна буола турар. Ол курдук оттон эһиги иннитигэр хапсыһа сылдьаллар. Бэйэһэттик киллээх уолаттар бии хотурулаах бөҕөстөр хотторбут уолаттар куратыйтан туоруга эһиги иннитигэр Егор Находкин, Сандал Савинов хапсыһыылара буола турар. Бу бэйэһэ тыалаат тоһотору кэминэн А бөлөх уолаттара тахсыахтара. Айаал Лыткин бастакынан тахсыаҕа. Кини оттон Яков Еремеевтин киирсиэҕэ. Билигин даҕаны А бөлөххө уолаттар олус элбэхтэр. Бэйэн сэттэ, 65, 75 бүгүн хойукка диэри тустуу буолара буолуо. Хойукка диэри киирсии буолара буолуо. Инньэ дэ. Сандал Савинов үөһэ Бүлүүтүн төрүттээх, билигин Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университекка үөрэх кыһанын сылдьар уол. Бу чугас бириһигэр финал, финалга таххан тустубута буол. Башырдан бириһигэр этиду. Итиккиттэн бидэстэригэр миэстэлэһэн турардаах. Итиһилээх үчүгэй хапсыһыыны көрдөбүт онно кини. Наһаа үчүгэй киирсибитэ. Билигин буолар оттон бу Хаҥалас хапсаҕайа бэйэтигилэ Егор Находкины кытта бу бөлөххө киирсэ сылдьаллар. Ону таһынан Тобус Савинов илиитэ атаҕа уһунунан наһаа үчүгэй туһанааччы. Ии сити уол билин хотторон иһэр. Маннык уһун уолаттар үчүгэй баайдык ыраахтан тахтаан, түргэннээн Время. Онтукарга курдук Егор Находкин Дьааҥы уола Саргатык кыайда. Оттон Блин, Степанов Михаил, АГАТУ уонна Степанов Ростислав Горнай. Дьэки Степановтар киирэллэр. Михаил Степанов, Ростислав Степанов. Дьэ бу кэнниттэн А группалар саҕаланаллар. Биһэн сэттэҕэ уопсайа А группаҕа 19 хаалла. Онно Дьэрэ Степановтар киисилэригэр, дьаҥ хапсыһыыларыгар оттон Михаил Степанов уонна Ростислав Степанов киирсэ сылдьаллар. Ростислав Степанов оттон арый даҕаны хаастаах, уонна тобул биэһэттигилэ киирсибитэ ыраатта. Кинилэргэ мэслэһэр, кыайар. Онтон кинини утары билигин бу Михаил Степанов АГАТУ стадион сылдьар. АГАТУлар оттон эмиэ дьарыктара олус күүстээх. Аркадий Уларов салалтатынан уонча сыл буолла. На кэлэннэр туспа хамааны туруорунан киирсэллэр. Ньыгыска АГАТУ үттачи олох эмиэ ити университеттан элбэх уол таххар дии. Оннук. Бу складка кэнниттэн бу группа 9 кыттааччы хаалыаҕа. Онно ааттан 5 кыттааччы эбиллэн биэриэҕэ. Оччо 14 буолаллар. Төрдүс курукка. Онтон маннык эттэххинэ, бу маннык күрэхтэһииттэн спортсменнар таххаллар. Бу күүстээх тустуктары кытта кэлэннэр илии тутуһан, тустаннар, хайдан иһэллэр. Ол иһин любой спортсмен элбэх төһөннөн элбэх күрэхтэһиигэ сылдьар, оччоннон түргэнник хайдар. Аҥардас дьарыктан дьарыктана сырыттахына киһи маннык хайдыыны ылбат, ол иһин маннык күрэхтэһиилэргэ обязат кыттыахха наада диэн. Аннык Павла. Юрий иннэ мин ол эмиэ сөп сөпсөһөбүн. Кураттаа кураттаа хартахоттон төһө баҕар сылдьахха биир таһымҥа бэйэҥ даҕаны бэрэбэтэлэммэккэ. Оннук уолаттар бааллара. Бааллар. Одуҥҥа туохха наар дьарыкка бааллар, уонна тоҕо эрэ куратыахтарын баҕарбаттар. Оннуттан киһи күрэхтэһээри иһин дьарыктанар буолла холобура. Это Ростислав Степанов уонна Михаил Степанов киисилэригэр ахсаан ол бииргэ Ростислав Степанов туһатыгар. Бу көбүөргэ спорный момент буолла, ону ити главный судья уонна рефери буолан көрө бардылар. Аркадий Уларов ол бэйэтин үөрэнээччитигэр Михаил Степановка көбүөр кытыыттан ыалдьа турар. Билигин оттон үөрэнээччитэ Михаил Степанов хотторон иһэр. Балдан Сыживов оттон атаҕын улаханнык эчэппит буоллаах. Оттон бүгүн маҕан асырда баран быраастарга көрдөрөн кэлбиппит. Ити бээһэ быччыҥа быстыбыт эбит. Ол иһин эбискэ ити турунан кэбиспит эбит. Ону уже бартын көрдөрөн полностью билин эластичный бииттэлээн обезболивающайдаан сылдьар. Сөп. Бу Ростислав Степанов бэйэтэ. Дьааҥы Дулҕалааҕыттан төрүттээх. Дьааҥы Дулҕалааҕыттан аатырбыт тустуук Михаил Ноговицын баар СРС хас да төгүллээх призера. Биһиги Павел Павлович Пинигиммит хаамай чугас чугаһа атаһа доҕоро кини бырааттара эмиэ элбэхтэр бырааты Ноговицыннар диэн күрэхтиилэр буолааччылар диэн. Улахан күрэхтии буолааччы А категориялаах күрэхтии. Онон дьэ бу Ростислав Степанов ааты бу бырааттыы Ноговицыннар биир дойдулаахтара буолар. Кыһыл темпатын эптэ. Күөх наһаа көмүскэнигэ барда. Кайра буола кыһыл хардара кэрийдэхин. Дьэ. 15 секунда хаалла. Дьэрэ ахсаан ол бирге. Биир бирге Биир бирге буолла. Ростислав Дявлин. Бэйэтэ куотумманна. Оннук аа. Кыайан иһэн тэжэ биир түгэҥҥэ наһаа куотуга көмүскэнигэ бараалан. Хотуру хомолтотун билэр буолла. Киһи мүчүт туттарбата. Инне гынан дьэ биир ахсаанынан бүтэһик баалы ылбытынан кыайан ситистэ. АГАТУ студена Михаил Степанов. Дьэр группалар саҕаланнылар. Уопсайа мааны эппитим курдук 10 кыттааччы хаалла. Спортсмен. Дьэрэ, эһиги инитиэрбэйэ тигэлэҕэ хотурутоох уолаттар икки кыайыылаах бөҕөстөр таҕыстылар. Ол курдугуттан Бүлүүттэн Яков Еремеев кыһыл муннук уонна кини утары таҕыста күөх муннуктан Саха Республикатын күүстээх маастара, Мээх Хаҥастан төрүттээх Манчаары оонньууларын призера, республика чемпиона, республика хас да төгүллээх призера, Хаҥалас хапсаҕайын хас да төгүллээх призера Айа Уллыткин. Ото бэйэхтикилэҕэ биир хаамыс стабильнай тустуук, онон күн бүгүҥҥү туругунан рейтинг таһаарар киһи бу бүтэһик 4-5 сылга аамай бастыҥ да хапсаҕа болар. Бэйэн сэтте болар булла. Куртига барытыгар кыттар, то кини бэйэн сэтте килэҕэ, инигынан кини рейтинг ары үрдүгэ болу, онтон Олег Федотов холобура Манчаарыттан Манчаарыга кэлэр. Онтон сылга биирдэ, 65-ке кисаччы Олег. Хылга биирдэ китэрэ түһэринэн бэйэн кисэ. Онтон аялын боллар туох баар куртига барытыгар бэйэн сэтtelиир. Много стабильный. Онто бу кыттыбыт квартиралары барытын аахтахха айаалараха рейтинги возглавляйдан иһэр оҕолор. Лидердан иһэр оҕолор. Онто эти бэһэ предложение питтэрэ диэхэнникте. Усанын рейтинговой системаны киллэриэххэ диэн. Онна ол рейтинг түмүгүнэн онно бээлэрин улуустарыгар хайдах тустууктарын түмүгүнэн бу күрэхтэһии киллэриэххэ диэн. Оо, айаалда. Ырахаммады атахтаады. Атахтаама хулла хыстая. Хаста даҕаны уһулла сыста олор онтон тирэхтээх киһи буолан куотан бэрдэ. Туманна көрдүгэн Александр Васильевич эдэр хаас уонна бай опыт диэн этте. Онуттан Айаал хотурутаҕытар эбээтэ эдэр оҕо буолла. Билин уже номно бай опыттаах киһи буолбут. Утурсааччылартан Еремеев Яков Хас саастаах эбитэ олор? Олох эдэр уол быһыылаах туораттан көрдөххө. Оо, Лыткин дьэ иккис тугун атаха киирэр. Бу. Айаа Лыткин. Эһиги инни тиэрдэ. Арыллаах кыын ситиһэн. Айаа Лыткин дьэ. Халкы олох арылаатык баран иһэр. Айаа алты бээтэ Мээх Хаҥалас томторуттан төрүттээх. Билигин онтон Баһаарынай чааска үлэлиир. Онтон Аашуга тахтаах үһүс уочардаах кыайыы түстэ. Билигин көбүөргэ биһэн сэттэҕэ Канаев Андрей Студенческий союз уонна Гаврильев Алексей Кэбээйи киирдилэр. Онно. Бу манна билигин протоколбутугар Республика Саха Якутия РССР диэн барар. Эбэтэр Республика Саха Якутия Кэбээйский диэн. Тоҕо диэтэхинэ Монголия уонна атын регионнар бааллар ол иһин. Оннук. Бу Андрей Канаев бэйэтэ Эмикойтон төрүттээх, кини игэритин аҥаара манна эмиэ туста сылдьар. Алексей уонна Андрей Канаевтар эдэр уолтар этэҥҥэ сылтахтар оттон биһиги Эмикой улуһу Саха Республикатын бастакы көмүскүөхтэрэ. Онон дьэ Оо, бу олус үчүгэйдик Канаев ыарахан балаһанньаттан чэй утарсааччыта. Чө бадык түргэннээн иһэн биир түгэҥҥэ киһитин мүччү туппутугар Андрей Канаев хөпкө утары эргийэн утарсааччыны сулларан дьэ үс кыайыылаах айа лыа күҥҥэ тахсыаҕа. Ыарахан экзамен туттаратахтар били. Онон дьэ биһиги Андрей Канаевы кыайыытын аадылаан кэлиэхтээх. Дьэ, Мет Амгалан Анхбат Монголия уонна Захар Винокуров Намула. О, где товарищ киирдэ. Захар Винокуров. Монголия уола 18 сааһын саҥа туолбут уол. Молодежка тустуохтаах бу манна билигин кэпсэппиппэр сбордана хаалар былааннаах. Уонна Россияҕа үрдүк үөрэххэ киирэбин диэн былааннана сылдьар. Ото бу Захар Винокуров сааһа отуччутас буолла улу бэйэ килэ биир хаамы хаастаах тусту. Оттон бэйэ килэҕэ сүбэ өстөрүгэр инэрэ диэри киселлэр дии дьоннор сүбэ төттөрүгэр ин диэри онтон бары 65-ке таххан иһэллэр 75-ке таххаллар ол таҕына 85-ке таххаллар онтон бу Захар Винокуров дьэ бириэмэ тохтоон хаалбыт киһитэ. О, када анхбатка дьаатахха киирэр Захар уонна манта сууллары наада дьэ билигин. Утарсааччыны ыарахан балаһынньа тута сылдьар Захар Винокуров. Уол оҕото дьэ. Көрөн кэбиһин. Биһи Захар Винокуровы дьэ. Улахан кыайылыга эмэ чугаһаабыт ыраатта. Бу тустуута хаһыс таһылыгар барда. Уонча сыл буолла уолу. Хапсаҕайынан үлүһүйбүтэ. Онтон билигин бэккэ хаҕалаата хапсыһыытын, күрэхтэһиини. Онтон халкы маннык баран иһэн наада. Кыһыл муннуктан тустубут Монголия представителэ кубик бырахта. Блин, кубигын көрөхпүт. Тоҕо кубик барахтарын мин көрөр тохто мөккөрө мөккөрө баһы тутта. Киһи мөккөһөр балаһыта буолбатах. Нилан Захар Винокуров кыайыы. Онон финалга биэһэн сэттэҕэ сахалар эрэ хааллылар. Саха иһиттэн саха иһин спортсменнара. Дьэрэ, блин, Көбүөкэ таҕыстылар Владимир Николаев, Ньурба, Айсен Никифоров, Бүлүү, бэлэмнэттэрэ Сергей Егоров, Николай Артемьев. Тобу Сергей Никифоров, Айсен Никифоров олус сүрдүк хапсаайды сылдьар. Бу күрэхтэһиигэ бэйэһиттэ килэҕэ. Онтон өйдөөн көрүн, баҕар билиннэмэ үчүгэй хамсаныы көрдөрө. Утарсааччыта Владимир Николаев, Ньурба. Ньурбалар оттон бу ыйааһыҥҥа действующий чемпион бар. Ньурбаттан. Күүстээх тустуктаахтар. О, Республика Бурулу дьэ чемпионата Ньурба буола бэйэ килэҕэ. Ньурбанда. Ньургун Иванов Олох үчүгэйдик бастаабыта. Хапсаһыы да салҕанар. 2 мүнүүтэ 37 күннэ хаалла. Ахсаан билиҥҥи туругунан 0-1-гэ Айсен Никифоров туһатыгар Бүлүү уола. Бүлүүлэр орто бу ыйааһыҥҥа эмиэ үчүгэй уолаттардаахтар этэ. Өр кэмҥэ орто бу ыйааһыҥҥа бырааттыы Александровтар Степан уонна Семен диэн быһаата сыыспат буоллахпына Бүлүү хамаандатын бу ыйааһыҥҥа бастакы көмүскээбиттэрэ. Онуттан ол бу эмиэ атахха киирэр тохтоо еще баата хамсатар киһитин хамсата хамсата хаста даҕаны этэ ыарахан балаһыанньа тута сырытта уга киллэрэ сырытта олор дьэ барытын ол Өссө атаха киирэр билигин Николаев Владимир уонна билигин Никифоровы Айсен Никифоровы ыарахан балаһыанньа тута сылдьар. Мантан тусуллары наада, посадка эн албаһын оҥоруохха наада мантан. Эбэтэр иккис атаҕын көйүөххэ наада. Оо! Дьэ, көрөн кэбиһин, маарыҥын эмиэ Эһэхэтин аһарбытым бу. Айсен Никифоров диэн үчүгэй баайдык хапсаадыыр уола үттэн. Онно быһырыга даҕаны кини үчүгэй хамсаныыны оҥорон кыайда. Онто бу финалга даҕа таха халаа киһи соһуйбат эбит. Онто баҕар бэйэтин инники лидер өһөтөрө ол. Онтон Аныаска Винокуров Захардыын Никифоров Айсен финалга таххар иһин киирсиэхтэрэ. Полуфиналга уже таҕыстылар. Онно. Дьэ билигин Көбүлгэ кирэттэрэ Сергей Егоров уонна дьэ кини утары таххыга Намтан Николай Артемьев. Онтон кыайбыттарыттан полуфиналга уже таххар. Онно Сергей Өттүк Егоров дьэрэ көрөн кэбиһин. Бу өттүгү дьэ күдээритэр уол. Ол сүрдүк лаппа оҥорор ыччат. Хас күрэхтэһии аайы дьэ кини бэйэтин кылбар хамсыытын оҥорооччу. Ону быһырыгаттан өттүктэн көрдөрө илик биһиэхэ. Билигин баҕар табыллаҕына билигин оҥоро утарсааччыта Николай Артемьев Нам улууһа. Оттон манна Нам Хаҥаластан Родион Васильев иннин үчүгэй баҕалта бааллар этэ. Родион Васильев билигин Белоруссияҕа студенныы сылдьар. Захаров Владимир Красноярскайга студенныы сылдьар. Онтон инник уусанан Биһиги бэйэбит эдэр оҕолорбутун училище Олимпийского резерва Московскай уоласка охчуттары ыыталаабыппыт, боксердарбытын Новосибирскайга ыыппыппыт. Инник тустуктарбыт үөрэххэ эмиэ киирэннэр ким Красноярскайга Миндиашвилиатыгар, ким Белоруссияҕа киирэннэр туттарсаннар үөрэнэ сылдьаллар. Ол билигин элбэх бу манна былырыын оҕо 11 кылааска сылдьаннар тустубут уолаттар билигин көстүбэттэр. Тоҕо диэтэргин инник соҕуруу үөрэнэ сылдьаллар. Родион Васильев оччо билин көҥүл тустунан хайаарынарда, кисаарынарда. Көҥүл тустууга туста сылдьар. Ааспыкка Белоруссия кубогар үһүс буолбута. Дэрэ. Обсыһы салҕанар Сергей Егоров, Николай Артемьев. Артемьев пока эбитин Егоров кыайан Егоров кыайан Сергей Егоров оттон анаабыр уола. Олох шөйдүк тустар уол. Наар оттон бу бу бүтэһик кылларга аата ааттанан эрэр. Дьэ мантан түктүөн сөп. Хада. Икки бииргэ буолла. Вячеслав Константинов биир баалы биэрэр. Вячеслав Константинов оттон 1999 сыллаахха Саха Республикатын Аар Дахалаатын хаһаайына буола сылдьыбыта. Вячеслав Константинов. Вячеслав, ага. Онтон ааттаах-суоллаах улахан хамсаҕа дьыт сүүрэкэлии сылдьан дьэ кини курдук стиллээх киһи билигин һоох көбүөр тыла сүүрэ сылдьан пасечка иһэн биир албаһынан дьэ республиканы барытын аймаабыт киһи. Онно кэлин атахтыыр буолбут икки атахха. Уһун буолан ити корпуһун туттан икки атахха киирэр. Дэлэттин киирсиибит салҕанар ахсаан билиҥҥи туругунан икки бииргэ Сергей Егоров туһатыгар, онтон билигин Артемьев Николай Намула. Отон намнар манна бу ыйааһыҥҥа эмиэ үчүгэйдэр. Вячеслав Данилов баар. Онно ити Парников баар. Оу, кода. Шобаты хостон көрдө. Тохтоох. Ыалдьыттар бүгүн бары бидди хоторлаах хотордулар дии бары биддите. Ыйааһыҥҥа бартыгар. Арбаах саат кыйтарда. Владислав Девчиков. О, ктем, кэннинэн таҕыста. Онтон бу кыра ыйааһыннарга инник О, хада! Дьэ доҕоор, манна интэриэһинэй киһи, интэриэһинэй балаһыанньа буолла да. Дьэ, Артемьев IQ-та олох күүскэ үлэлиир эбит. Кэнниэ олох балаһыанньаҕа туран биир түгэҥҥэ олох бэйэтин өттүтүгэр оҥорон кэбистэ. Билигин токатлаһаны көрүөхпүт. Олус интэриэһинэй момент буолла. Сергей Егоров отолох кэнниэр лаппа тахпыта. Онто бу балаһыанньаҕа бу Николай Артемьев олох кытытык мындытык токкуйдаата бу көрөр Хада. Билин хатааны көрөппүт. Өссө биирдэ хатылаан Ити күөх күөх тоҥолоҕунан таарыйбыт Артемьев дьэ үчүгэй токуйдаата. Ол эрэн билин хатылааны көрөппүт үчүгдүк. Бу. Тоҕолоон таарыйбыт курдук эмэ даҕаны. Кыһыл диэн. Сергей Егоров. Аны бей Сергей Егоров кыйытын адылықайын. Оҕочой кисигеде. О команда бәті балыһынняға, ырхан балыһынняға кирер, да? Дебе билен то хәтта 15-терге көһөбүт. Хәтта 15-терге Б Б Б кеберге көһөбүт. Б бөлөх уолтара бүтэһик кымсыылара саҕалананар. Окуддук Егор Захаров, Рустам Машарипов кисе жаллар. Егор Захаров оттон саха О, саха норуттар спортивнай оонньууларын ардахлаатын хаһаайына бу Рустам Машариповы олус сүйдүк түргэннэн түһэрдэ, онуттан арыллаах кыайын иһитистэ, телефтан түһэрдэ. Орун кэбиһин Егор Захаровы, Егор Захаров дьэ олус сүйдүк кыайан кырһылай кыайын иһитистэ. Көрөн кэбиһин олус сүйдүк тарда. Егор Захаров манныгынан Рустам Машарипов курдук күүстээх бөҕөһү квартирата туоратта. Дьэ билигин Сергей Шарин, Алексей Ефимов. Бу өттө бу бөлөх уолаттара эбит. Өссө биир страница таххан кэллэ манна. Билигин даҕаны бу бөлөх уолаттара элбэхтэр. Кырдыгадьыттарбын бары бу билигин киселлэр эбит. Хада Сергей Шарин олус түргэнник кырыһыбайдык утарсааччытын баһайа тутта. Бар түргэн кыайыылар буоллар. Онно. Дәрэнтэринэ киси Аян Петров Нюрба, Иннокентий Никаноров Горнай. Тобу Аян Петров мин билэбинэн Тааттаҕа Уус Тааттаҕа ытылар улахан куртии призера болар. Онотон республика Буролу худьар призера. Хаттон 5 килоға, хаттон 5 килоға. Онотон Рустам Машарипов бастаабыта. Былыры Нюрбаҕа ытылыбыт улахан куртиига то. Ола шөйдүктүлэр. Чемпион Дукаты сүгэн Рустам Машарипов бастаабыта. Билигин оттон кини көрүтүттэн туораата Рустам. Онтон дьэ бу Аян Петров хахы хата кишеребит. Саймонун дьүгэйэ непредсказуемай. Ким баҕар кыайан кэбиһиэн сөп. Онно. Эрэ киирсибит. Талаҕаннар оттон утарсааччыта Иннокентий Никоноров Горнай. Горнайдар ото бу бүтэһик Манчаары оонньуулара Горнайга ыытылынна, соторутааҕыта Федерация Кубога ыытыллыбыта иллэрэ аһыл. Хапсаҕайга. Инньэ гынан эмиэ күрэхтэһии боҕото буолан ааста Горнайга. Онон Уолтара эмиэ буолан эрэллэр хапсаҕайдаһан тустууга. Көҥүл тустуугуттан Александр Степанович Контоев быйыл эмиэ кисиэм диэбитэ. Горнайга бу саха норуоттарын спортивнай оонньууларыгар Горнай хамаандатыгар хайанааны кыһыл көмүс медали аҕалыам диэн эппитэ. Ааспыт бу бырааттыы Контоевтары чэстээһин буолбута. Саҥа дьыл иннинэ. Оннуттан кинилэр күрэхтэһиилэригэр онно шуба тыл эппитэ Александр. Онтон билин путевката оҕодьар. Путевката оҕодьар икки Путевка бу кисера О, хада. Аян Петров. Бурулуһуджар Республика боронса призера Аян Петров олош ити бырахта. Аян Петров Ньурба кис хамаандатыттан киирэн 75 килоға үһүс миэстэ тахсыбыта. Вера Петр Дугуев уонна Кольер Тоюш киирдилэр. Ити шортига Сиэрэйин иһин аҥардас халлаан күөх шортиктаах киирэхтээхтэр, сөпкө замечание биэрэллэр. Онно. Быраабыла баттанарыгар биир үлэһит. Холер Тулюшаттан бүгүн бихуттурулаах, биккайылаах, онно блин бу хүсэ кириэ кисаджа. Холер Тулюшаттан көрөбүт. Арда кистерин бу сумоға Россия ыччаттарын онно аан дойду ыччаттарын кыайыылааҕа улар чемпиона. Онон бу уол Российская Федерация спордун маастара. Тарсааччытыттан Петр Дугуев. Олох қарсы оқ кесерді. Маған қайда кытырбыты да ола кырбыта ма? Марын кытаабыта. Кимere кырбыта буол. Алексей Данилов кыйбыт. Дәрі ол хан тағыста. Уонна Пелюшкуля Россия Тумук тустуга Российская Федерация спордун маастара. Колер Тулюш. Тасаачыда Петр Дугуев киһитин кэтэһэн турар. Владислав Левчиков арбак сааты оох шүдү көйдөй. Сахалыы тэбиин оҥоро. Ой, эппэтэ. Атаҕынан эрийэ тарда. Кырыһы кенец. Бара Хулер Тулюшулилир. Кини билин икки ноосаны кыайан иһэр. Онно Петр Дугуев кенин дики чаҕайыман наада. Билин кибет таҕас таҕасана хотурух мотурун билиэҕэ. Тэбэн көрө. Петр Дугуев таҕан олох. Кисэрдии дьэ олох. Миһисэрди таххыбыт. Дьэ, абытай киси олонарра. Кичеттен накалла қапсы. О, теби балаһыняга. Кебет тахар тайынан кебисте. Онотон Холер Тулюш үс номақсанын кыян. Дьэ, халқы Моронсун дәрінен туста. Болла. Аня Холер Тулюш, Холер Тулюшу ағардылек кайын. Кыйыны сорды. Абытай киси ола, икки типте. Кимилердә. Ола мэлдьи таакылыы ыһыктайы тохтообот. Кыайын иһэбин иннин тохтообот. Ота дигинен быһынна егардык. Быстар эбитче. Бу олоттон Ушинскайдаах иин олох быһан бэхтэн сөпла. Деревлин Дмитрий Ушинскай, Евгений Дорожкин. Хана бу олтырдан кыдык бикай бытыран скиргиге хулер түнешке таққаралды. Яна Евгений Дорожкин серебей олохуна тык түөстэй. Олус улархан серебейтен таққанары. Аты кисе хажа. Бастаан Асен Килибеевтен кисер. Онтон Асен Килибеев кыйан баран Рустам Прокопьевтен кисе хотурur. Онна дебилигин бу Дмитрий Ушинскайга. Үс республика жаргаларын кытта кисе хаджар ол. Евгений Дорожкин. Бигисиганитен Алексей Вензель, Юлиан Сильвестров қопсаяқтыра. Евгений Дорожкин чисто яһын 6-19 буолар. Анна бу яһын түөрбэт ол күн тустуулааҕын иһин. Блин, Алла яхаттан кисе деревче. Антон эпитин курдук оттон бис килэҕэ конкуренция аһара улахан. Онон манна схваткалар буолбуттара үс нэдиэлэни быһа. Дьэ, киһи салҕанар Дмитрий Ушницкай бин нога кыайан иһэр. Ыарахан оҕустук хапсыһа Дмитрий Букуртыга Түгэнитэн киирсигэ эмиэ интэриэһинэй хапсыһыыга оттон кимиэхэ хотордо диир буоллаххытына кини Иван Семеновка хотобута биир нолох саанынан кыл мүччү. Онон ыарахан сеткаҕа тустааччылар тустаан дьоннор. Онно. Хэрабей диэн хэрабей, онон кимиэхэ баар түһүөххүн сөп. Тоох балаһынньыта буолуой манна? Тэбэн көрдө. Дмитрий Ушницкай улахан класстаах киһи буолла дьэ. Республика абсолютно чемпиона, это 15 кило диэри билин хатлааһыны көрөхпүт. Дмитрий дьэ формада киирбит буо. Дигинэ. Лена, а вот эми киши эрели буолбуппута. Олох чистай. Чистай, а. Онда Дмитрий Ушинскай кайынан аадалыхха. Шөй, айымньылаах хамсаһыны көрдөрдө. Дьэрэ билигин көбөкө тахсаллар Алексей Вензель, Өймөкөөн, Юлиан Сильвестров Мээ Хаҥалас. Лена, Манчаары оонньууларын биирэ үрүҥ көмүс призер этэ. Алексей Вензель, онтон Юлиан Сильвестров арыы улахан ыйааһыҥҥа оҕолорго Манчаары оонньууларын кыайыылааҕа. Дигинэн иккиэн оҕолор ортолоругар Манчаары оонньууларын медалистара тахханнар хапсыһа сылдьаллар. Юлиан Сильвестров Табунинаттан хоҥос киисигэ Ларин Андреевка сабырытарбыта. Онтон Алексей Вензель кимиэхэ хотторбута буолла. Быйан өйдөөбөппүн. Алексей Вензель бу Вячеслав Данилов уонна Платон Савинов Платон Савинов Комодон спортивнай кииҥҥэ иитиллибит оҕолор 5-6 класстан дьанаар күн аайы кэлэн Көбүөргэ хара көлөһүннэрин таппыт уолаттар онтон көҥүл тустуу баазата суох бу хасаардаһан тустунан эрчилик буолта. Дьэрэ Сильвестр Бүйэһэттэн баттыыр. Хада, тохтоо. Тохтоо, хата хонуса таккуата. Биир баалы Юлиан Сильвестров кибедилер. Ахсаан биир нолга. Юлиан Сильвестров тоһутур. Ити заҕалаттарын до конца үлэлэхтээтэ буоллаанньык. Үчүгэй захватын түбэрин тутуһарда. Онно. Кыыппаккара. Алексей Вензелиметтон тохтообокко үллүүр уол эбит. Тигинэччи үллүүр. О, это харахтарар уоттаах уоттар дикен даҕаны. Оннук буолла баастарыгар. Киһи көрөн харазы билэр. Чувствуйду. Ахсаанньан ол бирге. Тустан иһэтэр надо уолтарылы. Харсаға барау. Оу, када. Бу. Юлиан Сильвестра. Дьэ, утарсааччытын чобаады. Тайнаттарам истэ. Туора тутта. Онно. Илиитин баайын. Раз кэннитиэн Юлиан Сильвестров дьэ. Халқы кисия. Юлиан Сильвестров Манчаары Баһылай Бүлүү чөмпүйүөнэ Хаҥаласкайда Егор Герасимов университет Дьулустаан Пахомов Дьэ, Егор Герасимов Хотугу Илиҥҥи федеральный университет Сунтаар уонна Дьулустаан Пахомов Горнай бэлэмниэттэрэ Саатарбак Артур Сердюк. Дьэ, киирсии. Буола турар, саҕалана турар, хапсыһа дьаллар. Егор Герасимовтан көҥүл тустуу кыһатын Сунтаарга ылбыта. Этнаһа быппыт курдук маарны эмиэ кэпсээбиппит. Онтон дьэ Дьулустаан Пахомов Горнай уола манна Гиргиригэр Христофор Потапович баатыгым сытардан түһэрбитэ. Онтон дьэ Алхы Владимир Афанасьевка кыайтарбыта. Онтон Егор Герасимов Григорий Барашковка хоттору хомолтотун билбитэ. Хамсыырыгайда свобода Россия Федерация уонна Европа Комитетын чемпиона, Россия спортун маастара Хангыр Баты Эрдине, Республика Тыва. Сергей Николаев Ото Курачи хаамыта бу билин даҕаны 75 килэ олох уолтар элбэхтэр үһүс эргиир буола турар. Хаҥардыы оннуттан бүгүн быһа бүгүн кэһэ хойукка диэри буолара буолуо хапсыһыбыт киирсилэрбит дигэн онтон олохханна даҕаны ыксаабаппыт. Онтон НВК Саха көрдөрүүнү хаттана компания канала бириэмэ бүттэ бүттэҕинэ биһиги YouTube трансляция НВК YouTube трансляциятыгар оннуттан Маман каналга хайаан даҕаны көрдөрүөхпүт. Оннуттан Саха көрдөрүүнү хаттана компания канала НВК бэйэтин приложениетын хачайдыаххытын сөп. Онно Маман диэн вкладка киирдэххитинэ туох баар көртүүнү барытын оттон эһиги телефоҥҥутугар интернеккит баар эрэ буоллар тута олороҥҥут көрүөххүтүн сөп. Онон дьэ олох үчүгэй. Билигин оттон арааһынай балаһыанньалар буолан баар интернеппытын араарыахтара диэн кэпсииллэр. Онтон хайдах буолара биллибэт. Ол да буоллар таһанаабытын түһэрбэппит. Күрэхтэһиибитин ыытабыт була. Онон билигин эһиэхэ анаан бэйэтин санаатын үллэстиэ, эһиэхэ кэпсэтиигэ кыттыһа Саха Республикатын биир бастыҥ спортивнай суруналыыһа Спорт Якутии редактора Александр Посельскай. Аты күрэхтэһиибит хаамыта бара турар, билин биир-икки хапсыһыы кэннэ дьэ А бөлөхтөр тахсаттара үһүс эргиир 75 анна дьыл күүстээхтэн күүстээхтэр олох аҕайаатылар. Это Владислав Левчиков Арбак саты кыайбытын көрдүн да. Хайдах кайдаһын аар? Эми ити туох курдук кыйы буолла бэһэ Дмитрий Шадрин кими Айдын Монгу курдук хайдах эрэ Арбак саат киирэн тутан биһэм диэби курдук курдук киирбитэ да. Ону дьэ Владислав бэлэмнээбитэ. Билиннэ хапсаҕай албаһынан. Олус сүрдүк кыйда Олус сүрдүк кыйда. Онон да Дәрето Дулус Пахомов билигин үлэлиэн наада. Кини хотторон иһэр. Егор Герасимовтан киселere үксүтэ маннык олох арый чумпу хосук барар дьэ. Дьэ. Бүтэһиккэ баартан хөбүлүр. Аргыйды кыдьар ол. 15 секунда хаалла. Ол гынан баран Пахомов тоҕо эрэ улаханнык улаханнык хайабат хамсаммат ыксабат дуу хайдах дуу Кыайын иһин диэхинэ быһаахта. Кыайын иһин диэхинэ дуу хайдах дуу Ити хаҥа көрдө таблотун. Хотторон Дьэ опыт тиийбэтэ диэн буолар дуу хайдах эбитэ дуу ол гынан дьэ Дьэрэ, еще бай киши буолан ааста. Оттон бин олга, надо еще бабата. Просто хапсыһыы. Это блин Арбаксат Блин сентерене киши олар. Арбаксат уонна Артур Сердюк. Артур Сердюк даҕаны манна Ол оҕото эбит. Марын Петр Павловы Икки нолга, икки нолга баалынан кыайын испитэ уонна Арбак саадыттан улахан тустуук Россия үрүҥ көмүс призера буолар. Үстүөннэр ортолоругар Россия чемпиона. Элбэх улахан партияларга кыайар хотор киһи. Онтон Артур Сердюк диэн уол арм рестлиҥҥа ол эбэтэр Скандербекка хара баттаһыытыгар Саха Республикатын боруолуу сылдьар чемпиона буолар. Абытайдаах уол. Иккистерин сөбүлүүр киһи. Онон дьэ Күүс уоҕутунан Күүс уоҕутунан баата. Мары манна киргиргэ Константин кими кыайбыта? Константин Левчиковы кыайбыта. Алдантан кэлэн киирсэ сылдьар билигин. Онтон иккис эргииргэ Петр Павловы кини оосаанын кыайан иһэн илиитинэн тайынан кэбиспитэ. Арый даҕаны опыта тиийбэтэҕэ. Бу олоттон үчүгдүк анаан-минээн эрчийдэххэ, хайдах баҕара таһым киирсэр киһилэрэ. Холобур ол Петр Павловы иккин онно кыайан иһэн ыксаабата буолар да. Онно. Арый көмүскэниигэ барбыта буолар дьэ. А, да бөлөххө билигин туста сытар буолуон сөп этэ. Онно. Уол арый халгына тиийбэт, тыына тиийбэт хардара сөрдүк быстан хаалан сөп. Онтон Арбаак саадын опыттаах киһи ылла. Улахан көбүөрү ааспыт киһи. Онно. Ааһа илик буласы. Бара сылдьар. Оо, хана бу түргэнэн түһэрдэ дьэ дьиҥнээх улахан хапсаҕай. Албаһынан. Арбаак саат олус үчүгдүк дьэ утарсааччыны суллара кыайан иһитиһэн. Оттон ыччаттар ортолоругар Россия призера эр дьоннорго Россия үрүҥ көмүс призера. Дьэ доҕотторуна билин 75 килибитигэр 77 кыттааччы тахсы күрэхтэһиини саҕалаабытыттан бу үһүс эргииргэ киирдилэр Константин Ефимов Амматтан уонна кини утарсааччыта Афанасий Афанасьев Ньурба уол отыр биирдии хынньаныылаахта арый оттон туохтара сэрэбиэйдэрэ иһин табыллыбыт диэхэ дуу ол гымматан хас буолан хааллар билин О, билин да албаттар, олох албаттар. Отон наһаа буолтар 16-лар да. Сүбэлэр. Сүбэлэр эбит ээ, сүбэлэр. Уон пара бар өссө уон хапсыһыы көрүөхпүн сөп. Дьэрэ. Константин Ефимовтан Таатта Дэбдиргэтиттэн төрүттээх, билигин Амматтан туста сылдьар манна. Онтон Афанасий Афанасьев Ньурба уола, кини убайа манна Ян Филиппов бэһэ тустубута, 85 килэҕэ. Онтон Афанасий Афанасьев оҕо сылдьан эмиэ олох үчүгдүк тустан испитэ. Оҕо үһүс нүмердээх спортивнай оскуолатыгар чочуллубута. Онтон онтон тустууттан тохтоон билигин Ньурбаҕа үлэлии-хамныы сылдьар. Онтон бу спартакиадаҕа бэлэмнэнэр, уонна бу хапсаҕайга киирсэр. Онтон дааннайдаах баай улахан көбөгө тустубакка хаалан хаалла. Билиҥҥи туругунан Константин Ефимов биир нол ахсаанын баһыйа тутан иһэр. Манна. Төбөһөөҥҥүттэн арый тэнэтэххэ хапсыһыыларбыт арый тэтимнээхтик ааһаллар. Баалынан кыйсыытын бырыһынан ылан көрдөххө аҕыйах буолуохтаах лаппа. Түргэнник барар ол Линде курати аҕыйах эргир кэнниттэн. Уота субу-субу тахсартара. Ол гыма бу 75 килилэрбит, 65 килилэрбит де бу бөлөхтөр хин уһуннук ныһыйсаллара буолуо бута Дьулустаан. Оннук. Тоҕо диэн онно дөлбөхтөр, онно икки кытарылыы бараллар. Олох элбэхтэр буоланна. Константин Ефимов билигин Егор Терентьевич Пономарев Россия чемпиона норуоттар икки ардыларынан аҥалаахтаах спорт маастарын салалтатынан күүскэ эрчиллэ сылдьар. Хапсайдаан тустуон наада буол. Көтүппэккэ эрэ күрэхтэһиигэ барытыгар киирсэн иһэн наада. Соревновательный опыт наада дии саныыбын бу Константин Ефимовка. Онто былырыын Россия чемпионата эрин кыттыбыта. Көҥүл тустууга. Московскай областка кыттан путевка ылан хара көлөһүнэн ылбыт путевкатынан тиийэн оттон кыттыбыта. Россия чемпионатыгар. Онно манна гергийгэ оттон хотурух молтотун билбитэ. Оукка да. Афанасий Афанасьев атахтата. Лимоннаттан көмүскэниэн наада Константин Ефимов. Эйин бэккэ туран турар. Мантан дьэ. Котарба колла буолар. Бу. Манна биһиги Афанасий Афанасьевич эҕэрдэлиэххэйиҥ. Уол Төрдүс курукка. Төрдүс курукка ардахты таҕыста. Уол иһэ киирдэ диэхэ дуу? Онно. Дьэрэ, Николай Сивцев Сандал Горуха. Олус үчүгэй интэриэһинэй киси буолар били. Николай Сивцев киситэ барыта интэриэһинэй буолар ди. Марын Егор Иванов кытта кисерин көбүдү. Көрөн. Егор Иванов бүтэккэ тоһин ыксата хажута отта. Ыксата хажута, ол кыма хадара. Ката ким дьарыга үчүгэй буолан Николай Сивцев. Анык. Онно Сандал Горохов тахсар. Сандал Горохов сунтар. Уола, блин, тээбээн бытантайтан киирсэр бэйэтин төрөөбүт улууһуттан, төрөөбүт дойдутуттан. Муҥунан Самна Горохов куруук үрдүк кулааччы бэйэтин дьонноруттан быһырыгыттан бэйэтинээҕэр улахан кинигэтэ киирсэнэрэ. Николай Сивцев. Рама да Рама, Николай. Николай Сивцев бигэ төрөөбүт убайдарыттан Андрей, Дьулус, Прокопий бу күрэхтэһиигэ киирсибэтилэр. Киирсиэхтэрин сөп этэ. Кэлэннэр. Дөрө. Биир баалы Николай Сивцевка биэрдилэр. Ахсаан биир нолга. Бу хапсыһыы кэнниттэн Александр Неустроев, Албан Абукумов. Николай Сивцев билигин тугу баалынан кыайсарын хаччы сөбүлээбэт диye Николай. Барахсарын охторсорун сөбүлүүр. Иккиттэн бидэстэр оттон Николай киисэ таҕысахтарына иэһири булааччы. Николай Сивцев хапсаадан хоторорун көрөр үкүн дьулус. Хаҥалас туохха Тааттаҕа федерация кубогар биирдэ да хотторботоҕо. Оннуттан манна бу эмиэ хотторо илик икки кыайыылаах. Бу! Хода! Дьэ, бүтү бар. Үс кыйытын сурунна. Олох үчүгэй хапсаага диэн Николай. Ыныртык кыйдабыт. Оннуттан албастара эти приемун арсеналлара Элбэҕэ бата. Элбэтэр, элбээн иһэр. Дьэ. Көрөхпүт. Бу. Олох үчүгэй комсомолдан түһэрдэ. Хапсаҕай албаһынан кыйда. Салгыы баран иһэбит. Үһүс курукка иккис паранан тахсаллар. Үһүс паранан тахсаллар Александр Неустроев уонна Албан Авакумов. Дьэрэ, блин, хапсыһыы буолуоҕа, киссии буолуоҕа, бу уолтартан эмиэ зараженный уолтар таҕыстылар. Александр Неустроев. Киси Александр таҕыста. Неустроев бу иннинэ Егор Егор Захарова кыйбыта. Егор Захарова кыйбыта. Онтон Албан Обокумов Рустам Машрипов. Рустам Машрипов кыйбыта. Онон дьэ уолаттар биирдии улахан трофейдаах дьаллар. Республика абсолютный чемпионар кыайдахтара дии да? Онно. Көҥүл тустуу эбитэ буоллар Албан арыы баһыйа тутуо эбитэ буолуо. Олор манна хапсаҕай дьэ. Манна хапсаҕай. Манна Сандр Ньюс. Билигин даҕаны 120 уол баар. Билигин манна кыайбыт уолтар 10 иһэ киирэллэр, онтон кыайбыттар 5 буолан хаалаллар. Ол иһин оттон билигин даҕаны өссө элбэхтэрэ дьэ. Билигин даҕаны өссө төттө кыайыахтарын наада. Онтон биһи үһүс куруук диэн аатыахпытын сөптө. Оннук. Албан Авакумовыттан күүс уоҕутунан бар уола, онуттан кини көҥүл тустарыгар төһө даҕаны хотторон иһэн буоллар киһи эмиэ хадара эрэх турах олорооччу дьоннорун кини баалынан кыайбыта кыайбытынааҕар ыраастык кыайбыта элбэх буолааччы. Биир олох сибиэһэй холобур баар ааспыт нэдиэлэҕэ Дальний Восток чемпионата Дьокуускайга ыытыллыбакка дьэ хас этэй 12 ахсаанынан бурякка хотторон иһэн дьэ 8-2 хотторон иһэн дьэ 8-2 хотторон иһэн аҕыйах секунда хаалбытын кэннэ киһитин 4 балга барааммат туше уурбута. Оннук окка Александр Нестеров батахтан көрөр. Александр Нестеров меттон заряженный ол. Оннук. Харгар нар уоттаах. Оннуттан олус азартаах киһи. Оннуттан бу Александртан саллабын ким. Чурапчы улууһуттан Федерация кубогар киирсэ. О, Албан Абакумов! Хада! Кыргыбай, Бу Федерация кубогар Чурапчыттан киирсэр Александр, онтон Тарскай бирииһигэр Кэбээйиттэн киирсэр, уонна блин Амматтан тустаа дирди. Онон дэ Албан Абакумов көрөн кэбэй. Аббан нар биир хэрдээччи. Кайдаҕана даҕаны хоттоҕуна даҕаны маннык хэрдэтэ. Ол хан даҕаны үөрэрин көрө иликпин мен холобура. Ол оҕото. Дьэ өссө биир көҥүл тустуу маастара таҕыста Константин Капрунов Чурапчы болтоҥото уонна сенаторы Дмитрий Эспеек Хаҥалас. Онтон туох диэххэ үһү Константин Капрунов билиҥҥи туругунан Саха Республикатын сүүмэрдэмэ хамаандатын бастакы нүөмэрэ буолла. Оннук. 70 кило. 65-70 килоҕа дьэ. Онно. Оту бастакы иккис нүөмэрэ. Эти Асен Потаповка Тарсыга хотторбута. Онтон Дальний Востокка Асен Потапов суоҕар финалга Алексей Боровицкайга. Алексей Боровицкайга сабыстар. кисигэ дьэ. Өссө кыра оннотон мөккүрдээх балаһынньала бааллар этэ. Константин Капронов хапсаҕайдыы кэлбитэ. Көрөргө үрдээчүй. Хапсаҕайдьыт курдук көрүҥнээх бытта хайдах эрэ. Оннук аа. Үрдэ активный. Ыгар. О, хада. О, таарыйа сыста. Тайана сыста. Эрэ манна худья кимиэхэ бастакы сэрэтини биэрэрбитий көрүөххэйин эрэ. Эспек кебер тута турар дьыбытта. Аха, оннук. Бу Эспегиттан Монголия киэн куораттаһа дьыппыт. Онтон Эспегитта онтулаата шүрдүк кэпсэтэбит, билсэбит. Олох куттанар хайыр диэни билбэт киһи уол оҕото киирэн таххан кэпсэтэ Онтон дьэһэй хахата. Яли Эспек быраата манна эмиэ кисе сылдьар. Дмитрий Эспек оттон. Хотторуту хер буота 65 килоҕа. Оо, када бу. Дмитрий Эспек, көрөм. Көрөм бэһинде. Олох үчүгдүк баһыйа тутта. Константин Капрунов курдук улахан билиҥҥи туругунан икки күннэн биир күҥҥэ икки дьарыкка сылдьар киһини Дмитрий Эспек олус үчүгдүк кыайда. Онно бу син травмалы сылдьыбыта Эспек. Ити баай үс сыл курдук тустубата. Онно бу билим үтөннөн кэлэн олох класстаах уолтары кыайтылы сылдьар. Дьыбытта. Дмитрий Эспек. Тағынан шөй батык утары хамсыны оҕодда. Онно. О, комиссия. Константин Капрунов бәті дайда қалды. Үші ота тағысылар де, билеген. О, кадегadi таны олох айылға быһа сиэбит уолтара. Алексей Уваровскай Кэбээйи Мастаҕа уонна Мииринэй Сүлдьүкээриттэн Төбүлүн Хаҥалас улууһун чиэһин көмүскүү сылдьар Ньургун Андреев. Былырыҥҥы Хаҥалас хапсаҕайын триумфатора буолла. Онно. Онон дьэ иккиэн даҕаны организмнаах уолтар таххан киирсэ сылдьаллар. Ото бу Ньургун Андреев былырыын убайын кытта Лорен Андреевы кытта финаллаатахтара. Онно. Биир ийэттэн аҕаттан төрөөбүт уолтар хэтте онтон таха киһиттэн финалга тахсыбыттара олох улахан көрдөрүү ханыыбын мен. Онно Ньургун Андреев быйыл былырыын 75 килоҕа Ньурбаҕа ыытыллыбыт республика абсолютнайыгар финаллаабыта дии. Егор Захаровы кытта. Онно. Оннотон билигин Ньургун Андреев Маны эмиэ эрчиллэн көрүөн баҕарар баҕалаах. Быһыта таһаата олох. Били туох курдук UFC чемпионнарын байыстарын курдук дьыбытта. Синнигэ илилэ талиялаах, сон илилээх, барыта олох ылычып олорор, уһун илиилээх, уһун атахтаах олох. Үрдүк уҥуохтаах. Охсууга өттүгэр ити убайынан Ларионун эмиэ бааллар. Ити Саха Врестин ММА диэн Иван Охлопков салалтатынан эрчиллэллэр. Онно. Онтон Алексей Воровскай диэн туох була? Топ спортсмен була. Тутум эргиргэ Саха Республикатын рекордсмена биир минутаҕа хэтте он үстэ эргиэр. Икки минутаҕа. 5 сантиметрдаах маска. Хэтте он үстэ эргиэр. Танаан көрүн. Оттон бастаан рекорд олохтуур кини хэтте он биирдэ эргиэн Комсомольскай площадка дылы улахан түһүлгэҕэ Москва бириис хаһаайына буолбута. Онтон дьэ рекордун тупсаран Дыгын оонньуутугар хэтте он үстэ эргиэн эмиэттэн олох адьаҕардаах Уол оҕото. Онно кини бииргэ төрөөбүт балтыта Саина Уваровская эмиэ атах оонньуутугар Саха Республикатын спордун маастара буолар. Онтон убайа Николай Иванов. Саха многоборье республика чемпионката. Иккин чемпион чемпиондар. Иккин чемпиондар на чемпионкалар. Убайдара аны туран таайдара Николай Иванов Саха Республикатын оттон биир күүстээх дэгиттэр уола многоборьеһа Тренердэрэ буолар. Уонна тренердэрэ буолар. Ол Ларион Андреев буола. Дьахадык көрөлөрөр сүбэтин аматын истэр, биэрэр. Ол Николай дьэ дьэ доруобуйа бар уолтара тахханнар киирсэ саадьаллар. Быһыы таһаа дьамааны. О, Ларион Ньукун Андреев кэнниэ биирдэ бар буола түһэ сыста. Атахтыы билигин Ньукун Андреев уонна Хада Алексей Воровский атах оонньуутугар кыттар уол көрөн кэбиһит. Оу! Так, манна хайатай? Свисток. Свисток бар курдук этэ дигинэ. Худей берді. Руководитель ковра эме бердилер. Кыйны челлендж көтөн түстэ. Дьэрэ көрөкпүт өттө билин. Алексей Варс көтө буннигар эме куһаны оҕолу кэбитэ. Дьэрэ көрөбүт хатылааһыны. Биэрдилэр Ньургун Андреевка. Ньургун Андреев дьэ. Таккалааты таккалаахта киирсэ. Тирэхтээҕин дьэ көрдөрдө ол гынан баран. Дьэ манна икки өрүттээх иһин көбүөртэн ыраатан баран дьиинэ барбыттар эбит. Оннук Дьэрэ, хапсыһыы саҕаланна. Ол курдук оттон Иван Семенов Алексей Алексей Данилов, Агату Кыһыл Муннук уонна Артем Роднаев. Артем Роднаев оттон манна Хузер Тулюһу олох аппааттаан түһэрэн тобу самбис буолаах буол. Бо, хана! Роднаев олох Айкидо буолаах бутан Киһибит олох туох те. Барыларын бестүү алты күн оҕорор. Кини кират олох түргэнник кыйталар. Онтон төрдүс эргииргэ уон иһэр эрэлээхтэ киирдэ. Аныс киргииргэ кимнин киисэр эбит буллаххытына бу уол дьэ кими кытта киисэр. Алексей Ньукун Андреев кытта киисэр эбит. Ньукун Андреев киисэр эбит үчүгэй. Үчүгэй хапсыы Дьэ өстө киси күтэр биһитини доҕоттор. Иван Семенов хапсаҕай оттон мистер Потечка диэн оттон хосааты ылар уол Кэбээйи Мастааҕыттан төрүттээх билин аата Алексей Уваровскай киисэ таҕыста биир дойдулааҕа оттон Иван Семенов киисэ таҕыста даҕаны биһи хардара ыһыылаах хаһыылаахтык аһаннаах киисини күтэбит кытаанах ньиэбэлээх уол Хаҥалас хапсаҕайын 2019 сыллаах аар даханаатын хаһаайына буолар уонна кини утары таҕыста бүтэһик уон сылга сүрбэ сыллаах сүрбэ сыллаах бүтэһик уон сылга хаамай оттон стабильный хэттон хэттон бес кило хаамай стабильный тустук Рустам Прокопьев Үөһээ Бүлүү Боотулуута. Дэрэ көрүөххэйиҥ. Рустам Прокопьев оттон. Мин саныахпар маннаттан уолаттар Сэрэтинэн буолара буолуо, очконан кыайсаллара буолуо диэхнибин. Тоҕо бу бэйэм. Билиҥҥи туругунан Иван Семенов көбөр тута турар диэн олох. Эрэлээтик турар. Билигин биир баалы Иван Семеновка биэрэктэрэ. Тоҕо диэн бу кэнники икки киси хапсыылар оннук түмүктэннэ буолаата. Ким да а то сен туох очконан кыайсыбыттара. Сыспа кулахпына бастакы баалы Иван Семенов турунна. Рустам Прокопьев онугута сүбэлиһэрдии киирбит улаханнык хайаабатабыта. Оннук бэрт тактикалаан киирдэ. Тактикалаан киирбит дьэ хонноҕонтон. Да. Маннатон Саха Республикатын ардахнаатын хаһаана Ачир Ачиржапов икки кэнтэ көртүү тора көртүү көрөчтө буолан. Аннык. Ачир осана кэлиҥҥи кэмнэргэ хадара табыллыбакка дьар тустуугар күрэхтэһиилэргэ Күнэ киирэ сылдьар Миэстэлэспэтэҕэ балачча буолла. Оо, хада Рустам атахы киирбитин Иван Семенов дьэ утары тэбэн көрдө. Эрэхтээх тэбитин бэйэтин кэлин оҥорон көрдө. Евгений Гавашев икки куруктаата маастардартан. Миэс килэҕэ. Иван Семенов уонна дьэ Рустам Прокопьев киирсилэрэ салҕанар. Ахсаан дьэ биир нолга Уйбаан Семенов туһатыгар. Дьэ үс эрэ эргиир буола турар Александр киһи хойукка диэри олор киирсилэр буолар буола буолааты. Оннук бириэмэбит номнуо эбиттэн киһи төрт час. Түөттүргү буолбут. Оннук. Борук-хорук хоторо буолара ол. Иван Семенов Рустам Прокопьев киирсилэрэ салҕанар. Ол гынан баран бэһэ О, кода! Рустам еще бадык. Ол гынан баран бэһэ антон алта яһын булан бүүн биэс яһын Бир мүнөтө 15 секунда хаалла. Ветеринарга номно финалистар уже баһарылыбыттара. Бутта. Онно. Да. Билин пока бу 57, 61, 75 яаннаах уолаттар. Дьэ, кустуһуу балаһанньыта буолар буолла манна. Иван Семенов, Рустам Прокопьев. Манна Рустам Прокопьевич буолааччы ити инник ровно ити брата Геннадий оҕорооччу ити приему. Убайа. Убайа Геннадий. Геннадий оттон 2000 тоҕус сыллаахха Чурапчыга ыытыллыбыт Федерация бириин абсолютно чемпиона буолла. Нөрэ Рустам ыган эрэр көбүөр таһыгар дьэ кыһыл зонаҕа илдьэн эрэр уонна хайыр эбитий оо биир бииргэ буолла 35 секунда хаалла дьэрэ аны билин Уйбаан Семенов үлэлиирин көрөбүт Рустам биэрбэтэ оло адэринне яһану Дьэрэ Өссө урутаан бэйэтэ киирэр ол Руста. Бириэмэ баран иһэр олох. Ох, на форматын хадьара Рустам да. Хаан даҕаны мөлтөөн биэрбитин көрө иликтэр. Дьэрэ, Сэмэнэ Пылган эрэр дьэ, көбүөр таһыгар. Хода, икки бирге болла. Икки бирге Рустам. Оксана бир иккиге. Иван Семенов дьэ 14 секунда хаалла. Ок, тэбэн көрдө. Оннугун биэрдэ. Тэбэлиир. 10 секунда. Хана! Хана, 2-2 болла. 6 секунда хаалла. Это Рустам букулла хаалла. Букулла Ахсаннары букулла хаалла жара. 5 секунда, 4 секунда, 3, 2, Биир. Хада, Рустам же хаддар балын чупчубат берем. Балын счетугар уже иккини утуһуу буолан хайдах эрэ кыайан диэн санаа киирэн хаалла баһылаах. Икки могу кыайан диэн санаа тоҕула. Дьэ, абытай кисе болла. Төтөм үн эме эпитим диэхэ Бу уолаттар ашкона баар саттар Салгыы айаннатан иһэбит үһүс эргирбит Николай Таллаев уонна Ларион Андреев. Дьэ, эмэнтэринэ киси. Бэйэтэ бу уолтар кэннилэриттэн тутатына 6-15-ке көһөхпүт. Ото бу манна Григорий Барашкова, Владимир Афанасьев эмиэ барыларын көрдөрөхпүт. Ол кэнниттэн 6-15-терге көһөхпүт. Онно эмиэ А көбө А бөлөх уолтара хаҕаланнылар. Дьэ, Николай Таллаев уонна Ларион Андреев. Киисилэрэ саҕаланна. Бырааттыы Андреевтар оттон ханна эрэ улаханна хаампаппыт, үстэһиллиибит. Табыллан тустаах дьаллар пока диэхэ дуу. Бу үс эргиир түмүгэр онтон бу Ларионҥа арый Серебея үһүс эргииргэ табыллыбыт дуу, хайдах дуу? Николай Талаевын эмиэ оттон туоҕа Азия оҕолорун призера, Манчаары оҕолорго призера. Онтон эр дьоннорго тахпытар аатта үс түөрт биэс сыл буолла. Онтон таххан баран улахан көрдөрүүлэр көрдөрөлөр. Этэҥҥэ аһартаҕына көрдөрүө оното бу билигин онтон хада такылаатык киисаадыр. Онтон бу бырааттыы Андреевтар этэҥҥэ бардахтарына кинилэр финалга өрө көрсө кыатаат. Лера киси. Ох, хада, атаха киирэн көрдө. Латалай. Ох, Ото бэхэтте 15 килоға Александр самый күчтээх хамсаадьыт ким диэхнэ били саха иһиригэ. Билигин бүгүн көрүөхпүт диэхныбын. Бүгүн биллэрэ буолуо. Ото мин ханаабар Манчаары десячи чемпиона Константин Власов. Олох кимиэхэ да эрэл кымын биэрбэккэ Манчаарыга бастаабыт эһэттэн бэс килэ. Онтон аҕыйахтар хапсаҕайдаабыт Константин Власов олоҕор. Манны баҕар Константин Власов доҕотторо билэр дьоннор баҕар хайыахтара өргүнүөхтэрин сөп гама Константин Власов хапсаҕайдьыт курдук хадара тустубат киниттэн күүһүнэн уоҕунан очконан бытта хапсаҕай дьиннээх албастарын көрдөрбөт тилэхтээбэт да дьонун күрдьэн таһаарар уоннаттан турунан биһэр ону хайдах да күүстээх дьарыкка сылдьар киһини утары ылбаттар оннук оттон скилла аҕыйах диэхпин баарым Огомоттон күүс уох баар булла уолга. Онтотунан көйөр булла. Көрһоох. Уолта төбөлөрүн хасыстылар. Ларион Андреев. Иннигдер. Нere. Улахан ударылла Николай Таллаев. Билин хатлаһан көрөхпүт. Нere. Бу хатлаһан. Бу онора хаға кыратык испит эбит Николай кene. Тох болла манна. Э бу. Бу түйүй. Дә қапсығы сағаланна. Николай Таллаев, Ларион Андреев. Ларион Андреев оттон. Икки нол ахсана. Саны кыйын яра. Николай эрдинен уже блин бағална қада тағаны Ларионы кайбата улы. Суллардаган ара кайынсы. Оу, где? Да, кыйда. Да. Ларион Андреев боло. Ком Муннукка брата Югун Андреев болор. Онда бир Ларион агатынан кебекай. Дәрі білген тақиқтара. Григорий Барашков, Владимир Афанасьев. Дәрі киділер. Инитер Григорий Барашков. Кылы мұнлық. ММА көріңі Сахауд Республиканың түбі бастың тұстуға. Бастың байыға. Көңіл тұстуға бұйыл Николай Тарский бірге тұхымна қапсағайдахан Қапсағайдахан тұстун олық көтіппәкі кисер ол. Бұл Григорий Барашков. Такіне түріпті ағата Саха Республикасы Үстілестен чемпионы олар мастардыға. Оу! Ана. Владимир Афанасьев олық түргеннек. Кыйын Владимир Афанасьев оттон Владимир Андросов берегер. Квадроцикл қағайына бола жута. Абсолютно чемпион бола жута. Онтон көріп күттік бұда хырыгатыне. Олық шөйдік қапсағайды хиджар. Отырсачының Григорий Барашковы. Олық шөйдік бағая тұтта. Деген Антон. Владимир Афанасьев. Хақы. Исуына қадары ырбай қапсағайтын тоқты үрті. Владимир. Ақтанан кәлбі полақ. Олық шөйдік кисайды. О, дебей центральный қапсағайды барысты. Владислав Левчиков, Петр Павлов. Да, бұл шөй киси болар бит. Не говорю, пет хайда киси боларын. Владислав Левчиков это бұнын Арбак сады кайбыта. Петр Павлов Сердюгу кайбыта. Кылмытчы. Тоғыры Петр Павлов көстүбәт. Владислав Левчиков таққан турар. Владислав яғына алтон ағасен болы. Онды болу. Алтон әтті. Петр Павлов тоғыры көстүбәт. Барыны енерне хайын, манатан мен көдөкпүнө бу көбөр ортотуор икки көбөдөр экилерине икки артыларыгар Степан Савин ден фотокорреспондент олорор кыддагас убастанар киһи, оннотто манна режиссер бут булан кинини көдөрө ден саныбыт. Кини тон китен олох күрәктеһи тыгынчы 996 сыллаахтан үлелир Степан Савин. Болор. Бу фотографка кинеха улахан архивтах хаалас хапсагайын бары күрәктеһилере барыта баалар. Оны шу байты индик тоқтақ. Олар оны түһәрер нар индик. О, қада Владислав Левчиков кидигерәде жүргөднан сагалата. Чо бады күллән. Аты көңіл тұсты өбіде олар манна Петр Павлов кайыр денге Аллах вопросов болады. Олар манна қапсағай. Манна Владислав Левчиков қонута бәтін алағыр хыджар. Онуттан билеген Петр Павлов қадақ туғы қамсандарын көріп. Бүт олар онтон Хемми қадары Петр Павлов ари фаворит күдік болады. Оны пулы. Тоон бірген алтон чәде, алтон бірген бере қасып. Ентон тусту тутугу осена балыгыныларга дүк болон сеп. Ылым ма мен авар олық суларсы олар олы. Бағып Левчиков эти вольниктер ырахандык тустачы. Оннук. Олар онто Арбак саты. Арбак сат билбекке керемедде. Билбекке керемедде олох. Хата, эппэтэхтэр быһалаах бытта. Эппэккэ хаал, эппэккэ хаалбыттар. Дьэ, Владислав Левчиков оттон. Арбах сатыттан Левчиковтан олох балтараа төгүл бөдөҥ өтөбүттэ. Аа, бөдөҥ ухаантай. Кэтитин даҕаны, үрдүгүнэн даҕаны барытынан баһайар. Кэбээйи мукучуларыттан эмблемалара бэдэр буолааччы. Онтон олох бэдэр курдук уол. Владислав Левчиков. Владислав Левчиков, Петр Павлов. Онно Ньургун Дьөгүөрэпте уол Кэскил Моисеевы барҕан түһэрдэ. Билигин Семен Владимиров Виталий Спеккиселлер аннара көбүргэ. Эмиэ интэриэһинэй киси. Бу хапсыһыы бүтэх сору болар антах күөх этэ, а? Бүтэрэ чугаһаата. Бу хапсыһыы оннуттан 6-15 киэллэр бүтэллэрэ чугаһаата. 7-15 киэллэр бүтэллэрэ чугаһаата. Бүтэх хапсыһыы. Антах мөккөр буолнарар, мөккөр буоллун, уһуннук мөккөр Дьэрэ, Левчика уонна Павлов киисилэриттэн ахсаан 1-0-га 1 мүнүүтэ 5 секунда хаалла. Левчиков туран хаалыман надо онно. Туран хаалла даҕаны ыгара буолар. Левчиков манныттан киирсиэн наада. Үллээбитин үллээн иһин наада. Балтара мүнүүтэ хаалла. Тэбиилэрин көрдүүр буолтаах Левчиков онно. Билиэтон кроссфит диэн көрүҥүнэн толох күүскэ эрчиллэр. Кроссфиттыра быдан элбэх буолар. Көбөргө дьарыктаннаҕа Левчиков кэннэ. Яһан таһараатыр диэн. Оны тренердер ин баалаахта тибэҕос спортивный клубка. Бэйэтэ группалаах баалаах эмиэ. 75 кило яһын таһараатыр. 65 килоҕа тута сылдьар тиэтэхайка буолуо. Бытта. Армияҕа оттон үөрэнэ сылдьан сулууспалыы сылдьан рукопашнай бойга оттон буолаластар Левчиков тэннээн булбатах этэ. Бэйэтин ротатыгар. Нэрэ бириэмэбит чугаһатар чугаһан иһэр. 35 секунда хаалла. Рукопашка. Дьэрэ 5 секунда хаалла. Владислав Левчиков кыайан иһэр бин оксанынан Линни күүрээр гынна. Ардара Петр Павлов тустук-тустук курдук бардын. Бу, контролу сылдьар. Куотан берди Левчиков. 14 секунда хаалла. Дьэ, ол күүскэ үлээн эрэр этэ. Петр Павлов күүскэ үлээн эрэр. Оу! Ханеккин олга болла. Республикаттан 7 секунда. Республика чемпиона Петр Павлов көҥүл тустууга. 7 секунда, 2 төгүллээх республика чемпиона. Онотон туох була? Россия 5 меслэҕэ. Залимхан Абакаров канита. Дьэ, Владислав Лепчиков. Время. У нас такой икки мохсаанан кыайан Владислав Левчиков. Арыллаах кыайан хитистэ. Кимолга. Петр Павловтан хаддара. Вот он хабыти Петр. Павлов урутуттан үчүгэй бады тустар буолар этэ. Лин олох Хараҕар уота оһох курдук. Бэдэттон. Халантах номнуо атын уолта бу киирэн спорны даабытар эбит. Семен Владимиров, Виталий Аспект тахханнар киса дьаллар эбит. Оннуттан спорный момент буолбут. Билигин оттон биһиэхэ анаммыт А көбүөрү көрдөрөхпүт. Виталий Аспект, хада Семен Владимиров кэлем истэ. Манчаары оонньууларын үрүҥ көмүс призерын. Республика финалиһин. Республика финалиһин. Виталий Спеги. Ото Виталий Спек республика чемпиона буолар. Республика чемпиона, чемпиона буолар. Андрей Сивцев кыбдай финалга. 6-15 кило. Лера эһиги ините билин тахыттар Кирилл Павлов, Анабыр уонна Юрий Уваров Хаҥалас. Бэлэмнэктэр Вильян Иванов, Кирилл Павлов. Анаабыр Кирилл Павловы өппүттэ бу. Бу кэннэ дьэ үчүгэй киирсии буолар эбит, а, Дьулустан. Оннук Сунтаар Кирилл Павлова уонна. Дьэ киси саҕаланна. Юрий Варов оттон бу бэһэ аҕата Ньургун Варов ветераннарга тустубута. Хомойох түшү киирбэтэҕэ. Билигин да кини утары Кирилл Павлов. Анаабыр. Көрүөххэ хадда киирсии буолары. Кирилл Павлов ыгардыгар. Юрий Варов ото эмиэ күрэхтиттэн күрэхтиигэ биллэн иһэр. Улахан дьарыкка сылдьар киһи тупсаҕайдаһан тустар. Ок, хана, бадыгата Герман қалла. Бу. Хана, жа Кирилл Павлов. Анабыр Кирилл Павлова. Бакка тустар бу. Төрдүс эргииргэ кыайтыбыта оҕтаххар диэн буга ситиһи була. Анаабыртан кэлэн диэ. Инникитин улаханнык көрбөтөм буолу. Көрөбүт. Кирилл Павлов. Дара билигин көбөргө кииреттэрэ. Кирилл Павлов уонна Вильян Иванов. Бу яһан лидердара диэххэ сөп. Ото Кирилл Павлов Манчаары оонньууларыгар Вильян Иванову кыайбытай. Кирилл Павлов ото улахан тустуук. Вильян былырын дьэ республикаҕа тоҕусuna старт бэтин оҕолбута, барылары миэстэлэспитэ, бастатылаабыта, ол гымачы Манчаары табыллыбатаҕа дии. Манчаары табыллыбатаҕа. Вильяны төбө, Вильяны төбө. Вильяны ха. Оннотон федерация кубогар эмэ табыллыбатаҕа. Вильян. Хаста доҕоттобуна. Оо, дьэ борсоду киирдин хана. Хана Кирилл Павлов. Бэт түргэнник оннотон. Аттан қарай олох Кебек спай перевод болды да. Анна. Онна дьэ. Кирилл Павлов дьэ уол олох үчүгдүк туһунна. Кыргыай күнү түстэ. Иван Сергеев Дьулустаан Торубукин. Оо, хада. Якутский чамизал таққар били. Иван Сергеев бекка туста сылдьар. Олох үчүгэй. Курашылаған эме онотон быһыта таһата олох ынырык буолбут. Иван Семенов кэнэ. Барта болчун буолбут. А? Дьэ. Бу турар инитер. Көҥүл тустууга эмиэ куһаҕаны оттук тустар буолла. Бу кэнники сылларга алдьархай билиннэ. Оны тэһэрэ көрсөн Уйгулан Ивановы кыйбыта. Уйгулан Иванова Ньурбаҕа кыайан турардаах. Владислав Андреев бу спортан атаарааһын тэрээһинигэр Уйбаан сразу атах киирдэ посадкалыр эбит туу, туорар эбит туу кыпчыйан турар. Атаҕын таһырда шуйбатык. Төттөрө киллэримистэ. Дьулустан Торбукин онто Томпо уола утарсыы оҥорон сөп дии санаабыты. Иван Сергеев олох киирэн. Киһити холкутук атахтаата. О, хада котта это. Дьулустанын коттана. Мэне ол буолбатах Дьулустан эмэ Торбукин. Атахха шо бады кирэччи. Бырахсары да хатыыр. Томпо уола. Николай Беснепче эргамма булачыбыта. Дьулустан Торбукин. Ол кэмҥэ Николай Макаров Өлүөхүмэттэн Дмитрий Монастыревы кыайда бэтэрээннэргэ. Михаил Макаров. Никиси Вонерер Сергеев хонно ханныгар уган киһитин көбөр таһыгарыган таһарын баартылыыр. Коробукин билин бин Оксанна хотторун иһэр. Бу өссө төгөл Иван Сергеев атахы киирдэ. Илиитэ уһуннан маарыҥы үзүкүдүк Дете атаҕын таһааран наада главное. Атаҕар да турахта турары баар хатыыр буолабыт. Коробукин. Ыарахан тутан турар блин. Бутта. А, куоттаран сөп блин, ата. Куоттарар буола. Оу, дьэ, токудан токудан мандьа кырыһыбадык. Кыйда. Атаҕынан хардылаан. Иван Сергеев. Иван Сергеев. 19 сыллаахха Хаҥас хапсаҕайын чемпион Хаҥас хапсаҕайын абсолютнай кыайыылааҕа. 75 километр. Аны дьэ поястаах сылдьар уол. Бэһэ пояс ылбыта. Дьэрэ Айхан Антонов, Гаврил Илларионов. Кырдьык даҕаны барыта күстээхтэн күстээхтэр хаалан иһэллэр. Бу Гаврил Илларионов эмиэ киирсэн биэн сөптөөх уол дьаһану. Айхан Антоновтан республика Бурул Уһудьар былырыын Ньурбаҕа муус тутарга ыытыллыбыт чемпионакка бастаабыта, эрэлээхтик бастаабыта. Онно отон Айхан Антонов былырыын ото кыдьык Ньурбаҕа бэйэтин дьиэтигэр-уотугар олус үчүгэй 65 килэ бастаабыта. Тарскай биэригэр 65 килэҕэ оттон кини үһүс миэстэ буолла. Быйыл Эдуард Григорьевка кыл мүччү сабартарбыта. Алхы Яшар Дугу баран туһунна, Дан Кулакка баран туһунна. Онно хомойуох иһин Хотторух молтунун билбитэ. Ол кэннэ кэлэн баран Дальний Востокка күчтээх составка. Чемпиондук аны сүктэ. Онно билигин эһиги инники Буролу Худжар республика чемпиона Буролу Худжар көҥүл тустууга Дальний Восток чемпиона бутаккан туста сылдьар. 65 килэҕэ. Айхан яһаны кыра булааччы 65-ке. Бартка 65 тирде. Кыра да курахтыга болду, улахан да курахтыга болду. Онутун аны хайын Россия чемпионата тиэн 65 килэҕэ. Биһиги дойдубутун көмүскэ дьэ бөҕөс була. Онну. Дьэ көрүөххэ. Бу Гаврил Илларионов Илларионовтар элбэхтэрэ эмиэ. Үөһээ Бүлүүгэ уолаттара. Уолтан министрэ буолар. Эмиэ оттон. Ол үчүгэйдик киирсээччи. Итиһини хапсыһыылары көрдөрөр. Ок, тэбэн көрөр топту. Биир нолга Айхан Антонов. О, када, Гаврил Андронов атака кирер. Кэннэ атака сыды көрдү. Шө-шө олбу. Хэтто 15 киһи саччы. Рустам Прокопьев таайын кытта тэбис-тэҥҥэ. Анныгар күрэхтии көрсө. Полуфиналлыы сылдьыбыта. Абсолюткаҕа. Финаллаабыта өссө. Архан Антонов иккис төгүлүн көбүөр таһыгар таһарда, онутун ахсааны 2-0-га оҥордо. Балтара мүнүүтэ хаалла. 75 киллэхтэ кэлэ. Чайхан бартым контролу жер курдук мүнүүтүнэ кайбат хаалла. Катайхан бүгүн абсолютка киссен бэһэр ол 75 кило диэри. Кире яһанында. Киреҕэ онно төшөдүк кителээтик тустуо яһанын Барыта олох чус ынытыт чус да маһа диде хапсаҕай. Федерация кубугар эмиэ кимиэхэ да хотторбото. Оннук барбана кайбыта. Хапсаҕайга хотторбутун бу иэн оттон олох көрбөтөхпүт сыл буоллаҕай. Айхаан хотторутун хапсаҕайга. Элбэхтик киисэр онно хапсаҕайга дии. Барыта кыайа хоту сылдьар. Ата бу киһи абсолютка киисэрэ буолуо. Александр Мартынов Хаҥалас уонна Чурапчыттан Россияҕа спортун маастара Айаал Павлов сырыллаллар. Олох спокойно турар дии, Айхана. Время. Херейин көрүнөр Айхан олох. Нар маннык хэрдати. Кыйдаҕын даҕаны хоттордоҕун даҕаны. Нербете шөй болота болот олох. Оннук по. Железно не бля. Корейский зомби ен биле. ММА-га хаасыр ол бар ди. Эме ник курдук те. Эре эме. Магыныр. Якутский зомби. Кусаты Айханы. Зere сөп те 6-15-тер бүттүлэр. Үһүс эргиирдэрэ. Анан дьэ билигин сотору 75, 65 А бөлөх Б бөлөхтөрө тахсыахтара. Бэтэрээннэргэ финалистар номнуо биллэн олороллор. Дьэ, билигин билигин биэнсэттэлэр Б бөлөхтөр биирдии хотурлаах уолаттар тахсан эрэллэр дуу, хайдах дуу, мантан көрдөххө. Онно бу бөлөх уолаттар тахаллар. Вот Алексей Канаев уонна Алексей Андреев. Бу Канаевтар игерилер биирдэстэрэ. Манна Андрей Канаев хотура көмөнөн Айаал Лыткины кытта таххан дьэ. Ыарахан экзамен ааһыктаах. Айаал Лыткин дээн сөбүлүү тустубут олох кэһэтэ иһилэрди. Тулханаан баппыт. Көстөн иһэ. Нэрэ Алексей Канаев уонна Алексей Андреев киирдилэр. Өймөкөөн уола бу Алексей Канаев утарсааччыта Алексей Андреев мээ хаҥалас күөх муннуктан тустар ол. Бу кисигэнтэн бэлэмнэттэрэ Данил Семенов, Петр Адамов. Лин аны хаттан бестен бүтөр бахтар эбит. Олай бахтар. Нere? Алексей Канаев, Алексей Андреев. Хапсыһылара. Салаганар бир мүнөт аха уста. Судья свисток иһирэр бир баалы дьэ Алексей Канаевка биэрдилэр. Дмитрий Жирков олорор. Алексей Канаев муннугар. Тэмэ хапсайдаһан тустуга куһаҕан охтук хапсайдыыр ол. Ээ, аҕыйах куруук барбыта. Онно. Оо, када, олох ыраахтан. Оҕус, оҕус курдук сүүрэн киирдэ дии. Бэһээн күн түмүгүн оттон мин санаабар бастакы күн геройа Дмитрий Шадрин дии саныыбын. Оннук тоҕо диэн кини Айдын монгуһу туораттаҕа дьэ. Биир хаамай тоһа Күстээх күстээх онтон дьэ биэхэ утарсыы оруктаах. Бөҕү Дмитрий Шадрин аҕыйах уонча күн иһэрдэ. Онно. Бэлэмнээбит үһү ити приемун мин Диманы кытта бэһэ бииргэ дьэлээбиппит. Уратаабыппыт оннуттан кэпсэппит, элбэх кэпсиир. Тустуом диир. Бу ветераннарга тахсан бан дьэ ути балатын саабынаптаахын тахса иликтэринэ дьэ эһиил тахалар дьэ. Онон хас даҕаны өссө уолаттар бааллар диир, олор тахса иликтэринэ бу шанспотона халыахпын наада. Бириистэриттэн сүрдээҕин астыммыт этэ. Саа уонна убаһа диэн онтон бутта түөт оҕолоох. Улахан бириис. Оу! Хона манна күөҕү көрдөрдө. Челлендж бырахпатылар. Көрө оҕула. Александр Эвдя олох үчүгэй балаһыанньаҕа утарсааччытын баһыйа тутта, атахха киирэн оттон кырыһой күөн иһитистэ. Өссө хатылааны көрөбүт, кырыһыбай бырагы буолла, онно мөккүөр суох. Кырыһыбай бырагы буолла. Бырагыны оттон Канаев оҕонто курдук. Александр атаха киирин түндүрү көттөй. Сөп. Салгыы баран иһэбит. Бу биэнсэтте бу бөлөхтөр тутааччылар биирдии хотурулаах, үстүү кыайыылаах уолаттар Данил Семенов, Сунтар уонна Петр Адамов, Хаҥалас. Бөлөххө Сунтаар уонна Хаҥалас уолаттара. Оттон Сунтаарга бэйэҥ хэттикилэҕэ лидердара Лев Павлов болу Раха сайга. Лев хапсайдыры бите до бите до. Оттон тоққа ыччаттар отлор били федерация кубогар оҕолорго кисачы. Онно кисачы. Ол кэһэтилээччи бар да эмиэ. Оттон бэһэми Евгений Елисеев эмиэ герой була хатах быһы Дмитрий Шадрин диэплейда. Евгений Елисеев оттон дьэ биир дойдулаахтарыгар эмиэ саха тустуутун дьэ ааттатта бэһэ. Аны кимин оттон Тимур Николаевы. Тимур Николаев эмиэ күүстээх дьэ монголу кыйда бутта. Онно. Тимир курдук киһини. Онтон кими киммит даҕаны дьэбэ Сергей Хеменев. Сергей Хеменев Сергей Хеменев дети күстээх ола Артур. Никита Хабаров була тура. Никита геройдар бу бэхтэр. Бэһэн күн геройдара кыдык таанар бэхтэр эбит. Никита Хабаров кыдык чахчы шүйдүк киристэ. Сахалар дьэ биир де финалы биэрбэтибит. Тохтарбытыр. Ылдьыттарбытыр. Бүгүн эмэ хох биир де финаллар хох. Дьэ, аны аһары күстээх Бүгүн ото финал бар болон сөп була ким Артем Роднаев бар деп берет. Ок, Артем Роднаев бар. Бартан пока харды хаман иһэр. Тақадара Артем Роднаев төһө харды хаман иһэр боллар. Ки хардара мен всерьез хардара ылыммакка икинде. Дәрә киси сағаланар. Данил Семенов, Петр Адамов. Данил Семенов көрөбүт. Ол ыган эрэр кидигирэр. Хаҥаластар оттон бэйэн сэттэ килэҕэ бастакы нүөмэрдэр ким өтө олут? Хаҥаластарга диэ. Көрөн кэбиһин дьэ олох. Данил Семенов салгыы боронсу медаль иһин тустар кыаҕылла. Дьэрэ Зафарбек Одинаев, Анатолий Григорьев. Анатолий Григорьев Атамя Хамас. Бу Роман Михайлович Дмитриев билиһин призер буола сылдьыбыта. Бэйэн килэ. Зафарбек Одинаев. Бурул Худер, Саха Республикатын, Российской Федерация спордун мастера. Да, бу. Корочкатын тоха туттабыттара Дальний Восток чемпионатыгар. Буолу урут тустарын оҕо дьон киистерин көрдөхпө ыкра Виктор Арсадин аатааччын буолуҥ. О, көбөр таһыгар. Ото манна растык кыйдайын. Ол ошо ялбаһын албаһына илох элитинен атаган бартын бөлөм исте быта хана да котар оҕордо. Тустан бүтте хаачы бу. Тоҕон илиитин тонолох эдер бодах бодах бодахта. Ох, инне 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 ебитер. Нар манан көрөбүн ол. Оҕор дагаттан көрөбүн. Туста. Онон Инстаграмга качтааччыбыт. Онон Дара жартынан не битте бала. Игинен олохчу бай буота. Бааты дронилары көрейинче. Кыл мүччү, отон лидердеги хоторааччы. Атанга жараулар Илиза Тагохуна, Хадыр Виктор Садинга Магыныр. Кимнәк тағасылары диребит булака. Кыһы мунутан Тимур Васильев Алдан. Yok мунутан Егор Находкин үеһә жаңы. Алдандар балдар. Устан. Тобо харастыр. Егор Находкин көрөккө. Хаддара туартын көрдөккө. Кутана ола болу. Колгагайын барабыт. Егор Находкин кене ари ари тоқы магынны куддук. Олар Антон хапсага хапсага бу. Коттарам исте. Алдандар баллар а күчтә командага бутыра. Куһаны командага алам. Кисе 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 ажалы. Ате Сердюктар айын бар була. Ато манна биреме техосеп командаттан холобор иккили үстүү киһи Бытта улин Антон хайтан холобор чоростан үс киһи киббит Антон ким ким эте Александр Строев манна хантан тутсан жердей. Амматта. Амматтан тутсан жер олататтан кини көдөсөҕө жамалаттан мин иһиттен киримин диэн оннук албас тутуу буолторун сөп бытта. Аммалар кыдьык кэнниги кэмҥэ хапсаага мөлтөөтүлэр дьэ сыппаатылар дьэ Нигинен командаларын комуналлара олар. Ямети күчтә команда болун сөптәхтер. Көңүл дә тустуга хари әме мөлтөөтүлэр бытта. Спортивные игры это бу татарская түмүнэн бидде путевкалар хоға битти. Оны яңа. Ағыс еркінде бидде барастыра киппеде онан жа эти биреме тустуга сахайрин күчтә осколата сүргүтере сүргүллере болду диэн бага ханалааппыт амма улуугар. Оннук оттон нигинен улахан тустуктардаах, норуттар ардыларына гластаахтаһымнах, уолтардаахтар. Бүтэһик оттон хоторутааҕытар Европа призердаахтар. Аял Лаһараптара. Аял Лаһараптара. Герман Устиновтара. Герман Георгий Окорковтара. Оти бар дело динен. Оно железобетонный состав по деген. Георгий Кычкиннара, а? О, ти. Тоҕор оттон түмсүбэккэ дьалла чээтэх. Бүтэһик Спартакиада кэнниттэн арый Рославичка намар дьэ буолтар а? Бу Мартыма или бая-бая олохсуллар хатыр. Кыл мүччү хуллаббат оло. Чөччү бесте олох кыл мүччү хуллабат. Кинолго орда. Тимур Васильевка балаһынньата устуурда. Ой, Петр Павлов. Петр Сивцев олох абытай да хамсалары көрдөрөр хамсааччы. Антон Бестер хаалаатылар. Ок, бу Амели бая-бая олох суллара сыһар маарта. Инне атаҕынан көйө көйөрө оллар. Киһитэ бары эбит бу. Эрэ бу Дьулусхан Тоттонов уонна Савинов. Ити бу көбүрү көрөмүн алхас саҕам тахан хаалла. Эбиһини битер бэйэн сеттилер тустаһадьаллар. Бэйэн сетте килэҕэ аа бөлөхтөрө хайаан да көдүрөхпүн наада. Быта Дьулуста. Оннук аа. Чугаһаатылар даҕаны. Оукка да. Алдан уола дьэ холбонно. Биир баалы сорунна. Аха, онно дьэ интрига бар буолла. Сүрбэ күндэ биһиэхэ иннибитигэр да билин күүскэ өлүөхтээх Тимур Васильев. Онно. Время бара тура сүбэ күндэ. Находкин контролу дьэр курдук гаммахадара. Находкин тобы Ли байара шөйөбүт. Тутан бистэ да. Бу Хада, олох тирахтаах. Өссө контратака оҥорон истибит Онна Егор Находкин Верхоянскай уола дьэ. Салгыы боруонса медалиһин тустар кыаҕылла. Дьэрэ хасыы саҕаланар. Михаил Степанов Кыһыл Муннуктан АГАТУ ыҥырыллар уонна кини утары Яков Еремеев Бүлүү тустууга оскуолатын иитиллээччитэ. Дьэрэ АГАТУ уола маарын олох үчүгэйдэ. Михаил Степанов. Көрүөхпүт билин хадда киисэрин. Өрө хапсыһыы салҕанар, уолтар тэҥнэр. Бэйэн киллэр то. Ох, адахы кирин көрө Степанов хонно ханныгар оккот. Билиҥҥи туругунан күөх мунтан тустар Яков Еремеев Бүлүү уола кыайан иһэр хапсыһыыны. Бу көбүөккэ Монтааттан Дьулусхан Хоотунов уонна Хаҥалас улууһун Ойбонно оскуолатын тустууга дьыллара тустууга тренерэ Кэскил Савинов Үөһээ Бүлүү хапсаҕай оскуолатын иитээччитэ Чакыр Таас хапсаҕай чөмпүйүөнэ Ок. Лаха китлэн көрдө тохтоох. Балдан Сажипов бини битер олорор ол. Аса да уонтан. Доҕолон атаҕын ыныттык доҕолоннаабыта. Да, это бэһэ Алексей Женя Алексеевич кисерерде. Марын онтон Юрий Никифоров кэпсээн аһарда, марын балаһа тиэн көрдөбүттэрэ. Былчыҥа устубут. Тэппэтэҕэ ити бэйэтэ хайаабыта дии. Хардылаары хардара. Бүлгүрүк тээтэ дуу, хайдах дуу. О, били, субу-субу наһаа бөтө такылтарай. Онно били бэт бэрдэрэ мисте болаа. Осана халайбыта, бустубута бытта. Улаханна бустубута. Начи монгуш эме быстаабыта дии. Эккэрдэ хатаан уолаттары. Айдын монгуш дьэ. Айдын монгуш Не, уолаттар олохтороллара. Табиде ото бодом туһунахтар дьэ, өлбөхтэ. Бытта. Оннук ба. Условия барлары эттебис тэҥэтэ. Оннук, оннук. Эппэтэ. Дэрэ уолтар толох ханнык саабаттар. Аргыйдык тураллар. Бүлүү уолаттан Еремеев. Угар Степанов оттон. Билин төбөтүн бу О, катахы киирэр Степанов. О! Кода, олох кырыһой. Олох кырыһой барыгын оҥордо. О, хана дьэ. Туох көтөн кэллэ. Тугу эрэ кэпсээллэр дьэ. Балдаан Сыжипов уонна Усух. Улдусайхан. Улдусайхан. Настроение мөҕөтө уолаттар дьэ. Бэһэ хотторбуттара ханна да ох. Кырыһыбай бырыгы буолла манна дьэ. Олох бырыгы буолла. Күрэхтэһии бастыҥ бырыгыта буолла дьэ. Туманна дьиинэн кыһыл кыйдаа дьэ туох туманна бытта Барахпыт киһи барахпыт киһи үлүгэр бараҕан бара Оннук буолара буолар дии. Ахсаабыт барда. Шаба уота. Ол гынан баран дьэ бытта Тайнан биспит эбит. Тайнан биспит эбит. Билин Сибир хатлаһаны көрөхпүт. Бу камераҕа чэчирдик барта көстөрө буолуо. Илииттэн ыраах баатын туппут дьыл. Арыы-арыы. Атах өскөтүн хапсаҕай быраабылатын тутуһар эбит буоллаххына, манна оттон күөххэ кыйыны билэн Быраабыла диэн. Быраабыла. Өссө биирдэ хатлаһаны көрөххө ииллэр судьялар. Аха, өссө биирдэ көрөххө Дere, өссө өтүгүл көрөбүт. Ла. Чакровый мельница. Бу илиитин ыраах бааттан лааста ол иһин Решета бу хүдэ сүдү күтөллөр. Бу паузалы, паузалы. Уна то күөххэ бердилер худьялар. Күөххэ худьялар бердилер. Онно. Отто эме Төһө да тон кыһылаах буолбутун иһин Лена бэйэтэ киллер. Алексей Горлев Анхбат Мент Амгалан тахалар. Бэйэн сэттэҕэ биир икки хапсыгынтан кыттары тоҕуолтарбыт тахсыахтара. Айя Лукина уонна Канаевы, Андрей Канаевы ыҥырыахтара сотору. Ол кэмҥэ билиэн дьэ Владимир Николай Алексей Гаврильев Кэбээйи уонна Анхбат Мен Амгалан диэн Монголия биир хотурула бастакы эргиигэ бу монголула туран хаалбыта. Онтон дьэ бу төрдүс эргиигэ дылы үстэ кыайан тиийдилэр. Иккитэ кыайан тиийдилэр. Оннук Саха уола тустаах дьоно кудуппута. Оннук. Ол кэмҥэ дьаасен килибе бастакы эргиирин хотторомаан ола ыарахан киһилэри кыайтык кыайтык кыайталыыды. Ол қада. Гаврилев атака кирер. Онотон монгол улу кыайан. Гаврилев Алексей. Да. Халқы барон сумлар кисега. Көрөбүт. Бэйэтэ үлэлээтэ. Онтон посадкалаан истэ. Дьэрэ, хотторуту уолаттар 5-7 килэҕэ тахсан турунан бистилэр. Кыһыл мунуктан Аял Лыткин Мэҥэ Хаҥалас уонна Андрей Канаев студеннар хамаандалара. Үчүгэй киһи буолар уола билигин. Игирэлэр диэтин да. Игирэлэр Канаевтар. Айаал Лыткин оттон биһи быйыл Айаалы хапсаҕадьытары быһыытынан буолбакка Николай Тарский биһиги эмиэ көрдүбүт. Тустуук быһыытынан эмиэ бэһис буолла эрэ. Олох үчүгэйдик кыл мүччү. Кыайтыртабы. Үчүгэй баахымсыда кыайтылаабыт да. Айаал Лыткин бэйэн сэттэҕэ ыйааһынын. Оу! Ол гама дьэ манна хайы илигэ фирменный тугун оҥорор илигэ. Үөрүүтүн манна илиитин охсуу илиитин охсуутун оҥорор илик. Бастакы хапсыһыытыгар оҥорбута онтон дьэ тоҕо эрэ туттуна сылдьар. Хаһаана сылдьар дуу, хайдах дуу. Олох сүр таттабыт томса. Дьэ. Ити илиитин, хаҥас илиитин ханна уурбутур дьэ. Бу. Айааллык киндэ олох. Билиҥҥи туругунан действующий. Туох чекой бу каники бес сылларга хамый рейтингэ бэйин бес килэ үрдүкү турар. Тоҕо көртө Олег Федотов төһө даҕаны кистер бэйин бес көттөн кини Олимпиаданы кыайар бу. Олго маҕайахта кистер бу кини бэйин беске. Бэйин тигилэ. Онтон Лыкинын Куртига бардыгар кистер. Сөбүлэһэбин, Руслан. Онно. Дера Захар Винокуров, Айсен Никифоров. Бу биир кыйбытыра финалга тахсар. Дуустан. Сөпкө дэммитэ. Манна 5 болан хаалаллар. Аял уткун полуфиналлата. Сергей Егоров кисе. Да, Сергей Егоров кисе. Ол эмеше кисе була. Үшө кисе. Сергей Өттүк Егоров кисе да. Онотон дьэ билин биһин үтер намтан Захар Винокуров Хахачча диэн манна табаар саратыллар. Биһи бары Хахаччан аттыбыт. Онна Айсен Винокуров Бүлүү тең соус киси болар болда. Айсен Никифоров Бүлүү уола Тамары көрөн бараммын хараза манна комментарийда олороммун бу финаллары боло диэбитим. Икки сэргииргэ сөп баатык туттар хаптар онуттан грамотнай. Холкуту кутарына да хайдара. Оннук онуттан Бүлүү школата хайдара киһи хараҕар быраҕыллар. Отто билин көрөхпү хайдах болар. Захар Винокуров товарищпар ыадьабым ба. Уол оҕото Захара. Эми оттон өр кэмнэргэ дьэ бу бэһин бэс килэҕэ, дигинэн то бэһин бэс килэҕэ бу уһуннук кырдьыбаккына. Лидер сыл аайы уларыйа турар. Онтон наар бу лидердер уларыйаллар, Захар боллар, оттон наар бииргэ. Төрдүс бэһис месте буола сылдьар куруук. Онно онно Аяллаах Олег Федотов уларыйбаттар диэн. Аял онно Олег Федотов уларыйбаттар. Ото Олегин өссө алтыой меске таххан кыратык хайыр им, хэргэхсиэр хайыр. Арадьер диэн. Аралдьер Аялын болор наар бэйэн хэтте. Айсен Никифоров 1 нолга кыайан 0-1-ге. Онно. Полуфинал диэн этиэххэ сөп, маны биир кэлбиттэр финалга тахсар. Полуфинал була. Тоҕо диэн аныскы үһүс бэһис эргииргэ сынньанар. Быһалыы финалга тахсар. Абыраллары Арктика ситимара олох Сэмэн Слепцов Дьааҥыттан тардыылаах университет Дьөгүөр Куйбанов Дьөгүөр Захаров бэлэмнэнэллэр. Ок, дьэрэ. Айсен атахтаата онна. О, Захар Винокуров, о, кадам онна. Захар Винокуров кыйдым диир, судья кыахха биэрдэ. Оны билин көрөппүт. Никита Никифоров атахха киирит олох үчүгэй. Айсен хатар уверенный оту көрөр. Көрөнөрө. Сарбаҕалыыр. Сарбаҕалыыр. Онтон дьэ ити саҕаача бин көрөм олох. Дьэ хаталаһаны көрөрбүт. Ота Захар Оо, оройуна Захар Винокуров. Дьэ. Уол оҕото. Он дьэ Захар Винокурова Финаллаата. Финаллаата ол. Уһун дьэ олох путь оҥор дэ олох. Хас эмэ уонна хылы быһа улахан түһүлгэлэргэ киирсэн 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 дэ көбөрүн таҥарата бүүн бердэҕэй ол. Манна бу хаса дэ кэлэн бу Инстаграмҥа прямой оҥоробор туохтар хайыылар этэ. Көрөөччүлэр табаас элбэх баалар эбит. Онтон хахаччаны көрдөрөрүн баҕаласта хахаччаны көрдөрөрүн диэн көрдөһөллөр этэ, ону мен оттон көрдөбөккө хаалбытым. Онно да били бу уоллара финалга тахсарын көрөннөр оттон үөрдэхтэрэ буолуо. Оннук отукка даҕаны олус үчүгэй кииристэ Захар Винокуров онтон финалга тахсыбытынан төбөһи аҕаллаан киһиэхэ. Алтон бестер Б бөлөхтөр тустан эдер бу Владислав Васильев диэн Мукучу уолата ди. Онно. Үрдэ шөй дүк хапсайдыр ол бу уолата хатаара сааһа төһө эдэр буолбутар бу уолу эмиэ бириистээх миэстэҕэ тиксэрэ буолуо диэн саныыр этим көрүөххэйин. Утарсааччыта, утарсааччыта. Дьэрэ көрүөххэ билин. 6-15 таҕыстылар. Утарсааччыта Степан Иванов студеннар хамаандалара. Ох, мырыстыгынын Степан Иванов кыйбыта. Андреа, Андреа. О, олору аҕалаан да. Олору аҕалаан да, аа көбүөрэ аҕалаан да. 6-15-тери. Дere 6-15 килелер биирди хотурлаха отору хоно Владислав Васильев хотторуу хомолтотун биллэ уонна Валерий Борисов кыйын этистэ. О, да. Выборы бери, выборы. Нере? Кишилер блин. Уолаттар таххан турунан бистилер. 6-15 оттон. Бу бөлөх уолаттара тахханнар киристилер. Кисенер лөрнөттө бастыгы да. Владислав Васильева, Валентин Борисов кыайда билигин. Михаил Скрябин уонна Валерий Федоров таҕыстылар. Увар Тимофеев олоро. Онна Александр Семещиков. Уолун дьигэбит. Ол кэмҥэ дьэ Арвидас өлбөх олох өлбөх киһини кэллэ. Үчүгэй буолла эбит ол. Оо! Көрөн кэбиһин дьэ. Бэт түргэнник. Валерий Федоров. Валерий Федоров утарсааччыны бэт түргэнник баһыйа тутта. Билигин дьэ Филипп Степанов Солбон Роднаев. Бурятия. Манна көһөрбүт Б көбүөргэ. Туох чаһаныгына? Тумин эмиэ сөбүлэһэбин, эниин кытта тоҕо диэннэ өссө да үчүгэй киһилэр бааллар. Этте 15 Руслантан туох булла дии. Майтан. Конкуренциялаах айаһан була дии. Режиссер мақтанахайын. О, қапсайгар обатах ан ан дойдуга мен нукпут хэттэн төткүлэ. Көңүл түстүгэ. Топ бар şu отто бар хэттэн. Егор Иванов үһэ бүлүү уонна Егор Захаров. Дьэрэ көрөхпүт. Егор Иванов оттон урут 6-12 килэ кисэрэтэ. Антон 6-15 таххыбыта онно билигин бу 7-15 килэ таххан кисаджар. Көрөн кэбиһин Егор атах кыннах кисэр. Нарманнык хақылыы. Семен Тимофеевич мен нарманнык кисааччы. Атах кыннах уолаттар. Шөбада койукалыр. Будан кырайы, Егор. Яна хаса бите болду. Хеттон бары да оҕоду. 6-19 ең бол 6-18. Так, бастакы баалы судья арбитр Егор Захаровка берді. Онно. Дәрі көрөбүт Егор Захаров Саха норуоттарын спортивнай оонньуутугун Аммаҕа ыытыллыбыт хапсаҕайга 75 кило чемпион. Онтон эһилигэр Саха Республикатын 75 кило диэри кыайыылаах буолар республикатын ардархана. Онно билигин бу кэлэн киирсэ сылдьар. Көрөхпүт. Хайды хапсыһыы боларын. Манна 75 кило кыратык афишурдан кэпсиэрэ кулахпытына. Дьэ төрдүс эргииргэ эр дьоннор ортолоругар Афанасий Афанасьев, Николай Сивцев, Уон буола хаалбыттар. Албан Авакумов, Дмитрий Эспек, Нюргун Андреев, Артем Роднаев, Иван Семенов, Ларион Андреев, о, дьэ киси Владимир Афанасьев уонна Владислав Левчиков. Үчүгэй хапсыһыылар буолаары тураллар. Ларион Андреев, Иван Семенов диэн улахан. Семен Пермяков, Мэҥэ Валерий Антонов Ньурба ыҥырыллаллар. 65 килэ ыйааһын. Икки мүнүүтэни кыайбат хаалла. Оттон бу уолаттар биирдии хотуруулаахтар. Биирдии хотуруулаахтар. Онон дьэ биир боруонса медаль иһин бары хааланнар тустаах дьыллар хапсаҕайгаттан бары билэргэ курдук боруонса медаль биир буолар. Онон дьэ бастакы эргиигэ Оторон хааллаха боруонса мэдэл ыларын өссө уустугурар, тоҕо диэн оттон хаалбыт хапсылары тыс да барытын кыайдахха биирдэрэ тиксэҕин. Егор Иванов ыксаабат хапсыһыыларын барытын маннык ыытар бастакы баалы мэлдьи биэрэр уонна дьэ баалынан кыттаран иһэн баалынан кыттаран иһэн аҕыйах 15 15 секунда хаалбытын кэннэ Алачхана манна Увар Тимофеев Увар Тимофеев кубик быраҕан түһэрдэ туохтан эрэ кыһыйбыт Увар туох диэн претензиялаҕа өйдөммөтө. Бар. Манна тоҕо баал утары биэрбэккэ диэн этэр дуу, хайдах дуу. Оттон мээнэ баал бэриллибэт олох. Маннык ити иккис сэрэти олох лаппа куота сылдьар буоллаҕына биирдэ эрэ Увар киэҥ көхсүтэ биитини экраммытын бүлэн бистэ. Биэһин сөкүндэ хаалла. Тобу Егор Захаров куота сылдьар диэн эппэккин. Просто оттон кыайан иһэр киһи быһыытынан турар, үлэлээбэт. Егор Иванова кэтэһэр. Кини үлэлиирин. О, тут үс сөкүндэ хаалла. Аны дьэ Егор Захаров үлэлээн эрэр. Миэхэ арай сэрэтии баал биэрэн биһиэхтэрэ дуу хайдах дуу диэн санааттан уонна дьэ ити илиитэ стойката көмүскэни стойката дьэ кэтэһии стойката Егор Ивановка дьэ кини бириэмэтэ хааланна 15 секунда ыган эрэр ыган эрэр оччо манна арый ыйааһыннаах онно арый киппэ оҕус көрүннээх Егор Захаров биэрбэтэ буолуо сэттэ секунда дьөрө бэйэтин кэннигэр оҥоттолон эрэр дьэ Егор Иванов Онно ылбат. Арый 75 килоҕа ыарахан эбит. Ол харахха көстөр. Егор Иванов оннаттан дьэ. Уонна салгыы Егор Захаров тустар быраабылла. Эрэ баран иһэбит 75 киллээх уолаттар бу бөлөххө өссө да бааллар. Өссө биэс пара бар. Биһини бите билин дьэ кимнээх таҕыстар эбит дии буллахытына Биһини бите бу Сергей Шарин кыһыл муннуктан тустаһар дьар уонна утарсааччыта Ян Петров Манна Михаил сыһа оҕус протокол кэлбит туохайдах ту. Сергей Шарин орто халама, онно Ян Петров Нюрба. Сергей Шарин уҥа хаҥас илиитин ханнан көрдөххө дьэ аныгы ыччаттар дьэ маннык бэйэлэрин эттерин синнэрин оҥостурбут буолаллар. Туох уруһуйа мантан үчүгдүк өйдөөн көстүбэт, дьэ чугастан көрдөтөххө баҕар туора туспа өйдөбүллээҕэ буолуо. Орто Халыма уола Сергей Шарин. Ян Петров республикаҕа быйыл былырыын буоллаҕа дии миэстэлэспитэ. Үһүс миэстэни ылла. Ылбыта. Билим өссө да баар. Төрдүс эргиир биирдии хотуруулаах уолаттар бу. Биирдии хотуруулаах уолаттар тахсан туста сылдьаллар. Чааспыт томно биэһи биэс буолла. Эһи күрэхтэһиибит үмүрүйэрэ өссө да ыраах. Чэбиэһин сэттэлэргэ арый бэттэх кэллилэр. Онно биир ыйааһыҥҥа финалист биллибитэ. Биир финалист биллэр, биир полуфинал хаалла. Оттон дьэ 65-тэр уонна 75-тэр элбэх кыттааччылаахтар этэ 65-кэ 61 кыттааччы 75-кэ 77-тэлэр этэ. Балтараа мүнүүтэни кыайбат хаалла. Сергей Шарин кыайан иһэр. Сергей Шарин иллэрээ күн республика чемпионатыгар ММА-ҕа охсуохтаах этэ. Оннуттан кини ыйааһыныгар ким да уруттарбатах этэ. Онон охсуспатаҕа. Владислав Ефимов, Хаҥалас. Сергей Викторов курдук биэһинчи күндэ хаалла. Тэбэн көрөр Ян. Аян. Ок! Тыынылар 30 күндэ хаалла дьэ билин тугун эрэ бүппүнүй диэн токуйдаан көрөр, токуйдаан көрөр. Онно бириэмэтин өссө таблону көрөр. Билин эмиэ сотору көрүөхтээх, өссө хас хаалла диэн дьэрэ. Бириэмэтин көрөр дьэ, олох хараҕын кырыытынан дьэ 15 секунда хаалла. Сергей Шарин көмүс күүстээхтик көмүскэнэ сатыыр. Дьэрэ манна ган көрөх баар эбит. Толору таххыбата. 6 секунда 5 секунда дьэ. Сергей Шарин манна дьэ арыы откровенный хостук куотаһатаата да хайдахты. Сергей Шарин салгы түстэ бара булла. На ковер приглашается мастер спорта России по вольной борьбе Төлөш Колин, Республика Крыма, мастер спорта Республики Сыра интириэнэй хапсыы буолан эрэр. Билигин бүтэһик хамсаныылара Аян Петров. Дэрэ Тува бөҕөһө тахсар билигин биһини битиэр. Улер Тулюш диэн. Бэйэ абсолютныйга холоно көрбүтэ кини утары Дмитрий Ушницкай. Дмитрий Ушницкай республика абсолютнай кыайыылааҕа Мииринэйгэ ыытыллыбыт Аркадий Никифоров турнирын эмиэ абсолютнай кыайыылааҕа онно 400 тыһыынчанан наҕараадалламмыта. 200 400 Дөбөппүн чаччы сүүс буолаҕата. Онно бүгүн эмиэ Дмитрий Ушницкай абсолютка хайаан да кириэхтээх, онно дьэ кини ыйааһыныгар өскөтүн табыллыбатаҕына абсолютнайга дьэ үчүгэйдик тустааччы тахсылаахтык. Эннетэ манна Туинис секунданан шортиктаах олоруохтаахын диэн этэллэр. Тренер оттон секундан стандаах буолуохтаах. Ол быраабылаҕа сурулла сылдьар Дмитрий Шумский бу көрөн бэйин абсолют абсолютнайга 75 килоҕа дылы республика бастыырыгар кини финалга Виктор Рассадина кыайбыта. Улер Төлүш онтон хайдах эрэ доминирующай баатик тустаах эбит ыган наар хонно ханныттан үлэлээн дьэ суунгалаан осена маннык тустууну көрдүү сатыыр күүһэ уоҕа да бэрт быһылаах. Тохтобул буолла тохтотуларый. Манна бу испиэһи көрөллөр. Биһиэхэ бу иннибитигэр сытар испиэһэк эмиэ бу Тулюш уонна Ушницкай диэн ааттара суох этэ. Көбүргэ ылбыттарыгар Рыба тэрийээччилэрбит олороллор. Дьэрэ, оттон Хаҥалас улууһун баһылыга Олег Иринеев. Прокопий Арахлеев Харбалаахтааҕы Төлөн диэн чох хостуур комбинат директора Олег Иванов диэн ити эмиэ бу дворец спорта директора олороллор хапсаҕайы көрө истэ. Увар Тимофеев онно эмиэ кэлэн тугу баарса турар. Төлүш Ушицкий биһи протокол баарса буола турар. Дэрэ, хапсыһыы билин саҕаланы. Отарбак сааны мэт хотор дуу. Кимнээх кисилер били? А, тумана бу протокол осенан карты бу курдах болла. Онтон алтан тохтоһон болла. Дэрэ. Көрбүккэ Кулер Тулюш таххан турар. Кулер Тулюш оттон манна суруллубутунан. Манна суруллубатах биһини билэр. Ээ, Маанын кини Увар тугура аахсара. Дара манда протокол сыһа толору пула хаддах туох буолар эбэтэ буолла. Тоҕо диэнтэн Егор Ивановтаах тустубуттара. Дмитрий Ушинский улахан кыһаллыбат, кэтэһэ олорор. Киниэхэ кими да кытта тахсара синэ биир синэ биир буолтаах. Улахан класста тустуу. Оннуттан не бидди хитер ханасы көбүтүнэ Ушинский. Хаан даҕаны олус сэмэй киһи бэйэтин дьыалатын оҥорор киһи билин еще баады. Оо, кэмҥэ дьэ алтон бес. Тугуннар эмэ күлсэ олороллор. Арбаак саат Холер Төлүр. Төвүннэр. Аты буолуттар абсолютнга хайаан да киириэхтэрэ бытта дьуста. Онно дьэ суоттан хадьар буолуохтаахтар онно дьэ бу хапсаҕай кимин тугун хайдаҕын дьэ үөссэ күүскэ үөрэтэн баран абсолютнага киирэн тыас таһаараллара буолуо диэн хайдах эрэ санаалар киирэллэр. Улаар дете бара баһарсар да баһарсар. Тобиһи таах олортор аннара көбөр көрөр. Оннук онно да үчүгэй киси буола турар. Биирдии хотуруулаах уолаттар Дулустан Торбукин уонна Вильян Иванов. Эрэ уотта тураллар. Дьиҥ оттон хапсыһыы саҕаланна даҕаны киириэхтэрэ хапсыһыахтара. Ол ол кэмҥэ аа көбүөргө Көстүбүт. Влияние Ивановыттан биир сыл олох наар икки иһиттэн икки иһигэр наар олорор этэ пьедестал үрдүк тахан үктэнэ сылдьыбыт бөҕөс буолар онтон тоҕоро кэники кинини кытта хадда тустара билэн истэр уолаттар оо төрө көтөн бистэ олох ол сү кыйын хитистэ Вильян Самурай Иванов уол оҕото кырыһылы кыйын хитистэ ото бу Ыйааһын иин түһэрэр балааҕыл туймаска билиэ. Нэрэ уоттар манна то 6-15-те хата. Көрө бэтэрэ тиэбитэ окултара бата. Онно дьэ 6-15-ге кыаттыры оҕо тахсаллар биһини бите билин дьэ. Егор Друзьянов Айсен Мачахтыр аа. Отон бу көбүргэ халабы пожалуйста. А, халабы. Бу көбүргэ халабыт, онтон тоҕо диэтэххэ манна бу өссө даҕаны кыһыл көмүс иһигэр суоттанар уолаттар тахсаллар. Егор Дружиновыттан бу Красноярскга Мендешевли академиятыгар баран үөрэнэн кэллэ. Онно бу Сергей Архипов диэн буолааччы. Билигин таатын Арспанитын бартын олорто сылдьар. Көрөбүт курдук Егор Дружинов олус үчүгүйдүк атаха киирэн дурсааччыны хулларда. Онто тустан бүттүм диэтэ буол эме. Ээ Тустуттан. Игина хаҥарды дешө буолан сүтэ. Аа, дьэ бу хайдах өшө бу мин дьэ бу тусамы туса туса келли диэн этэр олбутум дьулуста. Да боллун, ата хапсайга дьэ биир чаҕылхай уолу зато кэллэ дии Оннук була. Амантан антах көтүппэккэ эрчиллэрэ буолуо. Егор Друзьянов уонна уонна полуфиналга таҕыста. Арылаатик полуфиналга таҕыста. Онотон билин бу Ньургун Егоров кыһыл мунуктан уонна Виталий Эспек күөх мунуктан биир кыйбыттара. Финал биир гыммыт иккитиэр Егор Дуржановыта тустуохтара. Хада бары манна ыл кими Владислав Ефимов ким кыйбыты? Бу уолтарта. Көрүк хайда хайда. Егор Дружанов кыйбыты. Егор Дружанов кыйбыты бар кара мөкөрдөх бырахсы. Утарата бырахсы. Хада. Владислав Ефимов бир Саха Республикатын чалқай тустуга республика чемпионы болды. Дәрә киши хағланна. Отон Ньургун Жугуров 1919 сыллах төрүөх бәдин кэмигэ хаамы эдэр хапсаага Саха Республикатын спордун мастер норматын толорбута. Эдэр сааһыгар уон аҕыһыгар. Ону кини тустар сылларыгар дьэ наар виртуоз хапсаадьыт буолааччы, үчү албастары көрдөрөөччү. Бу да күрэхтэһиигэ бу Егор Ньургун Егоров 4-5 сыл тустубакка гынан баран былырыҥҥыттан иллэрэ халааҥҥыта кэлэн тустар оннуттан хаддара урукку сылларын ханатар хапсылары көрдөр хадда. Онно олох дьарыктанара көстөр диибит да. Быһыта таата олох бит туох. Ылсан туран эрчилэ. Сыата туга да олох көрүҥэ үрдэшүй. Ол гымата бу санныгар кыра эчиилэ быһылаах ту. Туттара сылдьар ханнын. Онон дьэ Ньугун Дьугуры көрүөххэ буттан Ааһан эрэр көлүөнэ биир метр чалхай тустуга буолла. Ото Виталий Эспек бу эдэр уол 1997 сыллаах төрүөх 96 сыллаах төрүөх билэрбинэн онутон оҕолорторугар Россия Россия призера ыччаттарга оттон Россияҕа наар бэһис алтыс кыл мүччөттөн үсүһэр киирбэтэҕэ оннуттан Дмитрий Петрович Коркин Дибириһэ буоллун, Роман Михайлович Дмитриев Дибириһэ буоллун, оннуттан эмиэ Ата хапсайга республика чемпиона дебете. Куһаны отуттача хапсаага республика чемпиона. Кетинчи отосула. Дьокуускайга ытылыбыт Петр Алексеев биригэ финалга. Андрей Сипсеви кыайан. Дьэ, чемпион үрдүк аатын сүкпүтэ. Мэ халас бөҕөһүн. Ол кэмҥэ дьэ Хузер Тулюш биһиги уолбутун Дмитрий Ушинскайкин уосаанан кыайан иһэр эбит. Дьэрэ, киирсии салҕанар. Оо, Дмитрий Ушинскай тэбилэн эрэр. Бээтин албастарын оҥортолоон эрэр. Балтара мүнүүтэ хаалла. Биир кыайбыттара финалга тахсар. Ньургун Егоров, Виталий Эспек. Ньургун. Оо, инне эчэйлиэх этэ. Виталий Эспек связката травмалаах этэ. Туохха ылбыта дии Бэрдьигэстээх турнирыгар дьэ. Анна Тэптэ да дьэ Ньургун. Ньургун оттон иһиттэн тэптэ, ол гынан баран тахайаата. Тобуор тэппэтэ, аллараттан тэппитэ. Хузер Тулюш. Биһиги уолбутун баһыйа тутта. Дмитрий Шевскай кыайда аннара көбөргө. Виталий Аспек алгы тустабын диэтэ. Онно. Ити боковой связкатын тобуун кенен. Оо, қадамына. Мөккөр буолла. Мөккөр. Дьэ, балаһыня. Худия күөххэ биэрдэ, араас ата челлендж көтөн түстэ. Дьэрэ, туох буоларын билин көрөхпүт. Тэбистэн киси, тэбистэн түһүү буолла. Хада огума эспек арый хойут түстэ. Арыт олох дэһэтэ хүннэнэн дэ. Билин хатааны көрөхпүт. Далее Ньургун Жугурап. Ньургун Жугурап чере хара турбут. Көрөр истер олох уларыйбыт. Көрөп кара. Пасечкалата. О, төбөтүнэн таарыбыт те. Төбөтүнэн таарыбыт эбит Виталий Эспек. Ньургун Жугурап. Өссө көрөхөйн, өссө көрөхөйн. Ньургун Жугурап көрөбүт били. Бу пасечкалата Ньургун. Онтон бу. Төбөтүнэн таарыбыт эбит. Өссө видео көрөхөн ада. Атын камераттан ду. Дөрө мантан. Дөрө Ньургуну көрөккө. Бу тэптэ. Куллан иһэн Эспек. Төбөнөн тары бу кудук те. Ото ме тобугун кытта. Тобуга ме. Көрөр бу. Бу. Дөрө Ньургун Жегоров кыйда диэн буолла. Онон дьэ Егор Дружинов кытта полуфиналга тахан киирсиэҕэ. Дьэ Кирилл Павлов, Кирилл Павлов. Хада. Интэриэһинэй киирсии буолла. Кирилл Павлов. Полуфинал эмиэ 6-15 киилэҕэ дылы. Биир кыайбыттара. Финалы бу тахсыаҕа. Онон дьэ көрөбүт бу Анавар да Кирилл Павлова куһаны оҕо баҕала. Кылаахтык тустаһадыр. Оу, Кирилл, олох, онурук холку дия. Кирилл Павлов диэххэ. Кирилл Павлов, Кирилл Павлов кайда. Даже манна үшүй полуфиналдар болар болар балах. Аны билин де. Өсө көрөхөйн эрэ бу. Оу. Карабай. Кыйы болбут. Оо, дьэ блин, оны ины килтэрин киси. Иван Сергеев онна Айхан Антонов тахсан эрэллэр. Уолаттар таҕыстылар. Көрөхпүт оттон Иван Сергеев обычно бастакы иккис эргийдиги хоторооччу, онтон маннык кыратык кыайан барда даҕаны кураж хабааччы. Онто хардара манна биһи бу Александры кытта эмиэ бэйэбит дьээбэлэһэн ким ким кыайарын очеретынан тала олоробут. Ону манна Иван Сергеев талла. Хардара бүгүн кэпсэтэ сырыттым, онно бүгүн хапсаларын көрдүм. Онто көрүөх була. Билиҥҥи туругунаттан Мин пока аҕыс аҕыс аҕыһынан кыайан иһэбин Александра. Дьэ, Айхан Антонов Айхан Антонов була республика. Тукуративит сүрүн судьята Андрей Яковлев болар. Норуттар икки ардыларына класста спорт мастера. Дьэ көрүөхпүт. Хайдах буолары. Онтон Иван Сергеев хаҥалас хапсаҕайын ардахнаатын амсайа сылдьыбыт Дьэ. Поезд поездтаах. Кыайа сылдьыбыта. Бэдэр тириитин иилинэ сылдьыбыт. Оннук отто кини оҕолортон бу улахан дьоҥҥо көһөн баран тутатына Раз бастаабыта. 6-12 кило тустаах дьон. Онон да көрүөхпүт хайдах буоларын билигин. Тэһинэн киирсии буолуоҕа. Бу Иван Сергеев армияҕа баран иннинэ Дьокуускай куораттан улахан велотрип оҥорбута. Соҕотох. Соҕотох. Билиспэтин Үөһээ Бүлүүгэ айнаан тиийбикки. Дьокуускай куораттан, а? Дьокуускай куораттан, а. Эдэр киһиэхэ. Аудай хамсанар. Тоосаны бэйэтэ туох Азартаах пай буолар. Научилар такая это оригинальный эрикес туспа анала анала. Аны туран үҥкүлүүрэ, а? Үҥкүлүүр аһаҕас олох бэйэтэ. Трени. Уол. Якутский чамизаен бу болельщиктар таптаан ааттыллар. Кырдьык аатыгар хөп түбэһэр дьаһану. Атайхан Антонова Дьулустан Нюрбинский зомби диэн этэ. Нюрбинский зомби, иә. Да. А вот такие. Корейский зомби, бля, UFC боегар магинер. Да. Эрэ хара тутта қапта жара. Анна киһи олох тимир курдук үөрбөк көппөт. Ол иһин зомбиан ааттаабыттара. Болельщиктар. Кыйдаҕына хототоҕуна биир биир кыйдаах. Айхан Айхан үөрэрин күлэрин холобура хаан да көрө иликпин. Асаны көбүтүн олор. Киһи киһи болон мичайди була. Бидде бите кырдык мичайданлар же. Мичайданлар. Көрөппүт да билин хапсыы бүттән хадда хәлиннер. Ким? Дәрә Антонов. 30 секунда қалды. Сергеев Демлин китеди буохтаах. Сергей Борис тактический. О, қады бу. Көрінер бу. Айхан маны көміскен әтче шөйді. Оныр көміс, көміс бұл. Халаны кровы ден ба кейді да. Тебен бағар, Иван Сергеев. Онтуны біле хәжір дейбі айха. Олеген атаған. Қаңас атаған арақ ұра деді. Көрінер. Күйінен дегенен манна Иван Сергеев қара манна гыттан бастығы балы ыларды токудун ақтайды. О, қада қамсыны болды болла. Онна, айхан тона эме херен херен көрөбүт, кетибит маныбыт. Де бу херге ыглыбыт. Ыглыбыт тыынар. Ол гынан баран. Бер бата каппата бирта. Болуктан кудугунна тахамар до. Онна. Де, 6-15 бит баарынылар бутта Жустан. Финалисттер эхин Егор Друзьянов, Нюргун Егоров, Кирилл Павлов, Айхан Антонов. О, я бута кесилер, а. Шөй состав. Арый бу үһәңге сетка, арый дагына ордук кудук тиотта. Аллара Кирилл Павлов Айхан Антонов бута жана була. Били бихи билген оттон каян даганы бу кеберге көһөбүт. Онотон Константин Капрунов уна Александр Неустроев. О батах. Алексей Варовский уна Константин Капрунов кисе хажалар. Алексей Варовский оттон этинен, сининен, этинен хаанынан Константин Капруновка бахтарба да бит, быһыта хатынан. Әбитеттен Константин Капрунов быһыта хатынан бахтарба да бит Алексей Варовский гаттон Алексей Варовский кеджеккени. Многоборец болар, кенедегеттер киһи, дыгынан кыттар. Онотон Саха Республикатын хаттон 5 килахтарга дер бастың многоборье болар. Онто Константин Капрунов хаттон килахтарга дер Саха Республикатын билиңи тургунан, күн бүгүнгү тургунан. Бастыгы нөмөрө. Россияга тең кыттар хаджар, көңүл тустуга. Онда кен наны быгыта маны олтыра. Тахан капсы хаджалар. Константин Капрунов оттон билен Егор Терентьевич Пономарев салтатынан күчтәр жарыктары бар хаджар. Нәтчелләр Егор салтатынан Егор Пономарев Эдик бәдин әдір көрөнөҕө дэ үчөй холуур болар киһи бу жарыктыгы жарымэхна бар олох үчүгэй Константин Капрунов атахтаата онотто билин када күскө баайыккон көрдө төбөтүттен Алексей Варовский о хынытты саҥалды ата хонюта мастера же курдук ата хонюта мастера же шөй батык атагыттан атагын бери хаджан стаҥалан куотан хаалла Константин Капрунов олох сүүс бырыһыннах кыйыны куотарда дьэ билин иккис түгүлүн тохтуруйан атахха киирэр онту көбөт таһыгар анньан баҕарар Константин о дьэ шпагат көрөн кэбиһинде Алексей Варовскай хадды кудук тирахтааҕы атах оонньуутун мастера о үстэ таһаарбыт эбит Константин үс нолга буолла икки нолга буолла икки нолга буолла Варовскай дьэ билин тугуратын токуйдуон наада атынна хамсаныан наада Мен аварты кene тоҕута эстии күүһүн, взрывной күүһүн туһанан наада манна. Кэтаха кийтэлэн наада. Рафнасынан кирэ. Бәйтін қамсыларын оңыра наада ол. Фок бу. Алексей Варовска таха кирер. Кистігілін тоқтерен килде тоқтау. Тебен көрі бу. Үш түгілін атақтатты. Алексей Варовскай то атахон ютун масарар убак кини тутум эргигге Саха Республикатын рекордсмена. Это бугун олуя. Абытай шпагат. Онто көрі бу Константин Капрунов. Үш түгілін атақтан. Үстэ. Атаха керман. Олларын бисте. Янан Константин Капрунов халкы бронза медали кесеге. Константин Капрунов кыйтан агалебит. Дәдә билейин. Билейин көберге кийдилер эһиги инитигер. Рустам Прокопьев. Уонна Алексей Данилов буола. Алексей Данилов киирдэ. Рустам Прокопьевы кытта. Билигин Накишевор көрүөххэ, анараа көбөгө төһөттөн бэйэн этигилер халаатылар Афарбек Одинаев тусааччытын баһыйа тутта. Дьэ хапсыһыыттан салҕанар Рустам Прокопьев билигин ну бииргэ хапсыһыыны кыайан иһэр. Иннигинэн дьэ билигин Алексей Данилов ыксыыр үлэлиир, хамсанар. Олор онтон Рустам эллээтик турунан бистэ. Адыха киирэн көрөр. Тохтоһуох курдук. Онтон номнуо балтараа мүнүүтэ аһа оҕуста, хапсыһыы саҕаламмыта. Деген таһалгы анда кисилэри көрүөххэйин. Оо, Рустам Прокопьев наһаа үчүгэй атаҕынан олуйа тардан. Атаҕынан тордох курдук олуйан дьэ кылбар кыын иһитиһэн алхыы боронсум дээрин киссиэҕэ Марын Рустам Прокопьев тэн киссигэ Иван Семенов хотторбута кыайын да биһэн сөп этэ ол хапсыыга арый бэйэтэ компьютера сыһа үллээн биспитэ. Эрэ билигин хапсыһыы саҕаланна, ол курдук оттон Николай Таллаев уонна Григорий Барашков киирдилэр. Көрүөххэйин хайдах киирсии буоларын. Николай Таллаев бу иннигэр тэҥ хапсыһыыга Ларион Андреевка хотторбута. Оттон Ларион эрэллээх хостук кыайбыта. Оттон Григорий Барашков Владимир Афанасьев сулларбыта. Блин наанаттан 75 киллэр А бөлөхкө 10 уол бар. 19. Онон дьэ. Блин аҕыйах кэминэн тахханнар А бөлөхтө тустуохтара. Дьэрэ, киирсии салҕанар. Ахсаан. Ок, ходаатаха Герман куоттарам истэ. Николай Таллаев оттон эбиллэн иһэр эбит. Хас көрөхтү Элита таға хуна бу утарсааччылары олох удобнай окуота. О, кода! Николай Таллаев. Олох шүдүк. Олох ровно эти олорбутун кудукта. Оннук курдук буолла. Таҕыста Николай оттон атаҕынан ити үчүгэй баата киһитин хардылыыр күөйэн кырыһой быраҕан көрдөрдө. Николай Талаева кыайыытынан аҕардалыбыт. Дэрэ, төрдүс эргиргэ үстүү кыайылаах уолтан тахаллар. Афанасий Афанасьев, Николай Сивцев. Николай Сивцев дьэ Күөх муннуктан киирдэ. Афанасий Афанасьев кыһыл муннук, Ньурба. Ньургуна биирэ, дьэ, Мэҥэ Хаҥалас. Уола кэлэн дьэ, киирсэн эрэллэр. 10 буолан хааллылар 75 килэҕэ. 5 паараны көрөбүт. Кыаттары тоҕолоттор. Манна дьэ бу хаһы сэргиирий? Төрдүс сэргииргэ хаама үчүгэй таах соллоох. Барыта үчүгэй киирсиилэр эбит. Бытта. Оттон дьэ Иван Семенов уонна Ларион Андреев киирсиилэрэ дьэ элбэх дьон болҕомтотун тардара буолуо. Албан Амакумов Дмитрий Спектаҕаны интэриэһинэй киирсии. Ньургун Андреев Артем Роднаев даҕаны киирсиилэрэ эмиэ. Аҕата дьэ уолун көрө турар. Николай Сипсев. Дэрэ нога Афанасьев Афанасьев кыайан иһэр хапсыһын. О, ганнара көбөргө полуфинал хагаламмыт эбит. Аял Лыткин. Тапан кисе сылдьар. Кини Сергей Егоровы кисеҕэ. Айаал Лыткин Сергей Егоров. Оттон манна биһи көбөрбүтүгэр Фласев Фласев Николай Сипсев. Биһи маанаттан Айаал Лыткины хапсыытын барын көдөрдүн дьэрдэ. Манна инигана бу хаттон килэҕэ, хаттон бес килэҕэ дьэ хаалабыт. Икки көбөрүнэн дьэ хотторуту оҕолоттор тустаачаллар. Чаһы оттон бэс аҥар буолбут эбит. Түргэнник барда бириэмэ. Дөрө да. Афанасьев, Афанасьев. О, дьэ таайынан бистэ. Онон дьэ Афанасий Афанасьев бэккэ тустаха дьарыгын оттуостанана. Бу күрэхтэһиигэ Ньурбу Ньургуна үчүгэй уолтары кыайтылар. Төттө кыйда. Онно полуфиналга таҕыста дьэ. Оо, куди таарыам испит диэтинэ. Онно төбөтүн аана билиннэ дии хараза. Дьэ, Албан Аввакумов уонна Дмитрий Эспек тахсан эрэллэр. Дьэрэ, Албан Аввакумов, Дмитрий Эспек. Дмитрий Эспек отто олох форматыгар сылдьан квартираттан. Квартираттан тохтообута йутта Дмитрий Эспек. Дмитрий Эспек оттон улахан баайы ылбыта. Иннигинэн хаамай кисэтэ хылларын көтүттэ. Үс түтөт тыл буолла тустубатаҕа. Онно билин кэлэн дьэ бу. Туста сылдьар, идиэлээхтик киирсэ сылдьар. Хомолтотун билэ илик. Эрэ көрөбүт, оттон Албан Абакумов көҥүл тустууга билигин күүскэ туста сылдьар киһи. Эрэ бастакы баалы Албан ылар буолла. Көрдөхпүнэ Кудья онно көрдөрөр. Баалын биэрдилэр Албаҥҥа. Онно. Дэбэн көрөр. Дәрі төмен. Екі көберіне көрөлөр. Иннигин олох. Аннара көберге мет олох абыта киши болтор бала. Уотты кырдык шумунгалахан ин ыллар. Күскә хаос. Сергей Егоровна. Аял Лыткин. Мана 2 мүнүүттэн кыра ордук хаалла. Албан Аввакумов билиҥҥи туругунан кыайан иһэр. Оу! Сергей Егоров. Дьэ. Айаал Лыткин бааза парги оҥоро сатаата. Баалынан кыайан. Сергей ол чалхай буолбут этэ. Олох үчүгэй. Бакка тустаах. Быратты Андрей көрөбүт ол келинге өттүгэр. Оннук Нусарыкка боҕото уоттар. Дьэ, манна бириэмэбит баран эрэр. Мүнүүтэ хүрбэ хаалла. Албан хараҥа кырыытынан дьэ таблону өҥөйөн көрөр. Онно. Виталий Дмитрий Спектаблин үлэлиир уола. Бу күүс уохутунан эмиэ иҥии хити киһи Маранта Константин Капрунову кыайбыта. Бу буосуна волонтер төшүдүк кисааччы. Александр Отон. Дмитрий Спеге. Таллайыққа. Манна. Манна. Аныска этимин талабын. Кими таларым жалларды. Нere бэйэн секүндэ тыынылар каратык. Спек онна дьэ. Уверенный батык турар Албан. Бытта. Кэннин диэки олочугуйбат. Оо, кода че. Атаха быыста. Күстәх теби барда че. Инне тамам бис бис доллар лахатын болабын. Дөрө таха киирде. Дмитрий Спек ол ыгдан бисте. Балыты устурда нума тааран күбеттеге тааран көрө коду кайдакту. О, сулду сулду батадан сүрпе беш сүрпе төрт секунда жаны билин. Албан күскөлүн көрөбүт. Ким ари карты кыйбы кудук көрүннэх. Дмитрий Спек тоҕо диэн итчи сүрдүла мадьа сулдаран биһэ хабарыта дааны. Ден ахсан би бигге билин кыйня Дмитрий Спек. Мата кото хоға Дмитрий көрөр утарата кисе. Хонноотан контролу хыджар. Онна жа биэрбэтэ болуду, хайдахту. Оно жа Албан бэкке хамса үлләтэ. Ол гыма жа атагар тирәхтәк болон берде. Сетте күндә хал 6-5. Бүтән эрер. О! Дмитрий Спек. Көрөн көбүнде. О, олох. Да, отон Албан хим бирде конца киристи бит, а. Бэкке хамсанна. Кисен көрдө. Элитин берде. Да, да, Дмитрий Спек утусу Саха Республикасының лидерин кайтлады еді. Да, он полуфиналга таҕыста. Онно. О, жа. Быһы таһа ушу ота кадарда. Ньургун Андреев. Ньургун Андреев. Төстү бите хатылаһаны көрөр хайын. Да, таккан эрэллэр. Онотон Артем Роднаев. Мин талабын. Ньургун Андреев оттон ылар булам хадда. Күнэ күнэ онтон көрөхпүт. Билиңинер жа Александр чугахатын эрэр меха. 5 5 эрэ хыдыктагы. Артем Роднаев да, кими да киһилилик. Ана илиле атыктаах кими да барар Оннук агай хөгүннен кайтлар оны тура. Ньургун Андреев манна билин бастыгы кимилерин тулуйун нада бу Артем Роднаев кеннери. Ньургун бәтен үлләче şu бататакка ыстанан киренде. Онно. Да, бүгүн күннәхе ылдыта бытан бу ота халын же финалга ари тиксен сөптөк ки бу бар күйөкунтон тустаажар Бурятия мастера Артем Роднаев. Дена. Роднаев хаддара Марыңы кудук мәні кеттеләбәді, е. Тоже бу медаль чугаабытын көрөн. Баскы балы судья Нургун Андреевке берді. Степан Константинов. Нургун Андреев манна. Да. Нere хонноон берді. Ух, бәккә таҕыста ыарахан балаһынньаттан. Артем Роднаев быһыы таһаат улахан баһытарба паһалаах. Олох шөй деме. Ок, дэрэ. Тэбэн көрдө Ратнаев олорон. Тохтоох. Төннүгүн Андреев бакка туста сылдьар. Тарбахтаһыы балаһынньыта. Бириэмэ баран иһэр. Бу Артем Роднаев туттаран хаптарын көрдөххө, агрессивный көрдөххө, боевой самбаны эмиэ күүскэ дьарыктаммыт буолар. Бу. Оннугун онно көрдүүр наар. Ити. Ону дьэ көмүскэнэ сылдьар дьэ кэпсиэн биэрэр. Это был Сурхарбан, кинин чугаһатта абсолютно чемпионабыт Артем Роднаев. Мәне бобада қабыт. Бин Логан Андреев кыйнер. Дьэ да готтар. Андреевтер олох. Асечка да О! Артем Роднаев таха кирер. Дэр онно баалылаа кутталанар. Онно. Онно ханын ламадыр. О! Дэр О, када. Бүгүн Андреев дэр рискудан көрдө же. Ите балаһыняга. Дэр сүрбэ 5 секунда. Хонноҕун бере мадыр. Ты улин ырахан балаһынята контроллаабат. Дьэ, таҕыста сүрбэ күндэ Дербини Артем Роднаев күскөлүөхтээх. Эмиэ хонноҕун анны быдьаата. О, Артем Роднаев! Хада! Артем Роднаев иннигинэн дьэ абытайдаах киһи кэлэн туста сылдьар эбит. Биһиги уолбутун оттон Ньукулай Андреевы. Сүүттү бии көрдөрдүлэр. Олох үчүгэй кайда. Уонна полуфиналга таҕыста дьэ Артем Артнаев. Онон дьэ Александр Михайлов лаппа чугаһаата. Түөтэрэ. Очко хаалла. Быйыл оны бикини бээтэ талар. Дьэрэ, Иван Семенов, Ларион Андреев. Дьэ мен Лариону таллым. Иван Семенов этэ. Хапсаҕайдарын сөбүлүүр гамаан бу ырыга бу ырыга дьэ. Ларион ылын дьэ. Лариону таллым. Уолтар киэн даҕаны, чөө уолтар. Ларион то блин, быраатын оннугар иэстэһэрдии киирбит буолтаах. Хайаан даҕаны кыайардыы, хотордуу билин көстүө хайдах буолара. Бу 75 килоҕа саха эрэн эмиэ биир хаама күүстээх бөҕөстөрө. Отоннук тахсан садьалар. Хоно дьэ. Оо! Олох үдүгдэ. Ларыан Андреев Иван Семенов Бэйэтэ хайыы хатаандай, контратака оҥорон, тэбэ хатаата. Онтон көрөр бу курдук. Ларион полуфиналлаата эмиэ. Ларион Андреев полуфиналга таҕыста. Ол быраатын. Быраатын хайыыр. Анаатын көтөҕө Онно. Дэрэ билин хатылааны көрүөхпүт. Бу атах колохораахтан киирдэ. Өрө баҕан таһааран Иван Семенович тэбэ хатаата. Онтон бу Ларион Чөй баатык. Дьэрэ билигин аннара көбөргөттөн Владимир Афанасьев на Владислав Левчиков таҕыстылар. Владислав Левчиков бастакы баалын түгэн өлүгэрдик ыла оҕуста. Атахха киирэн Чутула ыста. Мен Владислав Левчиковы таллым. Манна. Көрөхпүт те хайдах болар. Чурапчы уонна Кэбээйи бөҕөстөрө хапсаһан эрэллэр аха. Владислав Левчиков хаддара туохха дьэ күлүккэ дьэ кудук тиэмааныгыттан ол гамаанта дьыалатын оҥоро сылдьабыта. Билигин биир кыайбыттара кынньанар уонна Афанасьев Афанасьев Дмитрий Эспек кыайбыттарын кытта полуфиналга киирсиэҕэ. Манна үсүһү быдьаһы биир биир эрэ бар. Үһүс миэстэ биир эрэ бар. Онно элбэх элбэхтэр эрэ. Икки тувиннэрин бааллар. Арбах сааттаах Хореш ким Онно Кулер. Тулюш баллар, ону таһынан эти Ньургун Андреевын даҕаны элбэхтэр. Ол көҥҥө Семен Владимиров, Юлиан Иванову Төннөрү көтөмүстэ. Бастакы баал Левчика ылбыт. Это о барын хайан ылбыта дии. Көбөр таһы Көбөр таһы таһаран, нохторон да бэһэр түгэннээх ата кини. Левчиковы көрөн кэбиһин. О, где Владимир Афанасьев? О, бу. Это бу инник элбэхтэ куотаччы. Ини баа сатыыр дьэ. Үчүгэй. Инник куотарын дьэ. Ырхан балаһыттан куотарын хатыыра. Олох бу оҕону оҕону дьэ ханаабытын туран кэлээччи барда. Арбаах саат үрдээх болҕомтолоохтук көрө олорор эбит Левчиковы. Дөчү ол хотобут эбиппин көддө уһалаах бытта. Ну Бастаан хардара билбэккэ киирэн биэрдэ уһалаах. Кыра бай болла дьэ. Оннук билин дьолох хараҕын аа Владимир Афанасьев лаха киирэн көрөр. Тохтоо. Ок, тохтоо. Владимир... О, бу атака киирэр Владимир. О, Владислав Левчиков. Левчиков. Гера. Соучу киирдэ. Бытта. Соучу киирдэ. Да, мин сүббаҕаста кыйбыппын. Александр Пысецкий сүббэт өттө кыйбыт. Уочарынан оттон олох киси да киси манна. Билигин дьэ олус үчүгэй. Хамсаныы көтүлдэ Владислав. Ото хаддара возвращение оҥорнор кудук тиотта. Хаддара Ханаға бапыт деме. Оннук улахан киһи хаҥа огаман хаддара бу списоктан лидердер быстараттан хаддара Владиславы хэтте меска барах барах курдук этилер. Ону туол бакка хапсаһа жабытта. 6-15 килеға. А, көбөргө көһөрбүт туу. Хайдах туу. А манна ытыктабылаа битирэннери көрдөрүккэ. Битирэннери. Уойдары. Уойдары көрдөрдөхпө хатанар. Егор Дружанов. Онотон. Эбэре, атын уолтар. Тахсыбыттар. Ото бу. Михаил Макаров. Күөх уонна Аҕалаан да хаста буолары. Буолары. Холо да Михаил Макаров үрдэ сүрдүк түргэнэ түһэрдэ. Онон тура охсон. Эрэллээхтик кыайда. Онно. Дьэ билигин оттон хэттон киллээх аҕам хастаах бүтэринэ тахтахтар. Василий Оконешников уонна Иван Осипов. Чэ, Александр кими талаан. Итиннэ табака халынна. Лина. Адыр умна мехевит. Дәрэтон уотатаккан эрэллэр Василий Оконешников, Иван Осипов бэлэмнеттэрэ. Аял Павлов, Николай Астрельдин. Мен учталбын талдым. Василий Ивановы. Онно ката Иван Осипов бу нам ола нам ағам хастаға тылла битерәне. Ото проект наследтан. Эрел кымылан бу билин келен. Мохон ажыргалары тәтәң тус тут кисе хаджар. Онтон хадар Аллах хатсажы хатсажы кудук тута хаптар. Ары сыр. Онтон бу Василий конечно гонта. Кисибите элитага жутар атагай. Уяңотто финалга. Николай Иванов, Александр Птицын тақаннар олар. Олар, ол боғыстар киселер неме. Эми бир күтүлэх финал болар. Николай Иванов тугу токуйдур эбит. Тугу токуйдур. Эсте далтада хотто хотторда хуручу. Хуручу хотторда, олен жебилин Аллах. Улахан проблема. Ага, олар хажар бытта. Хайдах гынан же Александр Птицын иннин ылыбын иен. Барьер болан Аллах Аллах. Ок. Осипов оттон билиҥҥи туругунан биир оксана кыайан иһэр. Онно кини кыайан иһэр киһи буоларын быһыытынан тохтообот үлэлиир, төттөрүтүн киитэлиир. Василий конечно, умса таттардыан баҕарар, көрүнэрэ. Илин тардан көрүө умса. Дьөргөдүү. Оо, да. Ок, биир баал. Иван Осиповка. Ок, иннэ дигинэ оттон атаҕынан толору таххыбата курдук дии. Дьэ, охторон эрэ кыйар балыыня киирдэ. Василий Иванович Оконешников. Оо, те онно бэйэн хатта киллер. 65 киллер полуфиналы хапсыылар саҕаланан эрэллэр. Ото биһи онно көһөбө кулла. Онно көһөйін, тоҕо дьэ Егор Оо, хана хана. Нере. Мен уолум дьэ Иван Осипов олус үчүгэйдик кыайда. Онон дьэ миэхэ Сибиир очкону аҕалла. Дьэ билигин оттон биһиги А көбөргө көһөбүт. Оннуттан хотурута уолтар 65 килээх уолтар хапсыһа таҕыстылар. Ол курдук оттон Егор Егор Друзьянов уонна Ньургун Дьүгөрөп. Дьэ бу үчүгэй киирсии буолар эбит. Егор Друзьянов ботолох. Дроба утио. Дроба бу сиһэ сиһэ уһун хаддарало. Тып-тап уол. Онтон Ньургун Дьүгөрөп. Дьэ холку. Дьэ мин Егор Друзьяновы таллым. Дарытов бүгүн Арыллаах пааты киисе сылдьар. Түһүлгэлээх түһүлгэлээхтик тустааччы. Оннук. Ол гыммато хаҥаластар биир даҕаны уоллара пока финалга тахха иликтэр. Оннук. Онтон Ньургун Дьөгүөрэп билигин тахан хаалан сөп буолла. Истиэнэтэ үгүскэ көмөлөһөн сөп бу. Көрө олорооччулар Хаҥалас Илья Тимофеевтара бар Хаҥалас. Илья Тимофеевтара бар эбит аа барыстыгына. Онон те Ларион Андреевтара Бар. Хотурутоохуттар. Билигин тургуна. Егор Дружанов, Ньургун Дьөгүөрэп хапсыһыылара саҕаланна. Биир баал. Ньургун Дьөгүөрэпкэ көбүөр хаһаайыныгар Асаанньа нул биргэ Ньургун Дьөгүөрэп иилээн-саҕалаан хапсыһыыны баһыйан иһэр. Ох, дьэ тардан көрдө. Оттон Ньургун Формата киви плана бу киһи кими баҕарар кыайан сыттаах. Уурдуттан эдэр сылдьан хаҥалас хапсаайын хаста да кыайдаай. Үстэ хаста кыайда буолар аа. Маа хаҥалас Павловская олоро сылдьыбыта соседым этэ Ньургун. Увар дьэ, Увар Тимофеев ыраах ол интервью бере турар. Ньургуннун соседты олоруппут олох. Дьиэбит кэк... Ол Петр Максимов көстөр дии. Кэккэлэһэ турбут. Тустубута, тустубатах баҕалаах. Тустубатаҕа. Тустубатаҕа эбит. Манчаары призера. Республика чемпиона. Хаҥалас хапсаҕан кыайыылааҕа. Онно. Дьэрэ. Онно бу кимиэхэ Егор Друзьяновка секундан олорор дьэ Дьулустан Федотов олорор эбит. Киниэхэ хапсаай үөһэ бүлүү хапсаайдааччы. Тоҕо кисибэтэ Тоҕо кисибэтэ 65-ке кини холону көрөн сипэтэ. Кини миссиятатын кини билигин Россияга үчүгэй киирбит Оннук қой. Соттон хадьар буолта. Олорор дьэ. Дьулустан Федотов көрөн истэн дьэ. Дьэ күндү көрөөччүлэр тэһианаата ким кыайый? Егор Друзьяновту Ньургун Дьөгүөрэпту. Арааһа манна дьоннор элбэҕи саныы олороллоро буолуо. Оо, кода, Ньургун Дьөгүөрэбити икки даҕаны посишпаан көрдө. Хардары таары олор. Хардары таары. Таэквондо курдук гымааллараанан. Түк-түк гынар. Оо, кода. Ньургун Дьөгүөрэ! Тайаннаран бистэ. Онно дьэ финаллаабатах ыраатта. Оннуга. Финаллаабатаҕа дьиэтигэр уотугар дьэ финаллаабатаҕа Оо, ыраатта. дьартаммытаҕа дьэ Ньургун. Көрөн аҕалаабата даҕаны. Көрөн бу. Хата кудук таһымнаах хасаадьыта. Формата кидаана тобо Ньургун олох кими баҕарар кыайар буллаа дьэ. Онтон көрөн кэбиһин Ньургун Дьөгүөрэп дьэ олох арылаатык тустан финалга таҕыста. Турсааччыларын барыларын арылаатык кыайталаата. Суллартан кыайта сылдьар ону туранда, а? Дьэрэ Александр Песескөттөн кими талаҕан? Кирилл Павлов ту Айхан Антонов. Дьэрэ мен Айхан Антонова таллым республика быйылгы былырыҥҥы чемпионун Кирилл Павлов. Онтар бөҕөһө. Ньурба уонна Сунтаар хапсаҕайдьыттара тахсан эрдэ Хаҥалас хапсаҕайын финалын быһаарыахтаахтар. Ким тахсарын. Иккиэн даҕаны оттон билигин Триумф спортивнай дыбарыаһыгар көҥүл тустууга сүүмэрдэмэ хамаандатын кытта күүскэ дьарыктаах дьыллар, онон элбэхтэ тустууттара буола дьарыкка эрчиллиигэ. Ону манна холобур урут күүскэ сбордана сылдьар уолаттары холобур туһунар баттар этэ хапсаайга диэбиттэ. Мага көҥүллээбэттэр курдук оттон манна биһи көрөбүт биһи сүрүн тренербит Александр Конечников уолаттары баран арадьыйын диэбитэ буолла да. Оннук тустун, онтон Баҕар оттон үчүгдүк түһүлгэлээхтик туһуннахтына бириис үчүгэй бириистэри ылыаххыт диэн эмиэ санааттан буолуон сөп. Онон дьэ бу көҥүл тустууга сүүмэрдэммит хамаандабыт чилиэттэрэ туста сылдьаллара биһиги күрэхтэһиибитин үрдээҕин киэргэтэр. Бастакы баалы судьуйа Вячеслав Константинов Айхан Антоновка биэрбит. Дэрэ. Хапсыһыы саҕаланна. Аннара көбүргэ медиа. Үчүгэй киирсии саҕаламмыт. 75 килэ кыайтарда уолаттарга Петр Павлов, Петр Сивцев. Оккантан Хунтар хотойдоро Дьулусхан Тотонов, Айсен Килибеев киирсэллэр. Видимо, баран иһэр, уолаттар ханнык ыксаабаттар. Кирилл Павлов бу иннигэр олус үчүгдүк утарсааччытын олох арылаатык баһыйа туппута. Бараларын оттон Оттон оннук кайтылы Вильян Иванову даҕаны барыларын кайтылы хитэрди. Онтон Айхан Антонов Иван Сергеевы кытта киирсиитэ дьаһытытык барбыта. Онтон Айхан Антонов кыл мүччү кыайан этиспитэ биир номох саанынан. Дьэ хапсыһыы утаттан салҕанар, сытыы киирсилэр баралла. Оо, дьэ. Оттон истэ Кирилл Павлов кимилэрин. Холо! Кирилл Павлов! Кирилл Павлов! Көрөн кэбиһин дьэ. Ситэн тиийэн дьэ, аатаҕыттан Айхан Антонов өр күннэргэ хапсаайга хотторбокко дьыбыта, онно табыһырыга Кирилл Павлов Айхан Антонов сулларда. Уонна финалга кини Ньургун Дьөгөрөбүттэ күөн көрсүөхтэрэ. Онно дьабыта финал буолар буолла. 65 килоҕа кыһыл көмүһү былдьатара. Онно Кирилл Павлов миэхэ эмиэ бик кыайыны аҕалла. О, киратан тон. Олох шүлдүк киирдэ. Хайдах ханна да кутар кыһыл Бу, көрөн кэбиһин Кирилл Павловы. Оны теме улахан эмоцията суох киһи буолан берди Кирилл а. Болуктаан курдук. Дьэрэ бэйэн хэттикилээхтэргэ эдэр уолтар таҕыстылар. Ол курдук оттон. Билигин даҕаны уолтар бахтар эбит. Айсен Никифоров үс параны көрүү билин дьэ. Бүлүү бу уолта финалларын хотторбута. Онтон Зафарбек Адинаев, Зафарбек Адинаев бастакы хапсыһыытыгар хотторон баран дьэ. Билигин бу кэлэн хапсыһа сылдьар. Элбэх киисини, элбэх кыайыыны оҥордо. Чурапчылар то бу Зафарбек Адинаев үөһэ Бүлүү Үөһэ Бүлүү. Мен Чурапчы яһанар. Ол көҥөдө Петр Павловы Петр Сивцев олох үрдүк сулларын түһэрдэ, оннуктан кыайыны сурунна. Оу, Зафарбек Адинаев. Манна бе. О такылаатык туста дьары буол де. Онто бэһи билигин бу көбөргө көһөккө. Онон тренер киисле буолан эрэлэр. Бэйэн хеттилери маартын өлбөттө көдөдүбүтэ. Билин алты местере. Э, хетте местере көдөрөп. Зафарбек икки таққа ыстанан киирэн кырыһыбай бараҕыны көрдөрдө. Түт балга түһэрдэ диэххэ дуу. Онно. Дэрэ хапсыһыы саҕаланна. Бэйэн сэтэ киллэхтэбит салгыы. Так, 75-ке билин. 75-ке Б бөлөххө дьэ. Билин да бааллар. Уолаттар оннуттан бусунтар уолта Дьулусхан Тотонов уонна Айсен Кирибеев туста сылдьаллар. Айсен Кирибеев бир кэм олох ыйахан тахабыт дей. Оҕон аҕыс, оҕон алта, оҕон беске кистэртэ. Билин олох куркуну куту болбут. Формата кирин эрэребит. О, Сунтаарга тиэн олоро эрчиллэн. Личный яһаны барытын бырахта. Бу уолаттартан үсүһү эрэ былдьаһар кыахтаахтар бытта бу бөлөхтөр диэн. Онно. Онно икки бурят уолаттара баал, икки тугин уолаттара бааллар э. Хулер Тулюш уонна Арбаксат сотору тахсыахтара. Онно уолаттар иккиэн кыайбыттар эбит. Утуу субу кииттэриэхтэрэ. Бу бөлөххө билин өссө да элбэхтэр. Түргэннэн көрөр, боруобалаан көрөр Айсен Кирибеев. Ок, дьэрэ. Айсен киметэлээн эрэр. Айсен Килибеев маннаги эргире хотторон баран дьэ биир эрэ тыыннаах сылдьар маарыҥаттан. Ырааттан дии. Оннук ыраатта. Ханнык эрэ кураччыга э Петр ымбыты бириһигэр. Оо! Дьулусхан тотона. Дьулусхан түбэһин. Олус кырыһыдык. Үчүгэйдик түбэһиннэрдэ дьэ. Оннук олус кырыһыдык дьэ түбэһиннэрэ. Олус кырыһыдык сулларда. Онтон биһи Айсен Килибеев манты киһэ республика түкүстээх маастарын биир ардаханатын бу дьаһыы көрөрбүт буолар. Оннук, оннук. Дьулусхан Тотонов бу. Ол очудук. Умса татта. Олус кырыһыбай хамсанын оҥордо. Бу. Көрүнэрэ. О, манна кимде талбакка хаалбыт. Оо, дьэ. Нэрэ билин. Ким очорбата? Мин талахтаахпын. Ата Василий Стручкову талабым да. Үөрэннэхпин, онно опыттаах буола. Ол гамантан Арвидас Никифоров. Арвидас олох таһаарылаахтык туста сылдьар. Эмиэ бии хотурулаах. Ол да буолар, ол да буолар дьэ. Эдэр ол диэтэххэ дьэ. Онно. Онтон Василий Оок дьөрө Василий Сушков түбэһиннэрэ аста ходолаан таламан дьэ умса тардан иккистээн боробулаан көрдө холонон. Эдэр уолга дьэ күүстээх тургутуу ааһа турар. Павел Стручков Үһэ Дьокуускай уонна Арвидас Никифоров Булунтан туста сылдьар. Аха, уонна дьэрэ... Оу, Василий Стручков дьэ. Кыайан. Миэхэ өссө биир очкону аҕалла. Уопсай ахсаан Александр кытта биһиги киһибит 25-31-ге. Ото маннык ылбахта хас күрэхтэһэ киһибит, онно эһиэхэ наар кэпсээппит, онно наар паналям тахаччы. Паналям, били, күрэхтэһи бүтэ абсолютно я дьэ быһарааччы онно нол нолго тахсаммыт тарҕаа тарҕаан халааччыбыт. Онно. Дьэрэ, интэриэһинэй хапсыһыы. Дьэ бу үчүгэй киси буолаары турар эбит хата диэн эттэххэ. Манна. Егор Захаров уонна Хорел Холер Тулюш. Холер Тулюш. Аан дойду ыччаттарга сумоҕа чемпиона. Холер Тулюш иһигэн этиэр. Хантаара олох Егор Герасимов туох саатарба. доминирующий баатык туста сылдьар бу күрэхтэһиигэ. Кими хара хоту буда? Буряткара хоту буда. Буряткара хоту буда. Артем Роднаев. Ону тобордон олордо хонно-ханыттан күбө түһэр анньаан дьэ Кырдьык эрдэхтик туста сылдьар. Онно хаддар хаһаайын кудук тутта хапта хаддарды манна. Манна. Көбүөргэ олох. Кирэйэ хараҕа да кыратык кыратык наглы кудук путула. Көрөн истин уол оҕото. Йолу бутурар. Захаров. Биһиги уолбут хэрэ хараанырык путата. Быһыта таһаата. Шордук курдук уолбут. Кыһыл эбит диэн буолла. Бөҕөстөрү көбүөр ортотугар ыҥырдылар. Хапсыһыы саҕаланар буолла. Егор Захаров көҥүл тустуутугар кэлин хапсыһыыларга дьэ барыларыгар түөртүү баал быраҕаттыыр, биэстии баал. Туох буолла? Егор Захаров Сергей Шаринев. Сергей Шаринов хаппыта хайаада. Доп-дорогой буолааччы. Тоҕоһоон иин килэ. Куду буолааччы яһана. Билигин тоболох яһанан түһэрбит аҕай. Ол кэмҥэ айаалык кин очартаах кыйыта. Олох шүдүгүм сатардан түһэрдэ анара кэбиргэ. Егор Захаров Сергей Шарин дьэ киирсилэрин саҕалаатылар. Сергей Шарин тобу. Аныма көрүҥҥэ киирсээри хаппыт булуктаах. Сүрүлүү тиин курдук буолбут дьаало. Дьаало. Тимин Егор Захаровловын арый даҕаны хапсаҕайга элбэҕи кыайбыт хоппут киһини. Онто кини саха норуоттарын спортивнай оонньууларын ардахынаатын кыайыылааҕа. Э, Александр талар эбит. Мин Егор Захаровы талабын. Чөлө Сергей Шарина. Сергей Шарин диэки кыратык Ыалдьабыт. Туох буолуой манна балаһыанньа? Дьэ, Егор Захаров илиитин тайанна диэн этэр дуу хайдах дуу мин куоттаран бистим. Мин эмиэ куоттаран бистим. Сергей Шарин мөкүспэтэ. Бытта. Улаханна мөкүспэтэ. Хатылаһаҥа хаята дуу. Хатылаһаҥа бар дуу. Тугары популавли. Хатылаһаны кэтэһэбит. Биһиттэн кэтэһэллэр. Биһи режиссербут булан ылан. Хатлаан ох диэн буолла. Чоҕуна дьэ билин атын камераҕа барыахтара. Лера. Хатылаһаны көрөллөр. Көрө тураллар. Мантан биһиэхэ эмиэ көстүөн сөп. Дэрэ, Егор Захаров, Сергей Шарин. Кисе сылдьаллар. Егор мичээрдиир. Ата кини көрбүт буолан уверенный буолтаах. Онно то билин хатылаһан өссө сүдү көрүөхтэрэ. Пыгар-чымпыгар тиийэ. Аннара көбө голо. Это Солбон Радаевтин. А, марта мы бросали. Это бастыгы уркотроман же 6-8 кругар тиийде. Спортивная школа директора не битте. Олох үчүгэй эбит дии. Дьэ, худьялар сүбэлэстилэр, көрдүлэр, хайаатылар, онно дьэ билин көрүөхпүт. Кыл. Кыл кыйбыт эбит, таарыйбыт эбит Егор Захаров. Эпкеппит эбит. Оттон Сергей Шарин эмиэ өйдүөххэ сөп, кини билинэр, хайаан да билинэр диэн буолбатах. Бытта. Худьялар быһаарыларыгар кини быраап биэрдэ. Онон дьэ Дьэрэ, Хозер Толюш уонна биһиги уолбут Егор Герасимов киирдэ. Дьэ мин кыһылым, төһө даҕаны оттон бэйэбит уолбут буолар мин ыалдьабын диэн буолбатах, просто туох диэн буолар. Уоса түмүккэ то көрүхү була. Сөп, дьэ. Дьэ бу эмиэ киирдэ киирэн. Егор Герасимов Сунтаар уола дьахарда хапсаһарын көрөбүт. Егор Герасимов биллэрэ күн ММА чемпионатыгар кыттыбыта бээ. Хаһыс буолла? Иккитэ кыайбыта уонна финалга тахсан баран финалга киирсибэтэҕэ. Ким утары таххыбыта? Финалга дьэ бу диэн оттон олох ыксылары өйдөөбөппүн. Ол команда финалга тахсыбатаҕа иккитэ кыайбыта. Хэттэ хатта кирэҕэ бээ. Озер Тулюш отто. Россия бүгүн тустуу спордун маастара. Оттон наадым улахан кураттии тубаға. Чемпиона болар. Эмиэ. Икки нолга. Өссө. Икки балл ылла. Ыныттык ыгаллар де. Оннук ыгарга үөрэнэхтэрин наада. Үөрэнэхтэрин наада биһи олорбут. Ыган тустууга. Бэйэни кэтэһии манаһыы булаалааргын. Отта. Хапсаҕайбыт. Сүнньүнэн диэ. Биирдилээн уолтар элбэхтэр баал. Бытта. Ыгар уолтар бааллар. Гынан барантан уоссай. Бу. Оо, дьэ, өссө төгүл. Кыйда. Холлер төллүш уонна дьэ үһүс миэстэ иһин диэки өссө да баран иһэр. Ол сүүшү тосту дерде. Бу. Дere, тэһини хапсыһы болар билигин. Сандырын талаган Арбак саат сандал горохоп. Бән уолум диге боларын иң Александр. Манда мен Ары гостеприимство хайамыдя ылдьыты талы хайын Баксаат. Баксаат быһыта тахата тусту курдук бота хата урут. Анда кыратык истээн курдук это блин уол еще еще буолнар ди. Фигурата еще буолбут урут отто. Дьэ сандал горохоп түбэһиннэрин сөбө. Сандал горохоп класстах хосаажы. Түбэһиннэрин сөп. Эмиэ ыган эрэр кирди кирээтэ. Онно. Арбак сат. Хэттон килаҕа Россия үрүҥ көмүс призер. Одинцова ытыллыбыт чемпионатка дии. Онотон бу хоторутаата Миндешвили күрэхтэһиитигэр олох аралаатык бастаабыта. Биһи финалга биһи Тимур Николаевпытын 10 саанна кыайбыта. Оннук этэ да? Тимур бэһэ тоҕуһун бэске бастаабыта. Уол билин хэттэ бэске киирсэ сылдьар. Арбаах саатча үллүү-дүллүүр, ыгар-тыгар. Сандал Гороховото. Биир Тартан тустуута. Билим боллар тоба эбээн бытантайта. Бэйин төрөөбүт улуута. Бириэмэ ыраах, икки аҥаар мүнүүтэ. Сандалта биир проходу бэлэмнии сылдьар. Туора атахтааһын үчүгэй буолааччы. Чугас атахха. Тыпкынан еще бадыкерин халааччы. Александр Контоев курдук. Онтон Дмитрий Шадрин албаһын эмиэ шутук оҥорооччу. Санна Горохов. Оу, кто? Икки нолга. Арбаак саат быстыбат киһи улаабыт да. Кавказтары быһааччы дии. Бүтэһик күндэргэ олох. Ыгаттаан бэһээччи. Кынаан маннык ыган тустар. Дьарытта. Икки нолга арбаак саат. Көрөнөр бұл ыксабат ыксабат бол бу тарбака. Кыйын иһэн ол ыксабат бол бу. Сонман Горохоп дьэ билигин оттон биир хамсаныыны дьыаланы баһаран сөп. Онно ханан үлэстии. Манатан арбаах саат еще боолла. Тустуу киһи обоюднайга үчүгэй буолта. Ыксаабат кини. Кыаньар булайы. Дьон көрдө. Ол кэмҥэ Егор Друзьянов үс Кими кыайда? Айхан Антонов. Айхан Антонов кыайда да. Егор Друзьянов сүрдэммит. Сүрбэ күндэ халы бихини битер. Сандал Горохов сат арбага де ыган эрэр. Оннук а. Манаттан биир баллылаҕына дааны. О, кыда. Şu байтабан көрдө. Сетте күндэ қалды. Биба. Үс күндэ. Ок, береметин сен миследdi. Сандал Горохов! Олошу көрдөрдө ситиһиини Сандал Горохов олошу бидэ арбак саата тебен түһэрдэ. Это бу биир хүннэ хабытыга. Көрүк киһи таварстар хата Сандал Горохов хата куду бәтерде эрэллээх уола үтей. Бу дедде эһиги инитер. Онно төмө болтаң тутаккан баран қалла. Ол икки хүнэ хаам турар. Бу. Көрөн көбей. Икки хүнэ хабын кэнниттэн. Икки хүнэ хабын кэннэ Сандал Горохов дьа олох күстээх пасечканы оҥорон умса тардан түһэрэн арбаак саат курдук күстээх бөҕө дьа кураттыйтан туоратта. Дьэ доҕор. Дьэ манна мен кытардым. Evet, дьэ 33 болла мені. Анчаны кенеші балта. Дәрі, эһиги инитер билин Константин Капрунов уонна Рустам Прокопьев таҕыстылар. Отой манна билиҥҥи туругунан күүскэ кисе хаджар Константин Капрунову ылабын. Рустам Прокопьев күнү тустуктарыгыт кисеригер эме курук ырыкытааччы олорон дьэ отбрасывание иһин оҥотор эмиэ сөп Рустамын. Бу миэстэ кэннэриттэн бу бөлөхтөр кэннэриттэн дьэ полуфиналлар буолуохтара. Оттон биэс буолан хаалбыттара А бөлөххө. Онно Владислав Левчиков свободный эбит сынньанар. Ол курдук дьэ Афанасьев, Афанасьев уонна Виталий Дмитрий Эспек тустуохтара. Уонна Роднаев Артем уонна Ларион Андреев. Ити полуфинал болар сразу. Бика битер финалга тахсыга. Биэс буолан халахтар оннук буолааччы. Дьэрэ хапсыһыы салҕанар. Билиҥҥи туругунан Рустам Прокопьев 0-1-гэ хапсыһыыны кыайан иһэр. Оукка да. Атаха кирен баран те. Капрунов куоттарын кэбистэ. О, Рустам Прокопьев, Када. Рустам Прокопьев. Сахалыы баһы оҥордо, онтон сүбэ этте. Түбэһиннэрдэ. Онно. Константин Капрунов дьэ көҥүл тустууга Саха Республикатын сүмэдэмэ хамаандатын бастакы нөмөрө квартираттан туораата. Онтон үсү сүрэхтэнэн ааста хапсаҕайга бытта. Абыта киисилэри оҥортолоодор. Биир сэргиир барда. Онтон хапсаҕай диэн тугун биллэҕэ дьэ били. Манна биэрэми интэриэһинэй паара тахсан эрэр. Ол курдук Николай Таллаев Анаабыр уонна Николай Сипсев. Бу яхан самый үрдүк уҥуохтаах уолтар. Манна мин Николай Сипсеви талыым. Оннук була. Николай Сипсев фаворит Павел. Ол Таллаев бу да эмичүй хапсыы көрдөрбүтэ. Ыган тустар Таллаев уонна атахтата сылдьан. Чүдүк суллартааччы. Бүгүнтэн дьэ Албан Авакумов Ньургун Андреев Одьабытай киси буолар эбит. Онтон Иван Семенов, Владимир Афанасьев. Төбөн көрдө Николай Таллаев. Тэбиен дьэ хакылы тэбиен ажахай албаса. Ким баҕарар хуллурка. Төһө баҕар улахан кылаастаах тустууга. Тэбиинэ. Дара Николай Сивцев. Ыган үлэлээн хардара бэйэтэ тустуу көрдүүр. Олорон Николай Таллаев көмүскэнэ сылдьар. Николай Сивцев оттон эмиэ кыһыл көмүс медальга суоттанан кэлбит буолтаах. Марын кыл мүччөттөн Афанасий Афанасьев кохотобутай. Илиитинэн тайынан биспитэй. Бэйэтэ да билбэккэ хаалбыта. Сибиир балы ылы маҕарар Николай. Киси. Саҕаланан хаҕаламмыта икки мүнүүтэ ааһа оҕуста. Николай Сивцев нул биир ахсаанынан оттон кыайан иһэр. Итэҕэтилээхтик кыайда. Оо, қада. Ата манна кыйыны бири ханана тоҕо тоно көбөр доттан таҕыстылар. Онно. Эккэрден, көбөр иһиттен эккэрден оҥоро. Чүө кыйын иһитиһэн Николай Сивцев. Салгыы алтыс куругар таҕыста эргииригэр. Дэр билин мешүй киси күтэр биһитине. Албан Абакумов онна Ньургун Ньургун Андреев. Андреев дьэ Дьулустан билин талаҕын Төмүн Албаны ыллым. Албан Абакумовтан. Көҥүл тустуу биир эмэттэн инники тумус туттар уолбут буолар. Маастарбыт Хайдар иһин бир Албан Албаҥҥа хайыыбын. Кыайар уолайыыбын. Олорон хапсаҕай көрүҥэр ылан көрдөххө, Ньургун Андреев кыайыыта элбэх буолуо. Хапсаҕайга. Уопсай ахсааммыт Оксана Пашевская кэнэ сүбэҕис, мээнэ 33. Лера. Албан Авакумов, Ньургун Андреев. Хайалары кайрабыт. Оо, кода. Албан Авакумов еще бадыктардан көрдө. Эриэп хон. Кэннигэр биирдэ баар буолу түһэ олорон Ньургун Андреев идиэлээхтик көмүскэнэр. Ок, бырасы өттүк курдук балаһыня киирэ сырыттылар уолаттар өттүктэһии балаһыанньатыгар. Семен Владимиров, Өрөспүүбүлүкэ үһү тыллаах призера Манчаары Баһылай, сүүрбэ биир спартакиада призера, Уйбаан Сергеев уонна тыллаах сүүрбэ спартакиада призера, Алмаз Хапчаҕай чемпиона. Дьэ, кишибит түмүктэнэрэ мүнүүтэ 4 секунда хаалла. Билиҥҥи туругунан Ньургун Андрей 1-0 сана кэнэр. Ол кэмҥэ, ол кэмҥэ А көбүргэ 65 киилэргэ үһүс иһин бу дьыһылар буола тураллар. Онно дьэ Иван Сергеев, Юрий Семен Владимирова кыайда. Дьөрө, бириэмэ баран иһэр, уолаттарбыт тутуһан маһадьаллар. Оннук саабат. Онтон манна саҥа сүдү браваны билбэт дьоҥҥо быһаарыахха сөп. Ити үһэ уҥа муннукка Аввакумов Андреев диэн баар дии. Биир нул ахсаанан Андреев кыайан иһэр. Онтон бириэмэлэрэ бар, онно Б диэн баар дии. А эбэтэр Б диэн буолар, А диэн кыттырыты уохтар, Б диэн биир хотторулаах бөҕөстөр. Оннуттан кыракый ити быһаарыы баар. Бэһис эргиирдэрэ 75 кило. Оо, ханаа Ньургун Андреев кыайда. Аҕыйах секунда, сүүрбэ секунда хаалбыны гына дьэ Албан Абакумов атахха киирбит киирээр гыммытын дьэ эргитэн бистэ. Онно салҕыы тустар быраабылла. Бан Сэмэнэп Кэбээйи Мастааҕа уонна кини утары Владимир Афанасьев Чурапчы. Бу эмиэ бэһис эргиир бу бөлөхтөр бүтэһик хапсыһыылара. Дьоро бу кэннэ бу хапсыы кэннэ быка өрбүтүөр полуфиналлар буолуохтара 75 килэҕэ. Уйбаан Сэмэнэп, Владимир Афанасьев, Хаҥалас хапсаҕайа республикатааҕы турнир медалларын кэлбит уолаттар Уйбаан Сэмэнэп 19 сыллаах Антон Кэрэҕэ 14 буолан баран Оо, Уйбаан Сэмэнэп эмиэ кыайда. Китэн бистэ, эмиэ эти майгынныыр. Дэрэ. Хамнанын оҥордо. Иван Семенов кыайда е. Так. Көрүбүт хатылааһыны. Ол шүдүк. Дьэ. Кыайын этистэ. Дьэрэ, онно 75-тер, 75-тер билигин Хотурда полуфиналлар, хотурда уолаттар биир кыайбыттара. Владислав Левчиков кытта тоқотаққа. Дэ, финалга, полуфиналга тахсар. Афанасьев Афанасьев Дмитрий Эспек. Тэмин дьэлээх хаһаана Дмитрий Эспеге. Ылыам. Александр улахитен кэлэн эрэр миги. 33 сотукка болла. Магистрикантан Артем Роднаев, Ларион Андреев. Аудай киси болду. Кими талабын дейін да? Дмитрий Эспек көрүнөр болух. Шу бадык капсайды хыджар. Бардым чосуду хыджарын ырхан шеккаттан тағысты, а? Шу олтыры кайтлады. Форматар кирен эрен сөтөгөн хитагатта. Онно. Ол кэмҥэ А көбүөргэ 65-тэр эмиэ быһаарса дьыллар эбит бу бөлөхтөр олох аҕайаабыттар. Онно Егор Друзьянов уонна Салбон Роднаев тустаах дьыллар. Дьэ, судья бастакы баалы Дмитрий Эспекке биэрдэ. Бириэмэ өссө да ыраах. Вика Бутра Левчиковка так. Дьэ, мантан Вика Бутра Левчиков, Левчиков, Владислав Левчиков ыта финалга тахсар иһин былдьаһыаҕа. Онтон бу кэннэ Артем Радаев уонна Ларион Андреев финалга тахсар иһин хапсыылара буолуоҕа. Оннук. Уопсайаттан 5 буолан сылдьар хааллылар манна быйааҥҥа. Бу бэһис эргиргэ Левчиков сынньанар. Дьэрэ. Афанасий Афанасьев, Дмитрий Эспек. Күҥҥэ Егор Друзьянов олох икки сылааска ырабаан таһара. Олох шөйдүк көйдө Роднаева. Возражена ди Егор. А, Егор Друзьянов олох. Икки мүнүүтэни кыайбат хаалла. Табытык сабаттар, тоҕо диэн олох медальга чугаһан баран дьаллар бу. Афанасий Афанасьев уонна Дмитрий Эспек. 75 килоҕа бу 77 кыттааччыттан мин маны бу буолаттар тахсыахтара диэн санаабатам бэйэ сэргииргэ. Оннук була. Оннуттан эмиэ аһаҕастык этэбин. Ол гынан баран тахсыахтарын таҕыстахтара дии. Үстээх уолаттар кыайталаан таҕыстылар. Онно. Ол үчүгэй. Хапсыһыны көрдөрө сылдьаллар уолаттар икки. Афанасьев, Афанасьев, Дмитрий Эспек. Дьэрэ. Биир нолга, нол бииргэ Дмитрий Эспек хапсыһыны кыайан иһэр. Афанасьев, Афанасьев дибилин тугу токуйдаан, хардах гынаан үллиир эбитий. Томанна Ньурбалар 75 килоҕа республика боруонса призер эмиэ кыттан көрбүтэ бүгүн. Онно. Онтон хомойуох иһин үс эргиир кэнниттэн кураччы көрөөччүтэ буолбута. Аян Петров. Аян Петров. Ол билигин секунданы олорор. Секунданы олорор. Афанасьев Афанасьев. Дмитрий Эспек олох шөдү кисээтэрди. Барын чуосуду сылдьар хардары туортан көрдөххө. Бу. Хоро ортата. Ок, тохонно хонон үлэсти. О, атаха киирдэ. Афанасьев Афанасьев атахтыр. Дебили манта балаһыня. Көбөй тыһа таһарына. 10 секунда қалды. Бириэмэти көрөн надо. О, Дмитрий Эспек. Көрөн кеби. Ол ошойдук дьэ. Дмитрий Эспек ой. Барыганы көрдөрдө. Оны көрөн кебиһин. Кадык курдук үшөй. Комсыһыны көрдөрөн Дмитрий Эспек дьэ полуфиналга Владислав Левчиков кисер боллар. Онтон кырдьык даҕаны икки хапсаҕадьыттар киирсэр буоллар. Дмитрий Эспек оттон кылын тустан улаханна дьарыктаматаҕын не кэпсээбитэ. Хапсаҕадьыт. Красноярскайга чилибэтэҕэ чахчы. Онно. Онно Дмитрий Эспек бу атахта да сылдьан. Олус кырыһыбадык быраҕан түһэрдэ. Оттон олус дьаабылаах киһи. Атаҕына олуйбут. Онно тордуохтаан олуйда. Зацеп курдук оҥордо оннуттан тас илиитинэн эмиэ киһитин күөйэ кыраһабай көнөтүстэ. Аны туран, аны туран салгыы. Дьэ, балартан биир кыайбыттара финалга тахсыаҕа Артем Роднаев Бурятия Сухурбан 2017 сыллааҕы тэбиһи ыһыахпыт курдук буряттар национальнай бырааһынньыктарын кыайыылааҕа геройа диэххэ сөп. Уонна Ларион Андреев. Ларион Андреев былырыын 15 килоҕа быйаһаҥҥа бастаабыта. Биир кыайбыттара финалга тахсар. Дэрэ, мин оттон дайбар кыайыыбын сурунабын. Александр талаан били. Дьэ мин Лариону сатталабын. Маннаттан тоқта. Ларион Андреева. Роднаев Артем, оттон Марын. Ньургун Андреевы кыйбыта, онон дьэ билигин убайа. Убайа дьэ. Брат, Арый даҕаны өссө брат күүстээх за убайа брата таҕыста диэби манна. курдук. Ото кырдьык тустуу даҕаны, хапсаҕай даҕаны тугунан ылан көрдөххө, Ларион быраатынааҕар арый ордук була. Онно. Онно киһи киһи кистээбэккэ этэр. Былырыын онто Уолтер иккиэн Хаҥалас хапсаҕайыгар эмиэ финаллаабыттара. Ларион уонна Ньургун. Ол эрэн родная олох Ардары дьүһүнэ хара ыймаайы этэ иһиинэ тобус толору буута иһиинэ олохунарык. Бастакы баал Ларион Хайдара бу ыалдьыттартан арбаак сааттан халлар быһытыйар этим онуттан Родная будан хараттаах киһибитилэр. Бу. Ол саба түһэр. Төһө-төһө саба түстэ олох. Ойон. Күстээх аймааҕылаа олох. Туруору күһэ. Аны мэнэ ыыспат олох биир да сыа хамсыны. Оҕоро санаата буолаах. Киһибит. Ото тарбахтаһаллар, тылары хаҥарсаллар. Оттон Ларион Андреев Бурятияҕа тиийэн олорон үөрэнэ сылдьыбытын бары билэҕит. Онно кини Бурятскай институту бүтэрбит киһи буолар. Онуттан Миннеге кэлэн баран Дагестаҥҥа интиэн хоҕотоҕон эрчиллэ киһи аҕаларта. Магомед Гусейнов Россия Сүмэндэмэ хамаандатын сүрүн тренер буола сылдьыбыт киһиттэн хайҕабыл ылбыт уол була. Роднаев хайдах хамсанарын көрүөхпүт бүтэйик. Олох Роднаев саха бостугун курдук тиутта. Херее хараҕа. Күн быһа сиэбит уола. Оо, хада бутэмэн көрөр. Аа, это олох. Апсаҕай хамбастарын оҥорон көрөр. Ол хараттаах киһи кэлбитинэ. Мүнүүтэни кыйбах хаалла. Ларион маната көмүскэнэн сөп, кини ону көмүскэнэр кыахтаах. Оо, когда бу кутталах палите билер олох. Бу. Мүнүүтэ аҥара хаалла. 30 секунда. Оо, кутуҥсаҕаттастыбыт. Дөрө, аратнай бөссө. Сытыхаан Мараньа маннык олох аҕа күннэ хабыны кэннэ ньугуну кулларбыта дии. Дьэ. 13 секунда. 10 секунда. Дьон албаппалла була. Атахтаабат эн киһи типа арнай болох. Дьэ. Это Хорион атахан берер дей. А, дьэ, онтона макыт элбэх эбит, э. Лорион атахан берер, инна Лорион хаппыта болар, дьэ, туора орон сөпөдө. Онна Лорион Андреев финалга таҕыста, иккис сылын кубуруччу. Онно, онно Лорион Андреев көйтүн аҕарделибит. Уоннаттан туох кулаа дьэ. Туох чакка Арда хаатын бытыһытыга биһи Артем Роднаевы көрөппүт. Дьэ. Хаддар улаханнык арылабакка дьэрдэ Артем. Дара, мен Ларион Андреев миэхэ 31 очкобун аҕалла. Дьэрэ билигин бу бөлөхтөр киселлэрэ буолла 75 киллээх уолтар. Билигин даҕаны өлбөхтөр бу бөлөххө. Дәрі білген Әттеу бескілер бұл бөліктері Саҕаланыахтара. Онтон бу бөлөх кэнниттэн полуфинальнай хапсыһыы Владислав Левчиков Юбилейнай кисэн тахсыбыт Афанасий Афанасьева сулларбыт Дмитрий Испек хапсыахтара. Онно билигин субу-субу таххаллара буола уолаттар бу бөлөх уолаттара 75 эргилэ хаалла. Инигинэн дьэ утуу-субу уолаттар тахханнар хапсыахтара. Оны дьэ туохха суруттарыы хаҕыламмыт. Абсолютка суруттарыы хаҕылан турар элбэх киһи. Дьэ манна секретариатка тиийэн айыллар, суруттара сылдьаллар. Дьэ бэйэнчэ киһи буолар ол кырата. Аамын кырата бэйэн киһи буолар ол. Билигин арааһа Зосхан Тотонов Сивцев Петр кытта киирсэрэ буолуо, Василий Стручков Егор Захаровы кытта киирсэрэ буолуо, Холер Тулюш Сандал Гороховы кытта киирсэрэ буолуо, Рустам Прокопьев, Николай Сивцев, Ньургун Андреев, Иван Семенов, онтон билин таххыбыт уолаттар, кыайтарбыт уолаттар Афанасий Афанасьев, Артем Роднаев киирсиэхтэрэ. Эрэ биир боронса 12 буолан хаалбыттар уолаттар. Онон дьэ били субу-субу тахыахтара. Этнаһарбытын курдук. Онто биир боронсаҕа Сивцев Петя бар, Дьулусхан Тотонов бар, Василий Стручков, Егор Захаров, Хулер Тулюш, Сандал Горохов, Рустам Прокопьев, Николай Сивцев, Нюргун Андреев, Иван Семенов. О, дьолох, абытай. Петр Сивцев, Дьулусхан Тотонов. Быга халаут. Оттон Петр Сивцев таҕыста. Дьулусхан Тотонов киириэҕэ. Аа көбөргө Аа көбөргө Николай Сивцев уонна Рустам Прокопьев таҕыстылар. Томонну көбөрүнү араартаан кэбистэр уолаттары төмөһөн оҥорол. Сөрү хөпкө гыннылар, көбөрүнү араартарынар. Бу 75 килэ кэлэн суруттарбыт уолаттар бары тураллар. Элбэх уол хуртарар уола икки көбөрүнэн барар уола хапсыһыы. Анара көбөргө Николай Сипсеп, Рустам Прокопьев, оттон бу көбөргө Петр Сипсеп, Дьулусхан Тотонов киирдилэр. Дьэ, саҕаланна. Петр Сипсеп, Дьулусхан Тотонов. Дьэ, Петр Сисебатта бүгүн эмиэ арыллан туста сылдьар. Бастакы эргииригэр хотторон баран. Онон дьэ билигин хайдах киирсии буолар маныха Дьулусхан Тотунов оттон манна эмиэ ол сүлтэлиһини хапсыылары көрдөрө сылдьар Айсен Килибиэви кыайбыта. Оттон хайдах буолар көрүөхпүт билин. Хайдах киирсилэрин уолаттар Дьулусхан Тотоновоттон көҥүл тустууга маастар буолар. Биир эмиэ тарбахха батынар уолбут. Центр Азии. Кызылга ытыллыбыт, Туваҕа ытыллыбыт улахан күрэхтэһии призера. Международный күрэхтэһии, онтон Дальний Восток кыайыылааҕа, призера. Билин 65 килоҕыттан күүскэ эрэнэр уолбут буолар. Онно кини утарыта бу Петр Сипсев. Кыһыл муннук Петр Сипсев оттон хапсаҕайга кыайбыта-хоппута, сахатын сирин үөрдүбүтэ олус элбэх. Наар оттон дьэ Петр Сипсев куруук үчүгэй хапсыһыылары көрдөрөр. Оннуттан бу да ыһырыыга кини кырыһыай албастары, үчүгэй хамсаныылары көрдөрө сылдьар. Оо, бу! Петр Сисабатаха кэлэн, шо баадык түргэннээн көрдө. Онтон че, Дусхан тотунап шо баадык. Котон, о, Петр Сисаб өссө атаха киирдэ. Онно бу балаһанньаҕа куоттарба болла балаа хараha, улахан маастар куоттарбата боло. Бу. Дөсөдө ататтан турар, өрө бастасы. Санныгар урар буолла. Петр Сивцев дьэ. Бу. Олус кырыһыла киэн Петр Сивцев. Петр Сивцеви кыайтан аадылаан кэбиһэхэй. Иккис эргииргэ тураамаан Петр Сивцев эмиэ. Василий Стручков, Егор Захаров. Хатылааны көрөбүт. Нэрэ биһини битэр салгыы баран иһэбит. Алтыс эргиирдэрэ уолаттар уже номнуо. Егор Захаров уонна Василий Стручков. Стручков кыһыл муннук. Хапсаҕайынан арый Баһылай Стручков опыта элбэх буолуон сөп, ол гынан баран дьэ билиҥҥи туругунан дьэ ким кыайара биллибэт, билим көрүөхпүт. Икки көбүөрүнэн 75-тэр туста сылдьаллар бу бөлөхтөр. Хоно көбөргө Николай Сивцев, Рустам Прокопьев кыайда ровно Кубок Федерации Тааттаҕа буолбутун курдук хатыланна. Рустам атахтаата. Ону Николай Сивцев көмүскэннэ. Онно охторон түһэрдэ. Дьэрэ манна бастакы баалы Баһылай Стручков ылбыт. Өссө биир абытай хапсыһыы Аа көбүөргэ буолан эрэр. Онно Ньургун Андреевна Уйбаан Сэмэнэп тустан эрэллэр. Былырыыҥҥы Аар Дархан финала хатыланан эрэр. 75 килоадлы. Манна бэйэ аттыбытынан уолаттар бөҕөтө ааһаллар. 65 75 киллээх уолаттар абсолютнайга суруттара бараллар эбит. Туохтаах субурустулар диэбиппин дьэ биир-биир маннаттан ааттаах суоллаах уолаттар бары уочараттаан тураллар суруттара. Мин көрдөхпүнэ суох курдук. Мин көрдөхпүнэ суох курдук. Таайаммата. Секретариате нажимать запись абсолютная первенство. Өссө хатылаһаны өссө өссө көрүөххэйин дьэ. Дьыалар бары кэтииллэр. Эмиэ дөммөт. Суох курдук. Мин көрдөхпүнэ, чэ мин санаабар суох. Дэрэ күөххэ бал биэрдилэр. Тоҕо күөххэ бал биэрдилэр диэн буолар. Тоҕо диэн оттон челлендж быраҕаллар дии, кубик быраҕаллар, онкоҕон хоттордоххуна, утарсааччыгар баал бэриллэр. Эмиэ тустуу быраабылатыгар майгынныыр. Онон дьасаммыт биир-бииргэ буолла. Билиҥҥи туругунан дьэ Егор Захаров кыайан иһэр, балтараа мүнүүтэ хаалла. Дьэрэ кыһыл зона. Араҥ зона төрдө сылдьар. Егор Захаров. Сэрэтии биэрэхтэрин баараллар. Стручков дьэ үчүгдүк ыган эрэрэ. Кибер тото дьэ киирдэ. Захаров. Ук, түгэннэн, түгэннэн көрөрдө. Онон бэлэм буолан биэрдэ. 35 сөкүндэ хаалла. Егор Сахаров билиҥҥи туругунан кыайан иһэр. Дөрө хоноон анын биэрдэ. Амантан дьэ туох тахсар эбитий? Ук. Мусабаттан көрөр. Сахаров. 10 сөкүндэ хаалла. Олох бүттэ диэххэ бириэмэни. Оны Егор Захаров дьэ толуйда, толуйда, толуйда. Онно Салгыы боруонса мэдээлиһин олох аҕыйах буолан хааллылар. Аты биһи манна дьэ тута тута аа күбүргэ көһөн көрөрбүт дуу, онно дьэ батайдаах хапсыһыы буола турар. Ньургун Андреев онно Уйбаан Сэмэнэп туста сылдьаллар. Хомойуох иһин ахсаан уонна бириэмэ миэхэ мантан көстүбэт. Yeah. Бу уолаттар былырын 75 киилэҕэ дылы аар-дарханы былдьаспыттара. Иван Семенов онно Ньургун Андреев. Дөрө! Хана! Ньургун Андреев өссө иккис төгүлүн кыайда. Уйбааны. Уонна боронса медальдиги өссө биир хардыы оҥордо. Бу көрөбүт. Тайаммата. Дөрө кимнээх таҕыстыларый, кимнээх таҕыстыларый диир буоллахына Афанасий Афанасьев уонна Артем Роднаев тахсан тустан эрэллэр. Бу эмиэттэн уолаттар алтыс эргиирдэрэ биирдии хотторулаахтар, оннуттан 75 килэҕэ. Хеттон хеттелер этэ. Хастарда күрэхтэһии саҕаланытыгар Өйдөр элбэхтэр этэ. Онон дьэ бу билин олох аҕыйах буолан хааллылар. Финалга, финалга Ларион Андреев номнуо олорор. Онтон дьэ сотору полуфинал буолуоҕа. Онно Владислав Левчиков уонна Дмитрий Эспек тахсан былдьаһыктара полуфиналы. Роднаев дьэбэккэ хапсар диэн көрдөрдө. Ларион Андреевка охтубата. Очконан эрэ хоттордо. Онно барыларын дьэ сууллар тыһыдьар. Билиҥҥи туругунан Артем Арнаев тренер. Дьэрэ Араднаев Афанасьев. Бу Афанасьев осунан наша кишилер көддөр хаддар. Аннара көбөгө тасамла горохобунда. Хожер Тулюш кишилери, Хожер Тулюш басаачыны баһая тутта. Это бу Афанасьев Араднаев кишилерин көрөбүт. Манна оттон Афанасьев Афанасьев билин кыайан эрбит. Бир бир балына. Оннук. Ари Ари ыбыстыбыт көрүннээх тухайдах тух диэхпин баҕарабын Аранаевы да. Аа, билин аайы инне тахаммын уолтаргыт да көстө олох бэйэхэ көртүүбүт. Түргэнник бүтэр диллер, эйэхин хаһоннук барар эбит, иниган киһи быстаалар эбит диллер. Тувинер да. Тувинер, тувин уолтара. Дьэрэ билин та аа быга берге көһөккө полуфинал хагаларна. Владислав Левчиков. Оо, ханну хаян Дмитрий Эспек. Тута көйөккө хөп. Темин Владислав Левчиковы талабын. Уопсай ахсаан 31-34-кэ. Билиҥҥи туругунан мин кыайан иһэбин. Ол Александр Хаддара чуосу даа курдук эрэ хараҕа турбута. Үрдэ. Владислав Левчиков кидигират ыган хаҕалата. Бэйэтэ бастакы нүөмэрин үллүү сылдьар биир кыайбыттара финалга таххан Ларион Андреевы кытта мантан киэһэ бастакы миэстэһин киирсиэҕэ. Дмитрий Спек олох балаһы туга олох үчүгэй баһылаах туруга билин аай таххан иһэмин эмиэ көрсөн аһардым. Левчиковтыын киирэбин диир. Астаҕаны турар этэ. Остороккут алыс сүрдээх. Оттон Владислав Левчиков олох көстүбэт. Ханнара бэйэтин остурукулунан тахсар быһылаах. Муннук быһылаахта. Аа, ханнара муннук бу буолан сөп. О, Владислав Левчика. Көрөн кэбин. Дьэ, олох чалқай. Оппана. Владислав Левчиков дьэ, олох үчүгэй. Онон возвращение буолла я Болар бә була, болар. Олох күстә уолтары барлан уту субы кайталата. Онтон хаамы хаддар кыралар кудук те. Онно. Это меска блин нана. Яғны ари тибе курдук ол да болар да. Олох күстә уолтары барлан кене халартан. Олата түбүдә түбүдә баарыслар. Онно. Онно бу биһи уопсай ахсаммыт 35 35 болду. Дәрі ол кемге Афанасьев Афанасьев же утарсаачының кыйбыт эбит. Хада. Баалының кыйда булагы. Көрдөхпүн көрдөхпүнэ. Афанасьев Афанасьев олох ыныктык билибит. Дәрі хатылааны көрөбүт. Бу. Оу, тапсай алба. Дина. Дэ мындыр токуду. Ай күтә нырык бата. Дәрі билин де формата дәрбит. Тота бар. Ол кемге, ол кемге. Ол кемге. Дәрі. Петр Сипсеп. Онна Егор Захаров. Захаров. Дәрі интересіне кисе олар. Петр Сипсеп мен арылнағана кейін тоқтар ұстық. Арылу пылағаны туран. Арылу пылағаны. Он туран арылу та. Арылам мараджа. Соғын де хүддара хүддан ратта. Көрінір бұл. Олар Левчиков олар сериялан орда бұл баға. Теппите олар, кийбите олар. Оны тәже үше бады кумса тардамысты. Бу. Кийбите олла. Ходите дома в растянутом костюме? На старый халат страшно смотреть? Женщина должна оставаться красивой даже дома. Представляем вам домашнее платье «Мария». Женственное, невероятно удобное и практичное платье «Мария» идеально подойдет на любой тип фигуры и сделает ваш домашний образ неотразимым. Расширенный размерный ряд от 46 до 72. Такого вы не найдете в обычном магазине. И два потрясающих цвета с модным принтом на выбор – красный и синий. Платье «Мария» выполнено из стопроцентного хлопка. В нем вы будете чувствовать себя комфортно и уверенно в любой ситуации, будь то домашние дела или ужин в кругу семьи. Свободный крой платья обеспечивает комфортную посадку по фигуре и не сковывает движений. Удобные карманы по бокам, в которые можно сложить необходимые мелочи. Молния во всю длину позволит удобно надевать платье. Яркий цветочный принт придаст изюминку вашему образу, а однотонные вставки по бокам моментально скорректируют силуэт. Ваши родные и близкие сразу заметят ваше преображение, а соседи будут завидовать. Звоните и заказывайте. Невероятно удобное и женственное домашнее платье «Мария» по привлекательной цене всего за 990 рублей. Широкий размерный ряд, до 72 размера включительно. Выбирайте понравившийся цвет, красный или синий. А лучше берите сразу два и меняйте образы каждый день. Забудьте о старых и растянутых халатах. Домашнее платье «Мария» выигрышно подчеркнет ваши достоинства. Мин баалына кайбакка. Бараларын хуллаты. Онна бараларын лох уһаппакка кайтлаата отта. А? Оннук быһылаҕата. Түргэн тарган кыйылары оҥортолоото. Сипсеп оттон Петр Сипсеп үллии сылдьар, ыга сылдьар. Бу тилэхтээн көрөр туох да суох ахсаан биир нолга. Петр Сипсеп эмиэ оттон хищник буолла. Олох киһитин наар булчук курдук эккирэтэ сылдьар. Баалынан кыайсары сөбүлээбэт. Эмиэ оттон тугу баҕаран оҥорон сөптөөх киһи барахсарын сөбүлүүр. Урдалты 12 килэ оттон ыйааһын үүрэн эрэй бөҕөнү көрөхтүүр этэ. Билин көрөбү курдук 75 килэ олох тып курдук таххан турунан кэбистэ. Түүнэн уонан баайтарбат. Утарсааччытына утарсааччытыттан уонтан тахха лаҕа уохтаах. Онно. Сатардан көрөр Егор Захаров. Нэрэ мүнүүтэ төрдөн хаалла. Егор Захаровыттан сотору холбонор оҕулу. Скоростарын холбуохтаах. Уонна дьэ. Мельницатын оҥоро илик. Сип-сип Сип-сип Петр. Диин оҥорон хөп хану бу хапсыһыга. Ону туран Егор Захаров эмиэ бросковай. Дьэ, качаргаалара дьэ. Толгома бу көҥүл тустууга э хапсаайга качарга ыарахан оҕус буолуохтаах бытта. Петр Сисов оҥорооччу дии. Дьэ, Петр Сисов дьэ. Рана бастар барын оҥорор дии. Бу. Түргэннэн көрөр. Тохтоһо. Оу, атахтан баран мүччү туттан бистэ. Бу. Өссө төгүл хабан көрөр. Егор Захаров дэгиттэлиир. Төвүннэр да халынлар баһылаах аутай. Оу, қада. Бу. Ол кези милициятын көрдөтө. Ол гына маны. Оу, Егор Захаров. Көрөн көрөн. Петр Сисов атачы. Рүскүдава кэннэ. Аннан кеккейсте олар бар. Динди кисача болар. Бытта. Кыйын испите десе. Кыйын испите. Балынан. Дәрә билин Төлүш Холер Тыва уонна Николай Сивцев. Николай Сивцев интирени киси болар Ол эме. үчүгэй пара. Дә Жулустан манна киме талаганай. Бәм обун талабы. Николай. Сөп. Кыйыга яханы Николай Сивцев. Көрөн Уопсай ахсаанта ото диккөтүн беске. Билин топ. Тулюш Холер ыгар болуктаах. Онда Николай сөп түбүһэннэрэ. Тыпкынан бааларын аттан кебе. Ду Холер киһититтен көрөн ыгарыды. Николай утары багар наһаа күскө ыгы хоға. Рустам аны бар эте эн бу така дибикар успейдан көбөтө болохун сеп бу Николай Сивцев Рустам Прокопьев кайда. Хатта кайда. Атактатан туран ровно те Кубок Федерации болбутун курдук балыгын яттан. Оу! Холер Толюш. Холер Толюш. Атактан баранжа үс местега бу ол олох лаппа чугаата. Онно ну куталлах киһи өтө. Николай Сивцев кайын көстө. Күштээх Павлах дьэ. Дьэ. Физически олох. О дьэ, Александр олох миэхэ чугас кэллэ. 33-35-кэ ол. Дьэ. Кимнээх тахаллар иһинэн Ньургун Андреев онно Афанасий Афанасьев тахсан эрэр мен манна чэ Ньургун Андреева талыым. Ого ман Афанасий Афанасьев. Антон аны Ньургун Андреев бунна Иван Степанова кыйда. Барган. Иван Семенова. Иван Семенова. Ото Иван Хайдах кыйда? Атахтаата да. Бараҕан кыйда атахтаан киирэн. Ата хорыан атаҕын берет. Иван интете 50 на 50 булла. Онну. Биди атахтара киирэн статтана тебер. Ол тудорутан. Туллу атахтарына. Онну. Атака рискованный рискованный оҕус дии. Рискованный. Кыл түгэнэ улла. Сэттис эргиир. Дьэ буолаттар эттэ аҕыс эргиир тустуохтара. Онтон аны абсолютно тустуохтара. Дьэ ону ырааттахтарына дьэ күҥҥэ 12 схватка дьэ оҥоруохтарын сөп. Дьэрэ Худия кимиэхэ баал биэрэбити иккиэн күбүөр тута сылдьаллар. Иккиэн тэбис тэҥҥэ тутта сылдьаллар. Худия пассив. Афанасий Афанасьев кибиба. Темэ дэһэп курдук бутта. Аҕыйах лыпа тоҕорбута. Бу Афанасьев Афанасьев киһитин хараҕын бүлүрүбүт идэлээх маанатын хаста да көрдүм. Ытыһын тугунан. Араас албастарда. Албастар элбэхтэр бытта хапсаҕайга дьэ. Олох элбэх була. Бу олуттан Афанасий Афанасьев хапсаҕайынан үчүгдүк дьарыктанаҕына дьылын оҥорор сөптөөх киһи дьарыга. Көрү илиитэ атаҕа уһуна, күүһэ-уоҕа баара, холкута, саабата, гылыйбата. Ону функционалката олоҕо үчүгэй Ити мин билэрбинэн оттон тренердир Ньурбаҕа дойдутугар оҕолору эрчийэр тустууга. Ото көбүөрдүүр эбит. Бытта. Көстөр көбүөрдүүрэ. Ньурбаҕа тот. Уолаттар бааллар баалла. Киисэ хайлаах уолаттар. Онон хамаанданан Ньурбалар федерация кубогар бэһис буолуохтарай. Үөһээ Бүлүү хамаандатын кыайан хайаан. Афанасий Афанасьев уонна тустуута. Бу, көрүнэр бу. Ларион Андрей, эй, Ньургун Андреев оттон. Класстаах тустуук хапсаадьыт буолан эрэр кэнники сылларга. Буолбут. Да диэххэ сөп. Ити былырыын холобур бастааһына соһуччу буолаабыта. Ардархаҥҥа онтон дьэ онкотон дьэ маны бигэргэтээдэр онтон. Көҥүл тустууга хайдах этэ бу Ньургун? Төһө тустар? Ньургун аты бу лидердерге хотторор. Республика лидердері хотторор. Эттоон киирэ тахсан тустааччы. Оу, хада! Ньургун Андреев. Олус үчүгдүк тып кыналан. Кырыһой кыайын иһитистэ. Онуттан Ньургун Андреев кыайыытына. Дьэ, олу. Дьэрет, 1, 2, 3, 4 була хааллар. Б бөлөххө ахсыс сэттис эргииргэ ахсыс эргииргэ тахсаһаҥҥа. Бу. Онон дьэн тумана ааттаппытын сөп Виталий Дмитрий Спек, Егор Захаров, Кулер Тулюш уонна Ньургун Андреев. Ньургун Андреев. Бу уолаттар бэйэлэрин тусту сылдьыбатылар ини. Тустуутта уохтарын сөп. Тоһуох эбит. Дэрэ Егор Захаров тахсарга бэлэм. Билин аҕай кисэн таххыбыта. Оны тобу көбүргэ кисэрди бэлэм турар. Отона регламент быһытынан регламент быһытынан 15 мүнөтэ диэн этэ дии. 15 мүнөтэ сынньалаҥҥа көрүллүөхтээх. Отону бэйэтэ билэр. Эбээтэ билэр диэн этэ. Спортсмен. Бэлэм дьэтэ тахсар. Онно. Онон дьэ Дмитрий Спек, Егор Захаров, Түлүш Холер, Ньургун Андреев. Ол кэнтэн финаллар. Бэлэммин диэтэ. Туманна харах уолта харахтарын быраҕыстылар. Онтон Спек еще батык ыйытта. Били киисэбит той диэтэ. Ону Егор төбөтүн. Дуу кэтэһиэххэ диэбитэ эбитэ дуу. Егор кисе кисе дии турар. Көрүнэ. Николай Иванов убайа дьэ Таатта уола сүбэлии турар. Сүбэлээн эрэр. Маннык гыныаххын наада, маннык гыныаххын наада диир. Таатталар дьэ олох мустубуттар аҕай. Ол Юрий Васильев Таатта диаспората түмэ абытайдаах дьоннор буолар. Хапсаҕайга Таатта уолаттара чөйдөрө Президиумҥа Дмитрий Кархалиев тоҕо эрэ хоохти. Аа, это Дима. Тягалара. Кини эрэнэр уоллара. Ари солбук көстөн кини хайыы дьар. Үлэли, үлэ үһүгэр этэ. Күннен аһдыр диyor. Үлэли ханна сылдьар. Онно томана манна хим бир аҕайах куруук кейсер бу. Көрө олорор буол диэн олох Меслэһэн Көрө олорор буолтаах. Дима. Дмитрий Турут тугу хаалан хапсаҕай иин кайа хартаай. Дьэ уота бутаҕаслар, илии тутустулар, уонна кыһыл мунтан өссө төгүл хатылыыбыт. Дмитрий Спек, Хаҥалас. Э, манна эмиэ биһи таллыбыт. Дьулустаан Егор Захарова талла. Егор Захарова бүгүн элбэхтэ таллыбыт эбэ. Ох, туохха сылдьар да? Бу дьарыкка сылдьар. Ымсыга сылдьар киһи да. Дмитрий Спекоттон обычно маннык кайтар маантаххан киссэринир гархамалаачы. О, дьа, онтугу ханы дьа. Биир инне хөпкө түбэһээспитим билин финалга кэтэһэн олорор буолам этэ. Онно балаһынна буолааччылар. Дмитрий Испек Хаҥалас Бу икки хапсыһыы кэннэ финаллар салынатыра бытта. Үсүһү дьаһылар онтон көмүс кыһыл көмүс медаль иһин онон дьоттон кыра хаалла доҕоттор ол кэннэ дьоттон ол кэннэ Кырата бэһин киһи сурутарда ол хаарда Хас киһи? Кырата бэһин киһи урутарара ола. А, туманы уотар астылар аҕая. Биһи туутан бу комментаторскаяттан ааһаллар. Оттон Ол кады. Тугуннар да салымлар буола функционал дьон дьоннор эбитти ханылар ола. Ахсыс төгүллэрин уолта тахан киисэлэр бүгүн күннээххэ. Аҕыс куруук диэн олох. Өссө киисэхтэрэ тоҕус. Биир кыйбыттара тоҕус биир барыаҕа. Онтон өссө Анаар Дарханы. Анаар Дархаҥҥа эмиэ. Онон дьэ уолаттар киирэннэр. О, хада. Дмитрий Спей. Дьэ доҕор, Дмитрий Спей кайыхан аалла ошкудоҕолор тэннээки. Дьэ, ахсааммыт биһи Дьулустаннын 35-ке 35-ке буллубут. Ол курдук дьэ, Дмитрий Спек үһүс миэстэни былдьаһар быраабылла. Кими кытта тустарын билин көрүөхпүт. Чуба турдулар, онно дьэ утары атахтаата икки. Манна финальный паралары бартына биэхэ аҕалан биэрдилэр. Үһүс миэстэни былдьаһыыны уонна финаллары. Сейчас будут бронзовые схватки среди ветеранов. Будет схватка Хулик Тюлиш, Йоган Андреев. Хузер Тулюш. Уонна Ньугун Андреев. Линкилэхтэрэ. Ол кэннэ финаллар. Ол кэннэ финаллар. Ньургун Андреева дьэ убайа Ларион Массажтыыр. Айхан Антонов хадара халыҥ таҥаһын кэппитти. Истаах ыстаанын Аа, кисиэ буолла. Буолла. Ларион дьокоро дьокор бырааты. Олох чугастар бу уолаттарбыт да. Наар бииргэ дьаллар. Наар бииргэ дьаллар. Бииргэ силэллэр, бииргэ ону Бииргэ олороллор дии. Бииргэ олороллор. Убай брат. Бииргэ анньаналлар. Убай быраатыттан дигинэн туох хос булааччылар бутта. Балар олох табаарысы кудукта булааччы. Табаарысы кудуктар. Отон Ларион олох быраатын еще бааты көрөр. Э, хо, дьэрэ бэтэрээннэртэн хагалаатылар сагалааргынна. Дьэрэ. Иван Друзьянов Илья Тимофеев бастакы миэстэни таххан быдьаһыктара, онтон билигин биһиэхэ Петр Соломонов, Михаил Макаров. Дьэ. Дьэрэ. Хапсыһыы. Саҕаланна Петр Соломонов, Михаил Макаров. Кэминэтэ. Михаил Макаровы ыллым. Эрэ финаллары аа көбөргө ыытан эрэллэр. Петр Соломонов уонна Михаил Макаров Макаров быйыл былырыын үһүс миэстэ буолаһырта буолаҕата. Бэтэрээннэргэ 60 киилэҕэ этэ. Финалга тахсан олороллор Иван Друзьянов уонна Илья Тимофеев. Манна. Дэрэ. Кирси. Саҕаланна Михаил Макаров оттон Модун спортивнай комплекска кини үлэлии сылдьыбыта. Инструктурдуу сылдьыбыта. Онон онно эрчиллэр. Этэ. Киһи ветеран диэбэт киһитэ. Дьэ. Уол оҕото эмиэ. Соломонов Петр оттон Хаҥалас улууһун нэбиэр эмиэ чаҕылхай ыччата күүскэ хапсаҕайдыыр, мас тардыһар, спорт темаран томун кытаабыт киһи. Дьэрэ, Михаил Макаров Чоббата хонно-ханна киһитин хонно-ханныгар уган үлэлээн эрэр. Билигин дьэ Макаров баалынан кыанньар киһи буоларын быһыытынан оттон улаханнык ыксаабата буолуо. Онтон Соломоновун төттөрүтүн хотторон иһэр киһи киитэлии сатаан бэйэтэ тустууну көрдүөхтээх. Ок хада, тохтоһуох. Киирсиибит салҕанар. Онута миэхэ көмөлөһө кэллэ. Күрэхтэһии организатора күрэхтэһиини барытын тэрийсибит, хомуйсубут, онуттан үллэспит Юрий Никифоров. Юрий оттон күрэхтэһиибит күлүм гынан ааһан эрэр. Ол үчүгэй киисилэри көрдүбүт. Бу ытыктабыллаах аҕам маастаах бэтэрээннэр ортолоругар үһүс миэстэһин хапсыы буола турар. Билигин Болтоҥҥо диэри үһүс миэстэни былдьаһыахтара, онтон Хеттоҥҥо диэри үһүс миэстэни, уонна ити маҕын хаҥа тустан таххыбыт Ньургун Андреев хаҥа тустан баран эбиһээт хынньаныахтаах диэн аҕыс мүнүүтэ, ол иһин ол онон тутуһаннар ити иккис складканы кинилэр тустуктарын киллэрэр киллэрдилэр. Оҥорон биһэр гыналлар дии. Оҥороллор. Онтон уже за третье өссө иккис схватка кэнтэн тусталлар. Онтон финаллар хаҕылымтыттар. Вера Соломонов үллээн эрэр кайтарыны киһи болан. Бу Михаил Макаров. Михаил Макаров техничный. Техничный. Бартын техниканнан кыйды. Ото күүс өттүнэн кыйбат. Онтун билинэр. Ол иһин ити бартын провали гынан. Шөді қапсадыр. Үчүгэй. Михаил Макаров. Бусунна кыйнар истэ. Былырын кими кыйбытай? Кирилл Павлов кыйбыта. Илья Тимофеевич кыйбыта. Илья Тимофеевич кыйбыта да? Кыйбыта, ха. Ол гынан баран, бile алты бестер дотталар ду болан халамма круговой акта. Дьэрэ. Кирси. Саҕаланна. Үс миэстэнэн киси. Иван Осипов Намулуха уонна Айаал Павлов Чурапчы Саха Республикатын дьэ аатырбыт хамсааччыта улахан маастар Айаал Павлов оттон умса тардар эбит тоҕо эбит диэн бу киирсигэ. Осипов эрдэ киисэрин көрө иликпин. Онтон бу Айаал Павловы бары билэллэр, умса тардыытын уонна түргэннээһинин билэллэр. Бу захватыр ылан эрэ. Бу яһыҥҥа финалга Николай Иванов уонна Александр Птицын таҕыстылар. Ветераннар көрөргө курдук үс мүнүүтэ тусталлар. Уонна эдэр дьон 4 мүнүүтэ. Ок, тэбэн көрөр. Тохтоһо курдугута. Айал Павлов дьэ 0-1 ахсаанынан кыайан иһэр. Ото кини ханна да ыксаабат, маннык тааны түмүктэннэҕинэ кини Кыайыылаах тахсар иннигинэн улаханнык өрүскүрдүү суллара сатаабата буолуо айаал. Профессор бо. Онно манта киэһэ эр дьоннор ортолоругар кисэн көрөр ду оҕоду абсолютка. Кисиэдэ буола уже бээтин здоровьятын иин билэр буллаайы. Суруттабыт туола соһуйуом оҕо Көрүөхпүт. Мин харбахтыыбын. Олох абсолюткаҕа биэһинчи киһи буолла уолу. Кырата биэһинчи буолар уолуй. Били секретаря таа дьотуйуга. Мааҕын таххарбар чордон алта киһи баар этэ. Ол кэнниттэн уонтан тахха киһи суруттара турар курдук этилэр. Кэлэн чугаһыыр этилэр секретариатка. Оттон күндү көрөөччүлэр Саха көрдөрөр иһитиннэрэр компания каналыгар хомойуох иһин аар дархан бу дьаһы көстүбэт. Финаллар көстөллөр. Инньэ гынан дьэ Маман каналга уонна YouTube трансляцияга көһөрүн, чайгитин оҥосто сылдьын, бэлэмнэнин. Олох үчүгэй киһилэр буолаары тураллар. Онон Юрий, хайда эрэ бу көрө олороммун Бүгүн күннээх бастан хапсааччыта хадара. Владислав Левчиков олох үчүгэй киһи сатыыбыт. Барыларын улартыы. До конца көрөппүт. Оннук көстөн иһэ дии. Көстөн иһэ. Хайдах кисэн иһэ. Хада Иван Осипов кимиэн баартылыыр, күрдьүөн баартылыыр. Хаама интэриэһинэттэн Ардархан аатыгар киирсии буолуо эттон бескэ дылы. Онно. Аас сүгүн да хаалла, айаал барда хонтуруолаата. О, тэбэн көрөр Иван. Время. Оннотон көрөбүт курдук. 0-1 ахсаанынан кыайан Айаал Павлов уочартаах кыайды ситистэ. Айаал Павлова аҕырдаан кэбиһэр. Дьэ билигин бу күрэххэ Эттон Бессонова Эттон Эттон олохтоохторугар ахсыс эргииргэ боруонса мэтээлин чэһигэ быраап ылыан миссия ыытыллаллар. Түлүш Коля Республика Куба, Ньургун Андреев Республика Саха-Якутия, Ханталасский Бу киирбит уолаттар саастыы уолаттар буолуохтаах. Коля икки сыллаах буоллаҕына, Андреев Ньургун 2-1 сыллаах. Бу за выход малый финал диэн буолар, ол аата за третье место кыайбыттарын Эспек кэтэһэн олорор. Дмитрий Эспек олус үчүгдүк таһаарылаатык киирсэ сылдьар. Бу күрэхтэһиигэ онтон тоҕус эргиир кэнниттэн биир эрэ хотторуулаах абыта элбэх киисини оҥордо уол. Онтон дьэ бу Ньургун Андреев уонна Хулер Тулюш биир кэлбиттэрэ үһүс миэстэ былдьаһар. Хулер Тулюш оттон Российскай Федерация спордун маастара көҥүл тустууга. Онтон дьэ кини сумоҕа Россия уонна аан дойду чемпиона буолар. Атыттар ортолоругар. Дьонон икки тутуллаах уолаттар киирсэ сылдьаллар. Андреев именно хапсаҕайга титуллардаах. Онтон Тюлюш бу сумо уонна көҥүл тустууга. Дьэ билигин көрөхпүт Тулус турар дуу или атаакалаан киирэн барар дальше. Олох наар кимэн бастакы нөмерин үллээн агрессивный стилинэн наар ото бэйэтэ баһылаан көһүлээн киисэрин хөбүлүүр киһи эбит бу. Оннук ыйталыһын дьон. Тулуш. Кулер Тулуш. Үлэлиир. Дьэрэ Түлүш оттон мин лосаанан кыайан иһэр. Онон дьэ Ньургун Андреев тугу эрэ билин токуйдуон наада, мындырдыан наада. О, бу утары атахтааһын. Ньургун Андреев дьэ утарсааччыны ыарахан балаһанньа тутан сылдьар. Унараха мантан токкуттарыман наада. Шанса улаабы Ньургун кини. Шанс. Оу, Ньургун Андреев, көрөн Олох үчүгдүк дьэ уол туба тоҕунтулларда уонуттан үһүс мэстээн киирсигэ Дмитрий Спей кытта икки хаҥалас уолтара лэбэлэрин кытта киирсэр буоллулар. Оттон бу хэттэ бэскэ билигин төрт киһи хаалбыт буоллаҕына төрт үһэ хаҥалас эмне эн этэн ааспытын ааспытын курдук хэттэ бэс хаҥаластар яһаннара болон таҕыста. Анна Кырдьык, хаҥаластар ыйааһыннара. Дэ Владислав Левчиковыттан кыайыккытын наада. Оннук. Ото хастан оннук буолбута. Бастакы миэстэҕэ иккис үһүс эчи ачырдаах Булатов буолаллар игин. Онно бастакыннан таххан кэлээчилэр. Ларион убараатыгар ынытык хаһыты турар муннукка. Онтон Ньургун Андреев боло. Быһыта таһаата. О, UFC байыһын курдук кытта. ММА болон курдук. Оннук. Андя, Ларион Андреевич биһиги эҕэрдэлиибит. Улахан хапсаадьыт буоларын былырыын алқас Хаҥалас хапсаайыгар абсолютка бастаабатаҕын дакаастаата. Республика ардахнаатын финалиһа буолар. Оннуттан көрөбүт курдук бүгүҥҥү күннээххэ олус элбэх киһиттэн сыыйыллан сиидэлэнэн дьэ үһүс эрэ миэстэһин. Хэттэ хэттэ киһиттэн. Хэттэ хэттэ киһиттэн үһүс миэстэһин. Өссө онон өлбөх мастер бар. Онно омуктар Тустуук. Тустууктар бар. Вольник. Сборныйда бар. Самоис. Оннук бар. Самбисте Роднаев. Онон дьэ. Киси буолла дьэ. Киһи көрө-көрө дуоһуйар. Дьаха үчүгэй киһилэри көрдүбүт. Оннуттан билигин үс мэстэһин киһи. Хаамай кульминацията буолла билигин. Эр дьоннорго үс мэстэһин тахсыылар саҕаланаллар. Бэйэн сэтти килэҕэ. Ол курдук ото көбүөргэ тахсыахтара. Финаллар хаалааттар. Тренер ортолоругар дьэ финаллар хаалаардылар баҕати. Бу Илья Петрович Кондратьев диэн СССР спордун маастара, Саха СССР спордун маастара хапсаҕайга Саха сирин абсолютнай 1905 сыллаахха абсолютнай чемпиона буолбут баар-суох биһиги киэҥ туттар киһибит буолар. Ону бэйэтэ эмиэ бэйэтин бириэмэтигэр Хаҥалас улууһугар үлэлээн, мантан төрүттээх биһи биир киэҥ туттар киһибит буолар Илья Петрович Кондратьев. Оннотон 98 сылтан быһа кини аатыгар 25 сылы устата абсолютный чемпионаттар бары кини аатынан буола тураллар. Онтон оннотон бу бүгүн буолуохтаах 75-ке дылы абсолютный чемпионат Семенов Василий Дмитриевичтэн күүстээх баһыы аатыгар буолуоҕа. Бары истибиккит аахпыкка курдук Каландаришвили этэрээдэ 1992 сыллаахха кэлэн иһэннэр Титары диэн бөһүөлэккэ тохтууллар. Ол онно бу Хэмэн Васильевич күүстээх баһыы уон аҕыстаах уолу ыҥыран ылаллар. Ол оннооҕу голова диэн буолар. Ол кини убедии гынан туһуннараллар. Аны ол оҕо ол Каландаришвили этэрээтин барыларын кыайталаан соһутар. Аны ол Каландаришвили ол онно этэр хайдах манныгый диэн бу уон аҕыстаах уолга кыаттара булахтына хайдах хайда дойдуга кэллибитий диир. Онтон кэлин 1937 сыллаахха күүстээх баһыыны үлэлии сырыттаҕына ыҥыран ыланнар бастак үһүс саха спартакиадатыгар ыҥыраллар. Онно спартакиада буолар. Ол онно курдаһан тустууга барыларын кыайталаан бу Семен Баһылаевич Дмитриев күүстээх баһыы Хаҕа сирин курдаһан тустууга абсолютнай чемпиона буолар. Ол кэнниттэн эмиэ абсолютка киирсэ сылдьар. Ону уже биэһин сэттэлээх хаастаах киһи Абсолютка күүсэ артаҕына үрэҕин ыалдьа диэн тохтотон туоратан кэбиһэллэр. Ол биэһэн икки сыллаахха дуу хас сыллаахха буолар этэ. Эмиэ Николай кэнниттэн ыҥыранан туһуннараллар. Историяны ахтахан ааста кэнникте. Дьэ бу интэриэһинэй киси Иван Иванович Илья Тимофеев хаста да көрсөн тураллар. Бу Сандана Хараун күндү көрөөччүлэр баҕар хараххыт сыһы көрөр буолуо бу аҕам маастаатык тыллар битэрэннэр таххан туста сылдьаллар. Киһиттэ битэрэн диэбэт уолтара кисе сылдьаллар. Иван Дружанов Украина уонна Российская Федерация спордун маастара Александр Захаругутта дэлбэхтэ. Кисибит уол буолуохтаах уонна кини утары Манчаары оонньууларын кытыгуллаах кыайыылааҕа Манчаары оонньууларын призера республика чемпиона Ылдьаа Тимофеев. Бу Друзьянов Иван Иванович уонна Илья Анатольевич Тимофеев иккиэн Манчаарыга күөн көрсөн тураллар. Онно Илья Анатольевич кыайыылаах тахсан турар. Онно. Ото кини билигин бу бэйэн 60 килоҕа тыктабыллаах аҕам хасаа битэрэннэргэ хааман күштээх хапсаа дьэтэхпитинэн сыыспаппыт. Күрэтэспит күрэтэһилэр үксүтүгэр бастатылыыр. Олорон дьэ билигин көрө футбола хайдах буолар. Онотон Степан Родионов диэн бар үөһэ бүлүттэн бу яһаҥа эмиэ биир уол лидер тустууга лидера. Аҕай халаҕатыттан Захар Дьячковскай, Сергей Петров наарыта миэстэлэри булахтарына билигин. Бу көрө курдук. Эдэр битэрэннэр тахханнар киисэллэр. Киисэллэр. Онтон бу Илья Тимофеев 2019 сыллаахха, 2020 сыллаахха туохха бэйэтэ бу ветераннарга тахаары туран эдэрдэргэ кыайан турарда. О, Иван Друзьяна. Иван Друзьяна. Көрөн кэбиһин, Иван Друзьянов ол сүдүк атаха киирэн Илья Тимофеевы сулларда. Биир олох атаха киирэн сылдьааччыны сулларан Илья Тимофеев бу куратыыга чемпион үрдүк аатын сүктэ. Онон биһиги Илья Тимофеевы кыайыытынан эҕэрдэлиибит. Оннук. Көрөн кэбиһин, Атаха киирбитэ. Арыы төбөтүттэн өссө күүскэ баттаан биэрбитэ буоллар. Бары эбитэ. Дьиҥэ сыстыбакка киирдэ атахха дии. Араах байтын киирдэ. Онтон класс буоллаҕа дии. Класс. Ол энти бэтэр сыһырда дии. А так провались кыммыт эбит. Дии. Умса барда. Умса барда. Дэрэбилиин көбүөргэ тахсыахтара. Норуоттар икки ардыларынан кылаастаах, көҥүл тустууга норуоттар икки ардыларынан кылаастаах спорт маастара Мэхэ Хаҥалас Саалхачата. Александр Птицын улахан хапсаҕайдьыт, аатырбыт хапсаҕайдьыт уонна кини утары Николай Иванов. То бу Николай Иванов төһө даҕаны 2019 сылларга бастыҥ хапсаҕайдьыт буолбутунан да буоллар иһин биэр Александр Птицын Кылааһа хапсаагар үрдүк бу. Элбэхтэ кииристээйи. Ороторукаттан уонна элбэх күрэхтэһиилэргэ кыайыылааҕынан таҕыста тахсыбыта. Былы-былыгаттан онтон биирдэ чэ Жигули массыына иһин киирсиигэ олох элбэх уолтан бастаан турдааччы. Дмитрий Шадрин, Платон Савинов, Прокопий Петров, туох баар күстээх хапсаадьыт Виктор Прудко. О, Николай Иванов атахтыыр. Манна бу. Сашокка ити олин куотан киирэн барда. Контакка Саша үчүгэй. Николай Иванов Александр Пилесин олох кэнники оттон 5-6 кииситигэр субуруччу хотурда. Ол не көйө дьыбыта дуһуоҕуду. Өйдөөпүн. 2-5, 2-4, 2-8 син сылларга бары хэтте оҥо киистеретибит. Саша, Булатын, Шадрин, Дима, биһиги Прокопий Петров. Прокопий Петров. Виктор Куритко, Николай Хэмэнэ. Рожиннар, полный антахайда киселер болашылар. Онуттан Александр Птицын. Оны күштээх составта. Кыйылах тахача. Кыйылах тахача. Элбэхтэ. Ыраахтан иин атахтаабат Саша. Бартын чугастан контакка киирэн, онтон Коля наоборот ыраахтан киирэр. Өйдөөн көрөр ити. Бу. Оо, када. Оттурам истэ. Күскө гынар Александр. Это көтөрөн иһэр диолин. Көтөн надо. Ол быстарга өссө Василий Стручков баар буолуо эһэҕэ, убайдар. Петр Бурцов эмиэ кырдык кишен. Анырык буллаай. Николай, что такое тахакира? Бен берер буту диye курдук. Бу атаҕын берем маалох. Аны түк көмүскэнэр быта. Уһун дьэ. Оо, хада Николай Иванов! Дьэ доҕор! Түмүгэтэ дьэбиэрдэ Николайга Ивановка. Олох үчүгдүк дьэ Николай Иванов. Атахха киирэн иккис төгүлүн төхтөрүйэн дьэ баһыйа тутта. Онтон бэстэ алтада хобурча хоттобутун боростаан дьэ Хаҥалас хапсаҕайын чемпион дүгаатын сүктэ. 19 сыл бастыҥ хапсаҕайдьыта күүстээх маастар улахан хапсаҕайдьыт Николай Иванов. Уонна Николай Иванову кыайыытынан аҕадылаан көһүйхайа. Оннук бааллай. Олус кырыһыбай хапсайыны көрдөрдө. Уна төбәтигэр улахан кыайын хитистэ. Барьерын аастаҕа йотта. Анырык була барьера аһыы диэн анырык наар хотторор киһин кыайар диэн. Алдьата аста дии захваты. Оннук аа. Туохта көрөөх. Билигин боронсом дьали быдьаһаннар тырнаада. Эттон бестері. Бэйэн сетлери финалларын ырынарылар. Финаллары да. Боронсо. Текиллээхтэргэ. Боронсо медаль киисигэ Аял Лыткин, Зафарбек Одинаев. Дьэрэ, хапсыһыы буолуоҕа киси. Сыга Аял Лыткин дьэ хааман киирдэ. Онто бу Зафарбек Одинаев бүгүн күннээх эмиэ үчүгэй хапсылар көрдөрө сылдьар. Чөй баатык араахтан икки атаххасынан киирэн атаҕынан күөйэн элбэх киһини сулларда. Бастакы көрүкү хотторбутун то соһуйбут аҕай этим атта. Аа, соһуйбутум аҕай диэн баар. Дакаастаата его. Кырдьык. Чүй тустугу. Айааллыт кинонно Зафарбек Адинас. Ок, айаалды. Играть. Кайдан капсандан саҕалаата. Ок, Зафарбек де. Атаққа шубат гумсан нұруқтан кирин көрдө. Инжик нагалайдык туһуннааны биддere. Оннук аа. Утарсааччытын айаал курдук опыттаах киһини ууга хаарга киллэрэ бэйэтэ бастакы нүмерин үлэтээн биддere кыайар уол. Ата маннык мастерствонан туһуннаҕына дьэ айаалы кыайар уустуктардаах буолар уола дии. Кэтэһэр тахына эйигин тэн би кыайар диэн курдук. Ок бу. Айаал да суллуохча суллубат. Оо, Гаял дьатаха киирэр. Бу. Култугуньар атаҕыттан харбаан ылла. Уонна тобу. Аял. Лытки. Опыт опыт булла. Опыт опыт аа. Зафарбек тохтон хаалы охтаата. Күннү күллээн иһтээтэ. Онтон. Аял Лыткины көрдүгүт. Хайдах хапсыспытын. Олох үчүйдүк дьэ. Тосааччытын үөһээнэн күлээритэ. Туллар кыайан иһитистэ. Онтон биһиги Айаал Лыткин хатылаанын көстүбэтэ. Көрүөххэйиҥ. Оо, олох үөһэттэн күлээритэ. Күстээх барҕан оҥордо. Айаа. Дьэрэ билигин 65 килээхтэргэ боронсу медаль кисе таҕыстылар. Иван Сергеев, Үөһээ Бүлүү, Хапсаага Саха Республикатын спордун маастара, Манчаары оҕолорго чемпиона буолар. Онуттан Хаҥалас хапсаҕайын 2019 сыллаах Аарон Дарханаатын хаһаайына. Уонна кини утары Егор Друзьянов. Егор Друзьянов дьэ бүгүн эмиэ олус үчүгэй киисилэри көрдөртөөтө. Айхан Антоновы кыайда, полуфиналга оттон дьэ бүгүн Егоровка хоттордо. Уонна дьэ билигин бу үс миэстэһэн киирсэ сылдьар. Уопсай дьэ 6-12 киһи суортаппыт. Аан Дарханаатын быдьаһыга уһун дьэ киирсии буолар буолбут. Онуттан Ровно сыппыратынан ровно буолла дии 6-12 диэн. Онно. 62, 31 киһи хаалар. 31 киһи хаалар, онтон 16 киһи. 16 киһи. Онтон 8, 4, 2. Олох үчүгэй. Дьэнтирэһини киси бу эмиэ бу Друзьяновы эрдэ көтөн көрбөт этим. Онто Сергеев 2019 сыллаахха абсолютнай манна кыайбыта. Онно ол 75-ке диэри оҥорбуппут күрэхтэһиини. Элбэх эмиэ маннык элбэх састааттаахтан О, тэбэн көрдө. Иван Сергеев. Көрөн көрүннэ. Бу эмоция таҕыста. Якутский Чамизо. Оҥошуллара хакера турсааччыны суулларан дэ. Кыйны түстэ. Отон Егор Дырдыржаны була улаханнык кыһыйда. Бу. Бүтүрэн мистэйи. Өрүһүйэ алла. Мотор сальто оҥордулар халлааҥҥа. Якутский Чамизо. Сэтте быһыдьар. Кыргавай конечно. Четко кирдей. Туох да дии кыахаҕа. Дьэ бу Хаҥалас эмиэ икки тарбахха баттанар уолаттар киирдилэр. Спек Дмитрий биһик төпүк буолар. Уонна дьиэлэнэн оттонон үлэлээн сылдьар. Онно Ньургун Андреев билигин студенныы сылдьар. Оттон война манна кэлэн Хаҥалас чиэһин көмүскүү сылдьаллар. Бэйэлэрэ Сүдьүкэттэн төрүттээхтэр. Олус ситиилээхтик көмүскүү сылдьаллар дии онно. Аһаа, ситиилээхтик көмүскүү сылдьаллар. Оннуттан Эспек Дмитрий бэйэтэ Красноярскай сахалара буолаллар. Дьэй сахатай. Кимтэн бу Виталий Эспектен ыйыласпытым. Антах осанан хайдаҕай дьэһэй хаха хагалар хайдах олороҕутуй диэн онуттан уол үчүгэй баадык кэпсээбитэ. Оттон анда холоробут бары хахылы хаҥарабыт манна кэлбитим. Биһиэрэ баарбыт тиһан эритим диир. Онтон манна хаха эрээр кэлбиппэр киһи барыта хахылы хаҥаран көрөмө ыныттым үөрбүтүм диир. Үчүгэй баадык күлэ-күлэ кэпсиир онтото. Бастаан хака хэрэ кэбитигэр эмоциятын, хайдах эмоциятын үчүгэй баадык кэпсээн турарда биһиэхэ. Дьэ бу интэриэһинэй киһи эмиэ сыана. Былырын Ньургун күөрэйэн тахсыбыта. Ол иннинэ 2019 сыллаах уолаата. Эспек Дима эмиэ тоҕуон хас эрэ киһиттэн иккис буолбута. Тоҕуон икки хас киһиттэн триумфа буолбут Петр Алексеевка официальнай чемпионакка Владислав Ефимовтын финалга тахханнар онно хотторон иккис миэстэ буолбута. Онно быраата Виталий Спек бастаабыт 62 киилэҕэ. Оннуттан бу Хаҥаластар иккиэн үһүс миэстэни былдьаһа уонна күүстээх састааптан тахсыбыттартан биллэн турар күүскэ үөрэбин. Уонна финалга Ларион тренербит эмиэ финалга тахха сылдьарыгар эмиэ олуһун күүскэ үөрэбин. Онтон билигин абсолютнай диэн абсолютнай, бүгүнтэн абсолютнай буолуоҕа. Бүгүнтэн эр дьоннор финаллара. Онтон дьэ Захар Винокуров, Сергей Егоров. Атыры. Бүгүнтэн дьэ бэйэҥ тигиллээтэ Захар Винокуров уонна Сергей Егоров тахсыахтара. Онтон Ньургун Дьөгүөрэп, Кирилл Павлов, Ларион Андреев, Владислав Левчиков. Оо, где-то. Ньургун Андреев атахха киирэр. Уонна иккис баалын соруна. Ахсаан диэн уол кигэ. Жаль, где тугар токуйдуон надо блин. Тугу эрэ гыннаҕына биирдэ эрэ кыайар. Биир мүнүүтэ хаалла. Биир мүнүүтэ диэн түргэн баҕайытык туһуннахан түргэн баҕайытык ааһар. Баалгын иһин ыла сатаан эккирэттэххинэ. О, Виталий Спека атак. Андрей. Көрдүк да. Онно, олох шуду. Ахват. Токку барта бэлэм хоте. Бэккэ көмүскэннэ. Онно. Ньукун Андреевич Аделевит, онтон Дмитрий Спек де өр тохтол кэнниттэн олох үчүгэй возвращение оҥордо. Абытай иккисилэри оҥортолоото, оннуттан билигин даҕаны топ хамсаажыт буоларын дакаастаата, онно улахан кыайыыга бэлэмнээн көрдөрдө. Онон дьэ, биһиги Дмитрий Спек эмиэ кыайыы үчүгэй киирсибитинэн оттон аҕатылыахха наада яхана. Баччы булугар олох киһиттэн төрдүс миэстээн олох үчүгэй көрдөрөр. Олору күүстээх астаатын даҕастылар. Онно. Сирэй көрсөртөн бу Дмитрий Спек Константин Копырнову, Албан Абакумову кыайталаатаҕай. Дьэрэ билигин бэйэн хэтти килэҕэ финальнай хапсыһыы саҕаланна. Захар Винокуров Нам улууһа спорт маастарыгар олох чугаһан баран сылдьар уол уонна Сергей Егоров Анаабыр улууһа. Көрөккайын харда киси боларын. Финал. Финал. Эрдэ финалга дьуктара да. Опа. Атак республика финалга. Бу Захар Захар Винокуров өр кэмнэргэ дьэ эккирэтиһэн сырылаһан көлүөнэ боҕото олордо бэһин сэттэҕэ. Олор быстарыгар дьэ бу Захар Винокуров куруутун күлүккэ сылдьыбыта билигин дьэ бэйэтин күлэтигэн эрэ. Онтон били эпипи курдук биэһэн хэттэҕэ ким баар таххан кэлин сөп, эдэттэртэн эдэрдэр таххан иһэллэр. Онно. Ол иһин көрөргө наһаа үчүгэй. Захартан наһаа үөрэ олоробун. Мин холобура биир бээ. Молодец. Сарылаһан дьэ финалга таҕыста. Улахан күрэхтэһии. Улахан күрэхтэһиигэ билим онно Бу киһи кэнниттэн медальтан медальга уйдаран кыйыттан кыйыга сыаланан таккан бара турута була. Оннук Онтон лидер буолаалын наада. Онтон бу дьарыгын ылбыт тугун тэтимин үтэрмиэн наада. Николай Иванов эмиэ пример курдук буолар. 2005-тэн саҕалаан эбиллэн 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 2000 уже 15 сылларга лидер этэй 12 сылларга. Онтон ветераннарга киирэн баран эмиэ лидер олох тарбахха баттанар лидер буолбутай. Онно. Ветераннарга оттон урут үчүгдүк киһи киһин хадара Тимми класстаах олорон үчүгдүк сохранись буолбут киһи үчүгдүк тустар буолаахыта. Оннук оннук буолар. Аты ким этин хаанын сиэнин маны үчүгдүк тута сылдьыбыт, форматын тута сылдьар киһи. Захар Винокуров кыаньар, хапсыы түмүктэнэ балтараа мүнүүтэ хаалла. Сергей Өттүк Егоров диэн, отто Өттүгүл ол үчүгдүк оҥорооччу буо. Захар олох. Оо, дьэ блин, атахха киирдэ. Оо, биир баалы Сергей Егоров бэйэтэ сурунна. Кыл мүччү холуота Захар. Мөтө Сахачен аатыбыт Захары таптаан. Он дьэ кытаатын надо. Билигин күөх защитаҕа да глухой защита бардаҕына күүрэ алман наада оннукка барар буоллаҕына. Бартан хонтуруоллаан, илиитин атаан хонтуруоллаан сырыттаҕына. Оо, Александр хаалла. Күүскэ ыкта Сергей Егоров. Оны көрөбү курдук Хаҥалас хапсаҕайын олоҕор маннагы медалин төһө кэтэр чиэскэ тигистэ. Онуттан кыһыл көмүс медали дьиэтигэр дьыбар буолла. Сергей Егоров. Онон дебиһи Сергей Егоровы кыайытынан Киһи үөрэрэ маннык холобура анаабыттан дьин кэлбит уолаттар. Онно. Анаабыттан төрүттээх уолаттар маннык кыайаллара. Обычно маннык мэлдьитин күс улуустартан кыайаллар да. Чурапчы буоллун, Нам буоллун. Кэбээйи, инник улуустар дии. Мэҥэ. Мэҥэ, Үөһээ Бүлүү. Онтон билигин холобура Анаабыр кыайдаҕына киһи бу география, хапсаҕай географията кэҥээри, кэҥэ, кэҥэ, киэҥиттэн диэххэ дьэ, киэҥиттэн киһи үөрэр. Онно. Онтон биир сыл Өлөөнтөн кэлэн. Тема маны комментируйдаабаппын. Лучше көрөн олоруом. Дэрэ, Ньургун Егоров, Кирилл Павлов. Отобу Ньургун Егоров улахан хапсаҕайдьыт бары бэккэйэн билэҕит. Бу олтон спортивнай карьерата олус интэриэһинэйдик ааһан иһэр уон таһаастаах дьонтон Саха Республикатын спордун маастарын норматын толорбута. Онтон бэйэтин кэмигэр, бэйэтин көлүөнэтигэр хаамай биир бастыҥ виртуоз техникалаах тустукпут хапсаҕайдьыппыт этэ. Онтон дьэ олус үчүгэй киирсэ сылдьан эчэйиилэр ылан, кэккэ биричиинэнэн тохтоон өр баҕайы 5-6 сыл тустубакка сылдьыбыта. Ону да билигин бу төннөн кэлэн улахан таһымҥа таххыбыта. Кини кырдьык даҕаны айылҕаттан талааннааҕын, айылҕаттан туста кэлбит киһи буоларын дакаастыыр. Бастаан кэлэн баран олус ыараханнык хаҕылаабыта, иккилии-үстүү куруук барар этэ. Иллэрээ сыл, онтон дьэ кыры-кыралаан хас кураччы аайы киирсэр эргиирэ элбээн испитэ. Уонна билигин көрөбүт курдук бу бэйэтин олус үчүгэйдик подводкаланан кэлэн бу 6-15 килоҕа финалга таххан киирсэ сылдьара олох улаханы улахан хапсаадьыт буоларын дакаастыыр. Онтон Кирилл Павлов билигин кини күҥҥэ иккитэ эрчиллэ сылдьар Саха Республикатын сүүмэрдэммит хамаандатын чилиэнэ буолар. Көҥүл тустууга улахан түһүлгэлэргэ тиийэн кыттар, киирсэр. Бэйэтэ оттон кини соҕуруу устудьуоннуу сылдьар кэмнэригэр соҕуруу үөрэммитэ. Сунтаартан төрүттээх Николай Романович Данилов биир чаҕылхай ыччата буолар. Сунтаар дьэ оттон туга представителлэрэ билигин бары уолларын көрө олороллоро буолуо. Оннуттан Кирилл Павлов бүгүн эмиэ олох эрэлээхтик финалга таҕыста. Кими миэлинсэлээн, кими атахтаан, кими умса тардаан, оттон олус сибиэһэй, эрэллээх чемпионскай хапсыһыылар көрдөрө сылдьар. Ол эрэн дьэ кини муннугар кини утары аатырбыт хапсаадьыт Ньургун Дьөгүөрэп таххан. Кисээдьэр. Онтон элбэх күрэхтэһиигэ Ньургун Дьөгүөрэп бу хапсаҕай бастыҥ техникалааҕын иһин анал бириис хаһаайына буола сылдьыбыта. Тустар сылларыгар 7-10, 6-10 киллэргэ кисээч. Билин тобой ыйаһан уларыйан 6-15 кило. Киниэхэ таҥара бэлэҕэ Ньургуҥҥа. Ньургун Дьөгүөрэп дьэ биир махсаанан кыайан иһэр. Олус булчут киһи тыаҕа сылдьан бултуурун күүскэ сөбүлүүр. Онтон Ньургун Дьөгүөрэп туһунан кыратык кэпсиэм. Мин кинилэргэ күтүөт буолабын. Аны 2008-ка хастааҕы 16-лаах сылдьан онно мин Саха сиригэр республика бастаабытым. Оттуу сырыттахпытына тутуһан көрбүтүм. Били оҕо оҕо курдук тутуһан көрөн баран алҕас киирэн биэрбитим. Оттон хотураастаан хайда диэн. Оннук моменнар бааллар этэ. Эдэр сырыттаан уон алтылаах буолбут турбутум. Бу Боролу сылдьар республика чемпиона. Онтон дьэ үөрэтэн баран биирдэ кыайар буолбутум. Ол саҕаттан үчүгэй дьэ. Павлов холобура вольник быһыытынан билигин ыган хаҕалыахтаах. Объемнаах буоллаай. Оны тутуохтаах па Павлов тутуһан киисаатахтаах бытта. Сыста. Оннук. Ньургунун Ньургунга маннык расстояние бердэххинэ дьэ уоту куттаҕын Ньургун булла. Угарын оҥорон сөптөөх. Көрөнөр бу Ньургун төһө даҕаны кыайан иһэр буолар. Хапсаадьы курдук ыга сылдьар, расстояниеттан ыгар. Киһитигэр угроза биэрэ сылдьар куруутун. О, Кирилл атахха киирэн көрө туох Бу. Ньургун Дьөгүөрэп олох заряженный. 15 секунда хаалла. 12 секунда хаалла. Харахха ньиийэн буолла. Онто кырдьык камера көрдөххө, экран көрдөххө ытыһа харахха барда олох. Бу. Хапсыһыы аҕаланна. Хапсыһыы аҕаланна. Атахха тэбэн көрөр тохтоох. Ох бу хэттэ күннэ хаалла. Онон Ньургун Дьөгүөрэп Оо, хада! Үс күннэ хаалбытын кэнниттэн көбө төһөктөнөн кэбистэ. Биир күннэ хаалан турар. Билигин таблоға. Дьэ доҕор, Кирилл Павлов күүскэ ыкта. Оннуттан мин хадара Ньургун Дьөгүөрэп кыайда диэн этэн испитим. Оннуттан көрбүт курдук Кирилл Павлов. Кыайан истэ. Бириэмэ, онно бириэмэ түмүктэннэ. 2-1 ахсаанынан, 1-1 ахсаанынан кыл мүччү баалынан кыайан ситистэ. Оннуттан Хаҥалас хапсаҕайын быйылгы 65 килоҕа кыайылаан үрдүк сүктэ. Кирилл Павлов, онтон Ньургун Дьугуровы өт тохтобул кэнниттэн маннык таһымҥа кэлэн тустан финалга тахсыбыта. Эмиэ улахан кыайыы яһаныл. Юрий-тон быраатым була. Толук була. Оҕор даҕаттан хараам далыар булаатаай 14 хаһай 16 сыл буоллаай хараам далыар дьүбүтэ. Кыһыйдаҕай Ньургун ол. Онтон Ньургун паалсыга олор сылдьан мин соседим этэ олох чугас. Сөп сөп. Бииргэ наар киэһэ таххаан күнүс көрсөр этибит. Того Табаарыһым хотторук моторун биллэ. Хайы да кыах була. Баара баарынан Кирилл кыайдата. Дьэрэ, билигин көбүөгэ таххан тустан эрэллэр Саха Республикатын биир чаҕылхай хапсаҕадьыта, виртуоз хапсаҕадьыт Владислав Левчиков кыһыммыт. О, хада Ларион Андреев! Дьэ доҕоор, Ларион Андреев муса тардан мистэ. Онуттан көрдүбүт. Былырыҥҥы ситиһиитин хатылаата. Онно. Ларион Андреев былырыҥҥы ситиһиитин хата хатылаан дьэ. Көрөбүт курдук чемпионлук аатын сүктэ. Дьэ да, иккитэ хобуруччу 75 кило бастык диэн ыарахан. Алтайдаах 70 тахха. Элбэх күстээх массада киирсибиттэригэр. Левчиков бу китигират бэйэтэ атакалаан хаалаата дьэ. Бит түгэҥҥэ муса барыга бара аллыбы. Атака О, икки илиитинэн таары бүтэбитте. Олох лаппа таарыйда, энигынан дьэ. Ларион Андреевы биһи кыайыытынан эҕэрдэлиибит. Көрөн кэбиһин ол. Ларион Андреев дьэ билин хамсанылын хастаан көрөппүт. Чемпион дүган сүктэ. Биһи дьэ уолу эҕэрдэлиибит. Ларион дьэ кытыттаҕына. Олох үчүгдүк кииристэ. Онон эрэллээхтик бастаата. Серьезно говорю. Дьэрэ. Да, Ларион Андреев оттон чемпион, 65 кило Кирилл Павлов, оттон 57 килоға Сергей Егоров. Кыйыллар оното билигин аан дархан бу дьаһыут саҕаланар, хаамы оттон көртиһибит. Кульминацията же. Кульминацията. Кэтэһиилээҕэ. Онно. Онон дьэ. Биирдэ хоттордун даже көттөрүн иһаан. Нөхтө онотон күндү көрөөччүлэр Саха дөрүнэһиттэр компания каналын көрө олороччулар билигин эһиги Мама каналга көһүн, YouTube трансляция көһүн, оннотон онно биһиги аан дархан ааттын быдьаһыны көрүҥ. Аныгыскы эфиргэ көрсөххө диэри. Көрсөххө диэри. Артем Аратнаев, Республика Бурятия. Артем Аратнаев Сибиир федеральнай округун Коҥол тустууга бойобуой саамбаҕа чөмпүйүөнэ, Этикиловскай оонньуу үс төгүллээх чөмпүйүөнэ, Наадам Суркарпаат диэн кинилэр улахан түһүлгэлэрин абсолютнай чөмпүйүөнэ. Уйбаан Сергеев бу түһүлгэ боруонса призера уонна 19 сыллааҕы абсолютнай чөмпүйүөн. Манна бу 65-кэ уонна 75-кэ тустубут уолаттар үксүлэрэ киирдилэр. Ок, дьэ. Абыта хапсыһыы саҕаланар буолла манна. Күндү көрөөччүлэр А көбүөргэ Иван Сергеев, Артем Роднаев. Дьэ доҕор. Артем Роднаев 75 кило полуфиналга кыл мүччү сабыртарда. Ларион Андреевка биир нолга уонна Девлинаан Дарханаатын быдьаһыга хапсыһа таҕыста. Аннара көбүргөттөн Ньургун Андреев, Дьулустаан Пахомов тахсыахтара. Ньургун Андреев билигин аҕайыттан үһүс миэстэ буолан тахсыбыта бээтин яһыныгар уонна дьэ билигин бу абсолютнайга таҕыста. Икки эргиир икки көбөннөн барар быйы. Элбэх буолар ой. Дьэрэ хапсыһыы саҕаланна. Иван Сергеев уонна Артем Роднаев. Иван Сергеев оттон көрүөххэ хадда киирсэрин бу оттон таһымнаах хапсаҕадьыт бүгүн күннээх кытта кини 65 килоҕа ол сүдү киирсэн үһүс миэстэ таҕыста. Онотон иллэрэ аһылааҥы абсолютно чемпион киирсэ сылдьар Иван Сергеев оннуттан бу көбүөргэ былырыыҥҥы абсолютно чемпион Ньургун Андреев киирсэ сылдьар. Онтон биһиги бу Иван Сергеевы көрдөрүөххэйиҥ. Ньургун Андреев оттон Дьулустаан Пахомову кытта киирситин биһиэхэ эмиэ кэпсиэхпит. Онтон дьэ билигин бу Иван Сергеев, Артем Роднаев. Иван Сергеев 65-кэ саантан хара 13 буолла. Оттон Артем Роднаев 75 килоҕа аҕыс иһэр киирдэ. Бириис оттон бары билэргэ курдук, бэһээҥҥи курдук эмиэ чемпион пояһа биэри буолуоҕа, ону таһынан 400 тыһыынча уу хаччына. Онотон бэлэр тириитэ. Ол кэмҥэ аннаан көбөргө Ньургун Андреев утарсааччытын баһыйа тутта. Иккис эргииргэ эрэллээхтик таҕыста. Анараа кэбиргэ Алексей Данилов, Михаил Сидоров тахсыахтара. Дьэ, Иван Сергеев, Артем Роднаев киисилэрэ салҕанар. Андара Артем Роднаев уолтартан чаҕыйар буолла. Маарын онтон лох төт кииситин киди керер лох дорсааччыларын биһи олтобутун эрэлээхтик кыайталаабыта. Билигин буоллар дьэ иккитэ хубуруччу хотторон баран арый даҕаны туттунар буолла. Мээнэ кииртэлээн бүттэ. Онтон бу Иван Сергеев атахха киирэн көрөр. Чаҕылҕанныы атахха киирэн ыстанан көрдө. Туох да Это 15 килоттон манна хака херия кэлэн бастаан абсолютнай ылан барар олох уустук буолтаах тоҕо биһи уолта бутул сөлбөхтөр үчүгэй уолтар бааллар онон дьэ улахан ыйаһаҥҥа бастырдаҕар 75 килоҕа диэри бастыыр уустуктардаах. Оу, Иван Сергеев атака киирдэ. Дьэрэ. Артем Роднаевы тутан турар. Оу, Артем Роднаев. Олус үчүйдүк дьэ биһи буолбутун Якутский Чами Заинула атака киирбитин аппааттаан түһэрэ. Кыайын этистэ бу огото атака киирэр олох уустуктардаах эбит. Маарыҥаттан атака киирбит дьоннору барыларын инник суллартаата. Эрэлээхтик кыайталаата бу. Иван Сергеев атака киирбитэ. Наһаа үчүгдүк хаайан. Көрөөн эрэ били. Бу. Олох күстээх барыгын оҥордо. Роднаев. Дьэрэ, Дьулустаан Николаев, Ян Петров. Хапсыһыы саҕаланна. Ол кэмҥэ дьэ аннара көбүргэ Михаил Сидоров досааччытын баһыйа тутта. Дьэ биһиги аннара көбүргэ тахыаххайын, оннуттан Тыва уонна саха уолтара таххан эрэллэр. Билигин оттон манна көрөрбүт курдук күөх муннуктан тустубут Ян Петров. Аян Петров олус үчүгдүк тарсааччытын баһыйа тутта. Инньэ гынан дьэ биһиги Аян Петрову эҕэрдэлиибит. Уонна дьэ билигин аннара көбүргэ хапсыһыы саҕаланна. Петр Васильев Амма уонна кини утары таҕыста. Кулер Түлүш. Бу Петр Васильев эмиэ олус активнай позициялаах о жизненный позициялаах наар үөрэ көтө сылдьар онтон тиктокка инстаграмҥа куруутун баар Боотур диэн нигынан оттонно үчүгэй баатыр Биди гынар бүгүн алтын бес килэ кини хата кисиэти көрбөккө хаалбытым. Кисиү буолтаах. Это билин кини хулиор түлүстун хапсаһаача. Нана көбөргө боллар. Семен Мартынов Алдан Баят Эртине Дангыт Тыва уолтар таххан кисаадьалар. Инигынан дьэ икки көбөрүнэн Тыва саха доостары хапсыһыы буола турар. Дэрэ, манна миэхэ төблейн. Эһиэхэ анаан кэпсии, ипсии, бээтин баай опытын Ханаатын үллэстэ кэллэ. Саха Республикатын күүстээх маастара бүгүн күннээх үһүс миэстэлээҕэ Айаал Павлов. Үтүө киһиннэн телевизионнан көрөөччүлэр. Айаалтан бээн хуртабатын да абсолютка. Бэһэҥҥи Дмитрий Шадрин тустуутун көрөн баран мотивацияланан хаста да кэлэ сырыттым аманна. Кэлэн бараҥын бара алында. Хаста да кэлэн бардым, оны хоруттарабын диэммин. Уонна ханаан буолбата да. Бэһэт үөлэннээн Дмитрий Шадын ынырытык киристэ отта. Аа, ону көрөбүн. Биһиэхэ да баарын диэммин. Боруобалаан көрөөрү Мин ханаалар киирдилэр аа кыттахха диэн. Бары даҕаны дииллэр кытын да кытын диэн. Аһара сүрэбэт. Блин, эн үөрэнээччилэри манна кытталлар хас уол хортарда? Эйиэхэ. Кэлбит уол бары кыттан буолла. Алтын биске кыттыбыттара эмиэ Бу. Үөрэнээччилэр кыттан кими бэлэтэн этэ этин этэ? Ким миэстэлэһин сөбүй? Бастыын сөбүй? Атын блин, тугу көрдөхө, хастаап таҥаны көрдөххө, бу барыларыттан наана бары да бастыктар көрүнүөхтэр бу. А так, хаамээринэр Сергеев Хеменев Сергеев хоттордой. Туорааты диэже. Ото бастыы бастыы түбэстэ буолаах да. Онно. Кимдин киристэ көрбөккө. Арнаев диэн бурят олор хотторду. Э бу хеттон олор дия. Дэрэ Василев Үстен көрдө олор антон. Көрө бу Колер Тулюш. Балаһанины Турсултан Барсаачытын кыайан бүгүн күн хеттон бес ладер төрдүс местени ылбыт Кулер Түлүш Мастер Хусейдин ардатык кыайда. Йо, блин, Алексей Уваровскай, Кебайы Мастаға Саха Республикатын тутум эргииргэ рекордсмена. Онна кини утар Российская Федерация спордун мастера, Россия үрүн көмүс көҥүл тустук Россия үрүн көмүс призера Арбак Сат, Тыва таҕыстылар. Оттон манна Алексей Уваровскай бээтин хаачыстыбаларын тоҕута түһүүлэрин көрдөрүөн наада буолла дии. Атахы киириитэ кинини олох үчүгэй супту киирээти. Онно. Оннотон били атах оонньуутун маастара буолан взрывной күүһэйин олох үчүгэй була. Оннук. Ону таһынан бу уол олус гибкай уол тутум эргиргэ Саха Республикатын рекордсмена буолар. 2 минутаҕа 73 эргиэр. Тутуспатынан мин саатка олох удобнай хоккулуктаахпын. Саат тутуһууга өйнөшөй тутуһун тустууга. Мин саата хеттон беске сүп үчүгэй киирэ диэн анаабыта. Ыйааһыҥҥа. Ханна да наһаа уверенный дии. Туттарҕаттара. Коман күүрэр эбит аата. Күүрэр эбит. Биир хамнаныыга холо күүрэн ылар дии. Левчиков утары. Аа, ты Владик просто атаҕын туруорун эбит эбит. Тиэр анньыбытыгар. Домашняя заготовка оҥордоҕо дии. Инне холобура биһи уотурбут инникке хайылабыт тиэрэ баран иһин туран кэлэллэр баа. Ото өйдөөбөккө халаа дии Бытта. Оттон тустууга инник движение баар буоллаҕа. Холобура. Тустууга бэлэмнээн ыган оҥорон. Манна биир хамсанылла. Манна дистанцияттан тураннарын эмискэ оҕоругар. Итинник айан түстää буохтаахха бу дьонно холобур. Би хапсаҕайга холобур хапсаҕай токуонна хаттаайы сүрүн. Сүрүн стержена. Тутуспакка эрэ тустууга диэн. Онно аннара көбүргэ Баят Эртине Дангыт киһи обудун Семен Мартынов кыайда, онно билин Ачир Чижапов Евгений Гавришев таххалла. Вараска хөккө тустаа деді билен, Дюргайдан инде бүтүрге. Алексей Вараска. Көрөн көбүн Арбак сааты дя. Икки таха керен түннү көтөн бисте. Минен анда. Арбак саат курдук күстәк тустук. Аан Дархан атын бүтэһигэ манна герги кэнниттэн көрсииттэн туораата. Алексей Вараска дьэ дьөргөйдөөн дьөргөйдөөн баран ити маанна эпипит икки тахха супту түһүн наадайы. Үүтүк чоннук кынна. Скорахан ырык була. Алексей кини. Хоңдор да скорахан ырык була. Оннук була. Сүүрүгэ манна барыларын кыайар буолта те. Оннук ямма де. Он бас бабу. Ата хонютун мастера. Онырык онырык була. Ити үс, 2-3 мүнүүтүнү мыһы дьоргойдаабы дии. Ити Дьоргойдаан дьоргойдаан баран били сааталах биир аалла дии. Биирдэ кыратык маннык өндьөр кэмигэр атахы киирэ ааллай. Улен иккистээн көрөстүлэр дии. Иван Чеменов Рустам Прокопьев. Маарын онто бастык киһилэр арый мөкөрдөөх оҕус. Хаддара икки бирге Рустам кыайан иһэн икки нога кыайан иһэн диэн 2-2 булаабыта. 2-2 булаабыта. Иккиин бэйэтэ таххыбыта. Иккиин бэйэтэ таххыбыта. Хэтте хөгү хэтте хэтте хөгүн нахабын кэнниттэн. Тоҕо тахсыбытын Рустам бэйэтэ да өйдөөбөт буолта. Икки биир диэн бастыгын бастыгын биэрэбин диэн таҕыста буолаахыт. Ээ балла. Икки нога кыайан иһэбин диэн санаата буолаах ти. Отонну курду ханан такку курду көстүбүтэ. Көстүбүтэ. Туората курду ханан Иван Чиманов хоттору хомотун билэн олох марын коридорга ыһытык ыһытык дьарыталла. Воскибут били. Хамы кыйбыта диэн икки хылы бу Андреевта. Андреевта. Осан Андреевтар ие. Осан Андреевтар. Ото же былыр эме иккен кыйбыттара. Иван кайыр дите. Наха эрискуона атахан берер де. Онно утары тебе хатыр. Дете 50 50 була. Суллубатлар булларалар була. А? Атанаха атаң турорар. Орион турорар боттан дигинен де. Оғыны бітайып мен тілегеді кайын енин атаң туроран береді. Тебәрі. Тебәрі. Үлхүйен қалар. Инде башы колор бітайып күнділеге кені башы келетті бат. Лухуз шыда туруктаакла. Әннеттен бу Иван Семенов эйха қасағар бите. Осколу 11 бүтөрөт кебде. Бу то эгейтин кайын тутабака орто үөрөккө киирде. Чурапчыга е. Чурапчы орто үөрөк бар, Олимпийский резерва. Онда 3 жыл үөрөнөр. Ол 3 жыл битерен баран кулу институтка үрдетине 2 курс киирер. Билин 100 курс. Там онда киирер киирелер мүшө кудукулар. Ухунду гыжалла. Спортивный олоктор огул кулу. Спортивный тоқтары ухан берер була. Ишилere. Үлһәт болан хабатар була. Онно. Отон да киһи быһытынан бу үөрэнээччи быһытынан осунан өрүттөрө хаддай Иван Семенов. Үшү өрүттөрө де. Төһө фанаты, төһө чиллери. Истиген. Хамын главное истиген онну тулурумту. Онтон да була. Онну булунала. Бастан кеден бан ыныр агрессивный еді. Эдек бәбер мен утура хаңарар ата. Сен не окуду. Онны хатам, онны бодак не окуду. Бәтин ялык ятын тутан кепте. Оттон би кудук тустубуда онны Оны мен бастан кепте ол агрессивный еді. Онны утура токтойын, онны хаңарбаттар инге хаңарар ата. Оттон Манды булласына результаты хетием хуа деді. Ама би тустубуда онны онтон көммүтэ. Олох тугун көддөр хаджарата. Агрессивнан. Тын тук тәкка на эмоцияларга. Ялах жинос да. А, ялах жинос. Онно как раз кинигелери рөсө убайдыр им алдар талла. Лети лечуга Константина. Маябысты. А, маябысты. Тоолу инкенде доктор. Үшүй үшүй қайсты бол. Огой брат тем барына. Бу кини Рустам Прокопьев кыйын Унту күштәк бай хакта Иван Семенова илитиге. А, тен туготты бар. Үрдээх фанат дьарыга. Отон бу холобура Айаалайха Кэбээйи уолтара да элбэх уол кэлэр, элбэх паа уол кэлэн дьарыктанар олохторун тухары то били. Оскуола үөнэ сылыгар көҥүл тустунан эрчиллибэтэх хапсаҕайынан эрчиллибит уолаттар. Онтон бу уолтар тустуохтарын сөп холобура. Оннуктан ыраатан хааларды. Көҥүл тустууттан уже таһын арыы хысталлары уустук соҕус буолар. Ол иһин хайдаҕа илдьэ. Хапсаҕайдык тустууга көһөргө ыарахан араабыка. Тас боруобалаан көрөххө ба быһыытынан. Эксперимент быһыытынан биир биир эмит уолу бастаан кэлиит. Уонна ити орто үөрэҕи туһанан ол уолу ылан тустууга дьарыктаан көрөххө. Ата ити спартакиада Аммаҕайын хэминэп кыттыбыта дии. Дьигэйдэр этэ диэбитэ. Дьигэйдэр этэ диэбитэ. Кини стойкаҕа арыйын киирсиэр хөп буолла. Спартаки түстэ даҕаны тыкыныа диэбинэ. Оннук курдук. Чувствоват была и төшөдү. Захватыл олох үчүгэй плотный захваттар чувствоват олоо. Дьэ, блин, эдэр уолтары көрдөрөххөйүҥ. Айаал Волков, Саха студенческий спортивный союз уонна Андриан Луковцев, Хотугулуу-Илиҥҥи федеральный университет. Хада, үчүгэй активный баал киирдэ. Наһаа активнайдан көстө ола. О. О, дьэ, онтон хулларыкка баар дуо? Сүүс бырыһаннаах момены куттарда Волков. Аял. Опыт киирбэтэ ол. Маннык эдэр уотта кытталлара үчүгэй бу. Олох Доктор үчүгэй диэн маннык хайдаллар буолла. Абсолютно убайдарын илиилэрин атахтан тутуһар көрөн. Уонна толлон турбат буолбуттар. Бу кэнники холон хайаан көрдөххө, кэтээн көрдөххө. Эдэр уолаттар олох хаалаабынан бараллар дии. Тутуһан турбакка, кэтэһэн турбакка. Мин аһаҕас тустууга тусталлар. Аһаҕас тустуунан туһуннахтарына олох түргэнник түсүдүллэр буолла. Бэйэлэрэ ханнык балаһыанньа атаакалыылларын, хайдах балаһыанньаҕа кыайтарбыттарын өссө бу анализтаатахтарына. Тэбии иһин элбээбит курдук дии манна. Опа. Бу. Бу бааттаба дигина. Бу бу тутамман блин анараа түөр тура тардарыр тура хаамыктаах. Бу умса тардарыгар кини прямо бээтигэр тардырдыа. Бүт бүт Хаҥас өттүгэр дии. Хаҥас өттүгэр туора хааман умса тардыахтаах. Эрийэ тардан. О, кушо бал түбэһиннэрдэ дигинэ. О, бээтэ бараалы. Инен анжа. Кыайын истэ. Биһиги нидеркө оҥоттон тустубут Андриан Луковцев. Андриан Луковцев кыайын наадалаан кэбистэ. Аннара көбөгө дьэ туох буола турарын олох көрбөккө олоробун. Онтон билигин дьэ бу көбөргө Афанасий Афанасьев уонна Ларион Андреев таҕыстылар. Кыйды. Стручков Василий кыйды. Марын Ачир кыйбыта ду Евгений Гавшев. Ачир кыйда боло, е. Блин, Арвидас Никифоров, Николай Сивцев. Бу үчүгэй буолла. Евгений уже почти кыйбыт эбит. Арвидас олох үчүгэй. Бутон Полтан Савна Вячеслав Данилов оҕолоро сылдьаллар. Бутун. Бу чувстволаах буола эбит ол. Бэйэтин тугун диэххэ равновесиетын ытыы тутар. Биирэ кими? Николай Сивцев биирэ. Бу эдэр баа үчүгэй баа буола эбит. Чувстволаах им баа. Арвидастя. Олох үчүгэй. Сивцев ыһыллан эрэр буолаа. Евгеньде. Аннара кебирге толох. Шулунга баа уоҥар. Онтон манна биһи бэйэ көбө бите биһи көрөлөр көбө бите Афанасьев Афанасьев. Бу олох үчүгэй туһунна бүгүн. Бүгүн арыллан туһун. Афанасьев Афанасьев олох бүгүн бээтиттэн олох хасын атын хасын атын Афанасьев Афанасьев уһуктар буолтаах. Абытай киһилэр оҥортоото. Үчүгэй уолтары кыайтылаата. Марын испиэһэктэрин көрөбөр абсолютный голору абсолютный э туохха этэ ыйааһындарыгар бес буолан хаалбыттарын кэннэ тиийэмин көрдүм. Афанасьев Афанасьев диэн аата көрө омосоойгуймун. Онно боло дьоннор аллара түһэн туста сылдьаллар. Онно хэрэг көрсөн ажагалары кайтылаатаҕай. Ол ыныты дьарытаммыт булаабы Афанасий. Тарскай кэнниттэн ол тугун хыттыбакка дьабыла. Тарскайга тустаа дьарыта дии. Оттон аны хайын Уус Алдаҥҥа ыытыллыахтаах саха норуоттарын спортивнай оонньууларыгар кыттаары оккуду бэлэмнээх дьара буолуо. Онуттан путевката уоппалтаах мин билэбинэ. Уох буолаата. За выход за третий хайдах хоттобута буолаата. Мин чугаһатан бакаабыта. Чугаһатан маахаабыта. Таққабата бодохта. Марион хеттон беске олох барыта тэбистең быһыла. Барыта баар була. Ростен, Моша, күүһэ, түргэнэ. Хеттон беске тустуохтаах спортсменга качествота барыта Ларионга баар. Ларион оттон физика мощатынан биир хаамын күштээх тустукла. Хаттон бес килеҕэ. Ол бадаха кирер онотон. Ларион Андреев дьэ халкы тустар быраабылар. Афанасьев Афанасьев кыл мүччү дьэ. Оторох малтытын биллэ. Ларион дьэ хлебак киһиттэ. Бүгүн бу бото туһуна. Бу. Жулус Тарасов, Саха Республикатын спордун маастара, Дмитрий Спек, Саха Республикатын спордун маастара. Үчүгэй киһи буолар уолу манна. То Дьулус Тарасов урут еще баты кисачы. 62 маастара. 62. Алтон хеттон булла дьэ. Онтон дьэ. Онторлук 62 толорбута бу. Өр сыл тохтоото. Өр сыл тохтоо кэнтэн. Онтон утарсааччы Дмитрий Спек бүгүн эмиэ олус үчүгэй хапсыһыылары көрдөртөөтө. Кырыһылай киһилэрин оҥортолоото уонна тыкыл мүччү төрдүс миэстэ таҕыстаайы. Oğlum сыйа тутаа диэн. Ыгар дыгар. Дмитрий Эспек. Эспек кураашка киирбит аһыллаабыт. Өр тохтобул кэнниттэн Дмитрий Эспек эмээде Şu бадыктан үннэбитти бүгүн а. Олох чусуйдаата булаах бүгүн. Бас вакын ылан аһылла алла. Ардыр ону буолала. Хандактан тасвакын кии тулуйар булаалла булаалла. Тараса Малахы кирер. Эспек көмүскүнер. Оо, көрөн көйін. Диус Тарасов. Ала шүдіға тұқы керін сачын сулларан Дмитрий Эспек кыян. Кисергерге әрләте тағысты. Бу. Şu бады тора хажайын барадыққа бейті бар болды да. Константин Ефимов, Егор Иванов. Ефимов Таатта. Иванов Үөһээ Бүлүү. Маннык фаворит Иванов ба. Маннык Павло. Ефимов оттон Таатта дэбдиргэтиттэн төрүттээх. Хойутаан баҕайы тустуна. Эчилэ хаҥаата. Ол влияние онов дэ. Реваншын ылла. Семен Владимиров утуу хубу хаса да хотторбута бутта. Сылаастык ылла сылааһыгар. Нәмнәрә көбүгө Дмитрий Ушницкай уонна Николай Захаров таҕыстылар. Онтон Семен Слепцов Айсен Килибеев киисэтэр. Егор Иванову да көрүөххэ. Маны төттен киисигэ киттен киисилерге хоттортоото бүгүн кини. Николай Сивцевка уонна Егор Захаровка 75 килоҕа кыдьаас арыы даҕаны кыра эбит. Уонан да кыра, яһанан да кыра, күүһүнэн уонан даҕаны арыы баһайтарар курдук. Ол онтон аатырбыт улахан хасааччы пламя. Аял хаса да кисартааны Егор Иванова кытта. Егор Ивановтун Манчаарыга финалга икки Манчаары кеннери кесипти. Бүлүү Чурапчыга уонна Үөһээ Бүлүү. Аты бу Константин Ефимов Российская Федерация спордун маастара Номатын көҥүл тустууга тоҕорон бара сылдьар. Былырыын оттон Улан-Удэҕэ ытыллыбыт Российская Федерация чемпионатыгар тиийэн кыттыбыта. Московскай областан, онно кини олус үчүгэй киирсэн чемпион атын сүкпүт этэ. Онтон Егор Иванов Манчаары оонньууларын үрүҥ көмүс призера, республика икки төгүллээх чемпиона буолар. Бучугурас Бычырдаан күрэхтэһиилэрин кыайыылаахтара, МВД бирииһин чемпиона. То титула олох элбэх буолла. Онтон бу Егор Иванов атах ханньах тустааччы бу ырыгата борсуккатын кэтэн тахпыт. Ыйааһыныгар барытыгар атах ханньах дьарыты. Маарын эмэ атах ханньах тустубута. Егору иккитэ көрсөн иккитэ кайбытына. Отон О, бу. Көрүн көрүн, Егор Иванов. Икки манчаарыга да көрүстөҕүнэ. Күнү көрсүбэтаҕым. Егор Иванов Чисто хапсаҕай приема. Хапсаҕай албаһынан олус сүрдүк сулларда. Киһини таарыйбакка эрэ. Егор бу албаһыттан элбэх киһи оҥордоҕо Бу. Константин Ефимов бэйэтэ да өйдөөбөккө хаалла. Нэрэ. Баттохтох. Сергей Шарин, Батулзи Баттохтох. Бу Баттохтох Чевкиске үөрэнэр бытта. Чевкис выпускнига. Үөрэнэ хылары дьахайдах. Тустуу отделение баата, тустуунан дьарыктаммыта. Баттохтох Батулзи үчүгэйдик Бу уолу Чурапчытааҕы физкультурнай институт преподавателлара, арааһынай үлэһиттэрэ, воспитателлар, бахтердар бары билэллэр бу уолу. Столовой үлэһиттэрэ. Олох бүөбэйдээбит уоллара бу. Ото ким Сахалыы хаҥарар дуо? Сахалыы хаҥарар да. Кыратык хаҥарда. Оһо, блин, свободно кэстэр. Бастыгы башы бу бастыгы хылы үөрдүк хылары онно туох дьэннэтэ. Подготовительный курдук курска үөрэммитэ. Нуучча тылыгар уонна саха тылыгар. Ол кэнниттэн үөрэҕэ хаалламмыта. Ото ким Ванчик эмиэ хахылыы бакка хаҥарабыта. Ванчик эмиэ бикка хаҥарабыта. Ванчик оттон Чевкиска еще бады кэпсиир биһи Монголия бардахпытына кини көрсөөччү онуттан Чепкиска убайдар киирбиттэрэ уонна икки нэдиэлэнэн хаҕылыы хаҥарар буолан оҕо даҕаны атын кэпсэтии буолуо диэбиттэрэ диир. Онно Түргэнник үөрэммитим диир хаҕылыы хаҥарарга. Бастаан хаҕылыы хаҥарарга үөрэммитим, онтон нууччалыы хаҥарарга үөрэммитим диир. Аны хосторуор мындык ээ. Банчик олорор, ким олорор? Цезар, Исаев уонна Арлан куулар. Үс атын омуктар олороллор биир хоско. Үйэн хакылыһыҥара боуттар уонна. Бииннэр ордук хакылыһыҥара боуттар этэ. Хакара пунтак кайын я была. Ушинская олох кимэн киирэ Дмитрий Ушинскай олохта болуота келгор Монголия государствотын Министерство спорта специалиһинэн үлэлиибин диир Бадылзы. Отон баларга тугу улахан эбээт буолуо. Атын дойдуга үөрэнэн кэлбит оҕо специалистар үрдүк ол иһин үрдүк туохха да хаалар дуоһунаска. Олор баанчыгын министерство министрэ били онтон билин өссө дээбит былаахата. Баанчыктын ити тугунан көстөр фейсбугунан. Хакалы хакалы суруйар. Сергей Шарин олус үчүгэй кыайан иһитистэ. Бу олох ынтык ырбыппыта Сергей. Дьэ биһи билигин оттон Семен Килибеев. Аа көбүргө көрөххөйүн манна оттон арый даҕаны тугу хоох улахан элегалилар уолта хааллар бу көбүргэ инен аа көбүр Радик аа көһөккүт же Онтон төһөнө киси саҕаланна. Ол курдук Семен Слепцов, Айсен Килибеев. Айсен Килибеев оттон эмиэн выпускнигым була. Чепкис. Эйэ кэлэн үөрэммит була. Бу, ол сүдүк атахы киирэн утарсааччыны сулларда. Айсен Килибеев оттон бастаан эмиэ хотторор аҕай да Хотторор да. Хотторор нэмэдии. Онтон наһаа кыайан баран аны ити кыратык тохтоон ылбыт тохтоон ылбыт биричиинэбит диэн сулус халаһыртыгыт Туох? Сулус. Сулус ыарыытынан видео Мин кэнники постоянно дьээбэлиибин. Сулус ыарыытыгар дьон бүттүбүт да диэммин. Аны туох сири? Бүтэн бүтэн диэтэ. Үөһэттэн улус улуһум түспүтэ. Дьэрэ билигин Албан Авакумов Андрей Захаров. Киирдилэр. Андрей Захаров оттон 62 киле маастара. Албан хапсаайын ырты чүс буолаахты. Албан олох үчүгэй була. Боло эдэр уолба. Тустугу да үчүгэй, хапсаайын да үчүгэй. Икки боло лоскуолны билэрдэ. Оннук па. Андрей Захаров дэгиттэр спортсмен булламытай. Кабыл Камыска ме республика президент чемпионы болды. Кабыл Камыска мастер болду. Аны рыһыт. Аны рыһыта. Кроссфит. Андрей Захаров эмити Егор Иванов курдук көрдөрөөччү киирэн тахар. Уонна тустуута бэскэй балаачы киилиитин постоянно бэгэччигиттэн үлэлээн киилиитин баайан бөссө билин наһаа бобо тохтообут дары 6-12 тустар ырдаппыт ити киилиитин таналар аҕаччыталла Постоянно чугас дистанцияттан тустааччы. Улаханны Егор Захаров бырахааччыны Валерий Ивановы кыайда. Христофор Потаповны Сергей Карнаев тахсан Уопсайа 6-12 итинем да? 6-12. Биир. Тоққада. Атака көрдөр таасталаата. Көрбөкө хаалла. Ол шөтүк бырахтыылаах о. Андрей Захаров буолан топпокко жардамаары. О, бу. Оло шөтүк оҥорбуппут, а? Бу. Онде Андрей Захарова кыйытын ардылыбит. Албан курдугута күстаах тустугу манна киргиге туоратта. Александр Васильев, Дьулусхан Тотонов, Владислав Левчиков, Уйгун Дьячков, Григорий Барашков, Илья Шишигин, Леонид Масласов, Петр Сивцев, Афанасий Владимиров, Кирилл Павлов. Үчүгэй уолта хаалбыттар. Тотонов диэн. Дьулус Тотонов Татата төрүттээх буолан. Сунтаар. Сунтаар, Сунтаар уола. Васильев хантан кэлэн бэртин Тотонов кэннэ таҕыста. Онно, онно биһиги Дьулусхан Тотонова кыайыытын наадалыыбыт. Чөй иһинээх кыайан түстэ. Түргэн кыайан түстэ. Нere? Владислав Левчиков, Уйгун Дьячков. Чөйүн тэһинэ киси болар боло мэ Владислав Левчиков дьэ кураж хаптаҕына тутар уустук буолар онтон настроениеттан тутултаах дьэ. Финалга дөбөк баты баралла ди. Бәти да дөбөк алла олах. Уяһын олох кыра буолаах. Олох кыра буолаах. Алтон хэттэй буолаах те. 65 кейде буолаах. Киши дьоннорунаа барыларнаа кырай. Будан кыра да көстөрүнэ е. Бу оттон Уйгун Дьячков былырыын Хаҥалас хапсаайга ортон Игнатий Андрошевтаайын кайтлаабытай. Оймөкөөнтөн төрүттээх. Оймөкөөн Томторо. Томторуттан. Олох үчүгэй буолла эмиэ дьэ. Только манна олох табыллыбат. Институтка тустууга А? Тустууга дьарыктана. Чапчапская институт студена. Бу. Былырыын ото кими Игнаты кыайан Кими кыайбыта? Игнаты кыайан А, Игнаты кыайбыта. Атындаан уолтуга кыайталаабыта. Таарыбата уһулаах тигинэн ди. Оҕото. Баажы илиитин хомуна дьэкиим. Оннук бу. Лучше сирэйинэн баран тиийэн. Туһуннаах тустан кээһэри. Хөп, Дьэскоп. Аваа киһи. Бу тутуу айданнар инник бириэмэ көрөллөр диэтэ. Өҥө доля секунду биир-икки күн курдук. Мин да уоттар бакаларын бириэмэ көрөр буолаххытына кыратык тэйэн баран да хайаан. Тутуу айдан киһит бириэмэ көрөрүгэр опыттаах чувствуйдуур уол олох тыҥаалар бу. Халхамнатар бу. Ону ыган эрэ бута Дьячков, а? Киирэн биэрэр буолуо. Бу. Бу. Владислав Дьячков. Наһаа хайаха үлүһүйэн хаалла. Атаҕын инниэр уура-уура. Дьячков куту улахан маастар эмиэ мүчү тупа була. Оокко. Киниэхэ эгэрэ буллааны киирэрэ. Хоруйан ыктарда. Утуру иити киирэн гына атаҕа. Дьэрэ, Григорий Барашков, Илья Шишигин. О, диги. Ку-ку-ку-ку. Уун бэриннэ. Григорий Барашков. Мамбашник түсүдата диэн бэрин бэрин Биһиги кукула ыраас быраҕа буолла. Инник таҕыннаҕына даҕаны көмүскэнэ сылдьар диэн тиэ баһылан быраҕып. Че бадык? На ковер приглашается Егор Герасимов, Республика Саха-Якутия, университет и Солтан Республика Бурятия. Эрэ. Илья Масловцов, Леонид Масловцов уонна Петр Сипсев. Икки сыллаах Россия чемпионатын 62 сылы чемпиона хапсаҕайга Петр Сипсев. Александр Богомоевга турда. Китинчи 11 сылла. 11 еді да? Финалга Александр Богомоев кэлбитэ. Атахтатым баан үйэ көтөн такылда ялах. Александр Богомоев түккө тахабды. Ол саҕана Петр Сипсев наһаа биллибэт хапсааччы да. Аа таһын Орто баайылаах. Орто баайылаах ата. Онтон дьэ ол киси ол хапсаайы ол күрэхтэһиигэ иттен олох бардын кайбыда Ол кэнтэн уже үч үйттен түспэт болду. Оннук түкөтөн таабыда я Александр. Ол үөһэ өрө баһантаараммам нур күүскэ бырахпытыгар атаҕар биир атаҕар турбута ээ. Боруна курдук тык тык истаҥалаан баран богомой онно диэн умса бараахтаабыт. Онтон ол турнир ол күрэхтэһии кэнниттэн уже Петр Сивцев биир да күрэхтэһии көтүппэккэ үс ыйтан түспэккэ сылдьыбыта. Уже 62 киилэҕэ топовой хаамай туттаах. Онно республика бартыгар кыайар хотор миэстэлэһэр. Стабильный хапсаажып болон Яһанар улаатан билин бу 15 килэһэ тустар дьэ. Онто 75 килэҕэ үчүгэй. Петр Сивцев. Стойкаттан медицина бу киһи оҥорор манна. Мээнэ хонноҕун билдьи кутталлаах бу. Хаҥас илиигинэн. Уҥа хонноҕуттан ыллаххына менсээ киирэр. Кетүү киирэр былаа курдук. Кетүү киирэр. Билигин бу Үшө баазык Сарышек 62 киһи бар, билигин 31 буолан хаалаллар. Онтон 16 буолан хаалаллар. 9 4 2 1. Ким да ханьама хайабат суоту суот суох болар манна. Билигин 34 киһи хааллар, 31 киһи хаалар билигин. Онтон Билин көбүрдэргэ биирдии паара хааллаҕа дии тусталлара. Онно. Ото бу хаалас хапсаҕайын омуктартан атын омуктартан ураты биһиги күҥҥү тустууга действующий тустууктар бу кэлин тустууктар эмиэ олуһун сэргэситтэ. Урут маннык элбэх киһи хоҕоотта. Сборная уолтара, а? О, бырахсы. Онтон аннара көбөргө Холбон Роднаев хапсыһыны баһайа тутта. Егор Герасимовы кыайда. Бириэмэ бара турда. Хаа, туох буолла? Араххас тыл. Блин, Леонид Маслацов оттон Прокопий Петров спортивный клубугар түргэҥҥэ эрчиллэ сылдьар, эрчиллиилэрэ барар. Блин. Дэрэ, көрбө курдук Петр Сивцев Леонид Маслацова баһайа тутта. Онтон Петр Сивцевы биһиги ыйытан аҕардалыбыт. Нэрэ Владимир Афанасьев, Кирилл Павлов. Кирилл Павлов это бүгүн күннээх 65 килэ триумфатора болар. Эрэллээхтик бастаата. Финалга оттон дьэ биир күннэ хаалбытын кэннэ Ньугун Дьөгүөрү көбө таһаар таһара. Кыайыылаах үрдүк аатын сүктэ. Ньугун Дьөгүөрү Осулукка хортобатах эбит дьэ. Аа, Атаһанна трамбалаһа да булапта. Потом беске киирэн кутталлаах гынна киирэн кисе. Кирилл Павлов өрөспүүбүлүкэ үрдүк призера, Эдэркэ халлыйа призера уонна Хампас хапсаҕайа Гран-при турнирын алта киһи чемпионэ буолан Саха Республикатын спордун маастарын нуорматын толордо. Нөрэ хапсыһа салҕанар Кирилл Павлов оттон ыга сылдьар биир баалы сурунар бэйэтигэр Ахсаан ол бииргэ Кирилл Павлов ото бүгүн күннээҕинэ бүгүн күннээххэ Хаҥалас хапсаҕайын чемпиона буолан Саха Республикатын спордун маастарын 100% толорон баран дьэр. Ок, хады. Владимир Афанасьев ото билин Чөрөпчүгэ үлэлиир. Чөрөпчү детская юношеская спортивная школа тренера. Оҕолору дьарыктыыр. Ол быыһыгар бэйэтэ дьарыктанар. Кыралаах. Чолбон Арнаев аннара көбүрдэ. Хапсайына баһайа тутта. Владимир Афанасьев икки тыһыынча уон сыллаах Манчаары 62 киилэҕэ үһүс призера. Владимир Андросов абсолютнай чемпиона. Квадроцикл ылбыта иккис призера. Улахан квартирага эмиэ место бар. Местерге олорор жыл киһи Үөһээ Бүлүүгэ иккиэн биир ыйааһыҥҥа тустубуппут Владимир Афанасьевтыын. 62-гэ. Көбүтүнэ? Ол иккиэн көрсүбэтэхпит. Сеткабыт финалга такы финалга эрэ көрсүөк Аял оттон жеребьевка буолбут. Эр дьоннорго действующий Манчаары чемпиона буола сылдьаҥҥын бэтэрээннэргэ таккыбытын бэтэрээннэргэ таккамаан кырдьык онто ыарахатын аҕай быһалаахпыт а бэтэрээннэри Бэтэрээннэр быдан ыйырҕааннара. Оттон араанчыта диэн бу уолаттары кытта киһи сымнаҕастык туттар. Иһин туох оҕус тутустаххына эн кытаанах иһин бодохтор да чисто физикалаах да буоллахтарына сымнаҕас буолаллар уонна тардыыга туора-маары тутууга анньыыга тус улаатын тустуу хааммытынан бараллар олоро этэргэ кинигэ оһоруллубутун курдук иһин бараллар. Оттон бэтэрээннэргэ буоллаҕына оннук буолбатах. Чисто олох физика. Непредсказуемый баар да онно? Уонна непредсказуемый баҕайы. Маннык ото айаал кырдьык бэтэрээннэргэ таххан бараҥҥын бастакы сылларга олох уустуктары көрсүбүтүн дии. Киһи барыта айаал Павлов бу Эдэр дьоннору кыайтылыы сылдьан бэтэрээннэр олох аҥардастыы хамар буллаа диэн эппиттэрэ даҕаны ыарахан оҕус эбит да. Атын оннук курдук ыарахан ат оннук курдук диэн буолуо да ыарахан оҕус бэтэрээннэргэ тахан тустар. Бииринэн була санааҕынан хайыгын оҕустара бэтэрээн буоллум диэҥҥин. Иккиһинэн иккиһинэн холобур кинилэр олох ынырык кытаанах туталлар хабаллар. Бу Кирилл Павлов Владимир Семенович Афанасьевы кыайда дии. Олох арылаатык кыайда. Үс нол ахсаанна. Төбөт саһылар үстэ анньын таара. Кырыһовой кыайын Онон билигин биһи Аан Дархан иккис эргиирдэрин саҕалыыбыт. Манатон Артем Хараднаев, Аян Петров тахсахтара. Ол кэнниттэн Дангыт Баян Эртине, Евгений Габышев. Оттон нарааҥы көбүргэ Ньургун Андреев, Михаил Сидоров. Онтон Тулюш Хулер, Арбак, Алексей Уваровскай. Алексей Уваровскай бүгүн күннээххэ иккис түгэн иһин кытта кисэрээт. Жеребьевка толошуй табыллыбыт дии. Дьэ билигин оттон сотору кэминэн уолтар тахсыахтара. Хапсыһыы саҕалана. Айаалты билин турору чисто айаһын хас буолар? 6-18. 6-18, 6 тон билдим 6-19 буолар. Эпэ. Атын туох дьон туох ыарахаттар ити туоха ыйааһыҥҥа хаттаҕа димиэхэ. Уонна хэттэ уоҥҥа тустарбар комплектациям тиийбэт. Урос. Антропометрия. Онтон Манчаары хыл алты оҥо түһэринэн көрөххүн сөп эбит. Ото трен семейный тренер мине диир. Быйылгы Манчаарыгын көрбүт анаастаабыт уонна кэлэр Манчаарыга алты оҥо тустуоххун эбит диэбитэ. Ити дьиэтээҕи тренерим. Ойоҕун дии. Диетолог им булуктаах мантан инньэ. Эйэхэ Личный диетолог те. Личный диетолог. Личный меню оҥорон. Алта оҥо даҕаны оттон үчүгэй бэтэрэннэр элбэхтэр бут. Степан Родионов, Илья Шишигин, Илья Тимофеев. Дьэрэ билигин. Бу биһиги инитиэртэн Артем Роднаев турар. Билигин кини Иван Сергеевтэн киирсэр. Ну, кисибиттер ободох табастыыбыт. Аян Петровтан киирсэр Артем Роднаев. Ханна Россия биллэр олороллор буолла. Ти баарыҥа туох ханна барда? Бу манна сыһа олох аҕалбыттара. Көрөр бу. Олох хотторбут. Аалы ханнара тугур оҥорон аҕалбыт. Сыһа протокол аҕаллар. Протокол көннөрүүтэ буолар ол. Ото дигинэ манна ыытан иһихана биллэр була. Артем Роднаев уонна Аян Петров таххар. Онтон этине Баят Дангыт Евгений Гаушев таххар. Судьялар бэйэлэр баһаара олороллор. Руководитель ковра баһаарын сөп этэринэ олоро ким кими кыйдыга. Онно кылыс. Онно дьиҥинэн олох боростуой була, биллэр була манна ким ким таххара билигин. Кыһыл кими кыһыл Артем Роднаев кыһыл трикота туохтан киирэттээх муннукта. Ото маны күөх иче сыһа кэтэн турар. Сыһа билин. Ити бастакы сетканнан барда была. Бастакы сетканан отто Сыһан оҥорлон хаалбыт сетканан хайатылар. Оттон Аян Петров күөхтэн тахсарта. Отон туох диэн аатын быраабылар диэ. Ото шөй курдук механаа. Онотон бэйэм ханаабар бу оннук биир күҥҥэ биир яһаны быһаарсалара шөй үтэ Ототтон айаал урутуттан мин эмиэ кисэрдэхпинэ буолааччы отта биир күҥҥэ үс эрэ эргиир тустаан киэһэ хойукка быһа кэтэһэн маан олороҕун күнү быһа утуйан таххаан кэлэн Отон маннык А, Б диэн арахсара сэрэтии баал биэрэллэрэ. Отуча бастакы баалы активно киһиэхэ биэрэллэр оннуттан халхы баал кимиэхэ да биэрбэттэр эмиэ дөһөп курдук эн туох Олох объективно это объективно буолуо олох туох курдук таһара киирдиҥинэ ити урукку быраабыла быдан ордук курдук көрөбүн сеткаҕа сеткаҕа А бу диэн араабакка биирдэ хоттордум икки икки хотторууга ыллыыр холобур уонна эрэтии диэн суох баал диэн суох ол онно буллаҕына тэҥнэстилэр иккиэннэри кыайтарыы диэбит Иккиэннэри кыайтарыы эмиэ Онно онно холобур эн барыта круговой буолан таххар. Иккитэ иккитэ маннык үс буолан хааллахтарына бүтэһиккэ үс буолан хааллахтарына бары маннык бэйэ-бэйэлэрин кытта анньан тэҥнэһии тэҥнэһии түбэлтэтигэр ким хас кыайыылааҕынан, ким хас ыраас кыайыылааҕынан очко аахсыытынан. Онтон мин санаабар холобура бу телевизионный форматка билиҥҥи быраабыла олох түһэр диэн тоҕо көртө икки кыайтарылаахха хааһы улаалар одьугун айа буккуллуу улаалар ким эрэ хэрэтиилээх ол хэрэтиити ээ сынньанар ол ол сынньанарыгар биир өшкө биллэр кимиэхэ үс өшкө биллэр ону то уустук баай улааччы Онно холобура туох диэн баар ити секретариакка элбэх киһи үөрэтиэн наада. Секретариат биһиэхэ арыйматта. Холобур биир Андреаттан атын ким да оҥорбот диye. Андриан дуу, Василий Васильевич дуу. Кулу Василий Васильевич күрэхтэһэр буоллаҕына уже секретариатка олорбот. Аҕыйахтар секретарь именно. Онно мин санаабар холобур судействоны кыратык курс иин курдук туор курдук үөрэтиэххэ наада холобур. Биир схваткаҕа мин холобур сөбүлээбэтэҕим диэн ити баалы сөбүлээбэтэҕим диэн биир схваткаҕа биэрэллэр биир баалы. Уонна тураллар биэрбэттэр. Ханнык эрэ схваткаҕа холобур биир баал биэрэллэр, оттон биир мүнүүтэ иккис ынараа киһитэ биэрэллэр. Ону ыйыталастаххына кэннинэн хаамар диэн биэрдибит дииллэр. Уонна бастакы баалы биэрэргэ действие оҥорбут уолу оҕу соперник эт уол көрүөхтээх буолааны спортсмены бастаан биэрэргэр. Биһиэхэ оннук бадах дии. Хайаан да күөх тукук бастаан кыһыл ылыахтаан курдук. Үксэ оннук барар дии. Олор баалы биэрэһэҥҥэ. Действие оҥорор киһи быдан активнай киһиэхэ биэрэл баал. Ол оннук ордук булан эбитэ буолуо. Ала билигин участник элбэхтэ. Быһыттым-һыттык киһини эн мин этэрим курдук икки оҕотторугар биир ыйааһыны биир күнү быһа оҥороҕун. Оннук була. Биир күнү биир күнү быһа оҥорор буоллахха бу бу ыйааһыны оҥороҕун. Оччоҕуна 11 күн барар биир күрэхтэһии диэбит курдук. Тэ нэдиэлэ нэдиэлэ мин буолан сөп. Үс көбүөрүнэн мин күрэхтэһиигэр буоллаххына арай. Артем Арнаев, Аян Петров, Ньурба. Иккис курукка хааланна. Анара анара көбөге Петр Сивцев, Кирилл Павлов тахсыахтара. Билигин. Артем Арнаев, Аян Петров. Ради, сүкені кытаған да Аян Петров чемпионаты 15 километр. Ол иннинэ Геннадий Андрей бириһиэ баран үһүс буолбут. Бэби ыһылла. Бу Араднаевы полицейский дииллэр дии. Боевой самбай мата кисэр. Аа, ону куолан сөп эбит ханаатым хардары туттарын хаптарын көрдөххө. Тугуттан мелны Шортика самба самба шортан кирэ. Дьэрэ, Родная Бутабили бусаны кыайан Кей Павлов Петр Сивцева баһайа тутта. Туманна Аян Петров билигин Артем Роднаевы тикитите. Тренер хасай. Саҕаланар була. Роднаева аны алтаһылаах диэтилэр да. Олох ветеран булаары да киһи пата. Түөрт сылынан ону манна бэтэрээннэргэ кэлэн хардатыллар буолла. Онно. Истэн көрөр Дьүлэй булаары Михаил Сидоров Ньургун Андреева баһайа тутта Горнай уола атаха киирэн аннара көбүрдэ суллара миста. Онно, онон дьэ Ньургун Андреев хаҥаста биэрэллэрэ көрөөччү буолла. Дьэ, Артем Роднаев уонна Аян Петров киирсилэрэ ахсаан биир нолга Артем Роднаев суотугар Аһаҕастык ыган эрэр бу Аян Петров эмиэ. Онон биэрэ сылдьар. Бу Роднаев бастакы тустуулары ол аһаас бааты туста сатайда. Аа, билигин ол закрыта буолла Билигин уже закрыта. Улахан класста тустууга көстөрө. Кэтэһэр им, манаһар им буолла дии. Түргэнник үөрэннэ. Ыраата уоппун это была мандык активно тустан. Хаһаастан этэ-иинэ үчүгэйдэ. Олох үчүгэй. Ол кэмҥэ дьааннара бу көбүөргэ Холер Тулюш уонна Алексей Варовскай киирдэ. Биба. Аян Петровка биба. Икки нуулга. Аян Петров бибалылар. Тоҕус секунда хаалла. Ох, тэбэн көрдө. Туох да ох. 4 секунда. 2, 1. Ох, хана. Ана битейка вас на үйэтэ. Аа, битейка бу бу күтүөрдө балаппыта. Бу күтүөрдө. Онон дьэ, кыайын тисте. Артем Роднаев. Биһи таннара көбөкө көһө куокка бу көбүөргэ шөй хапсыһы саҕаланна. Ради бу көбүөр, көбүөр бу. Онотон Хулер Тулюшунна Алексей Варовскай киэриннэрдэ. Хапсыһа дьаллар. Бу көбүөр. Дэрэ, бу көбүөргөтүн тэһинэ киши Тулюш Хулер Алексей Воровской, Алексей Воровской томманна киргиргэ Арбак саады кыйбыта. Билин дьэ бу иккис киш иккис тубинин кытта хапса сылдьар. Оо, дьэ Хулер Тулюш бу олох. Тутуһан киирэн, хонноох ханантан оккон. Биһи Алексей Воровскай бытын сулларын түһэрдэ. Мигэнде Хулюр Тулёш алқы турнирна сетка устун бара турар. Бу хас сыллаах ол болор Тулюш? Икки тыһыынча ол. Россия спордун мастера. Аан дойду сумоға ыччаттарга чемпиона. Эми аттан соллах. Эре Иван Семенов, Андриан Луковцев таҕыстылар. Андриан Луковцев ортолох саллан турбакка күүскэ үллээн иһэн әлі олла дии. Хада ол күҥҥэ Баят Артыне Дангыт Евгений Гаушеволов икки сэлээстэн түһэрэн Кылбар кыайан этистэ. Василий Стручков, Николай Сивцев таққалар. Көберге, анара көберге. Луковцевка бір балл. Андриан Луковцев дьэ. Шөк хапсаны көрдөрө Сүүстүү туран кэлэн киин. Иван Семенов бүтэһик күннэргэ туганылаары тактикалыы дьаллар. Дьэ Иван Семенов оттон Ардар иһин кини кыайары булуйа Кэтэһэн олоробут. Бу. Иван Семенов. Ахсаан дьэ, бары курдук. Бил бобу кыайтаран иһэн Иван Семенов утарсааччытын төчө. Күдээритэн. Ол шө кыайын тиксэ. Охваттаны баһан ордук. Билин Ларион Андреев, Жулус Тарасов. Бэлинньэттэрэ Егор Иванов, Сергей Шарин. Лорен Андреев былырыын хаҥас сай ортон өттө хантик иһиттэн бээтин яхнай бастыыр абсолютно түһүлгэҕэ иккис миэстэ буолар. Бараанын кэнниттэн. Быйыл бээтин яхнай бастыыр, уонна абсолютныгы бараата хоттордо. Онон дэ абсолютно кем олох хайан аны. Блин, оту манна кыйдаҕына Ларион олох улахан золото дубль оҥорор була, яда. Оннук ба. Икки улахан курати икки абыдай составка. Онон дьэ Ларионҥа ыарахан хаус хатаачы турар. Механаавар устуктардаах хаус болар ол. Ылар кыахтаах ба. Ылар кыахтаах ба олла. Көрөнгө көрдөххө. Онтон ону көбүөр баара оҕолоро бу киһи наһаалаары гыннарбытаан хапсаҕай Ларионун оттон хапсаҕайыҥ эмиэ арый тохтоосо тустуу кудук барап хотустуу явно кыайар ки киидэ кыайар ба Манчаары иккистээн да киидэ кыайар ба Манчаары оонньууларыгар то Константин Власов көрө хотторбута уголникка. Онно атын киһиэхэ хотторо илик. Эттон бескилэ. Ларион. Республикаҕа оһон бэстээбитэ. Онно Игордаахха арый калибрынан тиийбэт була. Олорон хатто эмэскэ кини олох эрэлээхтик киирсэр. Тарасов нол бигэ кыайан иһэр. Дьулус Тарасов. Дие. Ларион биир сыыһа хамнанан оҥорон охтуон үрбээтэ. Ыксаан. Ыксаан. Ыгылыйан да. Хороҕор оннук гынарда. Туох оҕус киһи киһиэхэ киирдэҕинэ. Ити бээһэ полуфиналга олоҕу саадырыҥҥа. Инники моменнан көхтү. Ханан киирэн биэрэн дьэ. Онутун маннык көрдөххө кыайар киһи суох курдук ба. Хада, Дьулус. Онно ханантаныгар. Бу бии тустуутун билбэт буолан ларыйан арыйхайы туох оҕустук тустаннара буолан. Эрэ хаҕыстык. Юһун хамсанылаах тустуга дьолла. 6-12 килэ кисэрдээн, а? Бу. Нere? Хапсаһыы салҕанар. Дьулустар. О, қада! Би балылла. Ларин Андреев ахсаан би-бигэ. Оттон Бадык күрдьэн таһара. Бастакы баллы радио сорунна. Ахсаан биирбигэ маннык түгэҥҥэ оттон хаачыстыбанан Ларион кыайан иһэр. Тохчуйна ради. Билин төттөрү бу баалларга ыархан буолар онтон. Николай Сивцев Василий Стручков умса тардан түһэрдэ. Онтон эрэлээхтик турнир сэркэбэ устун бара турда. Олох эбиллэн иһэр бу Николай Сивцев. Оторо кэминэ биир лидер, этэҥҥэ уһартаан лидер буолар киһи дэрэр. Дьэ, Дьулус Тарасов. Отторун яркий боларын быһытынан билиэн үлэлэхтээх. Ларин Андрей Баттолох. Толкулаах паадык көрөн турар. О, қада! Тургалтааҥҥа ылан истээти. Оннук Дьулус Тарасов абыдан киирсэ сылдьар. Туох да диэбитин иннигэр. Тэбэн көрөр, туох да Кэритэр. Онто көрбүт курдук. Игорь Александрович Көнигиста, Ларион Андреев. Егор Иванов. Сергей Шарин. Тэбиһи аннара көбүлгэ көһөххайын Марын Вильоны көтөбүлэхпит тибу олтор көдөрбүппүт Марын кеннери. Инилан аннара көбүлгэ көһөххэ бу көбүргэ А көбүргэ манатон Эрчим Ефимов уонна Вильон Иванов кисээдэлэр. Вильон Иванов отулухан мастер блин. Эйха чилэдерди. Иван Иван Семенов курдук Олимпийский резервini бүтэрэн баран иккиэн бииргэ үөрэнэллэр. Ону бүтэрэн бараннар бу билигин бакалавриакка настолько киирбиттэр. Аны биир хоско олороллор. Товарищтар дело. Ульян эмиэ биир сезон олох наар лидердэр туруорсартаайы. Онтон Манчаарыга биир хотторон баран Нааралах аһамай туохтаах күрэхтэһиигэ кэлэн эрийбитэ. Яһанын түһэрэр кудук дьалтыа миэскэ. Үс үс иин көрдө. Алтан буолар. Алтан алты этте. Кубок хапсаҕайа интэриэһинэй хамнаналары көрдөрдө айхааны кытта тусталлар. Олох ким эрэ кэнниттэн өйөөбүтүн курдук туран көрдө. Огомон кубокка мөлтөтү тустуута Ол арыллан тустуутааты. Бу күрэхтэһии уосанан өр бай буолбатаҕына же уолаттар хамнаныылара уларыйаалар дии. Бүгүн постоянно блин нэдиэлэттэн нэдиэлэ икки нэдиэлэҕэ биирдэ күрэхтэһии постоянно буолар буолан чувстволара киирэр ба. Бэл бүгүн мин ити бастакы үс кайан хайаабатым дии, түс дии. Атааҕы курдук күрэхтэһииттэн. Ким Ефимов диэн бу чувстволаах юм тустуктуохтаах. Ким? Эрчим Ефимов. Шүө шүө буола. Эбэм бытантай буола. Эттуун бэскэ үчүгэй киһилэргэ дөттөөтө булаабыта кини. Егор Иванов дьэ. Сергей Шарин олус үчүгдүк тардан түһэрдэ. Миллион Иванов дьэ киитэлээн ыган эрэр. Өттө үһүгүннэ хаалла. Бес, төрт, үс. Время. Таарыйда Таарыйда ем болла. Хада. Эребилин хатылаһан көрөкпүтэрэ. Ото биреме бүппүтүн кэннэ буола болакта. Таарыйдым диэн билиннэ иһэрчи. Ефимов. О, таарыйын таарыйбыта. Бириэмэ тэҥҥэ оҕуста буолар. Көмөккө хатаабата йо. Да, Николай Захаров, Айсен Килибеев. Ол кэмҥэ Егор Захаров, Валентин Майхунов сулларан хапсыгы хомо хапсыгы кыайылаан дугаарын сүктэ дьэ билин Николай Захаров, будто Кирилл Захаров төрөппүт уола дьэ. Аа, төрөппүт уола. Онтон бу микротиинэн мастер буолбут уол. Хапсаҕай абсолютканы кыайбыт ханнара. Ким? Такыр тааска дохан. Николай Захаров. Николай, оо, бил, буда. Мне иннигинте халтыя бириге бастаабыта Григорий Поповка иккис буолбута уонна Степаненко бастаабыта. Ол кэнниттэн ол Ханнара абсолютканы кыайан бастаабыт курдук өйдүүбүнэ. Оннук бота хойта. Оо. Килибеев онно бастаабыта Новый Наговицынага Бааллаах ирдэн Наговицынага абсолютно ылан толорбута. Рустам Булатовтааҕы Андрей Бекреневтааҕы кыйталаабыта иэннэ. Оччолорго инньэ диэн баар этэ, абсолютнай ыллаххына 16 киһиттэн маастар түөрт уонна сэр улуус буллаҕына диэн балаһыанньа баар этэ. Толороҕун диэн. Оннук уоҕа. Ол оннук балаһыанньаҕа Килибиэйи бастаабыта уонна билигин Владимир Афанасьев Тааттаҕа бастаабыта. Оннук ылан туох Владимир бу Килибиэйи кини туоллаҕа дии. Бэйэтэ эрдэ бааллаттаабытына. Онтон Владимир Афанасьев кини бастаабыта ыһараады түһэрдэхпит дээ. Махталга аны Алексей Егорович туох подтверждение көрдөөбүтэ өссө Мистлэстин диэбит турнирга бу манна Хаҥалас хапсаайа кэлэн иккис буолбутай. Николай Захаров манна киргигэ Дмитрий Шишкайгая онно мен элбэх киһи соһуттаҕайы. Чурапчытаан институт сүүрбэ сүүрбэ сыллаах юбилейа бу дьонно көрсөн турардаахтар. Онно полуфиналга Килибеев кыайбыта. Онно Айсен улаханнык хайаабат этэ. Таһаҕас оҥостуох курдук этэ. Билигин Коля онто элбэх сыллар аастахтара дии. Эт-сиин ситэн сиһин этэ буһан диэбит курдук. Александр Неустроев. Амма. Кыһылы күнүстэ. Тоҕолоотун оннун тилэҕин ылар буолар этэ Коля. Онтуйун оҕобо кулаабын. Николай Захаров Айсен Пелегеев Чурапчы Сунтаакы бастыры Андрей Захаров Дьулусхан Тоһоҕонов бэлэмнэнэллэр. Үһүс эргииргэ 16 буолан хаалыахтара. Коля ылара Туора наадалаах хамныы оҥорон. Айсен харыстаныыга барда. Ок. Арсен Килибеев дьэ. Таһаарда. Икки нолга. Блин, охторон эрэ наада. Онтоннуга. Төбө таһааран Хада. Уон күннэ халасыдаан. Ол бириэмэ тохтоппаттар. Тохтоппат. Николай Захаров олох күскө үллээтэ а? Хада, время болду олохта. Время. Болду. Икки бир санын кыһын листа Айсен Килибей. Оны финанс кергеге Вильян Ивановка таққар болду. Айсен Килибеевте. Суллуохча суллуота уонна Николай Захаров. Видео өрүттэн таҕыста диэннэ. Дьэр Андрей Захаров, Дьулусхан Тотонов. Владислав Левчиков, Григорий Барашков аннара көбүгэ. Дытан кебехтерин сөп этэ дьиҥэр. Бэтэрээ көбөр бүтэ алла да? Аа, бэтэрээ көбөр. Бүтэ. Кэтэһии буолтур. Уолтар эмэтон араха сэритинэ кыйсалар олайы. Киэн баайы тустулаахтан. Аны киэн тустуктар. Биирэ Хунтаар, Бүлүү, биирэ Бүлүү. Андрей Захаров Олимпийскай эрэллэри бэлэмниир училищеҕа үөрэнэ сылдьар. Оскуола президенэ этэ. Улахан трамба кэнтэн тохтообу. Тобугун олорон. Инэн көҥүл тустууга тустар сылларыгар олох үчүгэй. Ньургун Скрябина это бар быһалаабы, тустар быһалаабы. Олортон арый балыс буолла өссө. Айхан Антонов киирсэ ыйааһынаабытым абсолютка. Тоҕо эрэ киирбэтэй. Ыйааһыны хайыс хайыстан иҥ? Хотторо аалла. Үсү битес бадани. А? Үсүн тахвада. Егор Друзенов хоту битэй. Андрей хамсана хатыыр. Кини билигин баалынан кыайан иһэр, биир нолга. Дьулусхан тутуһан көрөр. Бэнкиҥ оҥорон үчүгэй атыттардан ылан баран атаҕын урааччы Андрей да. Липчиков оҥороллор баарын арбаата хаайбытай. Онно бэккэ оҥорооччу Андрей. Элбэх киһини суолардаайа оннук оҥоро. Бу уол онно орой курдук аала. Хата дьайыбыт ырааппыт 9 9 буолла аха. Маннык хыллата кэллэр буолаллара буолуо да. Бирээттэр Тувинна. Дьэ палата быйыл юбилейная диба. Бүбэһэ сыла. Бүбэһэ сыла алаанньа. Саманныка статус улаадабба. Аннык болар була. Андрей тохтооллу Ахсаан дьэ бииргэ ол. Андрей тохтоотоҕо маангын курдук үллии сылдьыы оллар. Бытта. Маннык маннык үллээбитин бутуллуу дьахтаата. Ыга дьахтаата е. Активнай тустуу бараттаата. Время. Аны көрөбүт курдук биир-биир ахсаанна. Көмүччү. Көйнүтүстээх Сунтаартан Дьулусхан Тотонов. Аны Дьулусхан Тотоновы кыайытын аадалыыр. Линде 16 болан хааллар, одна восьмая болар. Блин, Арнаевты тақалар өтті бәбелерін кытта. Солбон Арнаев, онна Артем Арнаев. Ағасы я кидде бір Арнаев. Яра Владислав Левчиков, онна Григорий Барашков киддилер. Владислав Левчиков 15 киле алып будан кыра. Григорий Барашков 15 кырадык яхан түһәрер болта. 15 Владислав Левчиков аттан мындыр токуйда. Түгені токуйду. Түргөн канлааҕа бүгүн. Түргөн хамданлаах онуттан. Биттен биир серийный хамсаларда. Ок. Бу. Бу. Григорий Барашко бутами хапсаажыт быһытынан тустук быһытынан эбилен иһэр. Спортсмен быһытынан оттон бу бүтэһик сылларга олох күүскэ эбилиннэ республика биир тарбахха батынар күстээх ММА байыһа болар. Куруутун сахатын сирин чөһүн олус күүскэ көмүскүүр. Кириһээхтик көмүскүүр киһи. Бу ыйааһын түһэрбит тураабыта да. Наһаа хаппыт диэн. Мен хаттахпына маннык буолуом да. 60 хаттахпына. Буолаам ла. Оо! Тустаамыста. Манарыктык мамыйынан таптар. Отонна туох дии. Ыйаһын улахан, уруһу улахан буола. Владислав биир хамсанытын өтө көрөн, наһаа сүрдүк систээн Григорий Барашков кыайыы өрөгөйүн биллэр. Ол утары көрсүбүтэ. Олох сүрдүк киирдэ а? Григорий Барашков Макаитна 16 күстээх бөҕө чэһэ киирдэ. Билигин Солбон Роднаев, Артем Роднаев кисэллэрэ улу Дангыт Баят эртине Николай Сивцев, Вильян Иванов, Айсен Килибеев, Тотонов, Дьулусхан Тотонов, Григорий Барашков, Кирилл Павлов, Михаил Сидоров, Тулюш Кулер, Иван Семенов, Ларион Андреев, Егор Иванов, Егор Захаров, Александр Неустроев. Үчүгэй. Одна восьмая. Я билет. Барах сылы барта одна восьмая буолаллар. Дьэ, аа көбөргө. Биһибилинтэн бу көбөртөн саҕалыха да. Арнаевта тустуларын көрбөппүт буолан аха. Та, бу көбөртөн саҕалыха. Григорий Барышков, Кирилл Павлов, Михаил Сидоров, Тулюш Кулев. Григорий Барашков, Кирилл Павлов, БКВ. Сыыһа, сыыһа. Кто? Бу кыйтарбыт ол киирээйдэ. Аян Петровка. Көттөҕө дии. Бу. Андреа сыа буолбут Манна ханьаны хоп-хопта. Артем Роднаев тиггөн көрдө кутурсааччыны киирэн кыайа уста. Бэйэн эппитин кутук булуктаабын. Аа, маннык Дигинен боростуой. Кытыбы кин сотон иһэ То бастыгы протокол көрүнө туохтан көрөн уже бары туруктан. Аа, бу бокуо судьялар бээлери да көрөтүлэр. Руководитель ковран урукта спокойно. Ну, по боростуой. Көйбү кини хааллар ньяма. Тохтаанын уустугу хол. Тангыт баят эртине уонна Бу бикке кира бытыр уже атын топпара. Ол бу Иван Семен түрүшкө төбөс бара. Николай Симсек. Токтоктор куда када бала. Григорий атын кеңеттеги дейбили. биле. Хо, хеп хеп, балар кемдер хеп. Ханны. Онда килер хок сыйга сыйга. Барды сыйга бара бара ала. Жулусхан тотунап Григорийдин кисектеди олла. О, блин, сеткен олор тектара. Сеткен олор тектара сыйга барабыт. Би кие би кире бербит. Кирилл Павлов. Кирилл Павлов. Она Григорий Баш. А, тоқтадың, тоқтадың, маны. Тоқтадың, тоқтадың да, маны. Бұл сыйға барабыз, протоколға. Тоқтадың, тоқтадың, сыйға барабыз. Кирилл Павлов Михаил Сидоровтың керсі. Дек өнне бу. Аны булып. Абсолютненько наһаа киппекке эрэ ити. А бары Эн эдэр кутун холлу ити. А, манна кытты форна олорор була. Көйтөппүт оһотун иһэҥэ. Баргыт баят эртиде Николай Сивцев таққаллар, Аннара көбеге Кирилл Павлов, Михаил Сидоров. Биһиблин А көбер көдөрөбүт. А көбер. А көбер көдөрөбүт. Ойын хата. Аярман өшкеренне. Баракар көмөр холорун. Барын көмбүтүн онны кем. Дьэбэлэм. Аныр күчтээх ийэтэ да кити. Иван дьэ. Осипов. Иван Осипов. Ону мас тардыһынан дьарыгыран иҥнэ бэтэ. О, кода. Бандыт кердик сан кебисте. Николай Сивсе. Хайдара барыы болла. А, харазы Сивстовы тәтебистен кидде соһотон. Онда Николай Сивцев барды контроллам исте. Хатлаханы көрөккө. Туохтан көрө оҕото Николай Сивцев кыйбыт. Сашада то. Сидоров Михаил диэн бу да хиитэ кэллэ. Қада. Ол сенсация болған орда өтті бұл, а? Михаил Сидоров. Кирилл Павлов кайда табарсы, оны тұра. Марын Нюгун Андреев кайбыта, оны біле. Кирилл Кирилл Павлов кайда. Мен хан хан көпөтө болду болу. Улага бутайда гол калан кишти хадя Билин де быка беру көйөкө. Радик быка бер. Тәһенә киси олар били. Тулюш Кулер Иван Семенов. 1/8. Бика буттара полуфиналга тахса. Бика буттара агыс күштә башы кире. Бика буттара агыс күштә хер кире. Полуфинал бу ботах. 1/8. Михаил Сидоров кытакалла. Онтон кийбиттера. Михаил Сидоров же сюрприз болдун орда, а? Карты болдун бу күддө эже болду. Тулюш колорда. Андреевтер карталарын буккыйан баран Павлов Кирилл картын кирин буккыйда. Билин ола адам болду. Булайна. Буги тие бадда. Аннара кебе гөтө Вильян. Айсен Кирбеев гөтө кишиде сагаланна. Атактыр это да, Түлүш. Түлүш атактыр, а. Атактыр даганы, ыгар даганы. Барын оңорор бу. Баня манна билин Юргайдан тустукта. А, тустула. Юргайдан тутуспакка. Тутуспакка. Ити илин атаган тебен, тебет. Юргайдан кирен таккын. Түлүш кулер олох атаган ины дуру Бу. Оу! Иван Семенов. Көрөсүң. Иван Семенов де. Олоо шөйдүк. Тебен түһөрдө Иван Семенов, мистер Пасечка косады төмәне. Берилбет. Кулер түлөшү де, олоо шөйдүк ата хатебе. Бу. Кылбар кайсытян Иван Семенов де. Кайы өрөгөйүн билде. Бәті де өйдәмі кахала ола, кулер түлөш. Шөй түбәһиннери болла дя. Олох кыргой кайы ола. Ларион Андреев, Егор Иванов. Но Ларион Андреев көбөртө таарар болу. О команда Егор Иванов подарок бу бадак була. Егор Иванов тугу баган оҕоро хөттөөх кими баҕарар кыайын хөттөөх Ажаҕы күштээх диллэрде Егор. А физика күштээх. Оннук физикалаах диэн ааттыыллар буолта. Физикалаах баар, физика иһин бар. Кисэтин кытаанах булааччы. Ылла билигин Ларыйан өссө иккис көрүллүө. Онно турунуоҕа. Егор Иванов манна наһаа уһуннук турумуон наада. Атаакатын эрдэттэн 2 мүнүүтэ хаалбыт дьаһаллан наада. Егор де. Өргөйдүргөр. Оннук була. О, канна кебеге Вилян Иванов Айсен Килибеев ыарахан балаһынньа дьаһадьар. О, Айсен Килибеев. О, Аннара Айсен Килибеев. Дахата куду кырывыдык, да, да. Айсен Килибеев уруккутун санатар. Олус үчүгдүк дьэ. Илья Иванов атахтыы сылдьан биттигин куттара мистэ, онно Айсен Килибеев олох үчүгдүк Достаточно Утарар сааллайылар. Иччэ тахалам арахтаан баран. Тыкыдьык даҕаны туохтар хаалан эрэллэрэ да. Лидердэр хаалан эрэллэр диэххэ. Аннара көбөргө билэн Дьулусхан Тотонов Григорий Барашков киселлэр. Ону быһырыга аннара көбөрбүт куотта. Аны бу көбөр коп коп деп плана. Мен аннара көбөр куотта. Буттан аҕыс хаалыт бөҕөстөртөн бары Михаил Сидоров көттүбэспит киһи ханыр буолтаахтар бутта. Аны Михаил Сидоров пут Анан тыгы улаатым болон таҕыста. Абытай уол болон берді да. Горнай уола. Ларион Андреев уонна Егор Иванов киһилэр салҕанар. Ол Гоша турда, туруна астына. Билин эдетте халыктаата ман Ларион. Отбрасывание оҥорбот Ларион бутта. Тустук Хапсаҕай чусудау тустук була. Аҕыс буолан хаалла дьэ бу Билин хаалын бүгүн Йөргөдө. Биир мүтэ уже спокойно тураллар йо. Аҕыс уолтан Бурят эрэ уола хаалла. Кэлии ыччаттарта. Родноев Артем Роднаев. Онно аҕалар дьэ бары. Бин Роднаев это сипсеп кисер ба. Хамнаабат. Ырыа Андреев хапсаһыны кыайда. Нинан дьэ аҕыс күстээх бөһөр сиһэ киирдэ. Ох, хада уолта кидигирээтиллэн кирэн бардылар. Егор Захаров, Александр Нюртера. Бу Юсхон Тотонов Григорий Барашков киирсээдилэр. Каманы көрүөххэ. Олоттон кыйбыттар Айсен Килбеевке киирэ билин. Григорий Барашков олох Куттаммакка киирэр. Пашечкалаан көрөр. Юсхан Тотонов биир баал ылла. Юсхан Тотонов комно үллэстиитин түстүдүр Ата вольник була. О, қада Григорий Барашков еще бадык жады хакерин көрді. Эне көбөт тарым хеде улла. До конца. А, до конца оңорбадай. Икки нога Жолсхан Тотонов кыайын иһэр билиҥҥи туругунан. Ол қада. Григорий арааһынайдаан албастары оҥортулаан көрөр. Ол эрэн Дьулусхан олох сабынан кэбистэ дии. Олох закрытый тустуук. Хапсаҕадьыт. Бу онно үлүстүдиэр шо баадык киһитик. Хам тутан хам тутан кэбистэ. Уонна дьэ билигин ото. Дьулусхан тотон оххойор түгэнигэр икки сунтаар бөҕөстөрө икки полуфиналга киирсэхтэрэ. Одна восьмая киирсэхтэрэ. Одна четвертая буолар булайы. Дьулусхан Тотонов. Ярасен Килибаев повтора баар эбит. Ону дьэ көрөппүт биир кылбар хамсаныы. Бу көрүн эрэ Айсен Килибаев хайдах хамсаммытын. Виллиан Иванов баалынан кыайан испитэ. Уонна өссө бу Атахха киирбитэ манна. Бу балаһыанньаҕа Айсеҥҥа. Бу. Айсен атахта да сылдьар бу. Олус уустук түгэн. Бу уонна до конца Бу. ханныттан баттаабата дии. Бу. Атаҕын хаба тутан Айсенин. Онтон мантан иһин биир быыс була сылдьар киһи, Бээтин стихията буолла. Ларион Андреев соперниктара. Мантан биирдэстэрэ Ларион Андреев кытахтаах Егор Захаров Таатта Александр Нестеров Чурапчы Дьэрэ. Захаров уонна Неустроев киирсилэригэр онтон көрөрбүт курдук Александр Захаров Егор Захаров кыайан иһэр. Александр Неустроев дьэбилиэн үлэлиэн наада. Ардахара. Егор Захаров оттон кэнники кэмҥэ хапсаҕай хапсаадьы быһыытынан олох күүскэ таһыма улаатта. Александр Захаров оттон баҕалаах баҕайы уо. Эмиэ бу элитаҕа чугаһаан эрэр киһи. Куруук. Дьэгинньэхэ кыл мүччү туохара тиийбэт. 35 күн. Оо, хада тэбэн көрдө. Амин чобаат түһэннэрэ харта. Онно ханталар. Александр Захаров. О, бу көбөр таһыгар инне ханньан биһи сабар. Таһарда. Оксана би бирге. Билин да время бар. Мен сөбүлдө. Онно. Икки таҕанан таккаарты. Икки таҕанан таккаарты буолатта. Хойук бырахтылар билигин дьэ. Егор Захаров муннугуттан. Такыл курдук көрдүм мин ата. Таккыбыта. Бу. Такыбыт, такыбыт, 100 бырыһан. Өссө бар Александр. 2-1 буолуохтаах. 2-1 буолла. Онтон күннэ халла. Тутуон кэбистэ. Оо, дьэ. Александр наһаа ыгылыйар гынна. Оо, күннэ халла. Оо, дьэ, бэйэтэ тахсан халла. Тутуон кэбистэ. Иккен тустуктар буолла. Захаваки киирip тыман тыман Бириэмэни баттаабатылар бу свистокка. Манна челленджтаах киһи дигинэн быраҕан баран хаайсуунан кыайар да. Кинилэр челленджтэрин оттон хайабаттар буолар. Барыта тэҥ буолбут. Урут ону кудаһый. Действеннен инне хопте. Действеннен Егор Захаров кыайдын ардылыбыт. Бәтик дигинен улан алта күнү тулуйан сөп этэ улла. Бу маннык куота харта кини кини захватка кире алар. Аа, оннук була. Тутуһан Чугас чугас тустуга. Маннык маннык куоттахына уже тохун бере ахан. Инициатива. Лучше тутуһан туруом этэ мен. Захватыламма. Дere билин. Полуфиналга тахар иһин хапсыылар саҕаланаллар. Артем Роднаев, Республика. Бурятия Республиката Николай Сивцев, Мэҥэ Хаҥалас. Бэлэмнэттэр Айсен Килибеев, Дьулусхан Тотунов, онтон дьэ биир көбүөргэ Михаил Сидоров, Иван Семенов, Ларион Андреев, Егор Захаров. Егор Захаров, Ларион Андреев утары утарсы оҥоруо да. Улахан хоох боло. А? Хоох боло. Тоҕо тоҕо Ларион улар грамотно Ларион лохшая. Нырты чуждаут барады. Ларион олох блин. Мен бу блин көрөн бу Ларион улара болу yani. Абсолютно я. Это не би бэйэтэ сыыһа халты хамнанан охтубатаҕына. Кыйтара түгэни оннук түкэйтэрэ кини. Тактически бараларын дьаһайыы. Артем Роднаев, Николай Сивцев посыны саҕалаатылар. Мин быста быһыытыйда былаа Роднаев. Баһаан хасыһын оҕордоҕо дебин. Кини инчэҕэй эттээх булла. Айсен Килибеев ол ынырытык көрө турар. Ол кэм хата горный уола Иван Семеновы ырган балан ньаадьа хадьарды билиги. Михаил Сидоров. Шансын куоттарар болла була де Михаил Сидоров. Ыыппата була атаххана эй тух мас тардыһык туппутун ыыппата буолуо. О, Иван Семенов. Оҕо сөдө пасечкалаан түһэрдэ. Арыхтата сылдьан ол командир Михаил Сидоров опасный буолар этэ. Ото Егор Егор Захаров. А, хебил наки сен такыбыта. То блин кырды хыннанара ол. Бу билигин награждение ноҕолаа Полуфинал кэнниттэн оҥороллор. Бір кэнтэн оҥороллор, онтон полуфинал кэнниттэн оҥороллор ол. Икки награждение. Дьэрэ Артем Роднаев, Николай Сичев хапсыылара салҕанар. Ахсаан 0-1-ге. Николай Сивцев туһатыгар Арнаев оттон көбө таһыгар таһарды дьэ эбэтэр сулларды оҥосто дьэ буолта. Күстээх Павел О, бу атаха киирдэ. Артем Роднаев атаха киирэр. О, Николай Сивцев! Бу маргаты бу абаһа оҥорор. Николай Сивцевы көрөн кэбиһин. Олус кырыһыай албаһы оҥордо. Артем Роднаев иннинэн кыл мүччү хоттору мототун биллэ. Атахха олус үчүгэй киирбитэ. Онтон бу дьэ Николай Сивцев атаҕынан көйө илиитинэн харбаан ыла. Бу араах атаҕын илиитинэн харбаан ыла. Аны бу наһаа үчүгэй кыайыыны ситиһэн Николай Сивцев дьэ полуфиналга таҕыста. Атахтатан туран түргэннээтэ диэн. Атахтатан туран түргэннээтэ. Яра блин, Айсен Килибеев уонна Дьулусхан Тотонов. Ларион Андреев Япон хараҥа кэлиттэн алтон сектон миллиардтара наалары хаһааттаан бэлэмнэнин. Айсен Килибеев дьэ Дьулусхан Тотоновуттан маарын киселеригэр Дьулусхан баһа туппута Айсен. Кайбыта я. Иккис бу Яһан бөлөххө күшүлэрейді. Яһан күшүлэрейді. Бу бөлөххө хәритинен кыйбыта. Дьулусхан. Оны билигин бу Айсен көрөбүт курдук бастакы баалы бэйэтэ ыларды киирбит. Иккиэн Сунтаар уолтара. Онтон билигин хайдах киирсии буоларын көрүөхпүт. Биир кыайбыттара дьэ полуфиналга Николай Сивцев кытта киирсиэҕэ. Анараа түстэн полуфиналга Иван Семенов. Оттон Айаал Романович эн уолтарын Оо, дьэ, Дьулусхан атахха киирэр, уонна Тасяны мантан арааһа куоттарбата буолуо. Оо, дьэ, биир баалы ылла. Айсен аҥаар атаҕар амортизатор курдук үчүгдүк тэйиккэлэрин билэбит. Эн уолтар онтон бу икки уол кисээдэр дьэ, Килибеев уонна Иван Семенов. Табаҕын өлдө буолла. Утуран ястан хайдах. Ларионов Андреев Егор Захаров Егор Захаров дьэблин аайы ынырык кисигэ кисэн таккыбыта. Барда көлөһүн ааһалик. Онтон көбөр туту кидилер. Ларион Андреевич. Оуккада. Зосхан Асена хаса дохулары хыста. Асен суллукчу хуллубат. Неваляшка урдуки. Кырдьык оттон республика таамы күштээх капсаажыстар хааллара е. Төрдүөн. Бу яһанна. Лаванна Николай Сивцев маастар буолар хапсаҕайга. Оо, Айсен Килибеев, көрөн көй. Ханна кудук кырыһыды хамсанна, а? Айсен кураж хаптаҕын уонаттан кини биир үчүгэй холобура ыйааһыныгар өлбөх эргир кисибатах киһи буолла. Түөт эргиир тустуута да. Үс эргиир. Мата билигин көрөбүт курдук Дьулусхан Тотоновтан реваншын ылла. Бүгүн күннээхи отыр киһи көрүстүлэр. Яһны көтө бу дайхуланы билен абсолюткаға Айсен Келебелев олох үчүдүк түһэрдэ бу. Араҕан үктээбит. Араҕаны домашний заготовкаларын барды көтөрөр Айсен. Адаҕан үктээн кэйбилэр. Бу. Онно балайна ката 1-0. Иккис балын ылыан баҕарар Ларион диэн практически. Пока Егор Захаров күүстээх атаакатын туруора илигинэ 2-0 оҥорсон. Бииммитэ хааллаҕына Егор Захаров атааката хаалланна дии. Ол иһин Ларион билин иккиһин ылыан баҕарар диэн. Биирдэ даккын хөп буола көбүттэрэ. Ону тык ыгар, ыгар дьаа, Ларион. Бейка бүтэр Иван Семенов кытта полуфинал илдьистэ. Оо, хада! Егор Захаров, дьэ, кутталлаах момент. Үөскэтэ харытта. Ларионы дьэ кыл мүччү. Алахтаан баран куоттаран кэбистэ. Лена Николай Иванов Сүтүк күүскэ хаһытыым оҕолор быраатыгар О, бу! О, Кыл мүччү. Иккитэ арахта ырытта Егор. 30 секунд хаалла. Тутуган кэбистилэр, онно оннуттан. Оо, хада бу. Ыган эрэр Ойоҕоһунан туран биэрэр эбит. А? Ойоҕоһунан туран биэрэр эбит. Ларин. Туох буолла? Төбөттөн кангалата булаллар. О, кана, 15 секунда қалды. Егор Захаров лочуга хаппы дебит аллар Бу. О, кана. Время. А? Дерена. Алтай киши болла. Челлендж тоқы бар бірақ тохтоох диэн буолла. Ларион кыдьык кэнниги это бу кэнниги күнлэргэ аастык куотта ол эрэн онтон 0-1 ахсаанна бүгүн күннээх Ларион Андреев дьэ Егор Захаров кыайан полуфиналга таҕыста. Дьэ Ларион Андреев аныскы эргииргэ Иван Семеновы кытта киирсиэҕэ. Бу Егор хоста даҕаны дьэ Ыарахан балаһынньа киллэрэ сырытта Лариону. Онто кыл мүччү. Хоттору хомолтотун биллэ. Билиэнтон аҕа маастаах ытыктабыллаах бэтэрээннэри кыайыылаахтарынан, ыйааһыннарынан наҕараадалааһын буолуоҕа. Уоннаттан ол кэнниттэн биһи төннөн кэлэммит эһиэхэ анааммыт полуфиналы уоннаттан финальнай хапсыһыыны кэпсиэхпит, көрдөрүөхпүт. Кыһыл көмүс, үрүҥ көмүс боруонса мэдээллэрэ кэтэ таҕыстылар. Алтуон килилээх ветераннарга тоҕус туруйа уон диэбиттэрин курдук кытаанах хапсыһыыга кэллэриттэн чемпион үрдүк аатын ылла Россия, Украина, Саха Республикатын спордун маастара, педагогическай наука кандидата Иван Друзьянов, Хотугу-Илиҥҥи федеральнай университет. Пьедесталин түгүктэлигэр бочуоттаах иккис миэстэни ылла Хаҥалас хапсаҕайын алта төгүллээх чемпиона, Манчаары балыспатыгар икки төгүллээх чемпиона Илья Тимофеев Хаҥалас улууһа. Үһүс миэстэни ылла Өлүөхүмэ Токотуттан Саха Республикатын спордун маастара, былырыыҥҥы түһүлгэнин көмүс призера Михаил Макаров. Бу ыйааһын кыайыылаахтары бириистэри туттарар Мохсоҕолоох бөһүөлэгин дьаһалтатын баһылыга ытыктабыллаах Александр Васильевич Пермяков. Алтон кэлийэһэн кыайыылаахтара боруонса призер успуорт маастара Михаил Макаров Өлүөхүмэ Токото. Иккис миэстэлээх Хаҥалас хапсаҕайын алта төгүллээх чемпиону спорт маастара Илья Тимофеев Хаҥалас уонна чемпион кыһыл көмүс мэдээлэ үс дойду маастара Россия, Украина, Саха спортун маастара Манчаары икки төгүллээх призера Уйбаан Друзьянов. Чемпиоҥҥа саа убаһа иккис миэстэҕэ 15 тыһыынча, үһүс миэстэҕэ 10 тыһыынча хоккобайдаах сертификат. Эттуон кэлэ уон биир буолан тустубуты тусту чемпион үрдүк аатын ылла Хахаатарба хапсаҕадьыта Саха Республикатын икки тыһыынча уон аҕыс сыллаах первый нүөмэрдээх чулуу спортсмена Николай Иванов 19 сыллаах Хаҥалас хапсаҕайын чөмпүйүөнэ. Бочуоттаах иккис миэстэни ылла Арассыыйа спордун норуоттарын кытаах кылаастаах маастара, Саха Республикатын спордун маастара, Саха сирин үс төгүллээх чемпиона Александр Петицын. Үһүс миэстэни ылан Хаҥалас хапсаҕайыны аҕыс мэдээлин кавалера буолла Арассыыйа Саха спордун маастара Айаал Павлов Чурапчы улууһа. Бу ыйааһын кыайыылаахтары бириистэри туттарар иккис Балдьаҕаны нэһилиэгин дьаһалтатын баһылыга ытыктабыллаах Александр Степанович Алексеев. Чемпион Николай Иванов Таатта. Спорт маастара иккис миэстэлээх Александр Петицын. Спорт норуоттарын кына кылаастаах маастар спорт маастара Михаил Галас уонна Айаал Павлов Россия спортун маастара Чурапчы. Көрөн кэбиһиҥи Сеттон килийаһын кыайыылаахтарын Николай Иванов, Александр Пелицын, Айаал Павлов уонна иккис Малдьаҕар нэһилиэгин дьаһалтатын баһылыга ытыктабыллаах Александр Степанович Алексеев. Билигин ытыктабыллаах ветераннар көрөн турдахтарына бу бэртээхэй киэҥ уораҕай хаһаайына Саха Республикатын физкультураны спорка үтүөлээх үлэһитэ Олег Иннокентьевич Иванов анал бириистэрин туттарар. Пьедесталга ырыллаллар Монголия сүүмэрдэмэ хамаандатын бөҕөстөрө уонна Бурятия Республикатын сүүмэрдэмэ хамаандатын бөҕөстөрө. На пьедестал почета приглашаются члены сборной команды Республики Монголия и Республики Бурятия. Вас поздравляет заслуженный работник физкультуры и спорта Республики Саха-Якутия Олег Иннокентьевич Иванов. Еще раз на пьедестал почета приглашаются борцы из Монголии и из Бурятии. Приглашаются члены сборной команды Республика Тыва. Республика Тыва на пьедестал почета. Вас поздравляет Олег Иннокентьевич Иванов, заслуженный работник физической культуры и спорта Республики Саха-Якутия. Олег Иннокентьевич Иванов наҕараада туттарыгар 90 ытыстаныыта. Бу төһүллэри киэргэппиттэрэ махтанаммыт Монголия, Бурятия уонна Тыва бөҕөстөрүгэр барҕа махтал буолуохтун. Көрөн кэбиһэҥҥэ Хаҥалас хапсаҕайа юбилейдаах 25 гран-при турнирын ыалдьыттара кэлэ-кэлиннэ тустарынан түһүлгэни киллэрбиттэрэ махтанан, бу түһүлгэ хаһаайына Саха Республика, бу дьиэ хаһаайына Саха Республикатын физкультураҕа спортка үтүөлээх үлэһитэ Олег Иннокентьевич Иванов анал бириистэри туттарар. Туттартаата. Махтал буолуохтун. Монголия бөҕөстөрө кэллилэр. 90 ытыстаныыта монгол бөҕөстөрө бу түһүлгэни улаханнык киэргэттилэр. Тыыба бөҕөстөрө, Бурятия бөҕөстөрө улаханнык киэргэттилэр. Монголия бөҕөстөрүн бу түһүлгэҕэ Чурапчы физкультурнай институтун бүтэрбит, олох бэйэбит биир дойдулаахпыт курдук сахалыы саҥарар Бат Алсей Баттакко илдьэ кэлбитигэр махтанаммыт ытыспытын таһынабыт. Өссө биирдэ махтал буолуохтун, ытыктабыллаах ыалдьыттарбытыгар. Ковер А Түһүлгэ атахтар иһин Телевизоры шунурун ыллыбыт. Финалга иһин хапсыһыы түөрт буолан хааллылар, 62 бөҕөстөр бэһисэр биир, түөртү кыайыылаах уолаттар алта мүнүүтэ тустуллар финалга иһин. Николай Сивцев, Хаҥалас, Айсен Килбиев Сунтаар ыҥырыллаллар. Уйбаа Эбиэнэп, Ларион Андреев бэлэмнэнэллэр АКВ-гэ. Дьэрэ, күндү көрөөччүлэр, билигин полуфинале хапсыыларбыт саҕаланаллар. Барыта биир көбүөрүнэн барар буолла. Оннотон интэриэһинэй киси дьэ күүтэр биһитинэ курдук. Николай Сивцев, Мэҥэ Хаҥалас көҥүл тустууга Российскай Федерация спордун маастара хапсаҕайдаһан тустууга Миэттэн биир күстээх тустуук хапсаҕайдьыт буолла. Бу кэнники хаҥа жыл кэнниттэн киниттэн федерация кубогар бүтэ даҕаны хотторботоҕо. Онно бу күрэхтэһиигэ эмиэ олус үчүгэйдик киирсэн көрөрбүт курдук. Полуфиналга таҕыста, бэрин яһаныгар эмиэ куһаҕан оту хапсыспыта. Онно кини утары таҕыста обуттаах элбэх кыайыыны ситиспит. Республика топ хапсаҕайдьыт аатын хастаһыл илдьэ сылдьыбыт Айсен Килибеев. Айсен Килибеевин буоллартан биһииллэрэ Алтубаҕа бара сылдьыппыт Кызыл куоракка. Оннуттан улахан сумо күрэхтэһиитэ буолбута. Онно Айсен Килибеев Туба олохтоохторун элбэх киһини соһуппута. Ол курдук кини аан дойду чемпионун, Россия чемпионун уонна аан дойду Европа чемпионун үс күрэхтэһии фаворитын кыайталаан сумоҕа кыайан дьэ элбэх киһини соһуппута. Бу Айсен Килибеев көрөн киһи. Дьэ кураһыгар киирдэҕинэ Айсен Килибеев тохтотор олус ыарахан. Онуттан Билинай кэпсэтии баҕата буолбута. Айсен Килибеев оттон Николай Сивцев манна фавориттин элбэх киһи эппитэ онуттан көрдүгүт. Айсен Килибеев кураһыгар киирбит плана дьэ хайа баҕарар киһиэхэ устуктардаах ханнык баҕарар киһини кыайан биһэн сөптөөх киһи бу көрүнэр бу ол үчүгэйдик атаха киирбитэ буолан иһэн умса тардан түһэрдэ онуттан бээтин яһаныгартан түөт эргир кэнниттэн кыйта будайа плана билигин көрөбүт курдук Айсен Килибеев ол очудук киирсэ сылдьар. Дьэрэ, билигин хапсаһа киирдилэр эһиги иннитигэр Иван Семенов уонна кинини утары таҕыста Ларион Андреев. Бу уолтарыттан уопсай счеттара икки бииргэ Ларион туһатыгар киниттэн Ааспыт сылына быйыл кыайда, бу бүгүн кыайбыта. Онтон Иван Семенов кинини Саха арена түһүлгэтигэр манна киргииргэ Ларин Андреевы тэбэн түһэрэн тылбар кыайын сиппитэ. Онон дьэ, биир кыайбыттара Айсен Кирибеевы кытта Хаҥалас хапсаҕайын аар даханаатын быдьаһыга финалга тахан киирсиэҕэ. Айсен Килибеевыттан кырдьык. Олох курааһыгар сылдьар. Биир баал Ларион Андреевка. Оксанин 0-1-ге. Оттон манна бу абсолютнай түһүлгэ полуфиналы буоларын быһыытынан 6 мүнүүтэ киирсэллэр, финалга 8 мүнүүтэ тустуохтара. Ларион Андрееваттан харсыга бароох кимиилэринэн биллибит хапсаадьы буолар. Онтон Иван Семенов бары бэккэйэн билэҕит кини тэбиитэ олус күүстээх мистер Пасечкайын хос ааттаах. Онуттан икки хыланнара түөр бу Иван Семенов манна Хаҥалас хапсаҕайын ардахнаатын хаһаайына буолбута кыдыһынча сүбэ сыллаахха. Онтон Ларион Андреев бигидра быраата былырыын ыланнара түөр Хаҥалас хапсаҕайын ардахнаатын сүкпүтэ. Онуттан Ларион Андреев финалга таххан киирсибитэ. Онон дьэ Ларион Андреев бүгүн бээтин ыйааныгар бастаата. 75 килэ диэри. Онтон бу ардахнаатын бирииһигэр полуфиналга таххан хапсыһа сылдьар. Бу бөҕөсөттөн биир кыайбыттара. Олоҕор иккис төгүлүн финалга тахан киирсиэҕэ. Стабильнай хапсаадьыттар буолалларын өссө төгүл көрдөрө сылдьаллар уолаттар. Ларин Андреев олох дубльга сылдьар, серияҕа сылдьар. Киниттэн кэнники кэмнэргэ хапсаадьы быһыытынан олох күүскэ эбиллэн иһэр киһи. Лералары Андреева тете харахха астайан Иван Семенов недовольствотын көрдөрөр. Иван Семенов оттон билиҥҥи туругунан ол биир саһаннан кыайтаран иһэр. Уопсай ахсааннара кибиргэ аатын аһарабын. Ларыа Андреев оттон көҥүл тустууга Российскай Федерация чемпионатыгар хаста даҕаны кытта дьыл киһи тустууга оттон элбэх сыратын бараабыт Бурятияҕа оттон үөрэнэр сылларыгар онно эмиэ күүстээх оскуоланы Бурятскай оскуоланы ааспыта. Онтон кини бэйэтин айылҕата миинэ сүрдүкээриттэн сылдьар буолан бу онтон сылдьар уолаттар бары эт хаанатын олус сэрдэхайдылаах буолаллар. Онтон Баларион Андреев олортон биирдэстэрэ. Онтон Иван Семенов Кэбээйи Мастааҕа. Ол эрэн кини Мукучуга олорон онно дьэ үөрэх кыһатын оскуолаҕа онно үөрэммитэ. Онтон хапсаҕайга бу Михаил Иванов салтатынан эрчиллэн Михаил Иванов бэйэтин дьиэтигэр олордо сылдьан дьэ бу Иван Семеновы дьарыктаабыт дьарыктаабыта. Ахсаанна ол иккигэ Ларыан Андреев дьэ билигин баалын биэрэр даҕаны суллара даҕаны уустуктардаах буолара буолуо олох закрытай закрытай тустуук хатанан биһээччи күлүүһүнэн дьиэтин хатыыр курдук хатыыр биир баал Иван Семеновка Ахсаан биир иккигэ буолла Билин ааттара дьыбалкаҕа бараһартым оннотон Лары Андреев Чойбаатык быраатын кытта сөбүлэһэ олороллор этэ. Онсон быраатын кытта чөйдөр Ларион олох табаарыстыы доҕордуу сыһыан ой брат тайан буолбакка олох наар бииргэ сынньаналлар, бииргэ олороллор, бииргэ дьарыктаналлар, бииргэ күрэхтэһэллэр. Онон олох ой быһыытынан мэхэнэ Ларион олох образцовой ой буолтах. Арыгы испэт, табах табахтаабат. Быраатыгар үчүгэй холобур, үтүө холобур буоларын оттон соторутааҕыта Саҥа дьыл иннинэ Инстаграмыгар таһаарбыт этэ Лорион. Урут устудьуоннуу сылдьан дьиэтигэр кэлбитэ, онно кып-кыракый, уҥуох аастаах Ньургун Андреев, Ньургун Андреевы көтөҕөн олорор этэ. Онто билигин уолта тэбистэннэр, биир ыйааһыҥҥа тусталлар. Иван Семенов дьэ биир мүнүүтэ хаалла. Ахсаан биир иккигэ. Иван Семенов дьэ ыган эрэр. Аргыйаатык дьэ саҕалаан эрэр. Тарбахтыы. О, Ларион умса тардан көрөр тохтоо. Дьэ уолаттар бүгүн олох элбэх хапсыһыыны оҥордулар. Бу уолаттар уонтан таха киисини оҥордулар оннуттан көрөрбүт курдук олох холкутук сылдьаллар. Улаханнык көлөһүннэрбэттэр даҕаны олох муҥутуу чыпчаалларыгар формалара сылдьар уолаттар. Сүбэ бэс секунд. О, када! Дьэ тэбэн көрөр Иван Семенович. Ити тэбиитэ кутталлаах. Токонаһа үлүһүйэн хаала үлүһүйэн хаалымын наада ити тэбиитигэр Ларион онтон олох капканнаан ылан кэбиһиэн сөп. Өссө биир баар Ларион Андреев. Ахсаан дьэ үс бииргэ буолла. Тустан иһэбит. Оттон манна полуфинал буолан төһө баҕарар баал ылыахха сөп. 12 күннэ хаалла. Билигин Иван Семенов суллардаҕына эрэ кыайан иһитиһиэҕэ. Пасечка отто барара ырхындах буола билин атын тугура оҥоруон наада Ларион. Онно финал. Арсен Килибеев, Ларион Андреев буолар буолла. Онон Наһалына хапсыһыны биһи билигин хатыры көмөнөн көрөхпүт. Биһиги Лорен Андреев кыайыытын ааддалыаххайыҥ, уол үс биир ахсаанынан утарсааччытын баһыйа тутта. Дьэ, финальнай хапсыһыы Айсен Килибеев, Ларион Андреев өр кэмнэргэ уолаттар киэн залыгар чилибиттэрэ манна Хаҥаласка иккиэн Хаҥаласка дьэ тренеринэн үлэлии хамныы сылдьыбыттара билигин оттон иккиэн тохтоотулар. Ларион тохтоотум диэн биллэрдэ. Айсен тохтообутуттан хыл курдук буолан эрэр. Ол эрэн Ларион билигин бу Хаҥалас хамаандатыттан киирсэ сылдьар. Дьэ, билигин оттон кылгас тохтобул буолуоҕа. Кыайыылаахтары наҕараадалаһан буолуоҕа. Ол кэнниттэн дьэ биһи финальнай хапсыһыыны көрдөрүөхпүт. Хаҥалас хапсаҕайа юбилейдаах 25 турнирын Гран-при түһүлгэтин эр дьоннорго үс ыйааһыҥҥа кыайыылаахтара көмүс көлөһүннэрин тохпут түһүлгэлэригэр кыһыл көмүс, үрүҥ көмүс, боруонса мэдээллэри кытта таххалларын Хаҥалас спордун маастара, Хаҥалас хапсаҕайын көтөҕүллээх чөмпүйүөнэ, республика уонна Манчаары спартакиадатын призера Владимир Романов Хаҥалас улууһа таһаарар. Владимир Романов параады таһаардыбыт. Хааска кэлэн түһэн Бу киирэн иһэллэр Хаҥалас хапсаҕайа юбилейдаах сүүрбэ Гран-при түһүлгэтин эр дьоннорго кыайыылаахтара. Спорт маастара Владимир Романов таһаарар. Биахан сэттэ килиэһаннаахтарга 37 оҕо сыстыбытыгар чөмпүйүөн үрдүк аататалар успуорт маастара буоларга дьоһуннаах баалар ылла. Чурапчы тустубат буолбут анааны улууһун чиэһин көмүскээбит Сергей Төгөров Пьедестал үтүкүрдүбүтэлэрэр ылыныллар эксина хочотуттан Туймааданы куораттаан Эркээни хочотугар Нам көҕөһө Захар Винокуров үһүс миэстэни ылла Саха спортун маастара уонна Хаҥалас хапсаҕайын үс төгүллээх призера буолла Айаал Мэҥэ Хаҥалас улууһа. Бу ыйааһын кыайыылаахтара туристары туттарар Саха Республикатын хапсаҕайга федерациятын маҥнайгы вице-премьерэ Саха Республикатын Үтүөлээх кандидата Российская Федерация үтүөлээх буолара Прокопий Дмитриевич Архалеев.